dan ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn luɔy kɛ lɔ cɛ ruac. So min dee ni lan ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee thuɔl luɔy cɛ wä cɛ ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti lac. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tul. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn luɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë kä riey diaal. Ɛ mi da̱k ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱a̱ŋ wät i̱ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni wanɛ nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min dee ni lan ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee ni luɔy cɛ wä cɛ ruac. So min dee ni lan ni cɛ rɔ dan. Ɛ ɣöö ŋu dee lamɛ kuth wä. Wun war puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti lac. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tul. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. Ci cɛn luɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë kä ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wät ɛ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔal ni wanɛ nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Yeah. A kɛ den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋ idiɛn mi nɛn ni cop kä mi jek, mi nɛn ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛn ni lat kä mi jek. Wow, cɛ ŋuaŋ, ɛ ci lia̱a̱, cɛ mi̱eth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛn ni pi̱eth kä ni ti cɛn ɛ ko̱r in go̱r. Ku nhɔk kɔn ni run, ku län ɛ bɛn ji̱ caŋ walɛ piny. Ɔmɛ den ɛ lan ni jɛ rɔ, ɣöö nhiam mɛ duŋɛni, mi thul ya kɛ thilɛ ɣöö nuäär, mi den ɛ lan ni jɛ rɔ, ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ, mi gɔɔydan ben ni kä kɔn, mi den ɛ lan ni jɛ rɔ dan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liaamɛ ku thuɔ̱ɔ̱. Wun nuäär puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci jiäk kä lo̱k kɔn i̱ ti lät ciɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë kä ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ diet kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wet i̱ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱c ji̱ rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔal ni wanɛ nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Lɛn buɔ̱m nhök kä lɔn. Diɛn a kuäär. أنا ما حبيت معي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وسطر كل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Kam wut nhial John. John la kam wut nhial. Ɛn nhɔk kɛn ɔ ɛn Nuäär kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔɔr. Cäŋ ca̱rɛ cɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a cɛ mɛn bi cuɔɔk kamɛ da̱ŋ kɛ juɔɔr cɛ bi cuɔɔk kɛ luɔɔk. Wec gua̱a̱r ɛn bä yɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth nɛy kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ bɛ cäŋ bɛ tuɔɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia bath bia luɔc ni rup. Ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben to̱w kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kua̱rä bɛ thil mi pär kɛ ɣä bi wä cok wa palɛ wa. Kɔn nɛy ti naath banɛ na cuŋ nɛy kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn Nuäär in da̱k a pa̱rä. Wanɛ muɔ̱ɔ̱ŋ liɛŋ ɛ ta̱a̱ Nuääri mëë wal, ɛn cieŋ kɛ bam ni tuar baŋ, ɛn cieŋ kɛ ben tiɛw ɛ dhɔran, ɛ jɛn wec jɛ nööŋ kɛ gɔ̱th ci nɛ ɛ lat diɔ̱ɔ̱r. Mëë ca ŋɔ̱ŋ ɛ wut kɛl mi di̱t mi thuŋ na kɛ wal, la wee wal ɛ ca ɣɔk bi luny, bi ɣɔk bi loc bi man ɛ thia̱ŋ ɛ ruacdɛ. Wanɛ muɔ̱ɔ̱ŋ liɛŋ ɛ ta̱a̱ Nuääri mëë wal. Wanɛ muɔ̱ɔ̱ŋ liɛŋ ɛ ta̱a̱ Nuääri mëë wal, ɛn cieŋ bɛ bam ni tuar baŋ, ɛn cieŋ kɛ ben tiɛw ɛ dhɔran, ɛ jɛn wec jɛ nööŋ kɛ gɔ̱th ci nɛ ɛ lat diɔ̱ɔ̱r. Mëë ca ŋɔ̱ŋ ɛ wut kɛl mi di̱t mi thuŋ na kɛ wal, la wee wal ɛ ca ɣɔk bi luny, bi ɣɔk bi loc bi man thia̱ŋ ɛ ruacdɛ. Lat jo̱o̱r ci lɔcdɛ cu jiääk, mëë danɛ kɛ Nuääri kɔn, lany kɛ mi̱em kɛn kɛ puɔ̱k luaak, ɛ bikɛ bärɛ kɛ bikɛ buay, ba wee cɔl i̱ dulɛ, dulɛ mɔ kɛ lat diɔ̱ɔ̱r, cuɛ jiɔk tɔw ni rɛydɛ. Lɔcdɛ cu jiääk, mëë danɛ kɛ Nuääri kɔn, lany kɛ mi̱em kɛn kɛ puɔ̱k luaak, ɛ bikɛ bärɛ kɛ bikɛ buay, ba wee cɔl. Lat jo̱o̱r yi lɔcdɛ cu jiääk, mëë danɛ kɛ Nuääri kɔn, lany kɛ mi̱em kɛn kɛ puɔ̱k luaak, ɛ bikɛ bärɛ kɛ bikɛ buay, ba wee cɔl i̱ dulɛ, dulɛ mɔ kɛ lat diɔ̱ɔ̱r, cuɛ jiɔk tɔw ni rɛydɛ. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ go̱o̱k diaal ti ɣɔ̱ɔ̱nɛ, mëë ca bay cualɛ jiö tëërɛ gɔlɛ ni luaadu, kä cualɛ jiö ciɛ bany ni wee ka̱nɛ. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ go̱o̱k diaal ti ɣɔ̱ɔ̱nɛ. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ go̱o̱k diaal ti ɣɔ̱ɔ̱nɛ, mëë ca bay cualɛ jiö tëërɛ gɔlɛ ni luaadu, kä cualɛ jiö ciɛ bany ni wee ka̱nɛ. Ŋut ɛ jal känɛ pɛlɛ, cuɛ ŋɔaŋ a bɛ cop kä ciɛ gua̱a̱m ɣɔw. Cuɛ jiö tam mi ci jo̱o̱r rɛy dhuaarä. Jɔp te cä go̱o̱r cä ŋɔ̱ŋ. Te jal känɛ pälɛ. Kari ŋut dee jal känɛ pälɛ cuɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bɛ cop kɛ ciaŋ mɛ di̱i̱t mi ci dɔŋ mɛ lɔŋ a rɛy pan tiɛw. Mi cɔal ni nyɛ guɛc in gua̱a̱m ɣɔw. Cuɛ jiö ɛn tam mi ci jo̱o̱r rɛy dhuaarä. Jɔp te cä go̱o̱r cä ŋɔ̱ŋ. Ci nyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔ̱ŋ in naath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w lat jɔr duäc. Cieŋ ruacdä dul ɛmɔ thɛ riɛp piny gɔaa. Jɔp te thi̱n cu wä gua̱a̱r dɔŋ. Jɔp te biɛ cäŋ ni puɔ̱nydä. Kinyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔ̱ŋ in naath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w lat jɔr duäc liŋ ruacdä. Dul ɛmɔ thɛ riɛp piny agɔaa jɔp ɛ thi̱n cu wä gua̱a̱r dɔŋ. Jɔp te biɛ cäŋ ni puɔ̱nydä. Lat jɔr ɛ jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔ̱k kɛ no̱o̱ŋ kuenɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuenɛ jɛ pam mi kui̱ ɣɔw. Thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. Lat cɔr i̱ jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔk kɛ nɔŋ kuɛnɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuɛnɛ jɛ bam mi guiy ɣɔw. Thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. Mëë cɛ kuën kä cɛ dhulɛ cu ruac tuɔɔk cu gua̱n wal indan duɔr cäp. Cuɛ ku wee run waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ lony gar bä gulöc bi man i̱ thiaŋ kɛ ruacdɛ. Mëë cɛ kuën kä cɛ dhulɛ cu ruac tuɔɔk cu gua̱n wal indan duɔr cäp. Cuɛ ku wee run waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ lony gar bä gulöc bi man i̱ thiaŋ kɛ ruacdɛ. Cuɛ ku ŋɛɛny ɛ gua̱n dɔ̱ŋ. Mam ni gɔaa kɛ thiaŋ kɛ cäŋdäär kɛ wädäär, ɛn Ga̱a̱c Bol kä Naath News Network, cɛ nɛ ɛn thiaani kiɛ bakɛ wa kiɛ run waŋ kä ji̱ ɛn walɛ kä Naath News Network banɛ tekɛ ciow good topic. Ala wut nɛ mɛn ala tekɛ nhiam dhɔŋ kɛn ni jiɛn kiɛ dɔŋ, ba duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ rat diɛn mi kɛn ben bi jɛ share ɛn ciow dan. Ko ba jɛ kɛ nɛ kɔkiɛn. I hope diɛ liŋ ɛn jɔw dɛ gɔaa. Please share the show. Bi jak raan kɛ Messenger, bi share group, you know, ko bi raan ko jɛ ko tene la bi kɛ jak yo. Kɛ bi raan ben run thil show mi cɛ lat. Sometime is mi ci yɛn friend kɛn wur nɛ. Ɛn show, but sometime ca wek ni ŋuan. You know, technology sometime is ci perfect. Okay. I hope diɛ jɛ cia thiaŋ mal kiɛ cia ker kɛ mal gua̱a̱th yɛn thin ɔ kiɛ ram ŋuɔt kɛ niɛn, bi ni jek thin yɔ. So kɛ kui̱ kem la ran a go̱dɛ ben kä studio gua̱a̱th mɛ cɛ jɛ pin down ɛn fin ɛn liŋ dɔŋ di ran kul ben jɛ studio. Cɛ pin down kä bi nyɔk jɛ kä ram mi dɔŋ kɛn ŋa̱c. So ko sometime ni ŋuan tɛ a time go down ben kä studio. I know, but bɛ buɔm long a little bit ko bɛ ben kɛ regular Facebook ko nɛ. This one is good ko nɛ is make it make sense ko nuŋ nɛ well kɛ studio kɛɛl kɛn diaal 10 people including me. Kiɛ nɛ wɛr ɔ bä sometime than a de liŋ jɔw de liŋ ni jɔw ran ca yi de nɛn. Okay, ɛni ci kɔn thiaŋ mal kɔn diaal ɛni ci gɔaa loŋ walɛ Monday. Cieŋ jɛn diɔk kä pay wäl ci do one day bɛ pay wäl bɛ thuɔk bɛ na pay wäl kɛl la wu year in a lɔk lɔk loŋ ci mi pay kɔn celebration lat kɛ January 1st. So right now ci kɔn ben kä October, the end of October, wu kɔn kä November 2023. la wä bi kɔn jump into 2024 very soon. Okay. Yo, cɛ moc kɛ kɛl, jɛ jɔr bia gui yo, cɛ rɔ change a little bit. Ɛn walɛ ti kɔn kɛ one topic mi bi kɔn rɛ kɛ kui̱dɛ, ɛn walɛ kɔn diaal ba part 1, ba dhil ti kɛ part 2. Topic ba tɛ part 1, ba gɔr yɛ bɛ nyɔk change gɔr part 1. Kɛ thok Nuɛri bi cu guic ca gɔr ni nɔ kɛ bɛ la di yɔ bi cu liŋ mi kui̱ci gɔr kɛ thok Nuɛri kɛ ci ni diaal ti nɔŋ a yɛ gɔr kɛ ɛn thok wi̱i̱ mɔ. Jɛn topic dan nhiam ban ruac kɛ kui̱dɛ mi ci nɛn nɔ. Before bi kɔn kɛ topic dan, min bi ŋa̱c ɛn bi liŋ ɛn thiani kiɛ dɔŋ ŋäc jɛ ci liŋ wu, criminal Salva Kiir ca kɛ plan go̱o̱r bi wä kä Upper Nile State wek kä Malakal la wä, kɛ jɛn pay bi benɛ kiɛ maybe dara run kiɛ tuk path pay wäl kɛl wek kä Malakal. Ɛn criminal Salva Kiir wek kä Malakal la wä ɛ trip mi kan cɛ go̱o̱r ba ŋa̱c kɛ nɛɛkɛ tin dɔ̱ŋ kula the so-called ji̱ security dɛ. Mi ji̱ leader of the country, then did kɛ state dɔ̱diɛn mi wec mi ji̱n ruac ji̱. Wi̱i̱ la wä indirectly ci la nɛ ku wa ku ba ku lor mi ji̱n kuɛr wec for sure. Criminal Salva Kiir wek kä Upper Nile State, wek kä city of Malakal, capital city. State capital of Upper Nile State. Wek thin kɛnɛ ji̱ kua̱r tin lat kɛ election ŋäc yɛn kä Upper Nile region kɛ liw ram ca kuany la chairperson of SPLM. Kɛ wun chairperson of SPLM, a current governor of Unity State, Ŋuɛn Miny Tuel. Jɛ ram man wula chair kä SPLM party kä Upper Nile region kɛ liw. Upper Nile region. So jɛn bikɛ Salva Kiir dɔ̱ŋ bi cu rom kɛnɛ Ŋuɛn kä Malakal kɛ nɛy lar kiɛn diaal. So la wä information mɔ kan lat kä air kä television. Very, very indirect way ku wek kä Upper Nile region, ki particularly Upper Nile State capital, Malakal. Kɛ kui̱ ku bi kɛn campaign rialikä kɛ kui̱ ku there will be election next year kɛ December kɛ somewhere before December. So that's a fake. So, and Salva Kiir haŋa dee welcome kä Upper Nile. Only if ji̱ kua̱r tin ce̱tkɛ jɛ, tin ci naan näk, tin kual kɛ yio̱w ce̱tkɛ jɛ. Kɛ kɛn bi lor. Ni diaal te run wäl kä refugee camp dee wecdiɛn ti gaŋ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Moc kɛ kuän nɛy kɔ̱kiɛn. Ku dee yɛn welcome. Kɛn kä Upper Nile ca tëëkɛ ca nɛy ti ŋuan näk thi̱n kɛ da̱a̱n dee lät jɛn. So nɛy ti ŋuan tekɛ bo̱o̱r tɛ da̱a̱n dee, nɛy ti ŋuan tɛ displace tɛ da̱a̱n dee. Ɛŋa mi tekɛ brain mi dee Salva Kiir welcome mi ci ram ciɛr ce̱tkɛ jɛ kä Upper Nile region? Ɛŋa dee Salva Kiir welcome bi na köök i̱ tëë kuäär ci ben mi cikɛ nɛy ti cär ce̱tkɛ jɛ. Nɛy ti ce̱tkɛ, nɛy ti ŋi̱eth ce̱tkɛ jɛ kɛ kɛn bi welcome, tin cär ce̱tkɛ jɛ kɛ kɛn bi welcome. Ji̱ Upper Nile, Upper Nile region. Min ti lat kä Upper Nile region ɛŋu, ɛŋa bi welcome mɔ i̱ kuäär? Kuäär. Kuäär ŋa? South Sudan thilɛ kuäär mi ca ni kuany yet. Kɛn i̱ diaal kur claim ɛn governor, ɛn kuäär wec, ɛn ŋu. Kɛn nonsense, kɛn diaal. Bi kɛn ŋa̱c wut nɛ kuany kɛ rɔ kɛ tet, mi kuany rɔ kɛ tet, nyin ci rɔ dee kuɔk naath, ci rɔ dee, ci lar ɛn kuäär, ɛn kuäärun, kuäär kuany jɛ kɛ tet, ca nööŋ naath, kä ci rɔ push on people kɛ buɔ̱m ku ɛn kuäärun bia nhɔk. No, leader car jɛ kɛ tet ku ba kuäär. Kɛ ti latdɛ. Salva Kiir derɛ kulɛ ruac kulɛ ŋa a cäŋ nɛn kɔn jɛ. Dee kuany nɛ kä ji̱ South Sudan. A mɛn ji̱ ram kui̱ bä mi ruac ji̱. Kui̱ ɛn campaign. Dee kuany ni ji̱ bä. Kä jɛ. Ku dee ŋu car wi̱i̱dɛ. Mɛn dee na convince kɛ jɛ wä dara kuäär. Jɛn ci kuäär nɛn diaal, kuäär ji̱ SPLM tin kual kɛ yio̱w tin dak wec. So ci kuäär an kɔn ji̱ South Sudan kɔn diaal. So kɛ kui̱ kɛn mɔ jɛn a lar yɛ wee kä Upper Nile region. Wee kä Malakal, state capital Upper Nile State. Bikɛ rum kɛnɛ mi Ŋuɛn Miny Tuel kula chairman of SPLM political party kɛ Upper Nile region. I̱ bi kɛn campaign preparation wä lɛkɛ. So jɛn bi liŋ ni mɔ. Ŋuɛni diaal dɔŋ ti kä Upper Nile region kiɛ Upper Nile State jɛn bia liŋ. Wut da̱ŋ ni Gua̱n Tɛɛr. Gua̱n Tɛɛr ni kɔn kä South Sudan ci kuäär. Leader kɛnɛ ti kä Juba tin kual kɛ yio̱w ku kuany kɛn mɛ gua kuany kɛn thin. After John Garang jɛ liw. Dunɛ wi̱i̱ kuam ku number 2 ku jɛn wei ku the so-called SPLM seniority. Thilɛ election mi ca min lat kɛ nɛn wɛɛr kä South Sudan kɛ ba ran kuany kɛ election. Thilɛ jɛ ɛ kac kɛn diaal ti lat kɛ wi̱i̱ kä social media kɛ ka̱a̱cni. Alo cu kac liŋi. Election lat jɛ kuun nɛ wi̱c mi tëëkɛ government. Mi ti wi̱c kɛ government wi̱c bi dhil tëëkɛ, bi tëëkɛ kuäär. Wi̱c dan thilɛ government, therefore thilɛ kuäär. Wi̱c mi thilɛ government ŋa dee claim ɛn governor, ɛn president, ɛn this so called this. No. Ti kɔn kɛ nɛy di kual kɛ ni ŋuak wi̱c dan thilɛ ŋuɔ̱t. Nɛy diaal kakä Kenya, kakä Uganda, kakä Ethiopia. Ɛmɛn Sudan ina yiethin kɛ nɛy diaal luny jɔk ka thin kakä Libya, Central Africa, Congo, Ethiopia, Uganda, Kenya. Mɛn Rwanda ci na wä thin. Mɛn Tanzania ci na wä thin. Bi ti kɛ yio̱w bi dhɔr wä jur gua̱a̱c wä thin ci ni yio̱w ŋuan buɔ̱th mɛn South Africa. Anywhere in Africa ci na wä thin ji̱ South Sudan kɛ wec thil mi a thin. Just a kɛk ni jɛn the so-called Republic of South Sudan. Thilɛ government. At this time ɛŋa mɛn tekɛ brain mɛn dee mi car kɛ ba election ba lat next year. Election lat di under what? Wi̱c mɛ cɛ go̱r election go̱r ni ko̱r ku ba system jɛ ba juɔc raar. Yo bi system gua ba cu ben ba bi establish nɛ diaal and then ba election kulɛ schedule kɛ maybe 2 years or more. Ku wi̱c mɛ thil government, thil election mi go̱o̱rɛ, ku wi̱c mi thil no government. How the election conduct? Wi̱c ba kɔn establish ni government after Salva Kiir jiɛn. Wi̱c ba na kuɛn kɛ nɛy ti cieŋ exactly kä South Sudan. Bi nɛy diaal cieŋ kä outside the country bik win wi̱c bi ram mi ti dhɔrɛ. Ki ram mi ti kä UNMISS bɛ jiɛn dɛ wi̱c bɛ jiɛn dhɔrɛ bɛ wä jiɛn kä UNMISS bɛ wä cieŋdɛ. Ba tekɛ police mi lɛt kɛ kui̱ nath, bɛ tekɛ security mi lɛt kɛ kui̱ nath, bɛ dhil tekɛ any kind of security sector bi lɛt kɛ kui̱ nath kɛ national army. Bi nɛy diaal busy kɛ lat kɛ wec. Bi nɛy diaal luny wi̱c kɛ wec tekɛ mal thil ram nɛk rɔ ŋak wec tekɛ government. So kɛ wec tekɛ constitution. And then by election kulɛ conduct kɛ go̱r kɔn temporary system, temporary leader, maybe ti thin kɛ 1 year kɛ two. And then ba ŋuɔ̱t kulɛ rialikä gua̱a̱th mɔ ŋuɔ̱t ba kɛ decide people. Ciɛ mi de decide a political party. And then by election ku schedule. But ram go̱r kuäär bɛ rɔɔdɛ cu cu. Bi political party ba kɛ establish under the constitution yɛ ti diaal ti lay out. And then bi ram political party mi gui̱i̱c jɛ lɛ bi na jek bi ram kɛ political party kä ba limit ba under the law. Ca bi lɛ la ti nyuŋ wa. Ba lɛ ba limit, don't need no too many political party thil meaning. Thil ni nyuŋ wa. No. La wi̱c moc kɛ ruany. So ba kɛ limit under the constitution. No, any wec bɛ dhil tekɛ how many, this level of political party cop wäl kiɛ cop bädäk kiɛ cop bärɔw. Kɛn go̱o̱r kɛ ca ti nyuŋ wan ca go̱o̱r. Still ya la ba kɛ regulate under the law. Ku bɛ na wec kulɛ gaŋ ku cɛ bɛ collapse. So thilɛ mi cɔali Salva Kiir mi dee welcome kä Upper Nile. Ji̱n mi ti kä Upper Nile State and then bi cu lɛt gu nɛ ram mɛ ca gɔr. Kɛn la̱r kɛ diaal tin lak kɛ campaign kɛ kui̱ gu nɛ kual ni yio̱w in the name of campaign. Kɛ in the name of election. Thilɛ election mi lat kɛ South Sudan kɛn diaal kual ni yio̱w mɛn Salva Kiir bɛ jɛn wee bɛ yio̱w kual kɛ jɛ kɛ jɛn wee kɛn a kual yio̱w kɔ ba duɔ̱ŋ tɔt ba lat. Project mi thil meaning, mi thil, mi tekɛ, mi meaningless. Ba public fund ba kam raar kɛ jɛ ku nɛ ca nɛ mi ca lat. Kɛ na bi kɛn kulɔ campaign kä UNMISS gua̱a̱th la na rɛp ji̱ thi̱n kä Ethiopia, kä Kenya, kä Uganda, kä UNMISS gua̱a̱th a ciek na thi̱n bikɔ campaign thi̱n Salva Kiir bɛ wä thi̱n wi̱i̱dɛ bɛ wä campaign thi̱n. Gua̱a̱th tani ti kɔn dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t before ban mɛ kɔn lat. Nonsense cɛ gɔaa wec ɛmɛ go̱r new beginning, go̱r new direction, go̱r new system. Cɛ go̱r ni the worst system mi ci wecdan tok kɛ jiak kɛ na da̱a̱k kɛ cuäär kɛ kac kɛ liak kɛ cuɔɔk. Cɛ dɔ̱k kɛn diaal cakɛ go̱r wec mi tekɛ ŋuɔ̱t kɛ ba kɛ keep away. You don't need all this nonsense. Wec go̱r ba rial kɛ ku bi lat bi lut thilɛ wec bi rɛ liak. Bi ben kä social media ba ji̱ thur gua̱l wä path kä du bi jak kä social media. Show up kɛ ji̱n minister of something. Ŋi̱c ŋuɔ̱t. Kä United States kä senator mi la show up lɛl bɛ thur bɛ jak kä social media. Kiɛ president of United States kiɛ mi nɛn. Kiɛ ɛn Department of Defense or Department of Agriculture. La raan wä kɔ president bɛ ba thur bɛ jak kä social media. Look at nɛy diaal lät kä South Sudan a jɛn ɣöö ca thur kä peth mi gɔaa. La ɣöö tëëkɛ computer jɔɔdɛ, television wi̱cɛ. Show up. Thilɛ jɛ kä wi̱c mi tëëkɛ ŋuɔ̱t. Ɣöö ba ji̱ wä thur bi lath kä social media. Wi̱c la there will be a code of conduct. Kä peth ni kä department ni diaal. There is no way mi ba ji̱ nyiŋ wi̱c ba wä wi̱c dɛ diɛt kä social media. These people cikɛ lät kɛ kui̱ government, kɛ lät kɛ kui̱ diɛn, just cikɛ fed up something, something cikɛ drive crazy. Cuɛ kac liak. Lɛ kɛn da̱k South Sudan. So nɛ yi te wän diaal cikɛ nɛ dee wec represent. That's why South Sudan cɛ jiɛɛk. So cɛ wec ca wec mi ben ram a ben wec dee diɛn bɛ ben bɛ nyin ka̱a̱cni bi la thi̱n ba guɔ. So tɔ̱tɔ̱ ca kɛ go̱r, we done go no new beginning. Any system under Salva Kiir kɛnɛ supporter kɛ useless, meaningless. Thilɛ mi change dɛ wec thilɛ mi lo̱k kɛ naath. Bɛ dhil jiɛn puɔ̱nydɛ system ni ca go̱r. SPLM puɔ̱nydɛ ca go̱r. Ɛ wä ba ruling party kä South Sudan ca go̱r puɔ̱nydɛ SPLM. Kɛ wä jɛn the worst ni kɛ tukdɛ until today. We don't need SPLM kä South Sudan. Go̱r kɔn new political party, maybe a major political party. SPLM bɛ jiɛn, bɛ disappear, ce̱tkɛ KANU. Bɛ tuk bɛ dhɔn ni tɔt thi̱n ti tɔt ca go̱r kɛ thil leadership kɛn nyɔk kɛ. So kɛ SPLM puɔ̱nydɛ ɛ worse than everything. Jɛn the worst, jɛn the fundamental problem of South Sudan. Oh, but disagree kɛ no, it's fine, SPLM thilɛ problem. Ɛ ji̱ kɛ la riɛk tɔt. Ŋa ku create ciɛ kɛn. Ciɛ kɛn ku create bi tun ku rɔɔd wal cak ni a tet. We don't need SPLM. Kɛ philosophy SPLM ɛ the worst philosophy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn the worst. Ca go̱r. Go̱r kɔn a new beginning. Anyway, kɛ kui̱ kɛn mɔ jɛn lar yɛ. Criminal dictator Salva Kiir bɛ kä Upper Nile region. Particularly kä Upper Nile State, kä city of Malakal. That's information cɛ jek. Kanɛ ca bɛ air out. So jɛn bi tuɔɔk bɛ rɔɔd kualɛ ni tan bi ben. Bɛ kanɛ bi ka̱a̱c dee wunɛ nɛ bɛ kɛ campaign rally mi bɛ lɛl bɛ tok kɛ nan bɛ state kɛ region bɛ ben bɛ rɔɔd kɛ chairman political party kac kɛ low. So tɔkɛn diaal cakɛ go̱r. So ɛ jɛn ɔ. Wi̱i̱ kɛn mɔ, ban tekɛ topic dan ban lat. Ci kɔn luny jɔk nyɔk, ayɔ, cuni ben nan tiɛl ci mɛn ladɛ. Topic ci liŋ thok dɛ mɛ ci mɛn cɛn bɛ lɛ lam di̱i̱t bɛ lɛ cɛk ko banɛ bi thuk yɔ. Ŋäc kɔn ni wän topic ɛn an ŋäc yɛ. Ɛn walɛ ruacɛ kɛ topic cɛ gɔr kɛ thok nath. So ci yɛn the best subject. Ki mɛ wec dee gɔr jɛ bat bi cu ŋac ku ŋuan jɛ dɛ. Ɛmɛ cua kɔp ni mɔ cɔk lu paste guath mɛ kɛ post jɛ gɔr kɛ nhiam dan. Ɛ wurɛ nɛ, kɛn ŋa̱ri ciɛ ŋak titi rɛy ji̱ kɛny luɔtdiɛn ŋu mi ciɛ liak. Kɛn ŋa̱ri kɔn diaal ci kɛ titi kɛ lat kä Africa. Tëë tuɔk kɔn kä wɛth ni kɛ long time. Nɛmɛ bɛ diɛl kɛ ji̱ kɛny ɛlɔ. Cɛ bɛ diɛl kɛ thuk duël ɔkä. Cɛ bɛ diɛl kɛ ji̱ Fangak, thuk duël kɛ da̱ŋ diɔk. Cɛ bɛ diɛl kɛ ji̱ Western Nuer, thuk duël kɛ da̱ŋ bärɔw. Bɛ diɛl kɛ kɔn. Kɔn ji̱ kɛny, mi ji̱n ji̱ kɛny. Bɛ yɛ go̱r kɔ bɛ ben. Kä ciɛ jɛn show mɛ. Cäŋ ji̱n, mi ji̱n nan ji̱ kɛny kä go̱r bi rɛ thin nak kä jɛ. You have to come too. But ji̱ kɛny gɔaa ni kɔn dominate kɛ we too much kä te lät kɔn kä West. Nɛmɛ lo̱k kä jɛ, canɛ support, thuk duël cɛ ŋak, canɛ thal, ca thal kɛ long time. Canɛ support, cɛn mɛ na guic. Ku cɛn bo̱o̱ thi̱n nyɔk. Thuk duël cɛ ŋak, cɛn bɛ nɛn kä ji̱ kɛny. Ala thuk duël an kɔn ji̱ kɛny mi lat kɛ event ji̱ kɛny dee ben. Bɛ nɛn thuk duël Gaa-jaak, mi ji̱ Gaa-jaak dee ben gua̱ kɛ lat kɛ duŋ Gaa-jaak. Bɛ nɛn thi̱n, that's it, I'm done. Cɛ thuɔ̱k. Cɛ loc gua̱a̱r diɛn. Cɛ bi nyɔk nɛn thi̱n. Bä pek kɛ Gaa-jaak community, you know. Mi cɛ rɛ dhɔluŋ bä pek Gaa-jaak community. That's it. Mi lat kɛ event Gaa-jaak diaal bɛ nɛn thi̱n. But cu thuk duël in kuc Gaa-jaak la cɔl ci ŋaŋ ŋaŋ ni. Cɛ bi nɛn thi̱n, cɛ lat duël bä jiɛn, bä wäär diɛn. Cɛn kɛ go̱r no more. Ku tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ŋäc kɔn kɛ. Kɛ kɛn la moc ɛ ko̱ri mëëdan. Wi̱i̱ la kɔn ci ŋu pua̱t kɛ bul. Pua̱t kɛ bul nyaal. Kiɛ bul ŋuɛn ca go̱r kun nɛ bin ba bul puɔ̱t yɔk thiaŋ wi̱c ciɛ ŋak. Ŋu la bɛ tuɔɔk bul. Ɛn ɛ na riaŋ. Wä dak la ko̱r meny ni sometime. Ɛ liak kɛ dep ciɛ ŋak mɛ bɛɛr. Bia na leny kɛ dep, bia na gul, bia dep dun bia na gul, bi nɛy dɔ̱ŋ ca dep diɛn. Lɛl cɛk bikɛ gaa kɛ guic kɛnɛ ca kɛ nyuɔth ɣöö thil yɛ luɔt. Bi dak la riaŋ. Mi ci na riaŋ ŋɔn wɛni gua̱a̱ ci na riaŋ thi̱n bi na nyieny thi̱n. Ci kɔn wi̱cdɛ nɛth kɔn idial ya ko̱r tɛr ya raan näk nhiamdu ya raan bɛr kudu. We did that. Ti kɔn experience thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ ca kɛ päl ca kɛ nööŋ rɛɛk. Look, even diaal lɛt kɔn kä Midwest thuk duel kɔn kɔn ji̱ kɛny. Gaa kɛ thuk duel kɛn da̱ŋ bäkɛl. Bi ji̱ na thɛr jɛ kɛ thuk duel kɛn bäkɛl kɛ bärɔw kɛ muɔɔr. Kɔn ji̱ kɛny kɔr da̱a̱k kɛ rɛw. Within Gaa-jaak tëëkɛ thakin bäkɛl. Wi̱i̱ kä ji̱ Nathɛr. Di kɛ jɛ wi̱i̱ jɛ kɛ thakin kɛ dɔ̱ŋ bäkɛl kiɛ bärɔw. I'm not, a cɛn kɛ exactly cɛn kɛ ŋäc mi kɛ bäkɛl kɛ bärɔw kɛ bädäk. The same thing. Kɛ rundi. Every weekend. Last week. Maybe coming weekend. 2 weeks ago. Maybe next year. Dee bɛ kɔn ci ŋuŋu ca moc ca thuk duel ca moc kɛ biɛni kɛ ciöt community kɛ biɛl lun kɛ ŋuŋu all this ca kɛ moc kɛ ti diaal. Bi na lok lɛ kɛ ŋu, bi na lok kɛ ŋu. Bi kɛn kɔn lɛ, bi kɛn kɔn lok kɛ ŋu, bi kɛn kɔn lok kɛ ŋu kɔn ji̱ kɛny. Ku ci kɔn ben ŋuan kä wɛth. Cɛ mi ni ŋuan kɔn kä Africa. But ti kɔn kɛ opportunity ku ti kɔn kɛ Ethiopia ŋuan kɔn thin a cien dan kä Gambela. And then ti kɔn opportunity bi jek bi nan kä West. Ti resettlement lɛp jek lɛp kɔn lɛp jek kɛ kɔn ŋuan kɔn thin me tuɔk jɛ. Ni dial kul ben. That's why we are majority kä USA, kä Canada, kä Australia. Kɛn gua̱a̱th ŋuan kɔn thin. That is a good opportunity. Kun nhiam duaar. La mi tëëk mi ci tuɔɔk mi däm na te baŋ la ja jek yɛn, mi tëëk tuɔɔk la ja jek yɛn, tëëk diaal kɔn kɛ jek, kɛ baŋ ci kɔn kɛ jek. That's a good opportunity. Baŋ kɔn kä kɛ nyiŋ Nuääri, kä kɛ nyiŋ South Sudan. Te lät kɔn kä West. Ai, ɛn ti kɔn disagree kɛ. Ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ta̱a̱ ti kɔn wee 21st century, wi̱c kɔn politics South Sudan. And then instead of now kä mi gɔaa dɔ̱ŋ di na nöŋ gɔaa kɛ la̱a̱th ji̱ keny, ba ba̱ny piny, ba puɔ̱ny ji̱ keny, yɛn a cal meeting kuäär ji̱ keny in a wä thi̱n. Mi ɛ thok duel cie ŋuŋu ci kɛn meeting cɔl bikɛ wä ku pɛl a ka̱n cop wä nɛmɔ. Mi cɔl kɛ meeting a Gaa-jaak community ci na show up. Mi ci thok duel kɛɛl kä Gaa-jaak bɛ kɛn meeting diɛn cɔl bikɛ show up kɛ nɛ dɔ̱k in big number. Mɛn ni kun wä kɔɔr. A jɛn liak. Ɛn kɔn ŋuŋu ŋäc nɛ rɔ dapɛ nɛ kɛɛl. Personality wak lath kä media kɛ wat. Ci na stress kɛ mi ca luɔt ɛ ŋɛc. The same thing kä Nathɛr. Bi jek waŋ da̱a̱k kɛ ŋuuni ɔ ciöt kɛn diaal kɔn ci ŋɛn Gaa-jaak community da̱ŋ bäkɛl. Liak. Ɛ ɣöö ti kɔn rɛɛk dee kɔn riaw. Kɔr dee Gaa-jaak rɔ thuk, ji̱ Nathɛr dee rɔ thuk. Jɛn la nyieeny kɛ na lät kɔn kɛ ti la nyieeny kɛ na wi̱c mɛrɛ ŋɛ buɔl cɛ ŋu. Ɛ liak. Lät kɛn kɔn ŋu kam kɛn kɔn. It's all about da̱a̱k nath ɛ ben muɔc ci dhol tian diaal ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ go̱o̱l lat kɛ mani kɛn wani kɛn. Now ci kɛn jɛ ci wä thɛn. Ca Gaa-jaak kiɛ jiɛn kä Gaa-jaak community. Ci loc thuk dueli. Thuk dueli na ni nyɔk lo̱k. Bi cie ŋak lo̱k luaadiɛn. Lui̱ kuthni. Ni cie ŋak within that second moc na rɛ kɛ luak cie ŋu. Wun ni kɛn ji̱ Nathɛr kɛn the same thing kɔn ji̱ keny. Ji̱ the same attitude, same thing. Ca ji̱ keny community ca go̱r, cäŋ la tal conference ci na bä thin, cäŋ meeting ca go̱r. Ca Gaa-jaak community ca go̱r, ca ji̱ Nathɛr community ca go̱r. Nhɔk ni thuk dueli cie ŋu, cie ŋu, cie ŋu. Ca moc kɛ beyni, ca moc kɛ din. Yɛn i̱ cu la mi dan pe la wä cɛ nin. Kɛ cak din cie ŋu ŋu. Tam yi na loc thi̱n diaal diɛ tɔni. Ci kɔn la, cakɛ la, ci kɛn la slow down gɔaa kä West. Ko ci kɔn la lat, ca yio̱w di ŋuan cakɛ raise. Cäŋ ni thok duel cie ŋu dɔ̱ŋ tekɛ yio̱w di ŋuan kiɛ dɔ̱ŋ tiɛŋ kɛ yio̱w tɔt yɛn thok duel cie ŋu. Thilɛ kɛl mi dee ku la̱t ba ku nɛn mi ci thin a sɛk ci thin kä Ethiopia mi ca la̱t ko̱n mɛ. A jɛn nɛ ni a la̱t kɛ run diaal bakɛ yio̱w raise. Bakɛ pan rɛ dhiŋ par ni a lɛl ti ni run ba däk. Nɛ mɛ jɛn the result. Tekɛ duel gɔr ca tɛth thok duel cie ŋu. Min dee gat kulɛ gɔ̱a̱r kɛ yio̱w mi kuak raise every summer. Tekɛ meaning cak raise ku bi than a gɔ̱ cam. Kɛ yio̱w kɔn bak raise bi than a gɔ̱ cam bi na muc kɛ division. Bi than a bikɛ disappointed can wä community no more. Thilɛ kɛl mi ca achieve thuk duel cie ŋuŋu ku pɛl Gaa-jaak ki ji̱ Nathɛr community. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä Gaa-jaak community. Thuk duel Gaa-jaak da̱ŋ dhieec kiɛ bäkɛl. Nothing. Thuk duel ji̱ Nathɛr da̱ŋ bäkɛl kiɛ dhieec kiɛ bäkɛl kiɛ bärɔw. Nothing. Ɛ ji̱ bi ji̱ ni luk gɔny na ro̱diɛn kä Africa. Wec nar kä weth gua̱th mɛ. Ɛn täämɛ cɛ lɛ jiɛɛn. Bäkɛ dhöl cäŋ ciɛ mɔc detail bäkɛ dhöl. Ci kɔn ca lɛ päl right now ca naŋ Africa. Ɛn ci nɛn what you see what I see. Thuk duël kɔn ciɛ ŋuŋu kä wɛth gua̱th nɔ kä wɛth ca kä bany ci kɔn cikɛ lɛ niɛɛr ca lɛ wä ka̱n nɛy di piny ti kä Gambela in particular. Kä Addis in kɔn lath thin. And you see them. A wee kä Kenya. A wee kä Uganda. Everywhere kä East Africa. Ŋa̱a̱ri bikɛ tuɔɔk run kɛ weekend di mɔl kɛ weekend. Thok duël ciɛ ŋuŋu gaari. Tɔ̱tɔ̱ kɛn dee kɔn lat thiec. Pal kɛn the shoot and din jɛn kɔn ji̱ kɛny mi ji̱ kɔn lo̱k bi kɔn tekɛ lo̱k kɔn ji̱ kɛny community. Kɛ ji̱ tha̱a̱ŋ na ji̱ kɛn lo̱k kɛn liɛŋdɛ ŋi̱i̱c jɛ cɛ go̱r ba na cuɔ̱ŋ la ji̱ kɛny dee kɔn cuɔ̱ŋ la ji̱ kɛny community kä wɛth. Dee la ni yɛ ben ji̱ kɛny community kä ruaadɛ cual kɔn ji̱ kɛny ci mi la lɔw nuäär tekɛ thuk duël ni ji̱ ŋuan la nyɛn kɔn ŋuan. Kan kɛ mɛ nɛn bikɛ da̱a̱k kɛ dɛɛŋ da̱a̱k. Amɛni piny bä ŋuan kɛ piny guɔ mɛ ŋuan lɛ nyɛn kɔn kä ŋuɔt lɛ ti kɛn lɔŋ Nuer community kɛl. Bi kɛn tɔ̱tɔ̱ ni kɛ te tɛdi. Kä cɔal kɔn ji̱ kɛny ŋu look kɛ ji̱ kɛny community cin lar ɣöö cakɛ dee lar tɔ̱tɔ̱ni. Why ɛŋu ca lɛl kɛ name of ji̱ kɛny kä USA, kä Canada, kä Ethiopia, kä Kenya, kä Uganda, kä South Sudan, dee lɛ la ji̱ kɛny community. Kä mɛ ca look, okay. Dee ji̱ na thädä kɛ tekɛ community diɛn. Duany community. Kä Gaja community diɛn. Mi ci kɔn look ji̱ kɛny dee kɔn da̱a̱k kɛ rɛw. Very simple. Kä there is no reason why bi kɔn go̱o̱l kä kɔn kɛl. Ɛ nak ni yaŋ da̱a̱n nu mi ca wä nuɛr ŋuan kɛn cuk da̱ŋ ŋuan dee kɛl kam ji̱ kɛny kɛl kam lɔw ji̱ pan gak ji̱ Bentiu. Ku jɛn wee ya lɛl yaŋ ni. Tɔ̱tɔ̱ bikɛ na naŋ ni kɛ tha̱a̱ŋ nath ji̱ kɔr ji̱ wa ɛn intellectual. Intellectual wi̱i̱ ŋueŋ ŋueŋ wal kɛ thuni. Wi̱i̱ köö köö kɛ dan ciɛ ti kɛ mami pathawut kɛ AK-47. Ciɛ kut tëë ko̱r wun a thi̱n. Kä kɔn intellectual go̱r kɛ change ko ba community change go̱r kɔn system mi ban South Sudan change. Bak lɛl ŋu. Tɔ̱tɔ̱ bak lɛl ŋu kani official bi na lɔ jiɛn bi lo̱c ni piny. Kä jiɛn kä politic bi lo̱c ni piny. Thilɛ president kä United States mi ca mi a ji̱ thok kɛ kuäär. Bɛ go̱r ba governor kä state kiɛ ba mayor kä city. Kanɛ mɛ nɛn. Ku ti dial wä guur kä to be president of United States. Di ji̱n ɛ mayor. Di ji̱n ɛ governor. Di ji̱n ɛ senator. Di ji̱n ɛ president, that's it. Ti luny jɔk. Ko jɛn the top job mi di̱i̱t kä federal. Mi dɔ̱ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci mɛk to be president. Thilɛ kuäär Obama ci bi nɛn ba mayor kä Chicago kiɛ governor kä state of Illinois. Ci bi nyɔk, ci bi, ci ba pɛn. Jɛn la senator. Cua kuany la president. That's it. Bɛ li̱w la president ca thil job diɛn mi nyɔk liɛŋ ba kam jɛ. Mi di̱i̱t kä US dɔ̱diɛn. Ko job di̱i̱t kä United States, again, the last president of the United States. Di ji̱n Supreme Court judge. Okay? Di ji̱n senator mi ken elect to be president, then ku gua guna then. Governor la jiɛn kä state cɛ thok la governor bɛ go̱r ba senator. Mi cɛ bɛ wä dɔŋ thi̱n, mi kɛn opportunity jɛ ko̱dɛ ra kuɔr kä US cu dɔŋ thi̱n. A jɛn guɛ wä kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɔn nɛy diaal tini. Kä kɔn nɛy diaal tini. Kɔn nɛy diaal ci ben kä West. Mɛn nɛy tekä Africa, cikɛ cir mi tekä West, cikɛ gɔ̱a̱r. We read, we see, we watch television, we go to library everywhere. Gua jiɛn, jiɛn tekä Africa lat jɛ. We okay. Karɛ mɛ dee na luny ni jɔk kɔ lät kɔn ti. Ti ci kɔn kɛ bany piny ni wal ti ca gat der nyɔŋ ŋi̱i̱ni kɛ ciɛ ŋak, kɔn ciɛ ŋak, kɔn ciɛ ŋak, kɔn ciɛ ŋak. Kɔn cual kɔn ni Nuäär. Mi dee ŋär kɛ thɛk yɛn dee kɔn cuɔ̱ŋ lɛ ji̱ kɛny. Kar ci kɔn ni lo̱ thuk duel kɔn ti diɛɛr ti ni bi na lo̱ jiɛn thin wi̱ni thuk thɛk yɛn dun dɔ̱diɛn kiɛ group or your area dun kä thɛk yɛn dun mɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ku ɛŋu. What is the problem? Ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn cɛ disagree kɛ kɛ. Cɛ bi nyɔk, cɛ mɛ lar yɛ kɛ, cɛ bi nɛn. Bä pek kä community Gaa-jaak jɛn gua̱c guuthin. Mi cɛ jiɛn kɛ Jikäny community, ca Gaa-jaak community meeting kɛn cɔl, yɛn gua̱a̱th bä guut thi̱n. Ciɛ bi nyɔk nɛn gua̱a̱th diɛn. Never. Thilɛ yɛ ben diɛn bä lat mi diɛn beside Gaa-jaak community event. Ciɛ bi nyɔk thilɛ jɛ. Nɛ ti diaal tɔni kɛ part of Gaa-jaak community, thuk duel da̱ŋ bäkɛl Gaa-jaak. There is no point wä bi thuk duel cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ ni lät kɛn i̱ bieyni kiɛn bi rɔ moc kɛ ŋuni kɛ community ɛn kɛ tekɛ dit. Ba dit kɛ bi na wä kɛ event ba panel dhin kuar ba lɛl bi na wä ŋueŋ riw na rɔ̱diɛn. No. A lɛl kɛ la Gaa-jaak community ɛn gua̱n na guut thi̱n. Then ɛn Gaa-jaak leader kɛnɛ Nathir leader kɛn kula representative. Tin tekɛ liŋ kɛ Jikäny leader. Kɛ representative. Mi tekɛ math mi na Gaa-jaak community, representative diɛn bɛ jiɛn. Ba jak. The same thing, representative ji̱ Nathir. Bi kɛn kula tekɛ liŋ kɛ president of Jikäny. Kɛn gua̱c kɔn guut thi̱n. Yɛn gua̱c kɔn guut thi̱n. Mi lɛl wä diany ɔ, ba lɛ wä diany, mi na lɛ wä piny, bi lɛ wä, sometimes bi guun ji̱n dhɔrun. Cie ŋak, wä nɔni cie ŋak, cie ŋak, kɔn cie ŋak ŋu ŋu, ni ba lɔ nyɛ wä dɛŋ, bä wä ni wä cie ŋak dhɔrun kä rɔadu. Tɔtɔn kɛ diaal karɛ dee kɔl ŋuɔth thi̱n. Kɛ na intellectual, then di na lɛ ŋuɔth kɛ party cie ŋak ni ba thok thiak jɛn ba moc kɛ bi̱i̱ kɛ ciöt mɛ kɛ symbol of mi tedi. A ŋa̱c kɛ ni Nuäär la symbol. Jɛn a ŋa̱c kɛ kɔn. Nuäär community. Yio̱ŋ na kä thiak kɛ ni Nuäär kä ŋuan according way la lɛl yɛ. Lo̱k yɛ Nuäär kä wɛɛr rɛw. Banɛ cuɔ̱ŋ la Jikäny. Kä la ma leader an bɛ kɔn nuŋ ma thiec mi bɛ kɛ Nuäär community. Banɛ bi liɛŋ. Nɛy ti bi lät kä jɛn kɛ chairman of Jikäny community, kɛ president of Jikäny community, kɛ representative mi te bɛ thuk duël Jikäny tin ku Jikäny lɔ mɛk to bi community. Kɛ representative ni bikɛ na wä la lät na kɛ meeting. Ku bikɛ lät kɛɛl kɛ Jikäny community leader kɛ gat kiɛ. Ɛŋu la riɛkdan kɔn Jikäny kä West, amɛn Africa? Ɛŋu la riɛkdan päl kɔn i̱ ciöt dhɔaaran kɔn loc ni kä mi a go̱r? Ɛŋu pal kɛ Jikäny ni mɔ? Ɛ wa bi Jikäny rɔ da̱a̱k ti ji̱ ŋuan cɛ jiɛɛn, ca Jikäny ba̱ny piny, cɛ wä kä Nathir, cɛ rɔ nyɔk a jiɛɛn, ti kɛ thuk duël ci waŋ, kɛ ci ŋa̱ni, bɛ wä jiɛɛn kɛ Gaa-jaak, ti kɛ thieŋ, kɛ ci ca̱a̱ny, kɛ thuk duël kiɛn ba ma thi̱n kɔ kiɛn. Tɔ̱tɔ̱n bi kɛn kɔn naŋ ni. Tɔ̱tɔ̱n bi na naŋ ni. Ti diaal ci kɔn lat kä West gaat, cäŋ achievement cäŋ a kɛl. Riwdiɛn diaal yio̱w guut kä court kä gɔny na do̱diɛn kɛ tha̱a̱ŋ na thi̱n yio̱w cam. Moc kɛn a more division. Ciɛ ŋak bä riɛr, la wä riɛr thi̱n. Kɔn ciɛ ŋak, ciɛ ŋak ciɛ kɛ ten. Ma lat kɛn ma naan tëë mi diɛw thi̱n. Kɛn dhol ciɛ ŋak kɛ ten gaar ci kɛ di yɛn kɛɛl. Mi tëë mi ci ŋäc kɔn ŋak, ci kɔn ŋäc. Wuni ni mɛ duŋ ciɛ ŋuŋ. That is what we experience. Raan mi ci di jek la yo bi change bi mɛk. Guru nɛnɛ bi ji̱ ram mi ben community bɛ ŋäc ji̱ gua̱a̱th bi thi̱n, ɛn ŋa̱c ji̱ gua̱a̱th ba thi̱n. Kä Jikäny, kä thɛk cɛn ba thi̱n, kä Gaa-jaak, ŋa̱c ji̱ gua̱a̱th ba thi̱n. Ŋäc ji̱ jɛ. Why bi na luɔc jɔk kä bɛ jɛn gua̱a̱th, kuna la jiɛn thi̱n. Jiɛn i̱ piny ni gua̱a̱th, jiɛn gua̱a̱th dap thi̱n, gua̱a̱th pith thi̱n, ŋäc ji̱ jɛ. Jiɛn kulɛ jiɛn thi̱n, ci dit. You know, ci jam, wi̱i̱ wä nhiam. Ci jiɛn thɛk cɛn dun, ci Gaa-jaak community, ci go̱r jiɛn kuäär, yɛn kɛn mɛk ci bɛl, ci wä kä Jikäny, ci kuäär jɛ kɛn kɛn mɛk ci wä thok jiɛk, ci wä kä Nuäär, inɔ, kä South Sudan, kä Africa. Bi wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lëw. Ci na, jɛn tuɔk na ni piny ni, ci dee lo̱c jiɛn ni nhial, ci wä nhial, bi lo̱c luny ni piny. Tuɔk ŋuak jal kɛ lo̱c tuɔk ni piny. Ca tuɔk nhial, bi tuɔk piny. Mi ci ba̱ny piny ci lät thi̱n, ci luny thi̱n, ci tɛk piny thi̱n, bi luäŋ ni na. Ko ci bi te division, ci bi te nyir koro, ko ci te, ci experience kɔn ruac, ci ruac thi̱n la kuɔ ti experience. Ɛ ji̱n bi system mɔ control ko ci kɔn lät thi̱n, bi thi̱n ni wal. Te lät kɔn wä ni li̱n ŋäc kɛn, te lät kɔn ŋäc kɛn kɛ piny. Ŋäc kɛ kɔn, ŋäc kɛn kɛ. Tekɛ mini. Bi kɛn a naŋ ni. Loc na riam ŋä, ŋa wä riam mɔ. Rol ja rol government. Kɛ yɛn nyier thilɛ yɛ dämandun, kɛ yɛn dhɔl thilɛ nyimandun. Do you think lɛt ɛ, you don't take min jiath in? Ɛ kua ca go̱r nyɛ ta̱a̱ kä dhɔl kin dhɔl ikɔn nɛn weth ta̱a̱ mɛ moc kɛn a riɛk yɛn ni kɛ kual kɛn ŋɔak moc kɛn ŋuäl yi ŋuan kua ki bith kä kɔni. Gɔw ni nyier right now kä ŋa̱t kä dhɔl. Mi ti kɛ nyier, hallelujah, gɔw kɛ lo̱k cu lo̱k mi thil la dhɔl thil ni wä riam kä la nyier go̱ la dhɔl go̱r mɛ dan go̱r nɛ mi wun a riam. And then bi dhɔl bikɛ rum kɛ wun bä tɔ. Ŋun a bul bi gar bi ŋuŋ ba ni gar ŋuŋ jɛn ɛ la kɔn a nhɔk dhɔl tammɛ. This world kɔ thin a lɛl go̱r nyɛ kɔ dhɔl ki a kre muc na rik. Kari mi ci ri jek la intellectual mi go̱r change mi ŋi̱c jek ŋi̱c gua bi thin ci wudul gɔr, you read the book ci cieŋ wek cieŋ Africa anywhere gɔr kɔn thin pɛr wi̱c muɔ̱n kɛ liw. Ŋu la loc bɛ loc ni jɔk kä cie ŋu ŋu thɛk yɛn kɔn cie ŋu ŋu kɔn ji̱ dhuaar mɛ kɔn cie ŋu ŋu kɔn tɔtɔn kɔn diaal lɛ kɛ kui̱ ɛn kɛ no. Gat tɔtɔ kɛ challenge tɔtɔ ci kɛn gɔw tɔtɔ ci kɛn kɔn moc kɛ bad credit kä West. Ku lɛt kɔn duel kuth ni kɛn even luak Kuɔth kɛl ca kɔn nyɔk ca kɔn accepting. Ku ci nhɔk kɔn mi lɛt kɔn and then thil kɔn rule wec mɛ ci kɔn respect. Ba kuak liŋ li̱th ba kɔ yar ku ci ni ŋuan ben rule luak mɛ ci na luny thin. Nhɔk kɔn more division bɛ kɛn kɔn moc kɛ riɛk kɔkiɛn nyɔk kä liŋ li̱th ni ku liŋ li̱th ci kɛn ruac kɛ nan thin tɔn. They don't need nothing like this. Kɛn kɔn tekɛ ŋuäl i̱ ŋuan kɛ huma ca na lo̱k thi̱n kɛ kɛ ben di thil pak ni ciaŋ thil pak ca na tuk rual na. Ca ta̱a̱ mam dɔ̱ŋ di na ben i̱ ca respect ba tuk kɛ 3:30 PM kiɛ 6 PM bä ben i̱ ben i̱ midnight. Kan kɔn lo̱k liŋ li̱th lui̱ kuthni i̱ ben center ni kuɛ rɛn ca kɔn lo̱k thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ci kɔn di tɛk period di na lo̱ŋ thi̱n. Gɔaa ni wä di kɔn cuɔ̱ŋ ji̱ keny community kɔn ji̱ keny jɛn dhɔran. Di la kä USA di la wä ji̱ keny community. Kä Canada ji̱ keny community. Kä Australia ji̱ keny community. Kä Ethiopia ji̱ keny community. Kä Kenya inɔ kɛnɛ diaal bik te leadership ni kiɛn. Bi kɔn te overall leader mi kɛp ji̱ keny diaal kä world. Bi ji̱ keny tekɛ system. That's it. Kɔ ci dee president thok duel lun. Yɛ yin ka jak run wi̱i̱ rɔ cuŋ. Ba yin ci bi ca ci ji̱ Nathɛr ci bi cuɔ̱ŋ ji̱ kɔ yin ram min dɛŋ na. The same thing la Nathɛr. Wee cuɔ̱ŋ kä Nathɛr community. Bi mi wee ji̱n cuŋ rɔ go̱r jɛ keny ci ga jak bör kɛ jɛ i̱ ram mi jiɛ. Ku kɔn ŋa create kɛ tet. Tin yɛr kɛ raan tin yɛr community la tekɛ tet kä cakɛ guiy yɛr kɛ naath. Cual kɔn ji̱ keny kiɛ gaat ki̱i̱r jɛn dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Thuk duël Gaa-jaak dee te one representative. Thuk duël Gaa-jiök dee te one representative wun a guaŋ. Dee kɛ lɛt kɛ kuäär ji̱ keny. Ɛn wi̱c mi te kɔn thi̱n. Very simple. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ ɛn cɛ mi go̱r. Cɛ ɛn my opinion cɛ disagree kɛ go̱r thilɛ mi kɛ lät ɛna. Ɛn tämɛ Ethiopia ba lɔ moc kɛ ruanyni ti bi kɛn ba na lɔ lo̱k even more ba na tuk sometime dee na nyɔk wuɔc kɛ Addis wuɔc ca yɛ go̱r. Ci mi wi̱i̱ Awasa ca na nyier ca na lo̱k lui̱ kuth ca na lo̱k. Ku te lɛ kɔn lui̱ kuth bä pɛr kɛ nyin community kä Awasa ca na lo̱k lui̱ kuth ti nyin ŋuan thil i̱ ben ba la thin. Dɔ̱ŋ bi na lɛ put kä Addis. Kɛ ŋu? Ko ti lɛt kɔn kɛ ci kɔn ŋa guic kɛ wä nɛ dɔ̱k kɛ ti jiɛk ci kɔn a ŋäc before bi kɔn duɔ̱ɔ̱c i̱ ben i̱ thiec jual wä cieŋ kɔn wec ŋa. Culture bunyni kɛ culture wä riɛ kɛl kɛ nɛy tin tekɛ rule mi ca lar bi na duɔl kɛ thaanɛ. Jɛn thaakɛ ŋa̱c kɛ mi ji̱n bi cieŋ bi na jur kɛ duel kɛ nɛ ŋuan bɔ bin la nɛ wɛrɛ wä run. Ca na pek rɛn. Ku ci kɔn system lɛ kɛ na rɛɛ kɛ nɛ di cieŋ rɛɛ run iŋuan ci kɔn understand. Ku ci kɔn respect ci kɔn guur ti kɔn wä rul an wec nɛ nu kiɛn. I̱ ben tɔ̱nɛ kɛn diaal ba na nyɔk lo̱k thi̱n. Wi̱c i̱ juɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ almost 1,000 US dollar. I̱ ben ca thuŋ tuk Addis 1,000 US dollar. That's a lot of money. I̱ ben mɔ bɛ wä guur, what is the meaning? Ko duɔ̱ɔ̱r ba duɔ̱ɔ̱r schedule lot ɛ ŋu ba lɛl, ŋu ba lɛl ɔ. Ca tam ca duŋ liak bi cieŋ ŋak cikɛ tek event bi cieŋ ŋak la ben bä kɛ tek event ko ci nɛ dee duɔth ko ca ŋak ci ŋak ci kɛ bi kɛ nɛ lany kiɛ dee kɛ nɛ dhɔl. Ba yop in go̱r kä wek gua̱th mɛ ko̱r ni go̱r ni bi nɛ tek ba nɛ ŋar ba na ŋar ka Addis. Buɔ̱ny ɛmɛ dɔ̱ŋ bä jur bä duɔ̱ɔ̱r te nhiam kɛ 1500 dollar. Dɔ̱ŋ wä ba yuɔr piny bä. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi guic kɔn a gaat cieŋ gua̱a̱r kɔn ji̱ kɛny. Ci kɛn thɛn mɛ kɛ gɔaa ni ji̱ kɛny community. Ji̱n mi ci rɔ jɛ la intellectual tuŋ ni wɛy in bi ji̱ kɛny bikɛ gɔw. Cu tuŋ ni wɛy in bi wi̱c gɔaa ni ji̱n na thil kä ro̱diɛn ji̱n na thil kɛ ji̱n wut na Gaa-jaak bu gɔaa ni Gaa-jaak bu lɛn nyiŋ liak thilɛ gɔaa. Ɛ ji̱n waŋ ji̱ kɛny ɛn thok thɛk kɛn bi thi̱n ji̱n waŋ ji̱ kɛny. Ɛn a pek Gaa-jaak community, ɛn a pek Nathir community ɛ thuɔk. Cu thuk duël ɛ diaal ku Nathir lɛ moc kɛ ba Nathir. Kɛn the foundation of Nathir community. Thuk duël ku Gaa-jaak moc kɛ ba cɔl Gaa-jaak kɛn the foundation of Gaa-jaak community. Mi ci kɔn lɛ la politician ni wal ci lɛ la politician cu loc piny kɛ jak jak wër kɛ nhiam nhiam. Ko ci kɔn lɛ thin. Kɛn guath tɔni kä cia politician cu lɛt kä ŋa̱t kä South Sudan kiɛ lɛt kä US dɔ̱ŋ ki guam gua ci jɛ ko tɛn lɛt kä ŋa̱t kä government kä US guath di gu lɛt kä thin. Di lɛt kä welfare, di lɛt kä police, di yin lɛt kä something under somebody kä lɛt kä city dɔ̱ŋ di ŋa̱c kun a represent cäŋ kɛn kɔm kɛn jɛ. Kɛn diaal go̱r kɔn cieŋ gua̱a̱r gari. Kɔn Nuääri guic kɔn cɔal kɔn ji̱ kɛny. Thilɛ ji̱, thilɛ lɔw däŋ ni Gaa-jaak. Ŋa̱c ni cɔal kɔn ji̱ kɛny. Thilɛ ji̱ pan gan ni Nathir. Ŋa̱c ni cɔal kɛ ji̱ kɛny. Cɔal kɔn ni ji̱ kɛny. A gaat ŋi̱eec kɛ cɔal nath ji̱ kɛny kiɛ gaat kiɛ. Mi kui̱c kɛ luɔt a ba la̱t kɛ. Mi tëëkɛ meeting mi la̱t kɛ mi ca wä ji̱ kɛny meeting jɛn bi kɔn diaal wä thi̱n. Thuk duël di tɔ̱tɔ̱ ni bi thuk duël a jiɛn bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ. Tëëk ni kɛ meeting. To do what? Kä thilɛ progress cäŋ a kɛl kä thuk duël diaal na wi̱cdɛ la thi̱n cäŋ a kɛl. No progress, just liak, liak. Ley ni nak nɛ mɛ ti ni kɛ din mi gɔaa ti ni yuny wan ni kɛ rɛy. All this, all this, all this. For what? Show off and liak. Bakɛ lɛ ŋu? Ɛŋu ci na liak la ji̱ kɛny? Cɔl kɔn ji̱ kɛny. Mi kɔn mɛn wɛth opportunity, a blessing. Di kɔn unity mi bum bum bi Nuɛɛri diaal moc benefit ku unity ji̱ kɛny a duk Nuɛɛri. Ɛmɛ lɛt kɔn a duk Nuɛɛri. Cɔl ɛn a Sudan. Lɛt kɔn yɛ Nuɛɛri community. Lɛt kɔn yɛ South Sudan. Lɛt kɔn yɛ Africa. Ɛn thok duël mi ci tek opportunity na ben ŋä wɛth mi kɔn ji̱ kɛny. Opportunity, ɛ Nuɛɛri opportunity guɛy kɔn Junub ni ci Nuɛɛri ben in big number thil ji̱ kɛny ni ŋäc kɛn. I̱ kɛ lɔw kɛ ji̱ far. They knew nothing. Only mi ci kɔn liŋ, kɔn lat kɛ media, ci kɛn kulɛ liŋ kɔn. Kiɛ ram ci cieŋ kɔn, bɛ ŋa̱c ni te bek kɛ thɛk kɛn mɛ kɛ Nuɛɛr. Guɛy ni kɔn cɔal kɔn ni Nuɛɛr. Ka ti tian tin ti 2018 tin lɛl kɛ ŋi̱i̱c, ba lo la dee wal, yin nyɛ cieŋ. Cɔal ni mɛ nyɛ Nuɛɛr, ni mɛ dhol Nuɛɛr. Thil mɛ cɔal cieŋ. Ɛn a ci luɔc jɔk kɛ jak jak. Ku ŋi̱i̱c ci dee jäl kɛ jak jak. Di jäl kɛ nhiam nhiam. Mun a kɛ nhiam nhiam, there is no point of return a jäl kɛ jak jak. Tämɛ luɔc jɔk, luɔc na jɔk kɛ jak jak. Cä la rɔ pal kɛ ci kä thuk duël yɛ. But cikɛ bɛny focus. A jɔc ni mɛn di̱t ni jɛn mɛn la symbol of community nɛn diaal. A ci jɔc ni mɛ te ti kui̱ kɛ luŋ ar. Kulɛ ɛla ku ji̱ kɛny community kuɛ lɛ ciötdɛ kuɛ disappear. Ca ba̱ny piny. Gaa-jaak community ca la ca kua go̱rɛ bɛ disappear. Ca ba̱ny piny. Nathir community ca ba̱ny piny, ca go̱rɛ bɛ disappear, ca thuk duël ji̱ Nathir diaal kɔ. Luɔt ɛ ŋu? Liak. Kɛ kɛn ta̱a̱ wi̱c ɛ wal ta̱a̱ ila te kɔn jɛn the same thing ca nööŋ rɛɛk right now. Ci yɛn ɛ diaal a diit ɛ kiit. Panani diaal mi dee la̱r yi mi dee ɛn bɛ na welcome. Panani diaal la tin bi diit cak kɛ walɛ tin liŋ tin guɛcɛ tha̱a̱ŋdiɛn tin bi cak kɛ muɔl kɛ tin dɔ̱ŋ ci nɛmɛ bi liŋ. Cu diɛn min cak kɛ thok duëëlu. Cak kɛ la wur nɛ mi ji̱n ci ji̱n jɛ lɔ beni piny. Kɛ thuk duël ji̱ Nathir, ji̱ kɛny Nathir, Nathir kɛnɛ Maiwut kɛ Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. Ɛ liak kut ɛ ŋa̱t ɛ ket ɛ ŋa̱t ɛ puɔ̱nyni ku duɔth in guɔ̱ɔ̱th mɔ thuk duël mɔ. Ku puɔ̱nyni ku duɔl ɛ lac ji̱ kɔn ji̱ kɛny mat ji̱ kɛny inɔ inɔ. Ci wä bi lo̱c ci kɔn ci ŋu ŋu kɔn ci ŋu ŋu ni tɔ̱tɔ̱ diaal cikɛ lɛt. Mi ta̱a̱ kɛ cio̱w dee du thiek ni a play. Ɛn play ni dem cä guic tin lät ni Nuɛɛr thi̱n. Kɛn ɛn a play kɛ codä. Thuk duel ci ŋa yɛn, do you think bä ɛn a play? Bumɛ loŋ. Mi tëë ni lät event ko kɛn jiök ni bi di̱t a ba play. Sometime ko bä lät kä codä bä ŋu, no. Nhɔk kɛn ni Nuɛɛr, takɛ Nuɛɛr thi̱n ce̱tkɛ ji̱. Ti diaal cikɛ lɛt. Wi̱cdɛ tëëk Nuɛɛr lɛt, cɛ te diaal tɔn wi̱cdɛ tëëk Nuɛɛr, nyɛn my life, diɛ gui̱n ni kɛ my show ni kɛ diaal. Tɔtɔ cikɛ lɛt. Young people ca dee mi bath loc na jɔk jɔk. Ba kɛ na bikɛ wä kɛ nhiam nhiam. Ba ŋi̱i̱c ko yɛ kɔn gaat Kiir kiɛ kɔn ji̱ kɛc. Ba kɛ educate. Bi kɛn ɛ ŋa̱c mɛn ni thiak kiɛn kɛn ji̱ kɛc da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k. Bi wä dɔɔn even more ba part of education bi cu ŋa̱c. But ci gua̱a̱p na wä cuɔ̱ŋ thi̱n ku jɛn ba i̱ ben wä la thi̱n nɔ kɔn ci ŋuŋ cɛ lɛ cual kɔn ji̱ kɛny. So kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ, ŋäcni gaat kɛ thuɔ̱k kiɛ kɔn i̱ di̱t tin cuanɛ community cuanɛ bath. Gaat ci kɔn dee ŋuɔt kɛ ci ŋuŋ. Dee teni gaat thi̱n ba dee kul jiök ni wä cɛ gɔaa wiaa inɛnɛ. Okay. Ŋäcni gaat kɔn a educate cual kɔn ji̱ kɛny Nuääri cikɛ wäl diɔ̱k, cikɛ ba, cikɛ ŋuan, Nuääri kɛ wäl rɛw. Ji̱ kɛny kɛ Lɔw. Ji̱ Fangak kɛ diɔ̱k. Ji̱ Bentiu kɛ diɔ̱k. Mi mani diɔ̱k kɛnɛ bärɔw. I mean, ji̱ Bentiu kɛ bärɔw. Mi mani diɔ̱k kɛnɛ bärɔw kɛ wäl. Plus Lɔw wäl kɛl, plus ji̱ kɛny, Nuääri kɛ wäl rɛw. Palɛ system ɛ lɛl bi ti ni wal ba ne ba thok duel kɛl ba lɛl lɔ wur ne yɛ dor ba thok duel daŋ bärɔw ba lɛl yɛ thok duel kɛl. Da cɛ lɛr na mɔ. Okay. Bi Bentiu thok duel mi di lɛny kɛn gua ŋuan a thin tikɛ thɛk kɛn bärɔw. Pangak tikɛ thɛk kɛn daŋ diɔk. Lɔw yɛ cuɔ̱ŋ ka kam Akobo. Cua kɔn ji̱ Nathir, cua kɔn lɛl, cua kam Nathir, kɔn ji̱ kɛny, cua kɔn kam ji̱ na, cua kɔn kam Nathir. That's why lar jɛ Nuɛr kä ŋuan. Ma ci kɔn dee cuŋ kɛ kɔn bärɔw. Western Nuer tëëkɛ bärɔw. Central Nuer la Pangak, ji̱ Pangak, liŋɛ ji̱ Pangak, tëëkɛ thuk duel daŋ diɔk. Ti Lɔw ci cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ dee kɔn ji̱ kɛny kɔn cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ dan. So jɛn nɔmɔ jɛn Nuer division. Kɛn thɛk kɛn Nuɛr kä wäl rɛw, ci Nuɛr kä ŋuan, officially kɛ Nuɛr kä wäl rɛw. Mi da̱a̱k ni duɔ̱ɔ̱r dee da̱a̱k kä wäl rɛw. Mi yaŋ ba da̱a̱k kä wäl rɛw, ba pa̱a̱k ni diaal. Okay? So yɛn ji̱ kɛny kiɛ kɔn ji̱ kɛny ŋa̱cnɛ jɛ wur nɛ mi ca wee ba one opportunity ba kam ji̱ kɛny. Ba kam ni kɔn kɛɛl ca kɔn rɛw. Tɔ̱tɔ̱ cik na ŋɔŋ. Kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ cɛ tekɛ guess ti bi ben. Ram go̱o̱r ben ɛn bi kɛ ɛn second. Diɛl a ji̱ kɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ Nuɛr diaal bi ni, you can talk about it. Anything mi ci guic cu pɛl ku thoran bi gua ku rat kɔn thuɔk. So ni, bä ben after this message. Cɛ gɔaa loŋ, Double Tut in a Kuan Malual. Yeah, Pastor Kuan, long time, man. He disappeared. I know, it's long time. You know, hello, I just download the app, and that's why I cɛ. Oh, yeah, keep on change. I don't know, but I did change the phone, yeah. Yeah, and then cɛ on change, and then kind of, and then, yeah, cɛ buy and know how to update it. La tuɔɔk kɛ dɔŋ. But, yeah. So, Double Tut bä tuɔɔk kɛ ji̱. Ɛn liŋ kɔrɔ. Liŋ ji̱. Cɛ gɔaa loŋ bä tuɔɔk kɛ ji̱, ɛ jɛn topic ci liŋɔ. Anything mi bi raan add, bi kan mat ko cɛ ni la kɛn diɛ ŋuan ɛlɔŋ. Ko ni mɛ part 1 today. Ba part, bi tekɛ part 2. I will do it. Kɛ bɛ tuɔɔk bɛ la run bɔ. Bɛ tekɛ part 2 run. Kiɛ weekend, ku gua̱a̱ ŋuan an thin bɛ lip kɛ part 2, canɛ part 2, part 1 mɛ part 1 open, introduction, ŋuan ji̱dɛ. Ti ŋuan ba add ni idea ti good opinion. Ti ba add into it ku we gonna banɛ dhɔran banɛ luɔk. Mi ci na bath. Kiɛ guic yɛn ɛ, guic kɛ yɛ good, ku bɛ tɛnɛ bɛ ben bä, bi kɛn support ni gua̱a̱n mɔ bɔ. And then bi kɛn agreement yɛn, bi kɛn put into, bi kɛn ruac kɛ kui̱dɛ, ba min guic, ba kɛ wec. Ku bɛ tɛnɛ bi disagree, At the same time te ni bi agree. Ɛni welcome, Double Two. Double Two Nyacha. Ɛn ɛ jɛn. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Okay, cɛ gɔaa. Lo̱ŋ ɛn welcome. Yeah. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Ɛn liŋ jɔwdä, liŋ yɛn jɔwdä. Ya, liŋ jɛ gɔaa. Oh, gɔaa. Cɛ lɔcdä tɛth. Cä yɛ ner, cä yɛ ner yɛn diaal. Cä dämandan, cä ner, dämandan, cuali di? Kuony Malual. Oh, Kuony Malual, welcome. Ci lɔcdä tɛth. Cɛ gɔaa Gat Bol, ɛn nyiŋku ɛn ka guur bä. La nɛn ni kɛ Canada mi go̱o̱r bä dee show up, duŋni cɛ topic mi cɛ lɛ nhɔk. Gɔaa, ɛ topic mi gɔaa, mi go̱o̱r bä ti mi lat kɛ kui̱ cieŋ. Gɔaa ɣöö dee raan di tekɛ mi lar thi̱n, kɛ ɣöö puc bä mi tɔt lar mi nɛy ti tian ti guic kɔn di. Dɔ̱ŋ bi kɛn wä share kiɛ dɔ̱ŋ bɛ dee tɛm mi wëë gɛr kɛ kɛ bä amɛth. Mi tëë mi cɛ ciɛ mi barɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi cɛ nhɔk thi̱n tëë mi cɛ gɛr kɛ. Go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee tɛm ram mi dɔ̱ŋ bä mi dee rɛ wä tɛm gɛr kɛ jɛ. Ɛ puc ɛ ɣöö ba na cɔl i̱ ji̱ cieŋ ɛmɔ. Gɔaa, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɔn ji̱ cieŋ ɛmɔ. Gua̱th in ti thi̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. La cia ba thiaŋ kɛn gaat kɔn di ti wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn nɔ. Whether di yɛn thi̱n kɛn wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn di na thi̱n di ci Nuɛr rɔ kɛn thi̱n ɔ. La cia cikɛ ba dhi run ŋuɔ̱t ɛ cal kɛ Nuɛr bikɛ ben. Ɛnɔ jɛn kulɛ guic ɔn tɛm mɛ tuɔɔk kä Israel. Israel la cia cikɛ ba mëëdan ɛ tɛm cikɛ nyɔk ɛ tekɛ country lɛ kɛn. Mëëdan la ŋa̱c kɛn bikɛ wi̱i̱ a Kawain bikɛ wi̱i̱ a European whether tekɛ. But kɛ kɔrɛ cɛ jɔɔc cikɛ rɔ ŋa̱c ɛn tɛmɛ cikɛ ben. Topic mi kuap ben kɛn topic lat mɛ topic mi gɔaa ci mi jiɛ, thilɛ mi la rɛ. Ɣöö bi na rɔ da̱a̱k kɛ subsection ti tiani. Ci mi gɔaa la di̱n ɣöö bi nyir bɛ wä nöŋ kam mi nath kɔn nɛn bä guɛnh ti ŋuan. Jɔɔc yɛn ɛ ti ci lɛmɔ kä nɛy yɛ lɔtdɛ lɔŋ. Ɛn tɛ min go̱o̱rɛ bä lat cɛn, criticism mi di̱i̱t bä cɛn bi thop thin ɛn guam mɔ lɔŋ. Bä dee ku lat kɛ kui̱ parasing ni ko yɛn ɛ te media ni cɛrɛ mi kɛ yɛn te power ko ti yɛn kɛ follower ti ŋuan. Ala mɛ la go̱o̱rɛ la parasing ci kɛ ci mi tɔ la rɔ yɛn ɛ tin ti cu kä Western world kɛ nhiam ni wal. Ɛnɔ. So cɛ jɔɔc jɛ liɛn kɛ lɔc duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t yɛn rɔ wiaa dol gua̱a̱kiɛn yɛn parasing yɛn cɔl mi ca yɛ cɔl ni, kɛn ci man dan ti dee wec gua̱a̱ mi. By whatever mean, ba yɛ cɔl, ba yɛ jiök ti nak ɛ puɔth ti nak ɛ ko̱r. Kiɛ ɛn mi go̱o̱r kä mɔ ba lat ba yɛ jiök ti yɛn raan dun mɛn tɔt tekɛ jɛ mɛn dee kam gaat kɛ. So bi pɛl bi kam ci mɔɔri. Dun wä ni mɔ dun bɛ wä yɛn wä nith. Ɛnɔ. So dɔ̱ŋ bɛ wä yɛn tet kä ram kɛl, bɛ wä yɛn tet ni ɛn da̱ŋ rɛw ti pɛl pɛl. Nɛ mɔ jɛn guiɛ jɛ mɔ la issue mi dee bɛ rɛy kɛ jɛ lɔŋ ɛn ni mɛn go̱o̱rɛ bi yɛn advocate. So mi ɛ parasing puc ca cɔl, especially kuan lari ci cieŋ ca̱a̱ny ciɛ waw kiɛ ciɛ nyɛ kuan lari ciɛ lɛm. Kiɛ whatever the case, nɛy tin ci ben kɛ parasing, ci kɛ parasing in cɔl lɔ. Min go̱o̱rɛ dee kɔn a ŋäc kɛ nhiam wä parasing objective dee ŋu kä min cikɛn tɛm mi ca wä parasing ba thurbil ba kɔk, thurbil ba yok ŋäc kɛ nhiam. So mɛni guan thuɔk wä bi na ruac kɛ jɛ. So ci wä ba wä thol kɛ rɛc ba. That's a good one. Guan thuɔk bi na ruac kɛ jɛ, ba jiök in tämɛ, go̱o̱r thurbil wi̱i̱ yön, kɛ liw ma tax. Okay, cɛ gɔaa. Gar, na ku luny kärɔ. Ti nɛy kɛ parasing, Nuɛri diaal, kɔn cieŋ ca ni nɛy kɛ parasing. Kɔn ci ɣɔr nɛy parasing. Kɔn ci lɛŋ ti nɛy parasing. Kɔn nɛy ti nɛy kɛ parasing. Go̱o̱r nɛy kɔŋ nɛy thurbil, in tämɛ bia nɛy bi lɔ kɛ thurbil. Bi na diaal cu ben, ɛn raan bɛ ben. So yio̱w tɔ̱ bakɛ cu go̱r yɔm pa pek yun buny kä nikɛ thuɔ̱k nath gua̱c ca jɛ kɛ jɛ bakɛ no̱o̱ŋ buɔ̱ny kiɛ bakɛ no̱o̱ŋ jurum. In wecɛ ti thi̱n ɔ bakɛ no̱o̱ŋ jurum kiɛ thurbil kiɛ thuk Nuɛr. Ba no̱o̱ŋ Nuɛr te thurbil mɔ, a thurbil bakɔ. Cɛ mi par ɛn te dee kɔn thur te thurbil di parasing ti cɛ tuŋ ni wal mi la thurbil dee kɔn. Okay, kä mi go̱o̱k ni lat kɛ ni pension dee kɔn te pension naŋ di. Ɛn, but it, min kur lar ɛn tämɛ, ala ba yɛ wä confuse ni dar wä ni da̱ŋ jɔk. Bi yɛn ben ni la wä ba diet kun ba kɛ la nhial wä mu emotion mu dɔŋ mi bi ni din kɔŋ. Ti thil objective ni wän. Ko dee kɛ parasing lat, ko ci cie ŋak, ca kɛ thɔk diet. Ko mu, ɛn tämɛ ban lat kɛ parasing. Thil yɛ objective, yio̱w kun thol yɛn kɛ kui̱ yɛn bi yɛn lat kɛ. Mɛ bi kɛ tuuk kui̱ yɛn ŋɔk bä. Kɛ yio̱w diaal i̱ ca waste ni, tini nɛni kɔ kɛn ti ran mi dɔŋ la. Ɛn parasing ci ɔ jiɛkɛ dee gɔaa, wa cɔl bä kɛ thuk teny ni mi kɛ cien tämɛ mi ca yu cɔl kɛ Nuɛri gɔaa loŋ. Dee Nuɛri dee cu ben la parasing Nuɛri dee Nuɛri limat min tekɛ kɛ Gambel kiɛ Nuɛri tekɛ kɛ USA kiɛ Europe kiɛ Australia kiɛ ɛn gua̱r dɔ̱diɛn. mɛ ti Nuɛr thi̱n mɛ cɛ rɔ dol thi̱n ɔ. Jɔc ɛ dee pɛrɛ dee cɔl. Pan mi cɛ lɛ ben bä, a cɛ lɛ ben kä Jikäny kiɛ cɛ wä kä Lɔw kiɛ cɛ wä kä Jipangak kiɛ ben ti wä nɔ. Ŋuɔ̱t ɛ bä is okay. Mi ca lɛ wä cɔl bä thok duël mi tɔt ko human bä tëë liak. Mi guic wä bi lɛ wä pɛl in thok duël in tɔt mɔ bi yio̱k ti ŋuan bi lɛ wä ŋun thi̱n. But a nɛn kɛ impact da wa nɛn kä growth. A ci wä ni kɛn kä jiɛp ram kɛl. Ɛ la cak ɛ bunɛ. Kiɛ ɛ lo̱ŋ bä in tämɛ. La di̱n ɣöö in tämɛ ci kɛn yɛn gat ti ci lem ɛ mɛth ɔ. Ɛ yɛn dia go̱r ɣöö mi ca wee bi na wä yieth ci ŋak ɛ yɛn pɛrɛsiŋ ɛ yɛn yo̱o̱k kɛ ɛ yɛn ŋak ŋun kɛ yɛn. Kɛn ni mɔ at least. Tɛ yɛn i̱ dɔ̱ŋ thil te dun thi̱n mɛ riɔ̱ŋ na kui̱c mɛ jaŋ na ja dɛɛk rɔ. Te yɛn kɛ ten mi, te yɛn kɛ ten mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So go̱o̱rɛ yɛ division ɛ wä bɛ thil. Bia rɔ kɔn unite ni gua̱n te yɛn thi̱n ɔ. Bi division nan dɔ̱ŋ bɛ kulɛ thil. Ci mɛn ci lar puc. Ɛ wä ci bi nyɔk loc kä mi ci duŋ mi bɛl ga jak la mi piny. Gua, ɛn te ram kɛl bä bɛ rɔ promise na lɔc. So mɛ run bä dɔ̱ŋ bi nyɔk lar cɛn bi loc kɛ duŋ Gaajaak bä ku duŋ Jikäny. Mɛ bi duŋ Jikäny bi lo̱k bi cu kɛ duŋ Nuɛr bi na cu thi̱k kɛ duŋ Nuɛr. So kɛ ɛ progress la ɛ tok ram kɛl bä la ram moc kɛ puɔ̱ny bi cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ni kuacɛ support dun ɣöö mi ɛ pɛrɛsiŋ mi lat kɛ mi te impact la go̱r kɛ tim ba lat kɛ jɛ. Okay, cäŋ lat jɛ kɛ subsection ni ti tiani ba impact dɔ̱ŋ nɛn iyɔ mi cɛ jɔɔc cieŋ pan mi kan tɛ Gaajaak mi tekɛ thuk ti naŋ ba kɛl mi ci kɛn icu lat kɛn naŋ ba kɛl. Thuk ti ni mɛ bi nɛy pension lat ni mɛ bi nɛy thurbil kɔk ni mɛ bi nɛy lɛ mi lel kɛ ruɔ̱n mɔ mi ci kɛn lat kɛn diaal cikɛ ba kɛl lat ti gööl. Ca lat bɔ nɔnɔ ɛ Gaajiok ca lat bɔ lɔw nɔnɔ ca nɛy tɔn ni kɛn diaal tämɛn lo lat ni kɔn Nuɛri. Yɛn te yɛn pɛrɛc mi yɛn pɛrɛc ni lat ɛ bi yɛn cuɛ ana kɔ kɛ te rel mɛ la bɛl pur. De bɛl rol an mɛ bɛl gɛl ɛn ca yɛ de disturb mocɛ kɛ yow path kɛ mu everything. Ɛn ni jɛgɛ ɣöö dɛŋ na rɔ ciɛ ŋak ciɛ ŋak ciɛ mi gua especially mi lat kɛ ni kɛ baŋ kɛ liak kɛ cɔ ciɛ mi gua jɛgɛ. Unless mi wa lat kɛ guic jɛ yio̱k ti kɛ wa thop kɛ bɛ te impact mi bi kɛn nyuɔth kɛ jɛ ni riam. Simple, pɛrɛsiŋ bä ci pɛrɛsiŋ baŋ a la tekɛ objective. Ɛnɔ, jɛ nɛ ni madɛ thin guamɔ, ni bi däman dhan bɛl. Wow, thank you, young man. Very good. Yeah, double to go ci taja long. Very good point. Good. Wä bana ba kɛ lɔc. Ɛni ci ba point kɛ liw jɛ kɛ fundraising party. You know, they'll take objective ba ŋa̱c before ba duɔ design, before ba kɔn schedule, ba kɔn design, ba kɔn wec. Ba one time. Cɛ dan ni every summer. They'll ba one time, one good, but min ba moc kɛ ti nyi ŋuan kɛ liak kɛ ŋuni, bia moc kɛ symbol un kɛ ba moc kɛ dir bia dir un lɛl, no. Fundraising party cɛ wä kɛ wɛ mɔ. One time. Mi ca yalɛ kɛ kun ni something ca design, yes. Ɛ ran ben guar diɛn cɛ ba thok duun rɔɔdɛ. Na ben guar ni ti ŋuan ci mi ci lar kɛ nhiam. Ko ba ni ma ba support ko mi gua ko kuɛn wär gani before kan duɔ schedule. Thank you. Cɛ gua lɔŋ. Kuan Malual, welcome, cɛ gua lɔŋ ko ci mɛk ko ci ko pon cɛ lɛt. Ani cɛ gua lɔŋ. Ani welcome ba pon di ma kam ju bi pon bi lat kɛ jɛn ki topic mi dɔŋ ci liŋ ni wan. Kɔlɔŋ, Reverend guy has been a ca guambär, ka ben ka show. And then also the young fellas, the ball, shi nerba. Thank you, yila ben ka topic me alar. Mem guy tell me did me jala, I think she could point out kan dia. Ti ŋuan kɛ community ni kɔn kɛn exactly ti yilat. Mi la ben ni jɛn, okay, bara kukul kun let di. At a point, no, one ka worse than we are. And you can share the kare, early 2000, hello, it was fine. Ci Gaajaak tekɛ dundiɛn, ci Gaajiok tekɛ dundiɛn. And then rɛy kɛn kɛ da̱r dhɔr ci bä lo̱c ni piny to the point te ci nyɛ ja̱a̱n ɛ dundiɛn, te ci waŋ ɛ dundiɛn, make it even worse. Bä wanɛ wä nyɔ päl for the next 5 years, nɛ ci waŋ dhɔr ba ri wä nyɔ däni. Bikɛ wä thuni dueli, bi thuk duel tekɛ dundiɛn, bi thuk duel tekɛ dundiɛn. Nɛ mɔ ci civilization. Kɔnɛ canɛ bɛ raar, we supposed to learn better. Ɛn ɔ banɛ nyin kɔn la in a better way. Kä duɔr mi lɛr jɛ kä ŋuan yɛn thin, better than ɔ bi lɛr la ji̱n rɔɔdu. Ma kɛl mɔ kua misunderstood Nuɔri. I believe ci video dee guic kɛ gua̱a̱ yuɔ. Mëë la dee duun dɔw. Kä kam hani kɛnɛ kɛ ciɛ ba puɔ kɛ ciɛ tik ja kɛn diaal kɛ thok duël kɛl ɔ. But group min di̱i̱t ni ci rɔ guic ala yɛ män lɛm jekɛ, and then ca go̱rɛ kɛn ɔ ba duniɛn ba puɔ mɛ lɛ kɛn. Tɔ̱tɔ̱ni kɛn the same thing. Ti pi ti cɛ di ni kulɛ ca rɛ la Jikäny as a whole. But kɛ ri kɔn diaal kɔn Nuɔri naŋ yɛn kä Bentiu biɛ naŋ ni rɛy lɔkä and the same behaviors. But the point, you know, okay, tɔ̱tɔ̱ni lanɛ kɛ benefit yɛn ɛlɔŋ. Mi gɔaa banɛ ji̱ tin. Ku wee cɛ thok duël cɛ wi̱c yɛn ɛwalɛ. Ɛŋu mi ba walɛ rɔ thok duël kä rɔadɛ? Alone ma bɛ lar ɛlɔŋ. Whether ɛn ba iluäk gar muɔr kɛ gar gulin mi nyuan wee kɛ yɛn ɛ jɛ. So the same thing nɛn ɛ yak kɛn kɔn thun dueli kɔn ɛ juri kɔn kuɛ naŋ kä Gambela kä South Sudan. Ɛn jal ɔ jal na thun dueli. Canɛ jɛ lath Nuɔri, canɛ jɛ lath jɛ Nasir, canɛ jɛ lath Lɔw, canɛ jɛ lath jɛ Pangak. Canɛ jɛ lath jɛ Bentiu, jal na kɛ thuk dueli kɔn. Ba kɛ thuk dueli ji̱ rɔɔdu gaa ci thira ba di wä lar ko̱r kɛ jɛ. Kɔ ba itiam mɛ kɛn. Yɛn jɛ bä ma jɛ bɛ kɛ te thuk dueli kɛn bä. But la ŋu ca nyin kɛn la liɛŋ nɛ man wä liɛŋ nɛ nyin kɔn. Ma tekɛ thuk dueli kɛn any tribe kä South Sudan tekɛ thuk dueli te nyin tiɛni te thin. But ma ca la lat kɛn kɛ mɔ jɛ nɔ ma kɛn ma diɛn di. Then ɔ bi ɔ jal goli. Ma bikɛ ji̱ as a group bikɛ ji̱. And then nyin kɔn ti la̱t ni ciɛni mi warɛ kä lo̱c ciɛni bi wi̱i̱ pen ciɛni dan ca ni ti kɔn ca ba fɛk again. Ku wee kɔn ji̱ Bentiu mi ya wä gaa do̱ yu gaa cɛk ala ji̱ Bentiu. Thilɛ cɛk Pangak bä cop kä cɛ Jikäny bä cop kä cɛ Lɔw bä cop. Very simple kɔ yɛ wä pe kɔ ŋuɔnɔ. But mi wa yɔ naŋ la thuni duel and then ɛn thuk duel bä rɔr mu yɛ pe dɛ. So community dan guy is, I think, a delusional. Mi la wa delusional. Ko you cannot just any motor mi yi lobi wee, I want to do fundraising. Who cares? Ɛŋu ci nyin kulɛ rɛ ji̱n ɔ? You know? I went to a friend of mine kɛ weekend and then I was running the math from what I'm earning a week, the amount of money ti bä yuɔr fin kɛ gas, kä ti bä nyɔk thop ram mini, they more than half of my check. Yep. Okay, kä na money mi lɛl jɛ weekly. Ti wun kulɛ duɔth kä, I have nothing. Mä ram mi kɔc wänä five paycheck to paycheck for one month, quite run as 6 week. But guess what? I just made a 7 week to just push this one here and then bring this one close and then you push this one. That's not a life. So nyin kɔn kɔn Nuɔri, exaggeration to the maximum. A lack of understanding. You don't get it. Kom if you get it, mi wä liak ni rɔɔdu kɛ mi thil kɛ ji̱ loŋ. You don't have it. Cɛ thil, cɛ thil. Ci rɔɔdu wä liak kɛ jɛ, ci ŋu yuɔr kɛ 500, ci ŋu yuɔr kɛ 25. Yɛn, I will laugh, darling, because I pay, cɛ yuɔr mi luɔŋ. I'm not gonna pay over my liak thɔŋ. I don't care. Ŋam liak mi bɛ yul lɛ. Ɛn ɣöö ca iliak nyiɛn bi wun niɛn ɔ. Mä ka iliak hi̱t niɛn. So we get to the point where we compete for kindness. Kä kindness ciɛ mɛ no̱o̱ŋ competition. Yoro ni min luɔ̱ŋ piny. Kä nɛ ɣöö yi wä bä cäŋ thil mi ci wä ŋuɔ̱th ɛmɔni kä thil mi yuɔr piny bä. Ma nɛ ɣöö yi jɔɔc ma yi wä ni ram mɔni kui̱ support. Ciɛ bä support kɛ giri. Okay. But you also have to be able to share a lot. Ci bä la wä län ni ji̱n ciaŋ, you work so hard 5 days a week, and then because you're ka party, or you be more new, yɛ law ni ti kɔn. Why do we have to buy law every week? You know? So tɔtɔni kɛ disaster ni. But dak dan most ne di la rep kɛ jɛ look kɛ jɛ luɔ kɔn kɛnɛ panani kɔn. Okay. Kɔn ci dit mɛ wä thok duel wä mɔ isolate. Mi cak ni jɛ loŋ. Ala ram mɛ panan mɛ lɛŋ kɛn a dial. Yep. You know, ci dee wä cak ni dit kɛ thok duel kɛl. And then mi thok duel dɔŋ ku feel like guilty. Yɛ dit ni na liɛŋ ni ta̱wä gua̱a̱r. I was like, who cares? You know, mi cia gɔ̱a̱r, good for you. Cia mɛ go̱r na dial. Okay, but tɔtɔni kɛ isolation song. kɛ song tin la ki di to mark, kun nɛy ti kɔŋ kukɛ mark kɛ jɛ. Okay. Dɔmɔni cɛ gɔaa, ɛ nyɛ la lat kɛ gari Bor wal kä. Gari Bor, lɔ kɛn ci gɔ̱r and then ba lo̱o̱t, ɛ Tuc. Bi Tuc ga. The same thing. Bi gari dɔk wee ca gɔ̱r and then bi Bul ga. So those kind of tone, we don't want them. Kä ciɛ te banɛ practice, kɛ banɛ kɛ preach. Kɛ bi ram mi dɔŋ lɔcɛ kulɛ wä jiɛ kɛ nɛ, okay, kä mɛ ya lɛ lɛ nɛmɛ. Well, guess what? At this point now, dial hiɛ gɔ̱r ŋa mɛ kɛ gɔ̱r. Thuk duël kɔn kɔn wärɛ. Hɛni thuk duël jɛ gɔ̱r. But tɔn ciɛ te ba wä duɔ̱c ni bol ni ciaŋ. Just to raise some fund. That's not a life. So kɔn community canɛ completely violated. Ɛn ɛ kä luaak Kuɔth bä. Okay. Gɛ thi̱n ni kɔn ɛŋu ci mädɛ kä mɔ. Ɛn ɛ nyɛn the same problem ɛ jäl ɛ kɔn ɛ ji̱ thi lueeri. You know? Ko alo yani ɛn Nebraska min a min dee tekɛ jɛ kɛ lueeri dam bä kɛl kɛ bärɔw. For what? 30 church. Kɛ more. Why? You know, yani ku wen ɛ Omaha, from south to north, it doesn't take you 30 minutes. Why do you need to create more churches? But then, you know, any gɛ si kuɛ target ni specific group, whether ciek kɛ kɛnɛ gaat kɛ, and then kɛ mäni kɛ, kɛ neighbor ni kɛ ba luaadiɛn nyian piny, that's it. So those also contribute kɛ ta̱a̱dan kɔn Nuɔri. And then bi kura mɔ ku wä luaak Kuɔth ram mi ŋäcɛ. Mɔ ŋäc ji̱n ga̱a̱k kɛ ŋäcɛ na dabɔ dɔy wä luaak Kuɔth dɛ. Ɛ ya lɔ thia̱a̱n marɔ kɔn dabɔ ga̱a̱k ku pal kɛ dɛ nɛɛkɛ. So those also kua community kua yara kɛ. But then, you know, kɛ kɔn nɛy ti canɛ nya understand nɔ ta̱nɛ kɛ big problem. What is the solution? Banɛ rial kä di kɛ mi wi̱i̱ ruac kɛ ram mi wi̱i̱ ji̱n gam mi wi̱i̱ ruac kɛ sis bia ga yɛn kɛ sis. And then to the point maybe kɛ ŋi̱ yap ruac nyɔ. Okay. Kɛ mi wi̱i̱ kä community and then it's a problem. Bɛ jiɔni ji̱ wa mi go̱r bi ben thin kä berɛ bi ciɛ go̱r bä kä wërɛ. To that point. So ruacni kɔn, we have no solution to the matter because we are so defensive. Banɛ kɛ protect by all means. Just ni kɛ wä tɛkɛ kɛ guɔrɛ ni ma kuŋ support ni. The rest of you, we are kɛ. So tanɛ kɛ problem. You would think no kɔn ɛ ti canɛ bɛ rari banɛ liŋ gɔaa in a better way. Banɛ nɛ kɔn kulɛ ŋi̱i̱ kɛ no gari. Cia ma ya nɛn wanɛ mɛn gɔaa ni mana. Ɛn ɔ jɛn na go̱o̱li cɛ gɔaa. Yɛn party ni kɔn a lar ni ciaŋ. Why? Ɛŋu banɛ party da̱ŋ ŋuan dhiec bä kɛ banɛ kɛ la kɛ the same day for what? Okay. And then mɛ lɛ long, push it to the next day. And then fundraising ni, you don't do it every month. You do it yearly. Kɛ a non-profit. You do it yearly and then bi wä file kä state kɛ whatever institution ku tag ku file, you know. That's how you do it. But most important, and you know, the region ko tag kɛ te kua lar community. But you go, ŋun te lane. Nothing. Thilɛ mi lane at all. Community ku naŋ nɛ kɛ NCDs ta̱wä thinɛ. To the rest of nyin tiɛni kiɛn, they don't do anything. Because we don't, allow, there's nothing to do anyways. Ɛn ɔ walɛ kɔn ŋuan kɛ kɔn dhiec ɛn a tet kɔn mar kɛɛl. As individual ti lo̱c kiɛn jiɛ kɛ dämani kiɛn te anä. That's a completely different, it's a charity event. Yɛ mi la lɛl kɛ Red Cross. You can just go in and donate blood as a citizen because you want to participate, you want to help. Those are not community. Cikɛ nyin community ni tɔtɔ. Community, I mean, like that one, you have to have an objective of what do you want to do and what do you want to achieve. And then kɛ thuɔ̱k run bi bɛ evaluate. Cɛ wä nä di, cɛ wä gɔaa, cɛ wä jiɛk, and then mi cɛ wä jiɛk, you have to find a way nɔ bi lat bɛ wä gɔaa. Kä mi cɛ wä gɔaa, you have to continue and also find new goals. That's how community operate. Not baby shower, not engagement, not luɔm nyiet, not all the nonsense. Okay? So cuɔnɛ jal kuanɛ community that mislead in a way, you know, nɛ kɔn ca rɔ diɛn dee min support themselves financially. Yani, your retirement. Retirement is not a joke. Run work just like this. Without even knowing, bro, JT doing, you cannot even buy onion because you don't have money. You talk, ya naŋ even. Right. So why do we doing all this? Kɛ ca kɛ naŋ ɛ law mɔ kɔk kɛ ni ciaŋ. Oh, wa bul cieŋ, I have to buy a law. Who cares, man? I mean, I have some pen that I own for 6, 7 years. You know, and then when I went to the party with it, ɛŋa mi lan ma to yi kueŋ kɛ run namba kɛl ŋu ci lɛ lɛ gɛr. Nobody say it. You know, I have my suit. I have my suit for more than 8 years. Yeah. Ku kɛn bɛ jiɛk ba ka dhil cieŋ. So they still fit. Tin ti cɛ päl kɛ tin ci dhurari kɛ rɔdiɛn nyɔ mat anymore because of weight. But that's a normal thing. But mostly gɔn wuni, we don't gain weight within 5 years to the point of you being with the change money. You don't do that. No. Okay. But you have to find a way to just be yourself. Ku family du ku support. Ɛn ɔ ci raan car walɛ, it's okay, ci car jɛ kɛ gueny yi gueny duɔr. But ci bä wä wä lian rɔ do gɔr ci kuɔny yuɔr yo te kudan dhiec. That's not that, canɛ compete. And charity ci mɛ good competition. Okay. Kä mɔ thop mɔ bä la cari mi ci duɔth. Okay. Ci bä wä thop ni dial run mi wä bä lät kɛ Monday bi ɛn te yi thop pan bi mu nyɔl lä ni dial. Do no bi wä ni ɛn lät just to pick up some extra hours ko te bul ma ŋu kɛ bul nya ŋu ba puɔt kɛ next weekend. And you have to invest for it. So to tɔni ci kɛ lifestyle. You have to enjoy life. Okay. Alo ti lanɛ, they kill us. Nakɛ kɔn kɛ. Thaŋ kɔn we don't even sleep. Canɛ ni na gɔaa. Kä yio̱w dhɔr thilɛ kɛ kɛ wanɛ kɛ nyɔk thok guäth in pen kɔn yɛn tin. So Nuɔri tanɛ kɛ riɛk mi di̱i̱t. Okay. Cuɔnɛ ja da̱a̱nɛ thul dueli kɔn. As long mi tanɛ kɛɛl. And instead as yɛ kɔn da̱a̱ ŋuan mi canɛ wä guäth buɔl. And instead of bi ram mi yuɔr kɛ kuɔr mi canɛ wä yuɔr piny ala 20. Well, guess what? $80 right there. Yeah, wrong. Ɛŋu mi jiäk thi̱n? Nothing. Kä dee wä yan a wä bä yan a tok dɔl kɛl jɛ ram mɔni mama gɔaa. Okay, ciɛ mi go̱o̱r liak at all. And then mi ciɛ guiy wä nyin ku ti ci ŋuan ni kɛn alɔŋ. Ah, that's fine. Te ŋuan te go̱o̱r wä do̱n a luɔ̱th thi̱n. Okay. You know, nyɛ la ri nɛ kɔ wanɛ yɛ jɛ kuan a wä tɛkɛ nyam yi wun jɛ kä baby shower. I'm like, baby shower for what? Since when wä wuni baby shower? You know, ɛ du mɔnɛ nɔmɔ wuni yɛn di yɛ mɔn. I'm not coming. Okay. But kɛ wä nyɛ, I don't want to go and waste my time. Kä ca bä ruet for what? You know? Why do I want to invest in that thing? I don't want to invest in it. So tɔtɔni kɛ nyin kiɛn kɛn män, and then which is completely fine. But most ci wä cɔl la community ŋa liw dɛ ga ri tɛ nyaŋu ma cɔl ni friends. Yeah, ca nɛ dial gɔthin. No. Bina ben kɛ Midwest. No. West. No. Cɔl ni close. Dɛ ga nɛ di very kɛ family. Cɛ dɛ ga ben. Very few friends, kind of family members. Yeah. That's it. So kɛn ɛ ti cɔl ci wä cɔl ci wä yonä dɔk dial bia ɛ dɛ nyaŋu ma ba lɛlɛ. No, you don't do that part. So you have to limit your request in terms of kɛ ŋa̱ni te go̱o̱ri. Okay. Kɔmä wi̱i̱ wee go̱o̱ri kɛn ɛ dial ma run ba go̱o̱ri kɛn mi mäni ji̱ dhɔaarun. And then you have to go and pay them back what they pay you last time. So guanɛ wä back and forth. Oh, guy, kɛ mɛ ci support cɛ ŋɛ dee lɛ ben bi support. That's the lifestyle yan ti thin thirty. Ko you feel guilty. Okay, kä mi yaŋ mɔ yio̱w ji̱n diɛ ga̱a̱c cäŋɛ a nyaŋ mɔ yio̱w ji̱n diɛ. So luɔ̱c ni kä yio̱w kam ni kɔn because we feel guilty. Ɛn ɔ mɔ wa̱a̱ wä thop bɛ kuɛ a ɔ kä mi yaŋ mɔ yio̱w cäŋɛ kä te ŋuan. A pa̱a̱r ni kɛ bä wä leny mɔ bɛ kulɛ tɛkɛ mɔ gɔŋ lɔc ɛn ɔ wa kä mi ca a lɔ kuɔ̱ny cɛ mɔ yio̱w ji̱n diɛ cäŋɛ, but mi ɛ ben yaŋ mɔ kuɔr. Mɔ bä wä nyɔl lä ni next time bi wee kuɔr ɛ dan ji̱n diɛ cɛ kɔn bi ɛ buɔn. You have to upgrade it. Ko ci go̱r ni ba liŋɛ wi̱c muɔ̱n ci luɔk kɛ yot ŋuan, but ci luɔk kɛ yot nyin tit. So liak mi di̱i̱t cɛ gɔaa. Okay. Liak rɔɔdu dhɔru. Perfect. That's your life. 'Cause you wanna be happy. But cu jat ni naŋ kä community. Ko thil ram ku care at all. Okay. Yɛn te yɔr piny tɔ run, and then, you know, ba kɛ wä lɛl yɛ bin kuala da bol wä payment ar bi kɛ ŋut kɛ wä kɛ nyin kä thaban. Now ci pɛn te I can do the hell I wanna do with it. But for what? Lɛ ni nyin kɔ the family rɔŋ kɛ ji̱. Mi ci gor lɔŋ bɛ wä nhiam cɔl ni close friend. Ɛ ti ma ca kɛl in kɛ champion kun kɛl. But cu wä nyuɔ naŋ kuɔth in dɔŋ. Yɛn kun mi ŋuɔ te mɔ gor ca dɔk bo cɔl kɛ jɛ. Bo cɔl ni my friend no. Okay, yɛ ji̱n guy mi ŋa̱c ti no, you my friend, I'll call you personally. But cɛ Gaja dial wä cɔl. Okay, 'cause it has nothing to do with Gaja. And then it has nothing to do kɛ dɔk tin kɔŋ bä cɔl dɔk tin that are my close associate. Kɔn a diɛl nɛn community bä canɛ, we not friends. Rum kɔn nɔ nɛ kɔn thok duel a kɛɛl ɔ. Okay. Tɛkɛ mi deri la ram mɔni kä tɛk mi yi dee lar jɛ. Even though thok duel wun ɛn kɛɛl ɔ. Just because of that boundaries. So ɣän cɛ rɛ tekɛ boundaries ni kɔn ɛ te we understand nɔ. Nɛ mɛni ca riɛk mi di mi wan ɛ päl ɛ wänɛ is gonna continue. Yɛ luee kuthni kɔn yɛ ɣän kuany, I'm so disappointed. Okay, kɔn luak Kuɔth yɛ America luak Kuɔth wanɛ mɛni ɛ community. Kä ti lar kɛ kɛn kä ti ba i̱ wä te run guäth lätdä. How you behave or how you are in the public. That's what community do. That's what luee kuthni kɛ wani kua nɛɛkiɛn kua kɛ remind of those kind of good behaviors. But luee kuthni kɔn ti wan lä ni thuk dueli kɔn thin kä kuthni kɔn kam ni kɔn bä ca wee luɔc kɛn Bible. Those are nonsense and they need to stop. Tuɔɔk kɛ yɛn in gɛsithni kä bɛ tuɔɔk yɛn kuat community ni, including myself. We have to change this community. Wɛn in jek, let us not drag it to the point of ba wä ruac a thuk duel ba kul la nɛn kɛn kɛn ciɛŋ ba thuk duel in di ba kul päl. Yɛ thuk duel ji̱ käny ca päl in tɔ̱ di li̱w yɛ thuk. Wala wä la ni ti jɛn tiɛn ni kiɛn. That's wrong. Ciɛ gua̱dɛ. We need to rise. Nɛy tin tɔl a kua̱r at this point. Bikɛ ben nhial. Ɛn mi la̱t kɛ thuk duel mi dun tiit. Kä guɛc kɛ jɛ yɛr thuk duel in diit. Ba boycott. Ci na dip, ci na bä wä thi̱n. Ba kulɛ ŋäc ɣöö nɔ mɛni ciɛ gua̱a̱r kɔ cɛ man ni na däk ni na ɛn. Thank you. Oh yeah, cɛ gɔaa loŋ, Kuany Malual kiɛ Kuany Malual. Cɛ ti gɔw ci raise, cɛ ti gɔw loŋ ti ma ti nak loŋ ɣöö ni liak gɔ̱r kä kɛ thuk duel, thil thuk duel mɛ ci rɔ liak kɛ kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Kä di̱t diaal ɛn ŋa liŋ. Ɛn thuk duel yɛn kɛ gɔ̱a̱r, ti kɛ gɔ̱a̱r diaal ɛn na kɛ gɔ̱a̱r. Ɛn mɔ, what does that mean? Lot ɛ ŋu kɛn ɛ diaal ku duɔl liŋ. Ŋu nuŋ liak gɔ̱r thi̱n. Gɔ̱r ɛ duŋ gua̱n. Wala thok duel kɛ tɛ gɔ̱r ku tɛ pee di̱t nyɛn dhiec thil mi go̱r liak thi̱n. Ɛ wee mi ci kɛn jɛ kɛn ɛ bi kɛn gɔ̱r ci kɛ ci rum thok duel mɔ. Ɛ duŋ nuɔr ci duŋ diɛn. Why bi na rɔ liak nɛ gɔ̱r? Ɛ wee kui̱ gɔ̱r kɔn ko kɛn kun al wä rɛ. Kɛn American tamɛ kɛ Eastern diaal liak gɔ̱r. Kɛn pɛr kɛ. Ti wi̱c tɛ university. Ti wi̱c kɛ scientist in that kind of university. Kɛn muthi ciɛn America ni liak kɛ gɔ̱r. Ci mi liŋ ti am bi mi kɛn nɔnɔ. Ca dee pɛy bä ko ci yɛn go pɛy nikɛ. Ɛ company mi pɛy naath. Okay, mi ci wi̱i̱ America ni leny ni nak kɛ gɔ̱r, leny ni nak kɛ buɔ̱m. Dɔ̱ŋ jɛn dee lo̱ nhɔkɔ. But ca dee nhɔk yɔ, US government ca go̱r ni mɔ. But ni kiɛn bi piɛl pɛth kɛ American government ca go̱r. Dee jiök nɔ, we don't need this. So ni mɛ good point. Ku thil min lo̱ŋ liak gɔ̱r kä. Ku ti leny ni nak gɔ̱r ni mɔ ci, ɛ mi dɔ̱diɛn, ɛ liak. La nak mɔ kɛ jealous kä dee kä kiɛn. And then bikɛ lɛ ben nhial kɛ diɛn ba yɛ attack. Ni mɔ, it's all about division. Mi dɔ̱diɛn, event. Mi ŋa̱c kɛ jɛ cieŋ ak tekɛ event run. Then why bia duni schedule run? Kiɛ next weekend, next Saturday. Then ara guny kɛ go̱r, event is all about go̱r ni yio̱w. How they wake, they think the kɛl cal, oh my, that take a seven event. Kä wa go̱r ni yio̱w. Ɛn ga̱a̱c bä wä kɛ nɛmɛ kɔn ɛ kuan ci nɛ jɛn dhiec yuɔt piny bä ku kɔn kɛ dhun kiɛ ŋak bä kɔn tuɛn sɛr yuɔt piny. Ey, mɛth kɔn ka thin bä tëk ben bi kɛn tok 11 PM ba ni bä go̱r kɛ jɛn dhiec kɛ jɛ go̱r jɛn dhiec bä kɔn kɛ jɛn ni. Yur ba kɛ jɛn ni kä ci lar gɔam nan wä nɛ. Ɛn ni company mi kua yɛ kɛ United States ca ŋa̱c kɛ yur bi jɛ kɛ pay. Kɛ juɔk ŋa̱c kɛ ba ŋan ba kan attack. They calculate before ba kam ciɛk. Ku ŋa̱c kɛ jɛ ti kɛ bill to pay. Kɛn yio̱w diaal lɛt kɔn ŋa diaal wukɛ kɛ bill li tin cieŋ kɔn thin. Duel, electricity, car payment, car insurance, kɛ kuɛn unlimited, kɛ kuɛn unlimited, kɛ ti kɛ gaat. Mɛn ni puɔ̱ny kɛ rɔ ci kuɛn limit bä pek mɛ cam kɛ pay. Kɛ juɔk, thilɛ ca dee limit. Tëëkɛ ciɛŋ mi di mi̱th ɛlɔ̱ŋ, kɛn ciɛŋ ci di mi̱th ɛlɔ̱ŋ. Di tëëkɛ ja̱a̱l. Kɛn yio̱w tin ben bi yio̱w di kuth dhiec bi yuɔr piny, pay ciɛk kɛ yio̱w di kɛ juɔk. Tin kam kɛ ji̱. Dɔ̱ŋ a kualar average a $500 a week. Bi jiɛn bi rɔ yur kɛ 1000 bi yuɔr piny kä event. Kur ba dɛk, kur ba kɛl. Tha̱a̱ŋ nath kui̱ kɛn mɛth. Ciɛ mɛth kɛ ɣöö duŋ duel gɔl, ɛ mɛth kɛ ɣöö ji̱n kɛ yio̱w di tin la jek kɛ pay dhɔru. Ti kɛ gaat di. Pay mɛni diaal kɛ ciɛ mɔr kä Africa. Bi rɔ jur kɛ ji̱ kɛ kuth dhieec kɛ liak, kɛ ɣöö ci liak. Liak la ya kui̱ ci mi jiɛ ci dɔ̱ ci dhɔr däk. Min moc na eviction kɛnɛ late payment kɛnɛ dee tuk duel kɛnɛ dee lɛt kɛnɛ wɛnɛ dee ba ji̱ moc kɛ warning. Ciɛ kɛnɛ diaal tini. Min ku gal a jiɛn kɛ jɛ kɔ ku yio̱w thilɛ kuän mi cam gaatdɛ kɔ yio̱w diaal cikɛ naŋ kä yi ben ci gaatdɛ ŋäc. Bi gal kul jiɛn kɔ thilɛ kuän mi jɛ kɛn fridge jɛ lɛ bɛ jɛ bɛ jɛ ni imiti buɔy ni jɛn tin electricity tin karɔ thin. Nothing there. Kɛ kɛl mi yɛr gaat ku gat gaat kɔn gɔr gal liŋ li̱thni. Mi cɛ dhɔl liŋ li̱thni la lo̱k bi luny dhɔriɛn. Ku gua̱a̱th tɔ̱ jɛ thi̱n kɛn mɛn camɛ kɛ thurbil gɛrɛ kɛ thiɛk rɛy jek dhɔr mɛ ku kɔr refugee. Bi gat lɔcdɛ cu baath, bɛ lɔcdɛ cu baath ku thil mi jek kɛ cieŋdiɛn cieŋ cɛ mɛ den nöŋ cieŋ. Kɛ ti lɛt kɔn kɛ te run ba bɛl gat gat cikɛ jiɛk kä gat kɛn jiɛk jiɛk ni kɔn kɛn gat jiɛk. So I think those are the good point. Ku kɛn diaal di kɔn gat tiet ku te lɛt kɔn kɛn diaal thil kɛ meaning. Kɛ destruction kä society dan kɛn kɔn destroy. All right, so cɛn tam di ri spend bä loc kä nɛy dɔ̱ŋ ki ben kɛ nhiam. Bɛ tuɔk ji̱ Pal Kueth. And then you have been Doctor Dhual Arjun. Welcome, gentlemen. Doctor Dhual Arjun, welcome back again. So Pal Kueth, you're on mute. And I think they don't feeling that. Any welcome by come go up. Jawdu mi cɛ te nanɛ lɔŋ. Liŋ yɛn ɛ dɛ look like rɔk rɔk. Liŋ jɛ mɛth lɔŋ. Liŋ yɛ. Ci nɛ liŋ gɔaa. Jawdu rɔk rɔk Pal. Mi ti earphone mɛn wuc. Hello. Malɛ. Liŋ ja gɔaa nä mi ja. Cɛ wä gɔaa, cɛ wä gɔaa, yes, cɛ gɔaa. Ya, ta kɛ headphone ni jɛn a lɛl ti. Ya, kɛn nhiam ti ni rin dial kɛ ni dial kɔn ta kä lɔny ni rin view ti dɔŋ gui. Topic ɛn ta lɛbɛ community ni kɔn cɛ jɛn. Jɛn. As part of fundraising ni te lat kɛ. Ɛn jɛn. Ya, kɛ fundraising cɛ lat kɛ cɛ la jiɛn kä West ta cɛ wä Africa. Okay, gɔaa. Gɔaa, mɛ nhiam dɔŋ di mathin, ŋa̱t kä ɛ fan mi gɔaa mi cia nöŋ nhiam. Mɛ dɔŋ di mathin lakin ba different kɛ ti kɔn dɔŋ ku yɛn lat. Ɛ different di di. Community lɔ dee tɛ ti ŋuan di lat kɛ thin. Ci ni dial kɛ da̱ŋ ŋa̱c lakin kɛ ram tekɛ leadership la ŋa̱c. Kɛ jɛ ram nan nöŋ kɛ reform ni kɛ tɛk mi go̱o̱r tɛk mi dee lat. Kä mi dee lat wä dee thilɛ guɔ̱m bä bä ji̱ dee diɛn bɛ thin. Bɛ ni kä community. Bi ŋun lɛl bä dee ɣän ni bi gua̱a̱th bi create kä ɣän ni bi fundraising dee riɛ lat. Can ti ŋuan can kɛ lat. Tɛn ni ti dɔŋ luɔk kɔn kɛ lɔŋ dɔŋ ti tekɛ juɔth. Lɔran thɔŋ mi rap ti diɛn kän cie man kän kɛ bä raar ŋuam. Lakin mi yɛ tuɔɔk mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ la wɛɛk ni la wɛɛk community. Yɛn kui̱ yɛn ni ba praising ba kɛ lat. Rɛwdɛ kɛn in kɔn te kä Africa. Gɔaa kɛ ciɛ dhol in kɔn dɔŋ ci ben nhial kɛ lat kɛ kɛn. Bɛ violent bɛ reduce. Kɛ dhol te duel kɔr luɔt kɛ ni luak rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn. Mɛ ŋak tëë diɛn luɔt kɛ ba situation ram tɔ diɛn ba guiyɛ kɛn. Kä ram yɛ cuet kɛn ŋa ni kɔn cop kä kɔn. So nɔmɔ part of community kä ɣöö luäk na rɔɔdiɛn. Cɛ jiɛk ɛn ɣöö ni läth na ti diɛn gua̱kiɛn mi gɔaa. Kuram ni tekɛ gueydɛ. Lakin kä ɣä dee lar ɣöö gɔaa. Yɛn guey na luäk na rɔɔdiɛn mi lɛt kɔn kɛ ti yɛ kɛn tɔrɔ. Luɔt ɣöö ni tɛk ti rial kɛ thi̱n. Ti luɔk kɔn ji̱ dhɔran. Yɛ tuɔɔk kä ɣöö ni ta̱a̱ ji̱ dɔ̱ŋ pay tuɔɔk kä refugee. Ci community ni cikɛ luäk kɛ ɣöö ni ta̱a̱ ŋɔaani ti ca dol tekɛ thi̱n. Lakin wa go̱r kɛ tin inath cakɛ rɛ luäŋ jɛ. So nɔmɔ part of community. kua la go̱r kɛ pän kä ɣöö nɛ ba kɛ lath gua̱a̱th kɛl. Kui̱ kä ɣöö tɛk mi la emergency mi dɔ̱ŋ dee ben. Nɔmɔ ba rial thi̱n ŋäc. Walɛ dee kɔn support ni can dee lar ɣöö nɛ jiɛk cɛ jiɛk gɔaa. Tɛkɛ ŋa̱t kä mi community ni kɔ̱kiɛn bä. Ca mention te kɔn te ca wä mi lat kɛ kä Gambela guamɔ. Ɛ part of development ɛ duŋ community. Ciɛ government bikɛ lat. Ciɛ business person bikɛ lat. Business person ɛ individual. Ɛ caru ji̱ ram kä ɣöö ni bi duɔr bi create bi lat. Lakin te mi di lat community. For example, kä US guamɛ church puɔ̱nydɛ community la jɛ mɔ. Ba pastor in ba hire kɛn ŋa̱n pɛc jɛ ciɛ government pɛc jɛ mɔ kɛn nɛy tɔ pɛc. Kä community nɛy tɔ. Mi kan yio̱w kan lath gua̱a̱th kɛl kɛn thil ram dee pɛc. So ɛn program nan lath kɛ lät gɔaa kɛ kɔn. Young people na bɔk nhial kɛ ne go̱o̱r kɛn bɔk ne kua culture. Cikɛ ci ca wä dap kɛn, which is da kɔn da lɔcdan tɛth kɛ jɛn ɔ. Lo da kɔn encourage kɛ ne kɛ bɔrɛ. Ya kɛn lath kɛn kɛ malay in kɔn culture. Gɔaa kɛ kɔn. Ya kɔn ŋuan ci kɛ involve na pa̱ny kɔn kɛ kui̱ kɛ thok nuɔrɛ kɛn. And thank God kɛ ŋa̱t kɛ technology kä ɣöö nɛ cikɛ wä mi guic kɛ bä guic. Nyɛ ma kɔn Africa. So a guic bä ɣöö na Africa luɔt ɣöö nɛ ci jɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ la liŋ a jɛ kɛ. Ba ram ba nɛn kɛ mi wa wä lar ɣöö tɛk kä Africa. Cɛ rɛ kɛ guamɛ. Luɔt ɣöö bikɛ ga̱a̱c ba wä ni nɛ mɛ ca liŋ kɛ ni wal gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Luɔt ɣöö ni nɛ ba bɛ wi̱diɛ bɛ ŋa̱t kɛ bɛ fresh ba lar ɣöö kɛ thɔr kä Africa gɔaa. Kɛ jɛ kä mɛ nɛ ɛ part of learning nɔmɔ. Ɛn ci kɔn diaal lat kɛ gɔw kɛ kɔn da kɔn support ni kɛ. Ɛn ɣöö ni nɛ wi̱i̱ yuɔr piny. Well, te na ca pär. La päl ni kä ɣöö ni nɛ nɔmɔ go̱r ɣöö ba lat kä ɣöö nɔmɔ lat jɛ kɛ reason. Bi mi jor piny bi kiŋ jor piny. Ɛŋu ɛ ta̱a̱ kä ɣöö ni nɛ support. So mi lar kɔn ɛn ɣöö ni nɛ ciɛ gɔw ti yɛ kɛn tɔrɔ di lar ɣöö ni nɛ ciɛ gɔw kɛ kɔn. Kɔn mi ɛ tëë yɛ cuit lakin mɛn dan ni jor piny jor yɛ piny cɔŋ ɛ download jor yɛ piny. Ɛn rɔ dan support. Community dan luɔt ɣöö go̱o̱rä kɔn diɛl. Contribution ŋa ŋa̱t, contribution ŋa kɔn diɛl. Leadership lak ni tin thɔŋ mɛ kä ɣöö ni nɛ bɛ na kula ga̱a̱c. Break ti diɛl bɛ kula liŋ bɛ kula bɛ la na. Gua bä duɔth in. Okay. Pal Kuoth, a ji̱ naŋ kä gua guɔth mɛ cɛ ni ɣöö ni nɛ ku support cɛ jiɛk kɔn diɛl kɔn support. But bi kä lɔ Nuer community ɛn ji̱ kɛny. Kä yɛn ji̱ Akobo kɔ la dɔŋ yɛn ji̱ Akobo. Tiɛn kɛ pan wee dhiŋ pa̱a̱t ni cikɛ kɔn ta̱a̱ kɔn ji̱ kɛny la wä moc yɛn thuk duëli. Kä lät yɛn la lɔw kɛ liw. Ya, te ji̱ Akobo tekɛ thi̱n lɔ la ka ŋar. Kɛ ŋa̱t ɛ mi lat kɛ praising. Bi community ni wä kiɛn bikɛ ben thi̱n wä bakɛ yɔr yɔk. Yɔr lɔw Nuer community in general tɛ. So si diaal tɔ luɔt ɣöö nɛ wä kɛ end up kä ɣöö nɛ mi tɛk mi dɔŋ ci go̱o̱r kɛ wä ba lat. Bɛ te na yu jɛ kä ɣöö nɛ te na jɛ kä tuɔɔr. Wä ba nɔm ba rial especially kɔn in 2013 problem. So within area dɔŋ te nɛy thi̱n luɔt ɣöö nɛ lɛ nɛy mɛ lɛ nɛy the same thing nɔ bä kä Bentiu lat kɛ mɛ lat kɛ kɛn nɔ bä ji̱ kɛny lat kɛ mɛ lat kɛ kɛn nɔ bä kä Fangak. So yio̱k ŋäc yɛn ɛ ti yɛ kɛn tɔr kɛ ti lat kɛ kä ŋa̱t kɛ cäŋ ca lɛ mention i̱ ciöt kɛ. Ɛ part of ɣöö nɛ ca ŋɔak ca kɛ lath thi̱n. Yɛn kun a la go̱o̱r kɛ jɛ. Yɛn kua nɔŋ dee luɔc yɛn. Okay, kä mi before bä kɔn wä Doctor Dollar jɛn a jɛ thiec kɛ kɔn kɛ cieŋ kɔn United States kɛ. Ɛŋu guic nyɛ mɔ kä yi ben lat kɔn ji̱ kɛny. Guic jɛ lat kɛn ci lat lɔ kä lat ni lat diɛn mi ti kɛ challenge di ma thin kiɛ ku support kɛ wee lɛl kɛ. Yeah, min dɔŋ di ma thin da ta kɛ ɣöö nɛ yɛn a mi dɔŋ ci te dun cɛ rɔɔdɛ rep. Ya da guic bä dɔŋ da yɛn la nɛ. Yɛ bä dɔŋ te ni te yɛn kɛ ŋuan da ɣöö ni te dun cɛ rɔ dee bɛ ŋuam. Thil mi jiɛm te thin ɛ part of raising kä ɣöö ti kɔn kua raise lat kɛ gua̱a̱ kɛl kua rɔ den support. Kua ni kua community. Lo ba tɔr ba kɔ yɔr. Yɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ dee min dee na bel kɛ jɛ. Ci na rɔ kulɛ support lo ci community nɔmɔ, ci kɔ community nɔmɔ bɛ na wä yɔr duɔr. Bɛ kɛ wä support. Okay, dee kɛ question ti yɛ kɛn tɔrɔ kɔn bɛ go̱r kɔn luɔk kam ni kɔn kärɔdan. Lakin a tam pa̱ny kam ni kiɛn kärɔdiɛn luɔt wä la mithilɛ diɛn duɔr. Yani wä kiɛn bɛ a kiɛn baydɛ. Bi ji̱ ben kiɛ wikɛ ben, bi ji̱ Pan Gak ben, bi Nuɔr kɔ kiɛn Lɔw bikɛ wä. Weth in ji̱ keny kan ni bä luɔt wen ni kɔn dɔŋ cia tekɛ pan bikɛ wä bani. It's really good. Cɛ jiɛ gɔaa. Kɛ nɔm bɛ tɛm bä wä lat run. Kä mi bɛ luɔk nath. Let's say ni wen ni mɛ dɔŋ ci ni tekɛ incident dɔŋ la tuɔk nyin jiɛ bɛ luɔt wä community ni kiɛn la than diɛn la yat ni phone kɛn kuar kiɛn ba ni moc kɛ ŋɔak. It's really good. A part of community. Lo cak dɔk thol kana. Thol ni jɛn ɣöö ni dɔŋ tɛm tɔn tekɛ muk te ba cuŋ wun kɛn. Kam cuɔ diɛ tuɔɔk kä community ni ɣöö kiɛn bä nɔmɔ. Kä Nuer society. So kɛn go̱r kɛn ti yɛ kɛn tɔrɔ kä ŋa̱t go̱r kɔn kɛ mi lät kɔn kɛ lät. Bɛ violent bɛ woc rɛy dhɔaran. Gɔaa kɛ kɔn. I think, guy, a lawyer parliament. Go ahead. I think Paul tried to be a little bit diplomatic, kɛ time with war. And that's not true. So, mi do ki Paul alo, for example, kä community lɔkä, okay. Actually, yani, yɛ Nyirol will compete, they compete kɛ Akobo kɛ Lɔw community. No, cɛ dee compete kɛ ŋa̱t kɛ Lɔw community. Kɛ Lɔw community jɛn umbrella, mi kula umbrella din. So, okay. Lɔw, jɛn Nyirol, Akobo, kɛ Wuror, bi kula Lɔw tɔrɔ. Okay, kɛ kuäär luɔt kɛ ŋuɔt ɛ jɛn kulɛ tɛk, jɛn kulɛ ga̱a̱c kɛn ka̱n ni kɛ tɔrɔ. Okay. And how many time a year dee Nyirol derɛ fundraising la? One year gɔaa kɛ jɛ, yeah. Once a year. Okay. So, yeah, so the reason I'm, min thiee ni ji̱ kɛn thiee mɔni kɔ mi lat kɛ guy kɛn mi yɛ lat kɛ mi lat kɛ double wanɛ, yi bä wä la different kɛ jɛ mɔth yɛ kukɛ support tin tuɔ kukɛ support lo jɛn gɔw kɛ. Kɔn ka ran jɔ ca wee cikɛ gɔw. Because kua nɔni division kɛn ko ɛni ram ɛni thuk dun wee dun diɛn lat la kɛn ko rum kɛn kɛ ji̱ te diɛn lɛm yɛ lat in lat in jɛ. Ba kɛ pal mɔ lat kɛ kɛn cɛ gɔaa. A ko no̱ŋ a da̱k kä community mindi. Ɛn ɛ bä ɛn yɛn okay kɔn wanɛ mɛni kɔn ɛ ta̱n raari. To what maximum dɔn a duɔr dɔn a support weekly. Yio̱w jiɛn ɛ kɛ nikä. So we know to begin with kuan live paycheck to paycheck. And then ba kä bä nyɔ dhier kɛ fundraising ni kɔn and paycheck to paycheck it become to paycheck to paycheck to paycheck. So you doubling the amount. So ku yio̱w te kiri ni lar ku kɛ spend. Just ni kɔ you wanna ku goro ba ilia wanna ci part ci yio̱w ti ni yɛ yɔr piny. But luɔk in la wa luɔk kɛ raan. Min kualɛ goro bä luɔk kä ji̱. Ɛnɔ. Nɛ ti tuɔɔk kä Africa canɛ kɛ luɔk as a community. Kuɛ ti lan as a community. Yɛ ji̱n part dee yɔn ji̱ kɛ la ram ma ŋa̱c ɛ part. Ma tɛ gat guɔl in ma tɛ juɔyna mɔ yio̱w ti jɛn dhiec. Ciɛ community mɔ ni mɔ, ŋäc yɛ ŋäc ni ji̱. Bi thiec. Ci kɛ dɔŋ ca yɛ bä lar ga̱a̱y. Yɛ last time kɔn a ga̱a̱y wä kɔ yio̱w liɛm, ya, panan yɔl a nyarɔy. Ka kɔ Nuer community ka yɛ wä cɔl. Kɛ ɛn ram wä dɔŋ. Cuɛ pek kɔ ɛ cɛ. Cɛ wä jɛ ya thop nyarɔy. But the money was just, nɛy te ca rɔ diɛn jɛ as a group ca ram mɔ ya luäk kɛn. So na money ciɛ mɔ good fundraising. Okay. Kä mi ciɛ wä lar bä. Very good. Ɛn mi nɛ kɔn dial go̱r kɛ luɔk yɛ mi yɛ lar. But ci wä ca kɛ bä luäk as a community. Kä mi ca wä luäk nɛ rɛ kɛn ɛn jɔk. Ciɛ mɔ manɛ na dial. So a kɔn nɛ tin latkɛ as a community kɛnɛ tin latkɛ as individual cikɛ kɛt kä ciɛ mi ciɛ lat in a gat muɔɔr kɛ mäthdu. Ciɛ community mɔni ɛm ŋäc ɛn ram mɔ tëëkɛ riɛw kɛ gueny ya gueny riɛk ɛ dɛn ɔ, okay, mi do̱r ɛ lo̱th in yɛn jɛ yɛn da̱rɛ ɔ cɛ jiɛk. So tɔ̱tɔ̱ni tekɛ thi̱n a kɔn nɛ, okay, fundraising ni kɔn yɛ community thuk duëli kɔn ti nyin teni. Yɛ ta̱a̱ tek kuanan kä dɔk kɛ Bentiu community. Dɔk should not, cɛ dee lät without Bentiu community. Okay. Kä is not gonna be every year, every 6 months. Once a year, ba ŋa̱c yɛ Bentiu community nɔ dɔk tekɛ ŋa̱r, and then bi kuɔr Bentiu in dit kɛ Bentiu in dit dam ti kɔŋ bi wä. Guäth ɛmɔ te duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɔ. Ɛn ɛ bi wä thun dueli. But yɛ Khartoum, they do it very well. A yɛ mɛ wä Khartoum cɛ ŋɛ thuk dueli kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ba cɔl, ba kuɔr cɔl, ba kuɔr cɔl. Lɛl kɛn yearly. So ba i̱ kueŋ kä calendar kɛ ruɔn ni liw dɛ bi liep bi nɛ diaal bi ŋa̱r bi mɔni ci cieŋ dun jɛ ben. Ɣän nɛ ti lat kɛ pal, yɛ luäk kɛ naakɛ. But canɛ kɛn lat the community lanɛ kɛ as an individual. But thuk dueli kɔn ti nyin teni. Ca thuk dueli an in di̱i̱t ca lenyɛ kɛ. Whether ŋuan kɛ kuey kɛ di̱i̱t te diɛn, it doesn't matter. Thuk dueli an in di̱i̱t, di̱i̱t ɛ cäŋ kuey nɛy kɛ ti thi̱n. It doesn't matter. Mara ni kɔn kɔn diaal. Ɛ Jikäny, ɛ duŋ Jikäny. Whether ji̱n Gaa-jaak kɛ ji̱n Gaa-jiök, it doesn't matter. That should be the priorities. Ɛn in mɛ go̱r ba la̱t as a group, ba la̱t ala Jikäny. Ɛn ɛ kä Lɔw, ba la̱t ala Lɔw. Ji̱ Bentiu, ɛn ɛ ji̱ Bentiu. Like that. Ji̱ Pangak, ji̱ Pangak. Thank you. Jɛ, yeah. Ɛn dɔ̱ŋ dee loc thi̱n kä mi ciek kɛ jɛ nɔ. Da̱a̱ riɛn mi gɔaa, kä wä dee riɛl lar nɔnɔ. Lakin mɛn te thi̱n jɛ nɛ. Ji̱n ɛ ɣöö bi ram kɛɛl bi ɛ luäk. Thilɛ riɛk kä ɣöö dee riɛk dee yɛn lat yɛn da̱a̱r rɛw. Lakin tɛmɛ la lat kɛ community mi dɔ̱ŋ ci dee luäŋ kɛ rɔɔdu. Lat dee rɔɔdu ɛ nɔmɔ kä lat kɛ community dan. Dɔ̱ŋ dee kɔn thi̱n. Wa ben yɔ kä yɛn community as a dog community. Tɛmɛ dee yɛn riɛl thi̱n la yɛn mi ca dee wä lat Bentiu kɛɛliw. Mi dee thol nɛy diaal kä ɣöö ɛn nɔmɔ go̱o̱r ɣöö ni bi na la kɔn duɔr rɛydɛ. Lakin dee yɛn riɛl thi̱n la yɛn mi dee yɛn a community. Ciɛ jɛn. Tɛmɛ dee lat Bentiu kɛɛliw. Ɛn schedule kä ɣöö nɛ bia ŋa̱r di̱i̱di. Bia design ni kɛ ŋa̱r bia duɔl kɛ leadership nan dɔ̱ŋ kul tekɛ Bentiu, käp jɛ kɛɛliw. Kula kuɔriɛn, ba arrangement ba lat in ɣöö nɛ bi ŋa̱n te bi ŋa̱r kɛ go̱o̱r yɛrɔ kɛ bia rɔ support cäŋ bi nɛ kɛ kiɛn bi kɛ kul ben kɛ yi. Yɛn wɛy nan dɔ̱ŋ, yɛn wɛy nan a wɛy kɛ jɛ. Ɣöö lar yɛn ɣöö dɔ̱ŋ, nyin kɔn canɛ kɛ, ca ŋa̱t kɛ ca kɛ support a community. Ti lar ɣöö nɛ dɔ̱ŋ cɛ, I don't know, kuɛ wɛy dɔ̱ŋ, pɛkɛ jɛ mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Nyin kɔn kuakɛ support a community. From movement ta kɔn thin. Wä ni kä just regular, lät kɔn lat kɛ. A community kuk lat. Mi thilɛ community ma cikɛ dee succeed. Well, Pal, I mean, Pal Kuoth, yeah, tɛmɛ kɛ opinion dɛ. So puɔ̱ny ɛn din jɛn lat kɛ loŋ. Kɔ lat nɛ kɛ luɔc ni mɛ nan cɛ luɔc ni, yeah. Okay. Go ahead, yeah. Oh, no, okay, go ahead, go ahead, go ahead. No, cɛ rɛ mi luɔc ni dun mɛ nan cɛ mɛ pay luɔc. Oh, duŋ kuɔn luɔl. Okay, jɛn, ba kul kam Doctor Dollar jɛn. Kɔn, ci mɛ lar kɛ nɛmɛ dan, nɛmɛ ci rɛ kɛ ca lar ba duɔ ba pɛl. But ba naŋ kɛ wei mi gua mi dɔŋ mi thil liak. Kɛ wä tiɛkɛ mi go̱o̱r rum ba lat. Cɛ jiɛk ba lɛl nɔnɔ one time. But ci ni ba duɔ repeat ni ciaŋ ni ciaŋ every day kɛn wä ni event mi lat jɛ kɛ mi go̱o̱r ni yoth thin, there is no point kɛ bi thuk duel di diaal bi kɛn schedule same week, Saturday kɛl mɔ ki Sunday mɔ. Ba yuk wul jɛ ni go̱o̱r ni yoth. Dee julɛ la kɛl ku kɛ next week bi nɛ la ben ku ba ɣɛl kam yio̱w ku ci nɛrɛ kiɛ three community. I̱ bi kɛ duni lat kɛ jɛn cieŋ mɔ jɛn theme lat kɛ la ŋak ni mɔ ba yio̱w kul jiŋni. Ɛ very impossible. Nɔmɔ guɛɛ jɛ la wun nɛ bɛ na nöŋ ca yio̱w bi jek. Kɛnɛ lat kɛ schedule kɛ cieŋ mɔ ku ci ŋɔk ci ŋuan. Ku mi ta yio̱w di kuɔr. Dɔ̱ŋ dee yot piny kɛ jɛn cieŋ kɛl mɔ ram mɔ ci duɔl lɛl walɛ. And then mi ci nɛ ŋuan wä kä ta̱a̱ yot kuɔr, which mean bɛ force to bɛ divide, 4 divided by 100 divided by 4. Jɛn wee dee lɛl jɛ. Ku cɛn go̱o̱r ram mi lɔcdɛ jiääk. So ni mɔ ci yio̱w jek, kɛn yio̱w jek. Puɔ̱ny lat jɛ nɛ, a kɔlat kɛ puɔ̱ny kɔn Jikäny. Cɛ lat di mɛn daan. Kɛ mi kɛ yɛn ti Akobo, tin kɛ thuk duel ti nyi ŋuan. Okay? Ci rɛ kɛ Nathɛr kiɛ Maiwut. Ci jɛn. And then kɛ kɔn ji̱ Maiwut, akɔ ji̱ Maiwut, kɛ Maiwut ɛ county. Akobo ɛ county. So Maiwut, derɛ tëkɛ nɛy ni ŋuan ji̱, tëkɛ thak ni ŋuan ji̱, kä ŋa̱t kä Gaa-jaak kä rɔ̱diɛn. Kä ca lɛl nɔnɔ, lɛl la thok duel ciɛ ŋak. I̱ ben ni kun yɛn Lɔw, kɛ yɛn di Akobo, kɛn yɛn lɛl la thok duel ciɛ ŋak. Kɛ ŋäc thok duel kɛ kɔn ji̱n, kɔn Jikäny. So nɔmɔ a jɛn puɔ̱ny di̱t ni jɛn mi dɔ̱ŋ di your way di loc jɛ di guic. Is that right? Ko bi nɛy tekɛ tam kɔn Jikäny kɛ tam mɔ bi na wä thuk dueli. Kɛl ku support kiɛ guic jɛ di, you know, latdä kɛ latdä kɔ Lɔw. Kɛ latdä kɔn Lɔw, yɛn Jikäny. Cia wä too much. Ɛŋu cia cuŋ ci kɔrɛ. Gɔaa, ɛ riet mi gɔaa mi ci nööŋ nhial. Mi dɔ̱ŋ ba lat kä mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Tɛ riet mi ca lar kɛ wänän ɣöö nɛ yɛn a mi cia tekɛ tëk. Welcome mut. Yɛn a ca ŋuan. Dee yɛn ŋuan, dee yɛn kɛ lat. Min dɔ̱ŋ dee da kɔn ruac jɔɔdɛ, ɣöö nɛ schedule kä ɣöö nɛ ca rɛw kiɛ diɔ̱k ca kɛ da lat kɛ kɛɛl at the same day. But mi wä na ben i̱ yɛ special yɛn nɛy ni kɔn dɔ̱ŋ kula ji̱ käny guam a kua ben thuk duel wun yɛn Gaa-jaak ŋuan yɛn. Cɔŋ ni ɛn kɛɛl bä mi la diɛn kɛ di se kɛ wanɛ, community ni kun diaal bä ŋuɔ̱t bä la wanɛ nɛ ŋuan yɛn bɛ yɛrɛ wä lat kɛɛl thilɛ riɛk. Thilɛ riɛk inɔ bä kä ji̱ käny. Ɛ ŋuan kä wanɛ nɛ cia ben cia bi tɛtɛ ra. Cɔŋ ni jɛ no̱o̱ŋ jɛ nɔmɔ. Mɔ na kä ŋa̱t kä mɔ na kä puɔ̱ny kä wanɛ nɛ lat kɛ jɛ nɛ bä. Mi gɔaa ba mi gɔaa kulɛ jek thi̱n. Ya, da nyuur kɛn kɛ ni kɔn la leader kä ɣöö ni dee schedule dee la lɛl kɛ kɛn ɣöö ni bi ŋa̱a̱n bi ka ŋa̱r kɛ cäŋ ɛmɛn. Kut ba kulɛ wä support. Ɛm ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Nɔmɔ bä bi nuɔrɛ kɔkiɛn bikɛ ben ba mi yuɔr kɛ piny kiɛ mi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee wä lat. Ba kulɛ luäŋ. Ɛn tämɛ mi lar kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ŋa̱r cieŋ, a kuä lar ɣöö dee cieŋ waw ŋa̱r. Dɔ̱ŋ dee cieŋ yan dee rɛk kɛ kɛn kɛ jɛ kiɛ ciɛ. Ŋot dee cɛ gɔaa mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Kɛn diaal go̱o̱r kɛn, bikɛ tekɛ coalition ba rɔ support kɛn. Bika duɔl kä ɣöö nɛ kɛ ŋa̱a̱ni da̱a̱ ŋa̱ bi ŋa̱r kɛ cäŋ mɛ. Kiɛ bikɛ cu wä kɛn leadership nɔŋ kulɛ mi kukɛ käp la ji̱ käny community. Mi dee mi da̱a̱ rɔ lot ɣöö nɛ da̱a̱ dee rɔ liŋ kɛ kɛn diaal kɛ kuäär la kuäär käny community kuɛ jɛ la kuäär yɛn. Dee ŋa̱t kɛ dee schedule lot ɣöö dee ka lɛl kɛ kɛɛl mi ŋa̱r kɛ wi̱i̱n ti göör kɔk kɛ thil. Min third ŋuan ji̱k. Dee ŋa̱r kä min third kɛ ŋuan ji̱k ɛn thɔŋ. Lakin tɛn question kɛ dɔŋ tɛn i̱ di go̱o̱r. Kɛn president mɔ kual ŋa̱r kä Nebraska mɔ. Ɛ ɣän ni da gɔaa ɣän ni da dee ŋa̱t kä dee rɔ dee liŋ kɛn kam ni. Dee da ka nyuur kɛɛl. Da cieŋ ŋak da ka ŋa̱r dee ŋa̱c ɛn ɣän ni cieŋ ŋak bi ŋa̱r kɛ cieŋ ɛmɛn. Cak bi yiath ni nɛ iti kɛ ɣän ni nɛ iti go̱o̱r kɛ support kɛn. Cu ɣän nɛ, thuk, cɛ wä thuk duëli. Lakin yɛn te yɛn kɛ tet lɔ ŋuɔ cia brar lɔ ɣän nɛ ŋuam cia ŋuan thin. Cia rɔ dee duɔl kä kɛl ni ŋuan mɔ cikɛ dee lɛt. Jɛn dɔŋ dee, Go along your opinion. Yeah. Your opinion. Ko nɛ mɛ, a different way. Ci one way. Na pany, yeah, na. Yeah, thank you, thank you, Pal Kuoth. Thank you very much. So, tam, bi banɛ podium kam, Doctor Dollar Jin, ti kɔn ram ji̱ ben bä yɔ after Doctor Dollar Jin, Mut Ŋuɔt, ni welcome. Thank you, Coach Ben. Ram go̱r ben click the link. Nɛmɔ, biöw, tamɛ kɛ biöw di mɛn jɛ guic kɛ community. All right. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ mɛn daan cɛ kɛ lat kɛn diaal, but ci more detail, jɛn ni raan bɛ ben mɛn cɛ guic jɛ. Kä ta̱a̱ yi kɔn ŋɔak lɛ di kä yi kä wɛth, kä United States, Canada, Australia, kɔn ni diaal te kä wɛth. Ban yɛ guic. Yi ben bä, te lɛ kɔn kä wɛth cakɛ naŋ Africa ni ci kɔn nɛn right now. Maybe ca yi yɔr kä go̱r kɛ yio̱w kɔn cieŋ a ban ŋa̱r kɛ next week. Go̱r ni kuɔr kä ji̱, kiɛ kuɔr jɛn dhieec, ko la kɔn cay kɛ yio̱w ni ŋuan. Kɛn diaal guic kɔn wun ni banɛ community banɛ luɔk mi tëëk mi guic kɔn a ci lɛt. Then banɛ yɛ gak, kä mi guic yɛ ku support, then bi ɛ plan bä lɔc na. Kɛ go̱r kɔn mi dhɔran mi gɔaa. Kui̱n da̱a̱r wä gɔw kɛ. Mi yɛn guic, mi ji̱n gɔaa yɛ. Lat dee gɔaa yɛ. Mi ji̱n cɛ gɔaa. Lat dee jɛ gɔaa yɛ. Ku bi na mat kɛ ni lat dee gɔaa yɛ, kɛ ni dɔŋ ci lat nɛ cɛ gɔaa. So we are doing the same thing. Go̱r kɔn community ba mi gɔaa loŋ. Cia go̱r nɛ bi kɔr dan drag into something mi thir gɔaa kɔn thin gɔaa no banɛ something mi ku sɛn mɛk banɛ support kɛ dun diaal. So ntamɛ, bɛ podium bɛ kam Doctor Dollar Jin ko bɛ mɛn lar kui̱ topic. Ba the opinion bɛ mat thin. Anyway, so guy, alo, bä liŋ na Doctor Dhol, and then after that, bä exit. Okay, no problem. Thank you kɛ your participation, Fuan Malual. Thank you very much. Yeah, gɔaa lɔŋ cä yɛ ner, Guy Bol, Kuany Malual kɛ dämandan ni Pal kɛ Dɔbuɔl kɛ yɛn ɛ diaal tial liŋ tɔ. Baden ɛn ɛmɛ, kɛn ti kɔn tin, go̱r den, la lanɛ. Mi go̱r ɣöö nɛnɛ kɔn nuɔrɛ den tekɛ pride dee kɔn nuŋ kɛɛl. Kɛn ti yiëk ɛn ti kɔn la lat kɛ ko bi community. Lun ɣöö bi ba duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee ben kɛ kɛɛl ba kulɛ jiɛ. Yani tɛkɛ rɛw ti go̱r ɣöö nɛnɛ go̱r ɣöö bä lɛy ŋuanɛ mɛ. Min nhiam, Ta̱a̱ kä mi nani jana na ko̱n ɛnɛ bi na lät kɛ thuk duëlɛ gua̱a̱mɛ raar kä Western world. Ɛ thil ŋäthä kɛnɛ ɣöö mi thil yɛ pride ɛ la wä nuɔrɛ. Lun ɣöö mi thil yɛ pride ɛ la wä nuɔrɛ. Bia wä, bia rɔ go̱o̱r pride thun duël ti tiɛnɛ. Ko nuɔr pride ɛmɛdan. La wä ɛ ŋära mi raan. Nɔnɔ kärɔadɛ ɛ pride kä nuɔr amiten. Whether ti kä East, ti kä West, kɛ ti kä Central Nuɔr. Lakin ɛnɔnɔ mi thil yɛ ji̱ kuën a reduce thun duëlɛ. Tɔŋ, for example, ciɛ kä Bentiu, tɔŋ di wee ŋän Nyɔl Thiaŋ la pride dhɔrun. Tɔŋ di wee ŋän Bol Gɛkä, thing like that. Bɛ yu ala wä jɛn bɛ yu lɛl piny min tuɔɔnɔ, and then bɛ jaku ci ram mi Bol kɛ ram mi Ji̱kany kɛ ram mi Gaajaw wanɛ mi. Tɔŋ ci dee ŋäth kɛ wä lun nɔ derɛ mi gɔaa lär kä ji̱ di wä ŋäth nɔ bɛ wä lär kɛ wä. So ti ŋäth ɛ kɛl mi ku contribute kä mi nan te wanɛ mɛ. Kä nɔnɔ la thia mi na ruac thin mi nan tuɔɔk kä Africa. Ɛ gul min tuɔɔk kä Africa bɛy ɛ mäth. Min tuɔɔk kä Africa di̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ enemy. Enemy ni ɛn te pa̱ny ɛlɔ̱ŋ nɔ mi ji̱n Garbul tämɛ mi yi duɔl cɔl kä Jubɛ duɔl Ji̱käny ciɛ mi lat yɛ kɔn dee kɔn rɔ rol la Eastern Ji̱käny. Mi yɛ cɔl nɔ kä rɛy Jubɛ ɛn tämɛ kä min cɔal ɛ Nyakuren kiɛ Garang Stadium. Mi yɛ cɔl in Eastern Nuɛr di mi nɛy dee thousand, nɛy dee 10,000 mi yɛ wä thin dee Eastern Ji̱käny. Police kiɛ security nyin Salva Kiir thi ram mi dee mɛ käp cuɔ̱ŋ. Lakin mi yɛ cɔl ɛ duŋ party dhɔalar ji̱n Union Party kiɛ IO Riek Machar. Ɛn tämɛ lun nɔ dee käp kä dee na nothing. Thin ɛ guic. So lun nɔ tɔ̱tɔ̱ min tuɔɔk kä Africa. Ɛ gul kɛn mɛ tuɔɔk wanɛ mɛnɛ. Kɛl inan tɛ kɛl mɛ gɔaa mi lɛt Garbul kä nɔmɔ guɛy ɛ thuɔ̱k. All in all, whether lɛl yɛ kä Africa kiɛ lɛl yɛ kä Western world division mɛ. Jɛn min ci jɔɔc thi mi an ɛ guic thin. Thilɛ mi no̱ŋ ɛ kɔn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Actually mi wee guic yɛ tɛ tɔ ŋuɔn ti yɛrɛ. Ko ɛn in luäŋ ɛ dɔŋ dee luäŋ ni ɣöö min kin individually dɔŋ diri family. Mi yɛn ci nyuŋu tɔŋ diri family diri ɛ luäk ko dee kuän jääkɛn di raan naŋ duel wal tɔŋ di raan ko bi di raan ko war ithɔ. Lakin kɔn banɛ ŋa̱c inɔmɔ tin yɛrɛ kä ti min nhiam. Ala wä mi wanɛ wä tekɛn ta̱a̱ mɔ kɔn ala wä caran mɛ car gan ti kɔn banɛ ŋi̱i̱c bɛ kuɛ̈ɛ̈k naŋ yɛ piny ɛlɔ̱ŋ. Ala wä canɛ bi em kɛ di̱t cäŋ ti duel gɔrɔ mi lunɔ mi la mi kula em kɛ bi bɛ yu naŋ kɛ thi̱i̱ kɛ di. Lakin mi la go̱o̱ri ni ɛ at least bɛ lɛ wi ŋin ku lɛl bɛ ilɛ wi car piny bi lɛ wi jɛ. Kinɛ guic kodi ko ji̱n ku em di̱t. So kɔn bä mi la cär kɔn ni ku nuɔrɛ all the time. Derɛ ŋɔaŋ denɛ South Sudan dee kɔn jɛ dee kɔn ruac dhar. Okay. So nɔmɔ lun ɔ kɛl mi go̱r ɔ banɛ ŋa̱c ɔ jɛn bɛ kɔn kuɛ kɔn jak ɔ car nɛ low. Ɔ kɔn ciɛ nyuŋu ciɛ section ti kɔn kuɛni Garbul. Yani methlen Ji̱käny kɛ bi ɛlɛ ɔ jɛ tɛ ciɛ bi nyääl. Yani ciɛ waŋ kɛɛy. Ɛnɔnɔ wä nɛ Gaajaw bä ciɛ ca̱a̱ny ciɛ waw. Kɛn tɔ ala wä bara diɛ la wä nyɔ moc section nɛ. Cɛ na luäk min no̱o̱ŋɛ ɛ ɣöö lun nɔ naŋ yɛ kä der jam lun nɔ bia rɔ jɛ cia kuɛ̈ɛ̈. Min dɔ̱ŋ diɛn ɣöö di ɣöö jɛn car mi yɛ kɛ nɔ mi cia yɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ. Pen ni yɛ min cɔl i̱ political power kä nation anywhere kä world. Pen ni yɛ nɔnɔ ca la mal jɛ ani which mean lun nɔ jɛn. Kä ɣä dee lar bä ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ one of the factor in term min pen kɔn ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ banɛ political power kɔn a ci wä South Sudan. Ɛnɔnɔ kärɔadɛ ko ɛn section mi wanɛ wä car kɔn dial effort ni kɔn ladan ɣɛn liw kulu banɛ lɛt kɛ section. Lakin mi canɛ wee lat nɛ la nuɔrɛ. Yani nɔmɔ ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. For example in term la wä ciɛ kɛ Midwest mɛ te na thin kä America. Community ti kɔn lät kɛɛl bikɛ jiɛn tämɛ ti kua ti kɔn ji̱ kɛ kɛn Cakɛ dee jɛ section mi la ji̱ Bentiu kärɔɔdiɛn kiɛ ji̱ Käny kärɔɔdiɛn. Mathalan kuɛ lar ɣöö ɛ Mexican ti te kä America kiɛ Somalia ti te kä America. Mi cikɛ wee tey kɛ la community tin kua own kɛn leny kɛ budget duŋ government mi te kä Africa. Ciɛ kɛ budget Kenya kiɛ budget South Sudan kiɛ budget leny kɛ jɛ ɛ community mi tɔt mi cuŋ gueth kɛl lath kɛ yio̱kiɛn gueth kɛl kɛn. Kuɛ lar ɣöö lo̱n ɣöö tekɛ budget mi a lɛl ɛn community kɔn nyin Somalia ti kɔn te kä wanɛ mɛnɛ community diɛn. Budget diɛn kärɔa min kua generate kɛn kärɔɔdiɛn kuɛ a rɔ mar kɛn thuk diɛn kɛn kuɛ a lɛl cua rɔɔdiɛn Somalia nɛ. Jɛn ala ɣöö wëë nɛ kä almost yani almost $5 billion a year community nɔ. Ti cɔal ɛ Mexican ɛ wäkɛ nɛ kä almost 10 billion. Ala ɣöö kɛn ɛn yio̱w tɔ bäkɛ di kɛn jɛ kɛ cɛrkat. Kɔakɛ ni cɛrkat kɛn. Yikɛ yio̱w ti kɔn ya kulɛ päl leth kä bɛŋnɛ, ti kɔn ya leth kä bɛŋnɛ, kawainɛ. Okay. So kɛ yio̱w ti kɔn mi kin yi̱ la yio̱w ni kɔn ciɛ wakai, kɔn ciɛ cany, kɔn ciɛ mɛnɛ. Cia yio̱w ya kɔ päl thop liŋ-li̱th ya kɔ wä gak kä bɛŋ. Kɛn yio̱w ti kɔn mi cia kɛ lɛl la Nuɔr Union all over kä Western world kɛ kä America. Bia cɛr kɛ kɔ. Kɛn cɛr kɛ lam ni ti kɔn ni kuɛl lät thin. Bia kɛ kɔ. Kun yio̱w tɔnɛ will allow you mi kin 1 million bia put down. Bia yuɔr piny la deposit ba cɛr kɛ kam yɛ. Ba wä jɔl a yuɔr ni piny mɛ. Cɛr kɛ mɔ mɛ yia kɔ kä la dɛ thin. Maybe yio̱w ti kuɛ generate, maybe kuɛ generate ni 20 to maybe 30 million kɛ 50 million a year. Yio̱w tɔ bikɛ pɛn te dun yɛn wärä. Kinɛ gui. Mana nɔnɔ kɛn million tɔ kuɛ lar ɣöö ya 10 million. Ya la jakä Africa. Ŋäc yɛn wendɛ yɛn lɛl nɔ. Ɛŋu mɔ ci yɛn dee lɛl kä Africa nɔ gar. Lakin kä wä canɛ nhɔ wä ban wä kä section nɛ. Lunɔ bi caran kuɛ bɛ kɔn jakä wä thilɛ political power mi den mɛ achieve. Ma lunɔ bi nyin kɔn ti lanɛ bikɛ kuɛ. Mi dɔŋ diɛn kɛl nan in banɛ ŋa̱c jɛn ɛ. Jɛn sectionism la ja ji̱ kä wä ji̱n carɛ ni resources ti kɔn in tekɛ section mɔ. Resources ni wä resources ti tekɛ resources ti dɔŋ dee la nyin national cakɛ la ŋa̱ckɛ. La biu ŋa̱c ni wä ci ŋa̱k tekɛ ɣɔk. Kɔn bikɛ wä te ɣɔk ti ta kɛ wi̱c dee wä te wee mɛ. Ɛnɔ min kin takɔ män te kidɛ ŋak kärɛ kuɛn kɛ män naŋ rɛw min kin leny kɛ jɛ ŋak. Bia you compete within competition duŋ kɛ lɛn. Lakin ala wä community mɛ a mat. La car mɔ la wuyɛ na thin bɛ na moc car mɔ dɔŋ. So ŋuan mɔ community mɛ a mat bia rɔ jɛ tia yori nyin ŋuan bia wä car wä gar kä yori tini mɛ ŋuan kɛ lɔŋ kɔn nuɔrɛ wä. Tanɛ ni kɛ billion ni tämɛ yori den ɛ lɛ ŋu bi na nyur. Ba wee yɛn wä South Sudan o yolɛ mɛ ɛ dundan. Kɔn dee kɔn luäŋ kɛ wä lun ram mi cam jɛ bɛ ba kan kä jɛ. Kinɛ gui bɛ yu mu car mɛ mi di̱i̱t. Instead of bia lɔ car ɣɔk bia wä car ni wä yol duŋ Junub Sudan da do dee yɛn gulon. Bia ŋu lɛl nɔ kɛ kɛn yio̱w tɔ. Mana lun nɔ bia wä in bia wä ni jɛ bia car. Kä bia luäŋ lɛn ko tiak yio̱w tiak everything. Kinɛ gui. So nɔmɔ bɛ jak kä wä bia resources. Te ciaŋ inɛ wänɛ bia kä ŋa̱c. Bi nɔnɔ lun nɔ bi ciandun bɛ rɛ improve mani carun. Min dɔŋ diɛn in nyaw ɛ yɛrɛ jɛ nɛ. Mɛ lun nɔ mɛ wiaa wä continue kɛ nyɛn ta̱a̱ nanɛ section. Ala wä gua̱n tɛɛr wun mɛ la ruac kɛ yɛ nä diaal bia wä ya kɔ nä ya kɔ lɛl inɛ. Ca ko̱r la luaŋ kɛ. Ko̱r la wä ci yɛn dee luaŋ. Kodi ko already. Ala wä bɛ exploit ɛn division mɔ. Already ala wä bɛ cuny kä yɛ bia pen wä lɛl yɛn bɛ wet ji̱n ŋa̱k tiakɛ ji̱ tɛr ci thok duël mɛnɛ. Bia ɛ na bɛ la wä tɛr ni thu duël mi thu. Bia kulɛ jɛ di in gua̱n tɛr wun ma bɛ la difficult kɛ yɛ lɔŋ bɛ buɔm lɔŋ. So tɔtɔ kɛ kɛn di kɔn tin dee kɔn ruac thin mi go̱o̱r kɔn wä nɛnɛ community banɛ mat. Ku mi wanɛ yɛ choose ɛn ta̱a̱ nanɛ. Then banɛ ŋa̱c wä kɛn problem ni dial wä kɛn yan choose tɔ. Ala wä canɛ bi lɛ wä raar thin ciɛ min lɛl kɛ wä nanɛ event ni ti kɔn lɛl kɛ. So event mi lɛl jɛ. Ma yɛn bia tekɛ cost. Ko event mi ya lɛl ala wä duŋ nuɔrɛ. Bɛ la event mi lun nuɔr cost. Cause mɔ mana lun dee la something mɛ dee te dun dee improve whether within America. Ɛ guic. So yani mi cia yɛn diaal yɛn thuk duël tɔ diaal lɔ kulu whether Eastern Nuer te ni kɛn kɛ nɛy ri ŋuan. Mana ɛn ɣöö tiakä harden mi di̱i̱t cɛ min ɣöö yɛn bä yɛn ɛ lun ɣöö derɛ ɛ bia rɔɔda. Min ɛn ɣöö yɛn dee yɛn na luäŋ kɛ mat. Thuk duël ti nyin tiɛn tɔ ti ci jɔc tɔ kä kɛn kɛ Nuɔrɛ dee yɛn kɛ bia kɛ embrace kä society ɣöö ŋäc yɛn ɛ yɛn Nuɔrɛ kä tia wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Di nɔnɔ ala ɣöö bɛ jakä ɣöö bia buɔ̱m. Mi wiaa wä buɔ̱m bia ti kɔn in kualɛ la̱r yɛ bia kɛ wä luäŋ kɛ länä within America kuɛ pälɛ ɣöö South Sudan mɔ a ŋäc ɛ ku ruac thi̱n kam lɛr. Kɛ ɣöö ɣän kua focus ni kä America kɛ ɣöö resources ti kɔn in ti tekɛ Nuɔrɛ kä America wanɛ mɛ gaarɛ. Here is the resources ti thia̱k. Kä ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. A year Gat Bol mi wee lɛl kɛ kɛn thuk duël kɔn diaal kɔn ku wee näk kä Bentiu. Tekɛ thuk duël ti palɛ bɛ kɛl. Kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Kɛn thuk duël tɔ̱nɛ tämɛ ku exist kä America tekɛ yio̱w diaal kä bɛŋ ni America. Mi wee wer kä ti kɔn in cɔal i̱ Jikäny ba rɔɔda kä rɛw Gaa-jaak Gaa-jiök. Tekɛ yio̱w diaal. Okay? Bi wä kä Pangak. Ɛnɔ mɔnä Lɔw. Problem jɛn ɛ kɛn yio̱wkiɛn ti kɔn nɛ mi wee kukɛ mar gueth kɛl ala yio̱w Nuɔrɛ. Ala wä puɔ̱ny cär mi nan la car kɛn nɛ wänä dee kɛn ɛ gɛr thuɔl wuɔth nɛ kiɛn right away. Kɛ ɣöö committee dee kulɛ wee lɛl kɛ tɔ ba rɔ wä jɛ ala wä nɛ mɛ dee kɛn mi ca luäŋ nɛ wänä dee luäŋ kɛn. Yɛ lär example ma wänä kä United States. State kä ruaadɛ state ti kɔn tanɛ kɛ 50 state kä US. State lɔɔr baaŋ la wec mi ti̱i̱t mi te kua diaal cɛ car luäŋ länä. Street inan in jäl kɛ na cɛ luäŋ länä. Why? Ɛ ɣöö resource kɛ ca kɛ limit kɛ ti kɔn in tekɛ. Car ba kulɛ wä lat ɛ federal government. Kɛ ɣöö yio̱w federal government kua kɛ lɛ wä naŋ kä state tɔn ba kulɛ wä naŋ wänɛ mi. Bɛ nɛy tɔ bɛ kulɛ moc kɛ buɔ̱m ba mi di̱i̱t mi ca luäŋ. Ɛ lun nɔ ɛ state ba kulɛ luäŋ. The same thing. Yɛn community mi go̱r yɛn ɣöö bia te gɔw ti kɔn ti yar kɛ yɛ ko̱r gua̱n tɛɛr. Resource kun mi ya kɛ mac ɣöö yɛ lun mac kɛ jɛ mac kɛ lɛndun. Kä tɔ̱tɔ̱ mi ya Lɔw jiök ar kuɛ lua̱a̱ kɔ yɛ Lɔw mi ca na juɔc raar ana näk Jubɛ kɛn riŋ kɛ Jubɛ. Kɛ wa na luäk. Lakin ko̱ kɛ thok duël ɛ section kɛl. Mana lon i̱ duɔr yɛ wä nyan kinɛ guic. So section always cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣöö yɛn bia lät kɛɛl. Asa guɛy mi nyuɔth kɔn ɛ Israel ɛn tämɛ ko̱r tɛ̈r ɛ Israel. Cia nɛn da̱a̱k rɔɔdiɛn. Neighbor ko̱ ŋa̱ckɛ consequences. Guic nɛy ti kɔn in cɔal ɛ Hamas mi ci wee guickɛ. Arɛ da̱a̱k rɛw. Tɛk te cual rɔɔdiɛn ɛ kɔn Palestine. Kɛ te cual rɔɔdiɛn go̱lɛ kɔn Hamas. Ala ɣöö mission ni kiɛn kɛ go̱o̱l. And then therefore lo nɔ thilɛ mi dee win kɛn ba kɛ yik juɔc raar. So and the idea ɛ ɣöö di ɣöö yɛn section dee kɔn discourage Gat Bol. Mi liŋ kɔn kɛn Nuɔrɛ ala ɣöö section dee kɔn päl totally. Dee kɔn la ni pride ni go̱o̱r kɔn ɣöö ɛn ram mi raan. Mi la liɛŋ ɛn walɛ mi rɔ cɔl ram mi raan walɛ ay balɛ wee kä ŋa mi mɔ raan. Nɔnɔ bee kä Nuɔrɛ kä pride. Okay. Pride mɔ jɛn go̱o̱r kɔn ji̱ ram mi raan ti kä Bentiu. Ɛ ji̱n kua jäŋ dhatu ŋut ɛ ji̱ ram mi raan kɛ ŋut nɔ wee ɛ ji̱ ram mi raan. Ti kä Bentiu, ti kä Eastern Nuer, ti wani cɔrɔ ram mi raan ɛ ji̱ ram mi raan. Ba yi embrace nɔmɔ jɛn bia pride anɔ. Everywhere mi na jɛ ti kä Western world kä South Sudan bia lɛl union bia nyinkun bia kɛ lɛl kɛɛl. Bia te ŋuan bia kɛ luäŋ kɛ länä. So ɛn mi nan de message de mi nan de banyɛ jɛnɛ. Ala wä tämɛ lun nɔ ci kɔn wä ŋa̱c tämɛ ala wä ti Lɔw mi yɔl Nuɔr community mi la one community in tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w thil jɛ nɔnɔ. Kä community diaal kul la tɔk kɛ rap sakɛl mi bum. Ɛn jɛn wä mi yar jɛ la kä Bentiu kä America kä Australia bi yar jɛ tia community ya wanɛ. So min de lar kɔn jɛn kɔn dee kɔn car. Ko den ɛ Nuɔr union kiɛ Nuɔr organization wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi dee la ni wä Nuɔr dee tek di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee form. Dee na car kɛ car Nuɔrɛ kɛl kärɔadɛ la wä Nuɔr whether ti wani ca kä dol kɛ yio̱w bia nyi Nuɔrɛ problem Nuɔrɛ kɔn bia kɛ solve. Kɔn problem ca bi lɔ solve lɛ duŋ individual. Ba solve wä okay tɛkɛ Nuɔrɛ thil kuän kɛ kɛm ba kɛ moc kuän organization wä. Tɛkɛ ko̱r mi go̱r wä nɛnɛ ba tɛr kä within territory kɔn te Nuɔrɛ thin lunɔ ba supplied organization mɔ. Kiɛn guic tɛkɛ ciɛrkɛ mi go̱o̱r ɣöö ba kɔk kä America ba kɔk kɛn. Ciɛrkɛ go̱o̱r ɣöö ba kɔk kä Australia. Nɔnɔ jɛn wee in bi succeed. So ɛn ci bi jɔ̱ɔ̱ny lɔk Gatbol ɛŋänɛ lo̱n nɔ mɔ. Thank you. Wow. Dɔlɔ jɛn, yeah, you made it. Yeah, you nailed it today. That's a very fantastic something. Mi kan mi liŋ ji̱ 100%. Oh, wow, that's good. I hope diɛ jɛ mi ni ŋuan bik agree kɛ Doctor Dɔlɔ jɛn. Sometimes a ti kɛ area mi bi cuɔ̱ŋ thin mi bi na lɛ convince. Sometimes bi wä kɛ way rɛ diɛn di raan ci ji̱n kärɔa ji̱n cä lɛ ni Dɔlɔ diɛn kärɔa kɔn diaal. A ti kɛ time bi puɔ̱ny bi mɛk kɛ time dɔ̱ŋ ci puɔ̱ny bi mɛk. Kɛ time dɔ̱ŋ bi disagree kɛ community bi wä kɛ right direct kɛ left direction kɛ time dɔ̱ŋ bi community bi lɛ bany piny bä bi wä kɛ cuec bi nɛ diaal leny. So I think that's a good point, Doctor Dɔlɔ jɛn. Thank you very much. Kɛ wä ci ti gɔw ci highlight. Ɛn tamɛ wä ca time waste bɛ podium bɛ kam Mut Ŋuɔt. Malɛ. Ana banɛ niɛn mal. Thank you, Mister Mut. Biɛ päläkä alɔ cɛ liɛŋ guam tɔt. Dɔ iliŋ bä, but ana bä ku liɛŋ kä ta kä sideline. Thank you, thank you. Thank you. Kɔn lual, yeah. Mut ni ber. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ malɛ. Malɛ. Cɛ yɛn dial ner, cɛ yɛn dial ner yɛn i̱ kɔn, canɛ video canɛ join. Kä mɛni viewers bä cɛ kɛ lɛn ni ner. Hopefully ɛn ɣöö liŋ yɛn jɔwdä. Liŋ yɛ gɔaa. Gatbol i̱ gɔaa. Okay, gɔaa. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ. So kɛn all comment kɔn canɛ sɔp kɛ positive. Kɛ nhiam ŋäc kɔn ɛn economy. Ɛn wee ɛn ɣöö ɛ powerful ɛ ɣöö tɛk economy. Economy start with the household. Kɛn household ni ciaŋ jɛn the smallest production unit. Mi canɛ gui kuanɛ turn to the community dan ɣöö bɛ la productive. Ŋäc yɛn ɛ kɔn productivity bɛ kɛ kɛ mi te na kɛ one agenda, kɛnɛ one objective, kɛ one goal, kɛ jɛn unity. Ŋäc yɛn kɛl slogan ɛ ca kɔn lat ɛ, I could remember ŋa, lakin ruac ɛ lat kɛ our, in ours mi kurɔd defy kura could not stand. This is a reality. Resource mi kan kɛ generate into one position, ci kɛn duɔdɛ lat. Kä mɛni ɛn community cɛ lat cɛ da productive. I would agree with some point. Kä ɣöö yes, ɛ thuɔ̱k, family tɛkɛ la tɛkɛ cuɛt cuɛt ni yɛn ɛ ciekdu kiɛ yɛn ɛ gaatku mi te yɛn cieŋ la tɛkɛ mi cuit yɛ. Lakin mɔ cuit yɛ mɔ cia bi naŋ kä public bia handle la yɛn. Kɛ ɣöö kɛn rɔɔd luäŋ kɛ wä kä public. Ciɛ kɛ kɔn bä division ni tiɛn kɔn in household kɔn la ciɛ kɛ subsection ni kɔn. Mi canɛ kɛ minimize. Ciɛ jɛn canɛ la ɣöö ɛn issue ni kiɛn canɛ kɛ handle la kɔn cikɛ bee kä media. And then bi issue cousin ciɛ kɛ ruac canɛ kulɛ lat cia lat mi nan ji̱n Gaibol. Tɛkɛ nɛy ti cɔal i̱ cousin, let's say Lɔw Nuer. Ɛ Lɔw Nuer issue mi cɛ ben nhial. It can go to media kɛ ɣöö ɛn ciöt mi cɔal i̱ Lɔw Nuer yɔ ba liŋ ɛ nɛy diaal. Ba liŋ ɛ Nuɛri diaal, ɛ Nuɛr sub, ɛ Nuɛr section ba liŋ ɛ kɛn. Bɛ gɔaa. Ɛn nɔmɔ bɛ section ni kɔn cɛ kɛ bi encourage. Ɛn yɛn ɛ nɛn cɛ kɛ bi encourage kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛn ɣöö bi la productive. Ɛn fundraising ni ciaŋ wee with some issues. Critical point la if there's a critical issue kä community, duɔ̱k tekɛ fundraising. Banɛ ŋa̱c fundraising ma lat jɛ because of this. Kɛ ɣöö this an critical issue mi ca bi luäŋ kɛ handle ɛ family mɔ kiɛ subsection ɛ tɔt mɔ. Cia bi luäŋ kɛ handle. Bi ɛn community kɛɛliw bɛ ben nhial. Mi ɛ critical issue fall under Jikäny kiɛ fall under Nasir. Bi ji̱ Nasir diaal ba rɔ̱diɛn united. And then mi ca rɔ̱diɛn united, ba ɛn critical issue mɔ ba handle i̱di bɛ gɔaa. Kɛn yɛn nɛn. Lakin wee fall under one section mi tɔt. So thuɔ̱k ɛn ɣöö dee kɔn minimize, mi ca minimize ba raise kɛn under their level. A wanɛ mɔ yɔ cɛ mɔ division cɛ bi nööŋ kä kɔn cɛ bi encourage. Rɛwdɛ ɛn ɣöö fundraising goes with developmental objective kiɛ developmental goal. Mi tɛkɛ development mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ lat as Nuɛri kiɛ kɛ yɛn ji̱ Nasir kiɛ kɛ yɛn Gajak kiɛ kɛ yɛn Lɔw kiɛ kɛ yɛn ji̱ Bentiu. Yes, nɔmɔ dee community kɛɛliw dee rɔɔdɛ united mi cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl. Dee development projects mɔ go̱o̱r kɛ ba latdɛ. For example, mi ca wee go̱o̱r kɔn wee banɛ ka kiɛ banɛ pur. Wec mɛ nɛnɛ kiɛ guamɛ nɛnɛ mɛ tekɛ ka mi di̱i̱t mi ba lat. Yes, the tractors dee kɛ contribute. Ɛn nɔmɔ ɛ critical point mi ca dee luäŋ ɛ family kiɛ ca dee luäŋ ɛ subsection. Ciɛ jɛn dee luäŋ community kɛɛliw dee community mun dee rɔɔdɛ mat. And then derɛ contribution mi gɔaa derɛ rialikä contribution mɔ yɔ dee tractors dee kɛ wä kɔ kɛn tractors tɔ dee bɛ ŋa̱c objective diɛn wä. And mɛni budget diɛn kɛɛliw dee rialikä mi ca analyze ca yu ŋa̱c budget cɛ cop kä target budget mɛ nɛnɛ. So irun dee mi ciek nɔmɔ dee raise kɛn yɛn nɛn. When you ci tekɛ more fundraising, mostly exhaustion mi di̱i̱t ben nöŋ. Oh, and I would comment kä oh, yes, tekɛ level mi tɔt mi ci dee cum ni kä media ba minimize ca dee lath kä media. Ko media ni ciaŋ kɛ ti ŋuan di banɛ wä loc thi̱n run. Either they encourage our unity kiɛ they slow down. Yeah. Kɛn yɛn nɛn. Kiɛ mi ciɛ jɛn they slow down our unity. Kɛn yɛn nɛn. At as we speak, you know, tekɛ technology and technology mɛ some tekɛ some negativity of it. Kä tekɛ advantage, most of it tekɛ advantageous mi di̱i̱t along in technology. Lakin mi wanɛ wä choose ni negative part of it, bɛ kɔn discourage all the time in community dan kɛɛliw bɛ discourage. Ciɛ jɛn. Lakin mi wanɛ wä naŋ ni advantage part of it, then bɛ gɔaa kɛ kɔn. Ɛ thuɔk ɛn wä banɛ advocate mi gɔaa banɛ rialikä kä wä bi community bɛ stand strong kä bɛ stand united. When we stand strong kä banɛ focus kä developmental projects ni, yes, then bi community dan bɛ tedi. Okay. Ji̱ kuath thiec kɛ mi a guɔm, I think yɛn ɛ ji̱ kany kɛ ciɛ jɛn kɔn ji̱ kany. Okay. Ji̱ thiec kɛ mi a guɔm ku topic jɛn ti nɛn cɛ gɔr kɛ thoŋ Nuɛri ku nɛ. Kɛn ŋa̱ri ciɛ ŋak ti te rɛy ji̱ kany lotdiɛn ɛŋu mi ciɛ liak. Jɛn ɛ question, ɛ topic mi question. Kɛn ŋa̱ri ciɛ ŋak ti te rɛy ji̱ kany lotdiɛn ɛŋu mi ciɛ liak. So min dee kul thiec ji̱ jɛn ɛ. Bɛ beth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛny ɛlɔ̱ŋ ku mi kä United States kiɛ kä Canada kä Australia kiɛ Western world ti na thin ɛ ŋuan ji̱ kɛny. Kä mi guici pa̱a̱r ni ci ŋa kä YouTube kiɛ kua share kä social media. Ri guic ala wä riwdiɛn tini liak thin ku kɔn ci ŋak leny ni na kɛ gɔaa. Thil thok duɔn mi kɛn claim. Leny ni na kɛ bom. Thil thok duɔn mi kɛn claim. Bi thok duɔn bä ram wä kɛ symbol dhɔariɛn mi ci kɛn kɛ wee ca kɔn kɛ. Namɔ ci kɔn guic kɛn diaal. Ɛn tamɛ ci nɛy la pɛl kä weth kiɛ ci kɔn pɛl kä weth ci lɛ wä kä Africa, particularly kä Ethiopia, ci tek la di ben ca wä thuŋ la thuk duel ci ŋak wä kä Kenya, a wä kä Uganda, a wä maybe bä wä mɛni Tanzania bä. Mi wä na ŋuan thin kɛ wä ti na thin ci Nuɛr wä thin. Mi thiec na rodiɛn ji̱ keny ɛ second mi tɔt. Lar jɛ ite Nuɛr kä ŋuan. La guac a jɛ bat a kua wä Nuɛr kä ŋuan kɛ kɔn Nuɛr kä ŋuan kɛ kɔn cual kɔn ji̱ keny kɛ Lɔw kɛ ji̱ Fangak kɛ ji̱ Bentiu. Kä wɛth guath mɛ wɛth wɛl amɛn Africa. Kan thok duël nɛn kä Lɔw kiɛ ji̱ Fangak kɛ wä kä Bentiu bi gön bi rɔ da̱a̱k kɛ thok duël ti ŋuan. Kiɛ bi wä kä Fangak ka wä bi rɔ da̱a̱k kɛ thok duël kiɛn. And then bɛ lɛ wä nɛ kä Thiɛŋ kä Gawä kä ŋa̱t rɛy Fangak bi rɔ da̱a̱k wä kä Lak. Kiɛ bi wä kä Bentiu dɔk bɛ rɔ da̱a̱k kä thuk duël kɛ da̱ŋ rɛw. Kiɛ Ɣa̱a̱k bɛ rɔ da̱a̱k thuk duël da̱ŋ rɛw. Kan ni nɛn. Nɛ den lat kɛ jɛ, te lat kɛ jɛ kɛ kɔn ji̱ keny. Ɛ cäŋ ni ciöt mi la raan ɣöö ni nɛn i̱ kɔn Nuɛri thuk duël kɔn Nuɛri ci ra dui̱rɛ kä ji̱ keny. Ɛ Gaja, Gajiö, kɛ Lɔw, kɛ ji̱ Fangak, kɛ ji̱ Kuecieŋ. You see that? A wi̱c mi ti na kɛ knowledge of, ti na kɛ lack of knowledge. Kɛ wee di ciöl Nuɛri. Komi di Gaja lɔ mat moc kɛ tundiɛn kɛ ji̱ Nathɛr kɛ tundiɛn bi wä kä Lɔw, kɛ bi wä kä ji̱ Fangak, kɛ bi wä kä ji̱ Bentiu. Na mɔ ku lot ɛŋu? Ɛ wu ram mɔ go̱r education. Kɛ wä cä thil thok duel kɛl mi tɔn ni mi da̱a̱k kä rɛw. Bi lɛ jiɛ bil ba̱ny piny la rɛw, bi lɛ wä kä Lɔw mi leny ni kɔn kɛ ŋuan. Bi lɛ wä kä ji̱ Fangak kɛ thuk duel da̱ŋ diɔ̱k leny kɛn kɔn kɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Wä wi̱i̱ kä Bentiu kɛ thuk duel da̱ŋ bärɔw bap kɛn kɔn ji̱ kuec mɛ kɛ ŋuan. So puɔ̱ny la dee jɛ nɛ. Ɛŋu ci guic kä kɔn ji̱ keny kɛ thuk duel cieŋ ŋak ti tekɛ bɛri. Ca naŋ Ethiopia right now. Ca ji̱ keny community ca ba̱ny piny ku pɛl ca ba̱ny piny nɔmɔ. Gaa jak ci kɛn gaa jak community ba̱ny piny ci na wä ciek thuk duel kɛn da̱ŋ bäkɛl. Ji̱ Nathɛr cikɛ Nathɛr ba̱ny piny ci kɛn thuk duëlikiɛn da̱ŋ bäkɛl kɛ bärɔw. So ɛŋu guic ji̱ thi̱n ɛŋu di la̱r? Nuɛr diaal amɛn Jikäny in particular. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Gatbol, ŋäc kɔnɛ kɛ go back to Rwanda. Mi canɛ cieŋ kɛɛl kɛ Rwandese as per now, ram mi cieŋ kɛɛl kɛ Rwandese. Ɛ ci interact kɛ Rwandese, ci raan thiec ɣöö ci raan thok duël in yɛn. Cɛ thok duël la larɛ. Kɛn ji̱ Rwandese. Kä tek, yes. Cɛ dee nɔ. Kä kɛn tekɛ thuk duël. Kɛn inɛn. Kulu min ŋu before the war of Rwanda, before the ŋa̱t kä ko̱r ɛ dan ci tuɔɔk kä Rwanda, tekɛ division mi di̱i̱t, ɛ jɛn ɛ nyieŋkɛ, ɛ jɛn ɛ tekɛ ko̱r. Lakin mëë ci ko̱r mëë yɛ ben tuɔɔk from now, ram ɛ dan ɛ ci tɛk ɔ ben bä ka̱n, ɛn kuäär cɛ ben naŋ. Cɛ Rwandese cɛ kɛ eradicate kɛ cɛ kɛ aware kä ɣöö thil ram bi rɔɔdɛ cɔl i̱ ji̱ ran Huti kiɛ ji̱ ran Tutsis kiɛ ŋu, all these things cɛ kɛ abolish. And then this is a policy. Ɛn ɣöö tu, your ku community ku direction, mɔ ikɛ direction. Kɛn inɛn. So a wanɛ mɔ cɛ Rwandese community cɛ kɛ stand united. Ti kɛl kɛ ŋa socialization cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ɛn promotion of hatred bɛ kɛ many name. Ɛ kɛ kɔn ci waŋ, kɛ kɔn ci läŋ, kɔn ci waw, kɔn ci cany, kɔn ci nyaja̱a̱nɛ. Kɛn inɛn. All these things. Mi nɛn kɛ kuan is still we are naming them. Kä our level te kɔn thin, mostly kä world of now te kɔn thin. Then will promote negative production kä kɔn, kä community dan. We will never be productive. Ko productivity ci ɣöö ci bɛl ci kä pith ɛ walɛ. Ci ɣöö ci yio̱w ti ŋuan ci kä generate. Do we have positive mind setting? Mi bi yio̱w ti kɔn canɛ generate. Bɛ kä kulɛ bank, ci bɛ kä generate more and more. Mi thil kɔn positive mind settings kiɛ positive thinking. Bi yɛ yio̱w ti kɔn canɛ generate million of dollars kɔn canɛ la di run bika zero. Bika loc kä zero level. Kɛn inɛn. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö banɛ rɔ̱dan name kɛ cieŋ cany, kɛ cieŋ waw, cieŋ waŋ, kiɛ cieŋ läŋ, kiɛ ŋa̱ni, all these name ci kɔn gɔw. Gɔaa ni ciöt mi cɔal i̱, okay, mi ca wee kɔn Jikäny, cɛ man kɔn diaal. Mi wee ben bäth kä Gaa-jiök, bɛ kɛ cua kɛn Gaa-jiök kɛ cɛk. Mi wee ben kä Gaa-jaak, bɛ cua kɛn Gaa-jaak kɛ cɛk. Kɛn inɛn. A wanɛ mɔ yɔ bɛ production bɛ boost. Kɛn inɛn, banɛ tekɛ ideas ti banɛ generate, ti ba community dan ba lɛl di, ba promote. Mɔ a wee lɔw bä, bɛ cua kɛn lɔw ɛ chicks. Kɛn lɔw yɔ bikɛ keep united. Kɛn inɛn. Mi wee tekɛ level in tɔt. Yes, ci kɔn deny wee te kɔn kɛ household kä all this section of Nuer. Lakin household could not be the biggest agenda kä kɔn. No, ciɛ bi a jɛn agenda bi kɔn dominate. Kɛn inɛn, ciɛ kɛ ɣöö ciɛ ŋa, ciɛ jɛn. Min bi yɛ dominate ɛ ɣöö umbrella, ciöt in di̱i̱t. Ɛn ciöt in di̱i̱t ɛmɛ jɛn bi kɔn jakä productive. Kɛn inɛn. Household lan, derɛ pek kä level in tɔt. Ɛ cɛ bi cop ni kä media kä kɔn. Kɛn inɛn. Mi wiaa wä encourage ni ɣöö in Nuɛri kä media bɛ gɔaa kä kɔn. Mi wiaa encourage ni ɣöö Gaa-jiök is okay. Mi wiaa encourage ni ɣöö Gaa-jaak is okay. Mi wiaa encourage ni ɣöö Lɔw. Kɛ ɣöö kɛn Nuɛri bä kä subsection of four. Kɛn those section of four yɔ mi wanɛ kɛ encourage kä media, then bɛ unite, bɛ unity dan bɛ keep it strong. Kä bi kɔn tekɛ leaders ti more productive. Kɛn inɛn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kä media dee kɔn encourage ni umbrella name. Ɛn umbrella name ɛmɔ jɛn bi kɔn jakä productive. Ta̱a̱ dan i̱ ca lat dee Rwandese kä min lat kɛ kɛn up to now is good. Is good for the country kä kɛ. Kä is good for their society. Kɛ bɛ kula healthy population. Ciɛ jɛn. And society diɛn ta̱a̱ pa̱ny is very healthy. Kɛ more productive. Kɛn inɛ kɛ ɣöö thilɛ mention name mi ba mi lar kä kɛ, whether ti kɛ good friend like what kä Rwanda, cɛ dee mi jiɔam from this tribe. Kiɛ ta̱a̱ kä wanɛ mɛ nɛnɛ cɛ mi lar ji̱ kulu. Just to avoid. Ɛn ɣöö ɛn generation mɔ yɔ wa wä dap bɛ peace ŋäcɛ ni rɔɔdɛ kɛ social network in tɛkɛ. Cɛ rɔɔdɛ jɛ friend kui̱ mi nɛnɛ kɛnɛ friend kui̱ mɛ. Then they go on with their agenda as long as it is positive for the society. Kɛn inɛn kä mɛn kɔn bä gɔaa ɣöö we focus on that. Yes, tɛkɛ level mi la raan a cop as a man kiɛ as a human. Tɛ level mi bi cop mi bi la national figure. So ɛn such a level mi ciɛ cop run ci bi lɛ loc piny bä nyɔk. We focus kä underground. This is wrong bä. Kɛn inɛn bɛ yi cɛ yi bɛ promote. Don't focus much on underground thing. Ciɛ kɛ subsection ni kɔn. These are still underground. Kɛn inɛn mi cop kä figure level na national figure. Then you focus kä wä bi Nuäri bikɛ unite. And then bi community mɛ bɛ unite. Then ba network kɛl ba you form again. So ɛn agenda ci lat, Gatbol is good gɔaa, cɛ jiɛk gɔaa. So all in all, contribution kä everybody jɛn görkɛ. Mɔ ci Banjor walɛ balɛ wä adɛ ŋa run mi ci ŋa Banjor, mɔ ci ŋa Banjor, you come and add it. Kɛn inɛ jɛn kualɛ cɔl progress kä community. Jɛn ta̱a̱ te thin nɔmɔ. Rɛw dɛ bɔ kä kɔn diaal kasin ciɛ kɛ nɛy diaal kɔn te kä West. Let's stop kä ɣöö banɛ criticism ni kɔn kam ni kɔn banɛ kɛ stop. Kasin ciɛ kɛ ɣöö mi ci gak kɛ ŋa bilɛ wä kä media. No, this is wrong. Ɛ jɛn ŋa ŋäc personally. Why don't you call him? Ciɛ jɛn yɔn ni telephone bia yɔ ruac kam adun. Kiɛ te yɛn kɛ reconciliation cɔlɛ bia rɔ invited. Bɛ tekɛ friend mi diɔ̱kdun kiɛ ŋuandun bi te thin bia kim kamdun bia bä lat. Instead ɣöö bi lɛ wanɛ yɛn kä media. Ɛn ɣöö mi ci wä kä media bɛ negative ŋa̱t kä perception kä nɛy diaal bɛ cu nɔŋ. Kɛ nɛnɛ irun mi ŋa̱l a wä kä media the same thing. I see this is a genuine where ɛn ku agenda ɛn la di walɛ kuɛ kɔn drive to. Kɛ nɛnɛ ɛn ɣöö we eliminate all this banɛ kä woc. Kɛ nɛnɛ kɛ ɣöö ni mi la wä kɛ ram kɛl kä media kɛ ɣöö cikɛ guay kɛnɛ ŋa kul min all these things subsection kä kɔn. Kɛ nɛnɛ. So to avoid this, gua wä banɛ promote umbrella name kä kɔn diaal. Ai, banɛ promote umbrella name. Thank you. Thank you. Wow. Yeah. Cɛ gua lɔŋ, thank you very much. Mut ŋuɔt, good point. Banɛ quick break, banɛ luny jɔk about 5 minutes, kɛ 4 minutes and a half. Banɛ luny jɔk. Nɛy ti Nuäärä ca bä mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuäärä ca bä mal cäŋ nath. Ca bä mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Ca bä mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyier a puɔl wä bol kɔ, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Jaŋ a cieŋ a puɔt kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Nuäär, Nuäär, ku maar Nuäär, jaŋ ni jaŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny ma nyaŋ kɛ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, ku maar Nuäär, jaŋ ni jaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny ma nyaŋ kɛ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, ku maar Nuäär, jaŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛɛl ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tëkä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛɛl ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tëkä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tëkä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär, cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tëkä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär, cäŋ cia da̱k ma yɛn. Nuäär, Nuäär, wä maar Nuäär, cäŋ ni ciaŋ Nuäär. Nuäär, Nuäär, wä maar Nuäär, cäŋ ni ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny ma nyaŋ kɛ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, wä maar Nuäär, cäŋ ni ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny ma nyaŋ kɛ jaŋ jiɛ. Nuäär, Nuäär, wä maar Nuäär, cäŋ ni. Wi̱i̱ ben mi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɣɔw mäc ni gaŋ wä cieŋ Nuäär. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɣɔw mäc ni gaŋ wä cieŋ Nuäär. Tak ɣɔw ko̱r wä gaŋ wä cieŋ Nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ Nuäär. Tak ɣɔw ko̱r wä gaŋ wä cieŋ Nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ Nuäär, gua̱a̱r Nuäär, maar Nuäär, cieŋ ni ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny ma nyaŋ kɛ jaŋ jiɛ. Gua̱a̱r Nuäär, wä maar Nuäär, cieŋ ni ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny ma nyaŋ kɛ jaŋ jiɛ. Gua̱a̱r Nuäär, wä maar Nuäär. da̱a̱ jɛn gɔakɛ. Gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱w kɛ. Thilɛ jiec thilɛ ram cam yio̱w kɛ. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ. Gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱w kɛ. Thilɛ jiec thilɛ ram cam yio̱w kɛ. Thilɛ tem thi̱n thilɛ ram mac go̱r kɛ. Thilɛ cap la nhɔk tiek nɛɛkɛ. Jɛn jaŋdan ɛ wen. Thilɛ tem thi̱n thilɛ ram mac go̱r kɛ. Thilɛ cap la nhɔk tiek nɛɛkɛ. Jɛn jaŋdan ɛ wen. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti te luth kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t jiäk mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal. Jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti te luth kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t jiäk mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal. Jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Warɛ nuɔ̱ɔ̱r wä marɛ nuɔ̱ɔ̱r ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r. Bɛr mac ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak do̱ny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Warɛ nuäär wä marɛ nuäär, nyaŋ ni nyaŋ nuäär. Bɛr mac ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak do̱ny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Warɛ nuäär wä marɛ nuäär, nyaŋ ni. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn Gai Bol kä Naath News Network, yɛn diaal cɛ welcome, mɛ ram pay ben, welcome back, mut yɛn, dhɔaal kɛ pal kueth, diɛw jɛ ci Peter Niɛn cɛ loc raar, ram go̱r ben a bɛ rɛc topic dan walɛ ruac kɔn kɛ a very good topic gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Walɛ a part one, bɛ dhil tekɛ part two kɛ weekend. Kɛ go̱o̱r jɛ bɛ nyɔk lat kɛ weekend, teni nhɔk kɛ ni noni jɛ kɛ weekend, we like the topic, bɛ nööŋ bɛ tekɛ part two kɛ weekend on Saturday kɛ thiaŋ, same time. Ɛn walɛ topic dan ruacɛ kɛ kui̱ ko̱o̱r nɛ community dan jɛ tekɛ ti kɛ duk di go̱o̱l wä nak kɛ kɛ thɔm tam mi ca duɔɔk pɛl mi dɔŋ de community, push backward. Cɛ gɔaa. Kɔn, mi ji̱ kɔr la intellectual, sometime derɛ gɔaa ku dee fix ni community instead of dee na lo jɔk jɔk jɔk. Kɛn thuk duël ciɛ ŋak ŋäc kɔn kɛ thil ram ŋäcɛ, thil ram kui̱cɛ ben ni thuk duël mɔ. But ca dee pɛl ciut in di̱i̱t. Ɛn ku la Nuer community. Mi ji̱ na thuk duël di ji̱ keny, ji̱ keny ni ŋäc la ji̱ keny. Di lɔw ri ŋäc la lɔw. Ji̱ Fangak, thuk duël kiɛn diaal a wä ni kä Bentiu. Ci mɛ kɔn a lät ki mɛ lät kɛnɛ. But ti na dee bia tuɔy thuk duël kä ci na dha ni ri guic kɛn ci na ben gɔ̱a̱r, ci na ben cieŋ kä wɛth in big number. And then pal kɛ the main idea. Loc na jɔk kɛ jak jak, ci mi jäl kɛ jak jak. Kä ci jɛn thuk duël kɔn ŋäc kɔn kɛ kɛ thuɔ̱k. And then gua̱w kɔn ben thin, but cɛ gɔaa ko bi na focus in along ko ci jɛn the big picture. Big picture, ci topic mi rɛy kɔn ji̱ keny along. Mi ji̱n ji̱ keny. Dee gɔaa ko di participate thin ko di mi guic di bi lat. Ko tëëkɛ mi kan nɛn mi dɔŋ ŋi̱i̱. So mi ci experience. Then di bɛ mat, kɛn wɛrɛ diaal. Kɔn ji̱ keny, ji̱ keny nim ca nim ni jɛn. Cɛ jɔc. Cɛ jɔc, jɔc ni thuk duël kɔn da̱ŋ rɛw. Ji̱ kɔn lɔ jiɛn thuk duël kɔn da̱ŋ rɛw. Ci kɔn wä thuk duël kɔn ti tiani tin ku thuk duël da̱ŋ rɛw la kam nhial. Ca mɔc ni kɛ symbol bɛ. Thilɛ cäŋ kɛl mi di yɛn ji̱ keny tekɛ symbol mi ca close. Thilɛ jɛ. Ni thuk duël kɔn da̱ŋ rɛw thilɛ jɛ ci la tekɛ symbol mi lat kɛ. Nothing. Ci na wä jiɛn wä na thuk duël ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ca mɔc kɛ diit. Ci kɔn kɛ lat every summer kä wɛth gua̱a̱th ɛmɛ. And then dee kɔn guic ni achievement ni ŋuc ca lat kɛ yio̱w dee ji̱ kɔn rɛy thuk duël kɔn da̱ŋ bäkɛl kɔn Gaa-jaak kiɛ thuk duël kɔn da̱ŋ bäkɛl kiɛ bärɔw kɔn ji̱ Nathɛr bä. All right? Ŋuc ca lat kɛ tɔni nothing. Ɛn tamɛ ci na lɛ jiɛn kä wɛth ca naŋ Africa. Ɛn i̱ ci kɔn nɛn ti latkɛ kä Ethiopia. kä Kenya kä Uganda kɛ kɛn kɔn Ji̱kɛny. Pal kɛ ciöt mi cɔal i̱ Ji̱kɛny. Pal kɛ ciöt mi cɔal i̱ Ji̱ Nathɛr kiɛ pal kiɛ ciöt mi cɔal i̱ Gaa-jaak. Cakɛ pɛl. Ci na loc thuk duël tin ku Gaa-jaak lɛ kam nhial. Kiɛ na loc thuk duël ku Ji̱ Nathɛr kiɛ Gaa-jiök lɛ kam nhial. So cakɛ mɔ kɛ symbol i̱. Nɔmɔ kɛ guecdu gɔaaɛ kiɛ cɛ gɔaa mi gɔaaɛ. And then go̱rɛ bi la naath bɛ ku lɔ lɔc naath kä mi guic jɛ nɔmɔ cɛ gɔaa. Ɛ jɛn kua lat show mɛ kɛ jɛ kunɛ bi point, your viewpoint bi la Nuɛri diaal ti lɛ rɛ Ji̱kɛny road in ko Ji̱kɛny community duŋ Nuɛri diaal ɛn Nuɛri tɛk right to criticize. Kä tɛk right ko bɛ agree kɛ tɛ lat kɛ Ji̱kɛny. So a jɛn a ba kɛ jɛ ɛn thiaani kɛ part 1. Dhil tekɛ part 2 kɛ on weekend ko bi nɛy ti nyin ŋuan bi kɛn go̱r bi kɛn join ko they like it. Bi nɛy ti ŋuan participate non Ji̱kɛny. And then bi kɛn kɔn challenge kiɛ bi kɛn nɛy ko kɛn challenge bä a bi ni dhɔriɛn. Ko go̱r kɔn bi kɔn challenge mi ti kɔn ka achievement something mi gɔaa community. Cɛ jiɛk ko ba gɔɔydɛ ba lat. Something mi cɛ gɔaa community. Jɛn kua la go̱r ko tɛnɛ ba jiɛɛdɛ ba lat and then how dee kɔn kɛ rid of jiɛɛdɛ dee bany piny dee na kɔ mi gɔaa. Kɛ kui̱ kɛn mɔ dee la rɔ ci kɔn luny jɔk kɛ jɛn area 2 and then yɔ bi ram mi go̱r riɛt bɛ cu riɛt kɛ nhiam. Dee tok ŋa maybe Pal Kueth kiɛ Dhual. Amɛn ji̱n mun bä mi ti kɛ mi ɛn a mi ci ben nhial kɛ mi bi lar. You are most welcome. Ku cɛn bi lar yɛ ŋa bɛ ben kɛ nhiam ɛn a dee ben dee riɛt kɛ min jɔ. Ba ku ben la nɛ ba la yɛ bil ba la ben yɛ. Gua dee nyal yɛ kɛ nɛ topic ni gua. Banɛ kɛ lat ti yɛ kɛn te part of nɛ ku kɔn community dan ku kɔn educate. Tɔ mi jiɛk. Te dɔŋ ba nyɔk highlight kä ti kɔn dɔŋ channel. Mi nhiam. Nuer community. Te lar Nuer section ti ri ruɔd wɛ lɛ kä Nuer community. Kuɔ Nuer community lat dɛ mɛ. Nyuɔn na wä ni nɛ banɛ lat project. Thilɛ problem. Kɛ ni, I mean, thilɛ wä mi la riɛk thin. Kä ŋa̱t kä puɔn wä section. Kɛ lat kɛ lat yɛn a kɛ. Duŋ kɔn ruac walɛ ni wä ni nɛ community dan nɛ nɛ canɛ päl. Kɔn kɛ cuɔ̱ŋ kä nɛ nɛ dɔ̱ŋ da kɔn mi ciɛ kɛ jiɛn amɔ da kɔn la mi te rɛy dɛ kɛ violent. Lat kɛ violent thin lot ɣöö nɛ nɛ da kɔn a encourage ɣöö nɛ nɛ nɔmɔ cɛ jiɛk kɔn. Lakin nɛ mɛ part of development. Banɛ kɛn West dɔ̱ŋ te kɔn thin guamɛ. United States lot cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ tekɛ country, one country kä Africa, mi Africa da cua jɛn Africa. But state kɛ lɔ within state lot ɣöö tekɛ yɛn nɛ tɔ mi cia rɔn luɔ̱ŋ lɔ ni la community cia tekɛ big number. Ti yɛn luɔ̱ŋ kɛ yɛn bia kɔn lɔ yɛn ti ba yɛ moc kɛ kuɔth. Cɛ yɛ pɛn ɣöö ni yɛn United States cɛ yɛn state. Brother Dollar, ɛn puɔ̱nydɛ ɛn taxation na nɔŋ lat kɛn ɛn ɛ ci lɛ dis state na ci ɛ thok state jɛ lɛ ŋa̱t jɛ lɛ highway. Ci wä kɛ East Coast. George Washington Bridge nan ɣöö kui̱ lɛ ŋok kɛ truck, $1 just to cross the bridge. Ɛn kɛn yio̱w tɛ wä kä wɛn wä kɛ New York. Tɛk New Jersey tɛk yio̱w gölä. Mi ci lɛ jiɛn New Jersey lɛ ɣän inɛ bi kä Delaware tɛk yio̱w gölä. Bi ben kä Maryland tɛk yio̱w gölä. Kɛ to̱l tɛ kɔn ɛ la bɛ. So tɔrɔ wä kɛ state kɛ ti kɔn lat kɛ ŋa̱t kɛ ti kɔn lat kɛ highway ni. And federal lot ɛ ɣän inɛ kä mi ni bet jɛ raar kä kɛɛl. Bɛ kam state tɛ kɔn dɔŋ ca bɛ kam. Tini ba nyin ki ba bi lat kɛ. Ci jiɛn ci lɛ wä kä Portland, Oregon, kä ŋa̱t kä Portland, kä Oregon area. Duɔp nan thilɛ tɔ, lakin pay attention kɛ ŋa̱t ti kɔn la lat kɛ kä ŋa̱t kä ti la lat kɛ raan duɔp. Guanan ma yɛn thor biɛl kun tin ti kɔn luɔt ɣän ni. You paying money. Yeah? Paying money. Did I work? Pay. Tëëkɛ thurbil atiɛn mi ben rɛy state dun. Kam rɛn kɔn ti dup lɔt ɣöö thuɔr kɛ thurbil kɛn. Tëë ni lat ni ɣöö ca kɛ hire ɛ organization mi di̱i̱t. Guanan ci plane ci wä ba state mɔ ba jɛ kä yio̱k. Kɛ ci wä kä state mɔ ŋut pɛ yio̱k. Lakin majority of us kɔn jɛ nɔmɔ. That's involved kä business. Bi kul ŋa̱c ɣöö ŋul rɔ. Ŋut ɛ jɛn part of community, ɛ part of development. Ɣän i̱ kä kɔn dɔ̱ŋ di lat, dɔ̱ŋ cɔl ji̱ Nasir. Yɛn cia tekɛ tek guamɛ. Nyinkun mi la cieŋ kɛ ku yɛr rɔɔdun support kɛ jiɛk ba. Tɛkɛ mi gɔaa mi wala däkɛn. Mɛn te ni jɛn ɣöö program la rial nɛ jɛ kä kɛ tet kä ɣöö ni nɛ. Cɛ gɔaa ni dɔ̱ŋ ba bi nɛ rɛw ba part ni ba ka lat kɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba rɔɔdiɛn support kɛ. The same thing ɛn ɔ bä kä community dädiɛn. Ɛn kä a kualat kä ɣöö ni nɛ kä yɛn nɛy ni kɔn dɔ̱ŋ pal cɔl Gaa-jaak. Mi cia wä lat aŋarun, dee jɛn tekɛ kuäär kɛɛl kä Gaa-jaak. And then kɛ kuäär kɛ ji̱ käny kɛɛliw. Inɔ bä kä Nasir. Dee kɛ tekɛ kuäär luɔt ɣöö county tɔrɔ luɔt ɣöö ni mi lat kɛ ŋa̱r kiɛn kɛn thilɛ riɛk ti kɛn arrangement. Kɛ ɣöö ba rɔ support kɛn. Ɛn ɛmɔ part of development dhɔran bä. Tɛ ti lat kɛ kɛn. Tɛmɛ mi dee yɛn riɛl thi̱n la yɛn. Yɛn ɛ tɔ mi ci Nuɔr community kɛɛliw cɛ yɛ go̱r. Kɛ mi wɛ Nuɔr community mi go̱o̱r jɛ ala ɣöö nɛ bɛ tekɛ dol mi bal kɔn cɔl. Kä nɛmɛ dɔ̱ŋ emergency. So nɔmɔ la rial jɛ thi̱n community mi tɔt. Lat kɛ rɔɔdiɛn ti yɛ kɛn tɔrɔ. The same thing ciɛ kɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca kɔn la riɛm nan ɣöö nɛ cɛ ɣöö nɛ dɔ̱ŋ dee kɛ lat more detail kä ŋa̱t kɛ just ɛn nɛmɛ ɛ ŋa̱t kɛ ɛ show mi luni ɛn ran guey. Mɔ kɔn kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ lɛt kɔn kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ ci kɔn tekɛ kɛ riɛk 2013 luɔt wä lɛt community. Ci community dan ci ti ŋuan cɛ kɛ lat lɔ community kɛ kɛn fake. Go̱r kɔn young people kɛ bik wä ben mi ca dap kɛn mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ da jɛ ni violent jɛ da kɔn jiɛ wä ni yɛn cuar violent cɛ gɔr. Kuan encourage ni kɛ wä ni ti gɔw kɛ lat kɛ kɛn cɛ mɛn lat kɛ jɛ kɛn la wä ni luak rɔɔdin kɛn. So gɔaa kɛ. Gɔaa kɛ. Kuan encourage ni kɛ. Ɛn community kä ɣöö Nuɔr community, Nuɔr community ŋot thi̱n. Mɛn te thi̱n mɛ cɛ jɛ kä ɣöö nɛ kɔn Nuɔr. La kɔn wä kä ɣöö nɛ wa kuany ni kuäär kä rɔɔd bi rɔɔd nyɔk a riɛt. Ɛn nɛ dee kɔn ɣöö bööt luɔt ɣöö tha̱a̱ŋ in cikɛ la member cikɛ a yɔr. So nɔmɔ, ŋu, lack of commitment kä ji̱ ram mɔ. So ca bä bɛl ni dial nɔmɔ. Ca bä bɛl ni dial. Ani kɔn, lan ni mɛ nan lɛt kɔn ti gɔw. Ti kä dan, a jɛn kulɛ survive ni kɔn. Bi wi̱i̱ ben kɛ kui̱ government mɛ dɔŋ te kä Jubɛ in thɔŋ mi. Ni mi a jam. So mi ti kɛ organization mi lɔ ni ɣöö ni nɛ party mi dɔŋ. Go̱o̱r ɣöö ni duɔk. Ba i̱ gi̱n kin na mi dan ba i̱ wec kä ɛ party mi diɛn. Ŋa̱t mi ken i̱ register mi ciɛ kɛ jɛn. Lakin mi ɛ party mi ci register mi te ji̱ a i̱ ɣöö duɔl kɛ thilɛ kɛ family. Cakɛ bi dictate kɛ ɣöö ɛ party mi ca register. Mi ka register dee a bɛ gi̱n tekɛ question kɛ ɣöö political nɔmɔ. Lakin community, just a community. Thil ram dee kui̱ ram kukɛ dictate kɛ ɣöö lat kɛ ni ŋa̱ckɛ jɛ part of development nɔmɔ lat kɛ kɛn. Tɛm wa lat kɛn kɛ jɛ. Go̱o̱r kɔn bä ɣöö nɛ ba jɛ kɛn tɔ. Kä ŋa̱t kɛ Nuɔr community. Cikɛ wä kɛ. Mɔ kɔn ben kä community mi dɔ̱ŋ kula community. Kɔrɛ kuŋ dee liŋ rɔɔdi. Was a community mi luni ɣöö tekɛ one chairman. Thilɛ kɛ community ni ɣɔ̱kiɛn. Thilɛ kɛ community ni ɣɔ̱kiɛn. Community ni ɣɔ̱kiɛn lät kɛ base kɛ ta̱a̱ nɔŋ ku kɔn lat ni dämɛ. Lakin Nuɔr community tekɛ chairman kɛl. Mi ruac kɛ kɛn diaal kɛ United States. The same thing inɔ bä kä Canada, inɔ bä kä Australia. But thilɛ jɛ kä community ni ɣɔ̱kiɛn. You have to give yourself credit. Kɛ mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Ŋa̱cɛ jɛ ɛ part of wen ni ku kɔrɔ dan cum wen ni cuan cup kä level mɔ. But ɛ part of development mi ci wä guiy yɛ mɔ. That jɛ ni wä te rɛy de kɛ problem. Mi thilɛ rɛy de problem gɔaa kɛ kɔn. Bɛ problem ni kiɛn bä bɛ kɛ reduce. Ba cum ni kɛn wen ni lat ni mɛ, lat ni mɛ ni tɛmɛ ci dhol ti tiɛn ti lun wä kuɛ kɛ thok kɛ. Ca mɔc kɛ kɛn la wun dɛ kɔn wä cikɛ ben bul lɛ wä go̱r wä ba culture ba adapt kɛ kɛn. I was surprised kä ɣöö nɛ ci Panan Duɔp cɛ tuar kɛ event ɛ ca lɛl ɛ welcome party mɛ ca lɛl ɛ lɔw. Tëëkɛ tuar mi kuec ni mi kan cam ɛ liŋ ni lakin liŋ kɛn kä kuec kɛ thuɔk kɛn. Kɛn inɛn mi gɔaa lɔŋ inɔ. Mëë cɛ tuɔr lot wä cua kɛn iɛ kɛn i̱ di̱t ɛmɔ kän mi liŋ kä kuecni. Ɛŋu liŋ kä YouTube kä dɔŋ ɛ wä ya pay attention. I'm old school anyway. So dɔŋ cɛ lɛ wä kä kɛn ti yɛ kɛn tɔrɔ kä ŋa̱t kä kɛn tɔn lot wä ni nɛ ca thum wä ca liŋ kɛn kä kɛn kɛn diet cɛ kɛ jɛ ni liŋ kɛn ni. Ŋäc kɛn kä YouTube wä go̱r kɛ yɛn wä culture lot wä ni go̱r kɛn. Wanɛ mi no̱o̱n ni kɛ rɛy kä ɣöö ni jɛn bi community dan kulɛ ca jɛ kä ɣöö ni young generation bä lot ɣöö generation ta kɔn thin bɛ tay. Ba take over again. Mi wa culture wa kui̱ kɛn ŋuɔ̱t bɛ bɛy kɛ kɔn lot bä community dan. Jɛn dɔŋ di manɛ thin mi cɛ kɛ. Oh, thank you. Thank you. Nɛ kɔ kiɛn so bi kɛn. Thank you, Falco. Thank you very much. So ci kɔn te ram pay ben, Simon Gatwec, ani welcome. Ca gɔaa kui̱ ci ben, ram go̱r ben average kɛ wän mɛ good topic a part one ɛn walɛ tuɔ kɔn jɛ bä mɛn Saturday. Ruacɛ kɛ kui̱ kɛ ŋa̱r kɔn diaal ci kɛ kɔn ji̱ kɛny. Kɛn ŋa̱r ci ŋak titini kä rɛy ji̱ kɛny luɔtdiɛn ɛŋu mi ciɛ liak. Ruacɛ lo̱ŋ kɛ kui̱dan kɔn ji̱ kɛny guicɛ kä US, guicɛ Canada, guicɛ Australia, wänɛ kä Ethiopia, wänɛ kä Kenya, wänɛ Uganda bi guicɛ la wä la thok duɔ̱ɔ̱r a noc. Pal ni ciöt mi cɔal ji̱ kɛny. Ku pɛlɛ ni mɔ kɛn thuk duël ŋa jak bɛ ci kɛn noc nɔ noc thuk duël cie ŋak. Wänɛ kɛn ji̱ na thɛt ŋa jiök noc ni thuk duël cie ŋak. Ca moc ni ca thuk duël ca moc kɛ bieyni kɛ thim bɔl liɛn wä kɛn nim diɛn. Ji̱n gua̱c na pa̱th thi̱n. So dit kɔn diaal cu guic kɛn dit panan diaal wä nɛ leny ni nak buɔm ti nɛ kɛ gɔaa diaal, all this kɛn diaal ci kɔn kɛ liŋ ni ciaŋ all the time. Kɛn ti diaal Gatwec, Simon Gatwec Kuany. Tän kɛn diaal wä kɛn ni kɛ ti ku support kiɛ ku disagree. Ɛŋu guic mɔn la very specific problem kiɛ mi guic ti mi gɔaa mi guic ku support. So ni mɔ jɛn topic ni welcome Simon Gatwec Kuany. Gai kän Gatwec ni kɔɔr yɛ di yɔ ni maga yɛ ɣöö ni dɔŋ di nyin kun di kɛ liŋ lakin ca wä wä rɛ kɛ gua̱a̱ ta thin. Ani. Okay. Bä lɛ liɛŋ raar mi lon ɣöö ni bä ŋuɔt di yɔ ani malis ni dɔŋ pay ben. Thim mi dɔŋ kua bɔy ni kɛ dɔŋ di dun de liŋ da ta kɛ ɣöö ni ci run out of time. Thank you. Thank you, Long. Cɛ gɔaa Long, cɛ gɔaa Long. Gatkueth, thank you for your coming. Yeah. Gɔaa Long, Comrade Gaj Bol, ci lɔcdä tɛth, thank you. Kɛ nɛy ti ko̱o̱n tin ci ruac ni wän mɛn ni nɛy ti bi la ruac ni walɛ. Kɛ audience ti guic. Very good topic. This topic, kɛ my perspective, there are negative and positive part of it. Ci jɛn. Ɛn bä ruac kɛ negative part of it. Jɛn bä concentrate in rɔ. You see, our social identity, kɛ kɔn Nuɔri. You know, kɛ kɔn Nuɔri, we speak one language, te kɔn kɛ one culture, although tëëkɛ a little bit different, ciɛ thilɛ ti ŋuan alɔŋ. Ɛ jɛn culture ɛ bɔ kɔn kɛ Bentiu. Cäŋ ci ŋuan rɔ lɛ ben change, ci accent cɛ lɛ ben a different, it's still ɛ jɛn culture ɛn cɔal Nuɔri. Now, canɛ ben te la ɣöö kɔn Nuɔri kuan rɔ da̱a̱k section ni. Cɛ canɛ yut te gat Bentiu, kɛ gat Pangak, kɛ gat Lɔɔkä, kɛ kɔn gat Jikäny. The promotion of culture, your identity kɛ nhiam, jɛ la kɔn ŋäc mɔ. But kä identity bɛ tuɔɔk from your root. Ɛ la a Nuɔr. Then lɛl wä ben yɔ, mɛ ci ben develop along the way. Then cɛ mɛn di̱i̱ni jɛn mɛn nhiam kä ji̱, cɛ bi par wi̱c. Kä I would disagree that one, and that sectionism mɛ canɛ bi lɛl ɔ cɛ tekɛ Jikäny community, and then cɛ bɛ te sub community, bɛ ben te small sub community, cɛ wä te clan. That is one thing, jɛn a no̱o̱ŋ division kä kɔn. Jɛn no̱o̱ŋ division kä jɛn no̱o̱ŋ thil unity ɔ. Kä kɔn ci kɔn speak one language. I like the fact that ni ɛn täämɛ kɔn dee te kä Australia, cä Gaa-jaak cɛ moc credit kɛ kɛn tëë mëë dan tëë mi ci nɛ nyuɔr mi cu na disagree thin. Kɛ mëë kua country ni mëë kua kɛ establish mëë pay South Sudan. Mëë pay South Sudan mëë pay cop. Lot ɔ cu nɛ nyuur kɔn Jikäny. Mëë nɛ nyuur ɛ gat Gaa-jaak yɛn Jikäny, I mean, yɛn Gaa-jiök yɛ cɔal kɛ ba yɛ cɔl i̱ Ba moc rɔ kɛ one name. Then ni yɔ kɔn wä duɔl kä level of community duŋ Jikäny. Bi yɛn ben la one name, bi nɛy ben la name la Gaa-jaak. Either ku yɛrɛ cɔl Gaa-jiök kiɛ whatever name cia nööŋɔ bia ben. So cu kɔn Gaa-jiök cu nɛ disagree kɔn ni ban te nɛ kɛ two section. Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Mɛn mi gat Gaa-jaak wee no, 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 kä cɛ bi tuɔɔk. Cu nɛy kɛ ku nɛy kɛ puc yɛ kɛ cɔal kɛ Maiwut kɛnɛ Loŋ Cok. So cu gat yɛ lo̱k. Cik wee no, no, no. Ci nɛy Gaa-jaak bi päl ala community i̱ ba nɛy cɔl county ni kua create ni kɛ. Kɔn name la name da kɔn Gaa-jaak. Ciɛ jɛn kɛn county ni ti kua create ni kɛ political. Then mëëdan ka our analysis at that time guic nɛ wä ni they were wrong. But now if you ask me, I would say wä ni they were right. Kun te Gaa-jaak community kä Melbourne gua, they are all together. La kɛn duɔl la Gaa-jaak kɛɛl together. But yɔn ɛ duɔl bi ji̱ Ulaŋ duɔl kɛ duɔl yɛn, bi ji̱ Nasir duɔl duɔl yɛn. Wän rom ni nɛ kä Jikäny, which is cɛ disunity cɛ no. And I disagree the fact that wä nɛ mɛ dan bä cu nɛ te ni kɛ community da mɛ tɔt mi nɛ form la cɔl a Bɛc community, which at that time that was the reason. But if you ask me now, I would give you some reason why cɛ dee la exist kɛ jɛ. To the extent that wä nɛ bɛ unity in te kɔn thɔŋ mi bɛ distract, kuɛ distract. Kɔn tämɛ tëëk ni di cäŋ ni Jikäny community kä Australia guɔmɛ. Ca meeting ni cak attend di ni two, one, two, three, four, five people. Sometime ba meeting ba adjourn because there is no turn out. Okay, turn out a very poor. So and then ba kɛn small community a kɛn kua promoter. That means it is part of bringing division kɔn. Kɔn mi wä kɔn, what we should do, mi kɛ kɔn ni di go̱o̱r unity fi jɛ la wä go̱o̱r kɔn a social identity. La kɛ kɔn Jikäny and then bi kɔn wa Nuɛri. Why don't we suppose no̱o̱ŋ ni wä ni kɔn banɛ la wä ni bi kɔn ni ti lot wä ba kɔn cɔl Jikäny and then banɛ wä rɛ Nuɛri la Jikäny. Okay. Kä yɛ wa decide Nuɛri diaal wä ni ci wä ti ɛ kɛ kua̱r te la symbol. But canɛ promote Nuɛr community la our own identity. Mɛn ŋäc kɔn mɛ ku kɔn naŋ kä South Sudan. Then nɔmɔ ɛn I could support it. So nɔmɛ cɛ thilɛ development no̱o̱ŋ development la no̱o̱ŋ system. System mi a establish a government. So cɛ mɛ ni community yom mi wa bi lɛl. Let's say for example mi te kɔn Juba te kɔn South Sudan. Wa ci youth nɔ. Mɛ ci youth nɔ bɛ cua community kɛn that area mɔ. Mi te community center kɛn yin nɛy tɔ̱. Ɛ kɛn bi yɛn your community ci bi lɔ ruac in nɛ. Te ram ya kä Gudɛlɛ kɛ ram ya ti kä mi Saba kɛ ram ya nini kä in nɛ bi nɛ rɔ connect kɛ kɔn Nuɔri. No. Kä wi̱c mi ci cop ciɛ United States ti yɛn ti ni kɛ Australia. So our own community guamɛ tɛmɛ. La nɛ rɔ kɛ Liŋli̱th ni kɛɛl, India ni kɛɛl, kɛ Chinese kɛ ŋu cɛ nɛ Nuɛr la different country. More than 200 country. So bi nɛ rɔ nyuur kɔn community. But kɛ dhɔran wut ɛ la wä kɛ kɔn tribe. And South Sudan kɛ wä kɛ kɔn tribe, our social identity mi dee kɔn promote, whether in the West here or kä wec dan thɔŋ mi, that a Nuer community. And then yɔ wä kɔn ben kä section ni kɔn, then bi kɔn ben Jikäny, bi Lɔw, bi ji̱ Pangak, ji̱ Pangak. Then bi gat Bentiu, bi gat Bentiu. Banɛ cu rom la Nuɔri. So kɛn ti te tuɔp tuɔp ti guic yɛn tämɛ, kɔn Nathir, a mini community tɛ nɛy. Tɛ kuɛ la ruɔn nɛ, banɛ cɔl Cieny Liɛth. Okay? Kɔn wi̱i̱ ɣɔn ɛ cɔl Cieny Liɛth. Bi nɛ wä tekɛ three section. Bi nɛ te Ciey Yɔl. Okay? Ba lɔ cɔl Gaat Yɔl ntiɛn. Bi nɛ te Ciey Yɔl. Bi nɛ tekɛ Ciem Bi Ciök. Ciem Bi Ciök, you talking about Ciem Thiep kɛnɛ Ciem Kuek kɛ Ciem Waŋ. Then bi nɛ te Gaat Dhol ntiani la kɔn Ciem Nyathol kɛ Ciem Nyal. Okay? And ta kɔn those community kɛn diaal, every each community moc rɔ kɛ bieyni kä tëkɛ cɛ te community mi bɛ yiath piny. What will it take us? A lɛ wä kä ji̱ Wulaŋ yɔ, bikɛ lɛ wä tekɛ that. I give ji̱ Wulaŋ credit here. Ji̱ Wulaŋ thilɛ kɛ la kɛn cɔl rɔ Ciɛ Läŋ. Jɛn kan kɛ mɛ nɛn rɔ tëk community mi a ni yiath piny in term mi sub community. La tin Ciɛ Läŋ kärɔ kɛ la kɛn a no̱o̱ŋ la ŋa, which is I give them credit for that. But kä nɛy guɔ̱ɔ̱mɛ täämɛ guic yɛ kä US mɛn nɛy guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ ŋu kɛ kɛn kɔn nɛy ti cɔal i̱ a kualar specifically ji̱ Nasir. Ni ciöt mɛ kuay dispute that, by the way. Mɛ dan nuŋ ɛ ben ɛ Nasir mɛ dan ca propose. Kɛ 2013 luaarɛ go̱o̱r dee rɔ cuŋ. Ca propose name mɔ, I can get rid of it. Dee community cɔl. Dee na ben nyuur dee ben divide wä ŋut dee kɔn cɔl kɛ Nasir mi no̱o̱ŋ ni Jalap mi no̱o̱ŋ ni ŋa̱t. Jalap mi no̱o̱ŋ ni mi bä ni kɛ Egypt. Egypt. Mi ca nhɔk dee lopi, dee lopi, dee lopi. Ɛmɛni mun ni mi dee wä wet mɛni mun gɔaa dee ji̱ Egyptian dee wä jiöt naŋ ɛ. Ci nɛ go̱r ŋa̱t dee. Okay. So dee lam ni luɔl ɛ dan ɛ kuany thuan thin. Da kuany luɔl thuan. So yɛ mi cɛ wä lopi dee wä political dan ɛ wä lopi kä gat tin kɔn tin nhiam da dee kä jiö ɛ name mɛ ba naŋ officially ɛ jɛn ba lath kä South Sudan. Ɛ la name of our county. Ko ji̱n your identity ci ran diɛn mi do̱ŋ ŋa̱t bi ben credit bi ben muc name mi ci ma name du. Mi Jalap mi nanan mi ba ben muc name. So kɛ tɛn ni di bi disagree kɛ, but mi go̱o̱r bi your social identity du kiɛ your community bi identity du bi a loss. A jɛ la bi ran diɛn bi ben recognize. Tɛ liŋ liŋ mɛ yik ben kä West guamɛ kɛ name te bɔ kɛn kä England kɛn the same name te kɛn te street ni Peter Street, John Street, ŋu Street. Kɛ kɛn name kɛn ko ci social identity diɛn kiɛ cultural background diɛn cɛ bi jiɛn. Ɛ kɛn jɛ lɛk rɛ kä my brother, ɛ ni kɛ ɛ negative part ɛ ɣöö nɛ kɔn no̱o̱ŋ division. Ɛ jɛn tekɛ lɛp nyal mɛ di̱i̱t ɛ guic mɛ tekɛ kɔn. Ko la yua jiɛn ɛ wi̱i̱ pär mun ɣöö dee cu pär mun ɣöö hai. Ɣän ran ciɛ nyathul dhɔrɔ mi naan tenɛ mɛnɛ kuŋu dee yi wä nyɔk ɛ jiɛn. I can go down to the sub clan. Dee wä nyɔk ɛ dik. So nɔmɔ cɛ division cɛ nɔ. Mi youth kɔn ɣöö kɔn ji̱ käny. Ɛŋu, why it is hard ɣöö dee kɔn youth na hard ji̱ käny? There's nothing wrong with it. Ɣöö dee kɔn lar kɔn ji̱ käny. Ciɛ tɛmɛ ca ku lɛp piny apart ni diaal kɛ kɛn bieynikiɛn diaal kɛ ŋu. What are we getting as a result of it? Yes, that positive part wä nɛ mi ci dhɔr mɔ mi ci kɛn ɛ jɛ kɛ la, let's say kɛ kɔn, let's say kɛ kɔn ci nyathul inɛ lar wä, okay. Kɔn a mi wee a te mi go̱o̱nɛ denɛ lɛl, for example. Dɔ̱ŋ tëëkɛ ma thur go̱o̱r kɛ dhɔra. Ko dhɔra tëë raar lɔŋ la tëë rɛw. Tëë ma thur go̱o̱r kɛ dhɔra. Denɛ contribute, denɛ nyuur ala family. Denɛ we can contribute money. Dee ma thur mɔ dee lat. Cɛ nɛ dee prevent ko ɔŋ guamɔ cɛ nɛ no̱o̱ŋ ɔ we move away from being a members of Nasir community or being a members of Jikäny community. But yom wee wee mi lat kɛ ni jɛ la ɔ ca lar walɛ te kɔn kɛ cultural day mi banɛ celebrate. Banɛ ben kɛ bi kɛl canɛ rial kɛ ala kɔn ŋa̱ni ala kɔn Jikäny. We can say that. Or kä mi ciɛ jɛn dee kɔn yu lar ɣɔn nɛ kɔn ji̱ Greater Nasir. Okay. Jɔn kɔn ji̱ Greater Kuany Lual Thuan kiɛ kuɛ lɛl kɔn ji̱ Wulaŋ kɛ ji̱ Nasir. Kɛ Gaja. Kuan lɔ lɛ lɔ nɛ kuan bi kɛl kɔ uniform dan kɛ mɛn kɔn la atem kɛ. Instead, ala Jikäny. Instead wä nɛ nɛ banɛ wä tɛm. Inɛ nɛ banɛ tuku kiɛn tɛm. Kuanɛ jɛ lɛl banɛ cu wä ŋar. And that one will promote wä. Bɛ unity da no̱o̱ŋ ni ŋa kɔn Jikäny kɔ ŋi̱c yɛ te kɔn ɛ difference. Te la wa tuɔɔk. Te nɛ, te stereotype kɛ nar ɔdiɛn, ŋaŋ ti kɛ ɣali, ŋaŋ ti tekɛ nɛ, ŋaŋ ti kɛn bɛ rɛɛk, ŋaŋ ti. So kɛn ti diaal tɔ. That will also subside all this. Kɔ bɛ negative stereotype te kɔn. 'Cause the more people are interacting, and then the more the unity bɛ te thin. Then mi ci na rɔ distance cɛ tekɛ different community, then there will be differences. Ko then bi kueth bɛ te rɛy naath bɛ te ni bɛ te di wu ne tɔ tekɛ ŋu. And that one wee jɛ derɛ gɔaa kɛ kɔn. Any topic gɔaa, I support the idea that ɣöö nɛ this kind of sub community tian ti is too much. Okay, it's too much. Ku kɛn our identity, ku kɛn a take away. And at the same time, guiyɛ bun ani ciaŋ kɛ yio̱w ti ŋuan kuak spend kä work, there is no good outcome of it. Ɛŋu la outcome ɔ? Cɛ tëë ram yi ruac kɛ development mi nan. What is the development? Development, you have to see a physical infrastructure. Where is the physical infrastructure for that development wä bɛ te community ba rɔ lɛl kɛl? Yes, mi tekɛ riɛk ala community ki mi tɔt ala kɛ ji̱ kɛ family. Then they will come to Jikäny community min bakɛ support. Bakɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. But they will not use it as a community. Thank you. Wänä rat diɛn a lɛl ben. Wow. Tëë mi lar kɛ government duŋ Sudan, duŋ South Sudan. Yeah, duŋ South Sudan, Salva Kiir, bɛ go̱r, Salva. Go̱r bɛ ben kä Malakal kɛ jɛn campaign rally tëë election Malakal kɛ next year. So cɛ liŋ ni mɔ gua kä Jubɛ lo cɛ go̱r bi ci kɛn lat, but go̱r bɛ na pɛrɛ bɛ wä ca ŋäc gua wä thin. Bɛ dhɔran. Okay. Malakal. Kä wä dɛ kä Makal, Makal wä thin bɛ yu bɛ wä ba receive dec ni kɛ dɛ kɔn. Ko thilɛ surrounding, thilɛ nɛy ni kɔ kɛn ti bi wä kɛ jɛ. Yɛ jɛn. Mi wee te nɛy ti wä kɛ nɛy ni kɔn kɛn la no̱o̱ŋ yi kɛn kɔk yo̱o̱r in jäl kɛ kɛ kɔ nɛy thäl fɛ diaal. Te la bo̱ la nɛy ni lat kɛ rally kɛ nɛy ni kɔn ya muc kɛ yo̱o̱ ba kɛ ko̱o̱t kɛn diaal kɛ yo̱o̱. Bikɛ rally bi kɛn kɔ lat la kɛ nɛy ti ca kɔk. Ca support la president la wun nɛ simply because he's doing a good job for the nation. Kua support wun nɛ you are getting benefit. Yeah, kuɛl na kɛ jɔk, na kɛ jɔk de. Ɛ jɛn. Kɔ kual kɛ yio̱w kɛ jɔkdɛ. Another way of going about yio̱w no̱o̱ŋ. So kä mi lɛri rally as the president, ɛ take election. Ma election di rally di ilɛ. Kä nɛy diaal thil ram mi ku allow ba rally ba lät. That means this is another way of telling us, oh, there is no election. This is a fake one. Fake. Another way of ba yio̱w ba kä naŋ kɛ jɛ. Ɛn in ɛn nyin let Kiir do his own thing. He's good at doing everything he want to do. Kɔn bɔ let us do, let us focus on there is no election. Yeah. Point blank. There is no election. That's the point. Thank you. Yeah. Thank you very much. So go along, Tulon Makwach, any the time for this your turn. Any thank you go ben. Yɛn ɛ diaal pay ben bä ram go̱r bɛ rɛc a bɛ rɛc ben join. Topic dan ko focus kɛ te diaal lät kɔn kä West, mɛn Africa fundraising, particular kɔn Jikäny. Ca diɛl kɛ kɔn along kɛ too much to not dark. Ca puɔ̱ny Jikäny ni ca bany piny kanɛ moc kɛ symbol. Ci na la jiɛn bä thuk duel kɔn na rɔ ca moc kɛ symbol. Ca moc ni thɛk kɛ ni tin ku thuk duel bä buɔ̱m lɛ ya bä nhial. Ca moc kɛ symbol bi cie ŋak kɛ bi cie ŋak kɛ rɔ moc kɛ go̱o̱r kɛ ni mi lorɔ kɛ. So ci kɔn jiɛn kä line na wä kä outside the highway. Maybe ci kɔn kä local road. Anyway, tɛm kɛ opinion kɛ wee jɛ. Ɛni welcome to Lual. Ai. Thank you, Kuɔr Gac. Kuɔr Gac wec nɛr ji̱ kä nɛr Doctor Larjin. Kɛnɛ audience tin ta kɔn kɛn. Mal, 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 mal. Mal mi gɔaa lɔŋ. Jɛn tiɛkɛ message mi gɔaa mɛ jɛ kä my, tiɛkɛ message mi gɔaa mɛ jɛ kä my friend kä jɛn Haya Marat ci kiɛr mɔni. Jɛn. Gar mi nyam nyam. La wä ɛ lat in diaal in la lät rɛy kal, jɛ wan kɛnɛ kɛ ɛ dhɔr rɛn kiɛr dhɔr ti la lät kɛ nyam nyam ni ti no̱o̱ŋ kɛ gar mi cɔali Martin Elia ni ti kɔn. So mɛ yi ŋuak jiɛk ɔ, ca ram mɔ moc kɛ ki̱ni wäl, ki̱ni wäl yakɛ jiök kua wä ki̱ni wäl dollar kä kɛn nyit ti diaal tɔni. Ɛn jɛn ala wä puɔ̱ny nɛ kiɛr ca la go̱r bi nɛ ti ci ma ji̱ cieŋ ki bi lɛ na close kɛ jɛ kua go̱r ji̱ cieŋ kɛ ko ca thok bi naŋ raar wä ŋut tuɔk. Ɛn ni ril de ala de ɛn ni la kiɛr lat kɛ ma nanɛ ma nanɛ nan mi kin ma nɛn kɛ thuɔk. Very far. Ai. So thilɛ kɛ ŋa̱t mi ciɛn ɔ. Yɛn na pa kä topic mɛ. Ko kɛn idial jɛn lar kɛ ko wec dan kɔn dial ɛn mi tuɔk wala liŋ kɔn dial. Ai. Hey, wa, I thought Sudan la te mi tuɔk la in a minute. Kä di jɛ kɛ wec jɔny jɔny rɔ. Ɛn ruac kɛ kui̱ campaign rɛ ku kɛn calculate ni yio̱w ni diɛ wulɛ jek ti naŋ kɛ campaign tin ko ɛ jɛ wec kua yio̱w kua kɛ la̱t kɛ. But in ma tɔt pay lar ta bi kɛn liŋ wä thil yio̱w bi bɛ raar yaŋ rial kɛl ko ŋ kiɛ tiɛ guɔ within ca guɔ kä ilɛ kɛ. Ai. Yep. Jɛn mi wä kɔn ben kä issue dan mɛ. Jɛn ɛn nyin kɔn banɛ kɛ ku luäŋ kɛ lat ɛn tämɛ ko mi tiɛɛk mi tuɔɔk ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n la wa mi tiɛɛk mi tuɔɔk ɛ gɔaa. Go̱rɛ jɛ ku analyze bä jɛn gɔaa kɛ ɣöö di. Ɛ what kind of input people put into. Ma kui̱ lɛ ja gɔaa. Ko kɛn data ni tɔ̱rɔ̱ go̱o̱r jɛ bia kulɛ keep tracking kɛ kɛ. Ko mi wä yɛn gɔɔ ciɛny yɔ bi gɔɔydɛ nɔmɔ bi jiäk. Kä mi wä yɛn a wä luäŋ a track yɔ, and then bɛ cua gɔaa nɔni ciɛŋ. Ɛn jɛn la gɔaa loŋ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi gɔaa mi kän ca tit. Kä mi gɔaa kä bɛ wä jiäk ɣöö cɛ kän ka̱n tit. Ko wa cɛ cu gɔaa. And then thilɛ ram lɛn kɛr kɛ yɛ mäni mɔ bɛ jiäk. Kä mi tëë mi wä jiäk bä ba go̱r bä ɣöö nɛnɛ jɛn ba analyze ba guic ɣöö duɔr ji̱ kuël jiäk kɛ ɣöö di. Ko mi wa tɔ jiäk yiër jɛ tɔ wa kä wä nɛn yɔ, and then ba kulɛ edit mäni wä ba nyɔk jaak ɣöö nɛnɛ mi kol gɔaa. Ko läni mi gɔaa bɛny ni jɛn kä läni mi jiäk. So ɛn tämɛ kuanɛ guic in ɛ kuäär ga̱a̱c. Community ciötdɛ la community ciɛ jɛn jiäk ɔ. Nɛy ti run community kɛ kɛn jiäk tɔ. Ɛn tämɛ mi ci kɔn ɛ ka̱n ala wee ciɛ kɛ Gaajak community as a whole like that. Tëë kɛ certain Gaajak ti ci fit into that competition. Kɛ ɣöö cikɛ fit bikɛ na moc kɛ riɛk. Ɣöö bɛ rɔ wä cia raar kɛ mi cɔal i̱ ciɛ rɛŋ. Kɛ ɣöö jɛn guic jɛ ɣöö guɔ̱mɔ dɔ̱ŋ bɔlɔ wä survive thi̱n. Jɛn bär bɛl ɛ nyɔk guic within ciɛ rɛŋ bä mi ci competition yɛ lo̱ di̱t bä, bä mi ciɛ cɔal i̱ ciɛ nya runy lɛ wä ka̱m raar dɔ̱ŋ bɛ lɔ wä lɛl thi̱n. Ciɛ yɛn. So kä nɛy ti diaal i̱ yɛ tɔ̱rɔ la tekɛ kɛ ɛn community. But yɔ mi ku yɛn a tekɛ in strong institution, but tɔ diaal tɔ ba kä kul muc regulation ti kun a lɛ govern. Bɛ na kul regulate. A jɛn ɛn community nɔmɔ, a jɛn kuala wa community wëë kɛ ca̱a̱t in cäät kɛ jɛ kɛ ji̱kɛ. Ɛ tämɛ kɔn te kɔn kɛ culture mi dɔ̱diɛn. Wä kulɛ wä ni kɔn thi̱n mi ci kɔn cäät kɛ jɛ. Mi ci wä guic kɛ kɛ ni kual wä lat cɔl kɛn mi cɔal community mi ka̱n mi run gua̱ndɔɔŋni kiɛn dee kɛn kulɛ run. La ben ŋuɔ̱t cɛ cäät kɛ kɛ, and then bikɛ wä end up walan ti kɔŋ kɛn. Cikɛ leni min guic kɛ wä jɛn dee kɛn lat. Kinɛnɛ. So rik ti diaal tɔ̱ kakɛ kɔn. A jɛn kual a lar kɛ change take time. Kuɔn täämɛ mi ci wä jiɛc yɛn rɔɔdu ji̱ ram mi täämɛ mi ŋäcɛ kui̱ lɛ lat ni ŋuan thil mi ŋäc kɛn rɛy rom nɔ. Bumɛ tet wä di kɛ change kɛ wan a wä ruac kɛ ji̱ mɔ. Ci kɛn dee luäŋ kɛ mi liŋ kɛnɛ. A jɛn kual a wa human kɛ liw go̱o̱r orientation kɛ nhiam. Kä min wan min wa lat. Kä ma lat kɛ mɔ bɛ dhil tekɛ vision kɛ thok kɛ wa̱i̱ni kä bɛ tekɛ mission kɛ thokdiɛn. Ɛn ciööri ti bä ka thi̱n kɛ thokdan. But ka̱n kä ŋi̱i̱c kɛ na. Ciɛ jɛn. Kuäär kɔn mɛ lät kɔn ɛmɛ. Ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛmɔ. For example ɛnɔ. Ciɛ jɛn. Kuäär na ɛn ciööri yɔal ciɛ nya runy ɛnɔ a jɛ kɛ yɛ kuäär ciɛ nya runy wä thilɛ jɛ rɛy nɛn ni ŋuan. But yɔ mi liŋ diit kɛ mɛ dan la wa kɔn ciɛ nya runy ci nɛy baŋ la rɔ ciɛ nyuŋ. Ɛn jɛn lɛ nɛ a liŋ ɛnɔ diit ɛmɔ mɛ dan. Jɛn ala kɔn, ala puɔ̱ny kɔn kuäär ga̱a̱c. Ci kɔn cäät kɛ system mi latkɛ. Kuäär rat i̱diɛn mëëdan bɔn ɛ rɛɛ koc ca moc kɛ buɔt dɔ̱ŋ ca bär kiɛ dɔ̱ŋ ci däman cɛ raan näk kiɛ puɔ̱ny ni cɛ raan näk kuakä lɛ go̱r nakä jɛ nɛy ti diaal rɔ ci na bɛ rɛɛ kɛ ben ɛmɔnɔ rɔ. Ko̱ rɛk tuɔk yɛ kɛ tuk ti ŋuan. Civilization di ɛ jek ko̱ ji̱n ga̱a̱c ki̱n mä cieŋ rɛk, but ci ben gɔ̱a̱r di̱t ɛ jek kɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Ko̱ di̱t ŋɔak di̱t kɛ kuɛn di̱t kɛ understand quickly. Ɛ ɣöö gula jɛ la̱t la̱t kɛ kɛn ɛmɛ. And then di mal fit into. Civilization di ɛ jek ko̱ dap kɛ ji̱ rɛydɛ bɔ. Ci group up kɛ ji̱ wee rɛy system ɛn ɛmɔ. Ko̱ system mi ci group up rɛydɛ. Ɛn jɛn ɛ cäŋ ki̱n gɔ̱a̱r bɔ. Ŋot di la ɣöö nɛnɛ ɛ la ɣöö ɛn mi la̱t kɛ luäk ina kɛ jɛ ko̱ ji̱n ɛ ji̱n great asset. Kä mi la̱t kɛ ko̱ ji̱n liŋ iɛ mɔ la̱t kɛ wä. Nɛ kɔn in diaal in kɔn in tin ruan kɛ community kɔn. Kuɛ lar community Ji̱käny kɛɛliw. Ca luäŋ kɛ li̱eŋ ɛ nɛy ti ŋuan ɣöö what is community Ji̱käny. Kä ɛn community mi la community Nuääri kɛɛliw wä. Ca luäŋ kɛ li̱eŋ ɛ nɛy diaal ɣöö what is community Nuääri. The vision, the mission statement of Nuer community. Ca luäŋ kɛ li̱eŋ ɛ Nuääri diaal. Kɛ ɣöö jɛn ka̱n ɛ ŋi̱i̱c kä kɛ. Ɛ ɣöö mɛn go̱o̱r Nuääri jɛ, jɛ mɛn. Ɛ ba nɛy diaal kulɛ dap rɛydɛ la ɣöö nɛnɛ bi generation kula bɔ ba ti a lan wal ba kɛ jek ba kɛ lɛ ben nyɔk kɛ edit bi kɛn kɛ lɛ lath kɛ ta̱a̱n kukɛ lɛ group up kɛ tɔ̱rɔ kɛ kɔn thilɛ kɛ. But in tämɛ mi ku kɔn lɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kuanɛ kɛ liŋ kɛ pɛth. Mɛ nhiam go̱o̱r kɔn system mi gɔaa. System mɔ go̱o̱r nɛy ti tekɛ yio̱w. Kä go̱o̱r jɛ ɣöö kɛn i̱ rɔ̱ bɔ kɛn nɛy ti ci system ci kɛn liŋ ba na kul ŋi̱i̱c kä mɛ ca liŋ kɛ kɛn. So Nuer community la wee fail kɛ Nuer community thilɛ asset ni ti gɔw ti la la̱a̱t kɛ ti la la̱a̱t kɛ ti ca system de ca develop gɔaa kɛn bɛ kula sellable kä Nuer ti diaal ti. A bɛ na kula convince ɣöö nɛmɛ a jɛn dɔk kɔn dɔk kɛ this extent. Nɛmɛ ɛ jɛn dɔ̱k kɔ luäk mi canɛ pursue. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱ŋ go̱o̱r kɔn thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn tɛ kɔn. Nɛmɛ ɛ jɛn in thil kɛ kɔn go̱o̱r kɔn. So kä ti diaal ti thilɛ kɔn system mi ca develop mi kualɛ ŋi̱i̱c kä Nuäär kä ŋuan. Thilɛ jɛn system mɔ. Kuɔn system kɛ nhiam jɛ la kɔn develop. Ba cu cɔl i̱ vision, ba cu cɔl i̱ statement. Ba kulɛ ŋi̱i̱c kä nɛy diaal. Ba doctrine kɛnɛ norm ti diaal kɔn te yɛ ba kɛ kulɛ embedded rɛydɛ. So ɛn raan ba kulɛ ŋi̱i̱c. Ɛ jɛn bi kulɛ guic la wä te ni kɛ after school program na. Mi la lar kɛ yɛ ŋa̱t di gɛr teacher. Ɛ wä teacher puɔ̱ny ni ci wun yual gat wi̱c kuan tämɛ kɛnɛ Doctor Dhɔl Lar Ji̱n. Mi ca kɛ ka̱m a gurɛ nɔmɔ ɛ wä min bia ŋi̱i̱c kä gaat jɛn. Ɛ gaat tɔ bikɛ kul pi̱th lak pɛn. But gaat yɛ kɔn kuarä li ŋi̱i̱c kärɔ. Ɛ very difficult. Ciɛ min cä lar earlier, ɛ wä community min yɛr ɛn tämɛ. Ɛ ka̱n liŋdɛ. Rɛwdɛ nyɔk ɛ wä tëë ni ŋuan ti cia wä fit. Kä competition mi ci ni diaal wä rom kɛɛl yɔ. So nɛy tɔ̱tɔ̱ la kɛn wä tuɔ̱ŋ ɛn a dak, ɛn dak wä kɛn ɛ lɛl ɔ. Guic kɛn ɛ wä bi kulɛ tääm wä kɛn ɛ wä jek yɔ. Jɛn ɛ kualɛ lar example na. So ɛn tämɛ, ku advantage dɛ kärɔadɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Di̱n disadvantage dɛ. Jɛn mi ciɛ ku guic ɛn community mi raan ca community kɛɛliw, di̱t ɛlɔ̱ŋ di̱t ta̱a̱dɛ kɛɛliw. Ciɛ jɛn. Jɛn tämɛ kuël lar nɛnɛ mi canɛ bä lar ɣöö ci kɔn nyin Nuäär community bi la̱t banɛ la̱t ni nyin Ji̱käny. Ɛŋu bi kɔn benefit thi̱n ɔ? Mi ci Nuäär kɔŋ tɔ thi̱n kɔn Ji̱käny kärɔɔdan. Ciɛ jɛn mɛ la kɔn a lar nɔ ɣöö dee kɔn la̱t kɛ yɛ. Ɛ ɣöö Ji̱käny ŋuan kɛ kä diaspora. Ciɛ jɛn la kɛn a guic i̱ ɣöö nɛnɛ mi ci kɛn mi wä lät kɛn mi la duŋ Ji̱käny. Cɛ rɛ kɛ yɛn duŋ Nuäär diaal kɛ ɣöö mi wä guic i̱ at the end of it bä yɔ mi cikɛ succeed ŋuɔ̱t ɛ bä wëë benefit ni Nuäär diaal. Cäŋ cɔl kɛn ɛ Ji̱käny bä. Kuɔn tämɛ wee cɔl kɔn ɛ Ji̱käny kiɛ cɔl kɔn ɛ Nuäär community kuäär ka ɛn ŋäc yɛ pär kɛɛliw. Kuɔn kɔn la majority. Kuɔn ɛ Ji̱käny bä wu wä rum ni kɔn la wee kɛ kɛn Ji̱käny wä rum. Cɔl kɛn ɛ Nuäär community wu ŋuɔ̱t ɛ bä wä rum ni kɛn la wee Nuäär community. Ŋuɔ̱t ɛ la wee kuɛn kɛ benefit. As the Ji̱käny kä kuɛ kɛ benefit. As the Nuäär community. Jɛn riɛk in di̱i̱t ni ci kɔn jek jɛn ɛn kä bɛ tam naŋ kɛ ɣöö banɛ mal fix it. A ɣöö kɔn nɛy ti run community ci kɔn cäät kɛ civilization mɛ mɔ pay jekɛ. Ɛ tämɛ mi ci wä guic yɛn bi̱i̱ nan mi ca kɛt ɛ tämɛ ca kɛt ɛ la ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ kua cip thi̱n. Kuayɛ lar kɛ thuk duël in diaal kɔn ci bieyni kɛt. Ci kɛn wä käp ala wä ɛ duŋ enjoyment na. Mi ciɛ kɛ ciɛ ta̱a̱diɛn kɛn ji̱ wec rɛ kɔn thi̱n la ji̱ Western world i̱ mi la wɔɔk kä club kɛ jɛ. Ko̱n club nan jɛn gua̱a̱k kukɛ lɛ wä enjoy thi̱n kɛn diaal. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n police cip kɛ wär ca ya̱ŋ ɛ kɛ mi ci wä kä super club. La cäŋ ordinary person. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n mayor bä ca yɛ ŋi̱c bɔ. Ciɛ jɛn. Duundan ɛmɛ mi ci wä guic yɛ bi̱i̱ ci kɛn ɛ kɛt ci kɛn ɛ wä loc ala wä cärɛ kɛ wä kä club kä kɛ. For example nɔ. Ko̱o̱m mi cärɛ kɛ wä kä club kɛ jɛ. Kɛn mi liŋ kɛn mi lät kɛn. Nothing wrong wä dee yɛn lɛl ci wä duŋ ci nyaruny. Ci nyaruny mi tekɛ kɛ project mi gɔaa kä wä nɛnɛ kɔnɔ banɛ ma thuri banɛ kɛ la̱t. Ɛ jɛ reason ni nan kualɛ cak ni community ri banɛ kɛn ɛ lät kɛn ma thuri. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ la wä kuɛ kɔn benefit. Kä mi ci kɛn lar ɣöö nɛnɛ kɔn a kuanɛ lɛ la ɣöö nɛnɛ lanɛ clinic kä ka̱n ma lanɛ walɛ lanɛ community center lanɛ ŋu lanɛ ŋu ala tɔ diaal tɔ di ka lät kɛn kɛ rɔ. Ti kua fundraising la la̱t kɛ kä yio̱w tɔ run kɛn ba kɔk submit ni tɔ ba kɔk ŋu ba nɔmɔ ba lat ba nɛn cɛ cuɔ̱ŋ kuäär gat. Ɛmu wa Nuäär ɛmu wa Gaa-jaak diaal kɔŋ cɔl kɛ Nuäär kɔŋ yɔ ba guic pi̱c kɛn ci nyaruny. Thurɛ dee jɛn ɛn guɛc kɛ kä screen wanɛ mɛ min ci kɛn lat kä mi ciöl kɛn ɛ kɔn jɛn ɛn ɣöö kɛn lät kɛn mɛ. Run ba nyɔk lil ci nyaŋ ŋa̱t inɔ ba nyɔk lil ci nyaŋ ŋa̱t inɔ. So nɛmɛ diɛŋ a ji̱ wä kɔn kä right direction. But ni de kɔn in lätdɛ. Ci kɛn a naŋ ala wä ɛ self development. Ci kɛn a wä kɛn ala wä nɛnɛ jɛn a mi nyuɔth kɛn ni jɛ wä ni kɛ ta̱a̱ la rɔ kɔn wal pany. A wä yɛn lɛl yɛn a for show. Ciɛ lɛl ala wä lot yɛn yɛ. Ala wä te mi lät yɛn yɛ. Kä yio̱w mi thol kɔn kɛ thim man lɛl kɛ, okay, kɛ what's the use of it? Ɛŋu lɛn kɔr lɛn näk kɛ jɛn ɛmɔ? Ɛŋu ku kɔn lɛ lɛl? So jɛn nɛy tin diaal kɔn tin go̱o̱r kɛ ni ruic ba wä ɣän kuäär. A kɛn dee community ni kɔn. Kuɔ̱m ca da ɛn duɔ̱ɔ̱r bä diɛn i̱ tok bä ka̱n liŋ nɛy diaal dɛr lɔ jɔɔc bä dee nɛy rɛ kɛ good idea ni yɔ dee ɣä bɛ nhial a dɔ̱ŋ dee kɛ lɔ liŋ. Nhiam bä ci Ga̱a̱c Bol bɛ nhial ka idea mi gɔaa. Ala wä mi la duŋ Gaa-jaak, kuɔ̱m mi la duŋ Gaa-jaak diaal ciɛ mi di ciɛ easy. Ɛn ŋäc jɛ ciɛ easy. Ɛ mi di̱i̱t mi ni ɣöö ji̱n a wä bi compete thi̱n ciɛ mi tɔt. Ɛ mi di̱i̱t. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɔ cikɛ compete cikɛ na ruac rɛy duɔli kuran la ruac yɔ yɛ wulɛ ka ruac lat Ga̱a̱c mɔ ci ruac kɔ ci cieŋ. Kä jɛn cä ruac jiɛc ɛ bɛ la rɛy Gaa-jaak diaal nɔmɔ. Bɛ tin ca kul dämat yɔ bä kul bä nyɔk däk ko bä täm bä kul a yiath piny go̱lä mi bä kul a ro̱ŋ thi̱n. Nɛ mɛ cɛ guic wä cɛ bä ro̱ŋ thi̱n. So nɛy ti̱ti̱ ŋuan ni kɛn lɔ̱ŋ rɛydan. Kä nɛy ti̱ti̱ cikɛ lät kɛ vision ɛnan la cak kɛ community kä ɣöö community cak jɛ ko ti bä lät kä na. Ciɛ jɛn. So community kɛɛliw dee yɛn ni ja private community kä dee yɛn ja political community. But in political community mi nhɔk kɛ jɛn i̱ ciaŋ a ɣöö jɛn ba connect kɛ government. Ku bɛ tɛm lät, ku bɛ tɛm lät kä government, kä bi government tɛm lät kä jɛ. But kɔn wanɛ mɛ thil mi ku kɔn connect kɛ government thin mi go̱o̱r kɔn wä banɛ lat la kɔn kɔrɔdan. Ciɛ jɛn. Thilɛ favor mi go̱o̱r kɔn kä Kiir i̱ ɣöö nɛnɛ tekɛ yo̱o̱r ba ka̱m kɔn run. But kɛ ti go̱o̱r kɔn banɛ ka̱m raar i̱ jiɛm ni kɔn ko banɛ kɛ lat la nyin kɔn kɔrɔ. Which is dee kɔn cɔl non-profit organization, dee kɔn kɛ cɔl nɔ. Cieŋ lɛn kɔn lɛ cɔl kɛ kɛ ɣöö yɛ Gaja community kiɛ Gaja community dee kɔn cɔl nɔ. Min gɔaa ko dee kɔn ti diaal ti drop kɛ jɛ. A ɣöö kɔn mi canɛ wä lät mi canɛ tɔk ko thil state mi la wi̱i̱ tok. Dɔri state biɛ tok wala ɣöö ɛ area kɛl ba kulɛ wä ba kulɛ wä. Ni dup duɔ̱p yɛ ka̱n rɛɛk ba wä päk ɛ cɛk ba kula jɛ yɛ ba kula jɛ yɛ ma wä yɛ com ni gua̱n ɛ tëë rɛy. Community ni kɔn mi wä kɔn rɔ wä wɛr piny ala Gaja. We will never get there. We will never achieve anything. But mi canɛ ben la Gaja diaal together. Dee kɔn mi di̱i̱t dee kɔn la ni economy dee kɔn a tok. Dee kɔn lar ɣöö nɛnɛ ɛn Gajaak diaal kɛnɛ ku tok wala Maiwut kɛnɛ Lɔŋ Cuk. Kɛ kɛn gua̱thin diaal kɔn lat tin kɔn lat kä Mathuri kɛ ɣöö bi nɛy diaal ben thi̱n. Tin lat kɛ clinic kɛ ɣöö bi nɛy diaal ben thi̱n. Tin moc kɛ kɛ market tin kuath dee kɛn kɛ lat. A walɛ dee Gajaak community mi ci kɛn fundraising mi di cɔl kɛ ɣöö ba Lɔŋ Cuk ba survey. Dee kɛn fundraising dɔ̱diɛn dee kɛn nyɔk lel kɛ ɣöö ba wi̱i̱ cɔal i̱ Maiwut ba survey. Dee kɛn nyɔk lel ni ŋa̱t ɛ bä fundraising kä ɣöö nɛnɛ ba community center kä Maiwut ba lat, ba community center kä ŋa̱t ɛ kä Lɔŋ Cuk ba lat. Inɔ. Tɔ̱tɔ̱ min go̱o̱r kɛ ɣöö dee di̱t ni Gajaak ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ti ɛ Gajaak community dee kɛ luäŋ ɛ läni mɔ. You see ndämɛ? Cakɛ dee luäŋ kɛ läni ɛ wadu, cakɛ dee luäŋ kɛ läni ɛ mi cɔal i̱ ca iŋɛ cakɛ dee luäŋ kɛ läni inɔ. Inɔ ɛ mɔmɔ di yɛn naŋ rɛy lɔk mɔ ɛn pilot project mɔ. Di yɛn naŋ rɛy Gajiok ɛn pilot project mɔ. Di yɛn naŋ rɛy Pangak ɛn pilot project mɔ. So jɛn ko ɛn project kɛɛliw ni ciaŋ ba design guɔ kɛl. Ko cɛ lät and then ba cu naŋ gua̱n rɛy diaal. Cɛ rɛ kɛ tɛŋ ni lɛ kɔn a guiy yɛn ŋa̱kɛ. Ɛ tɛŋ kɛl ɛmɔ la di, ɛmɔ la kuanɛ cak kɔ. I̱ yɔ ca kulɛ guic i̱ ɣöö nɛnɛ ɛ guut tɛŋ, ba tɛŋ ni ti ŋuan cu produce. Ɛ jɛn ta̱a̱ plan ni bɔ. Ciɛ yɛn ɛmɔ. So tɛmɛ mi ci wee guic yɛ, mi tuɔɔk ɛ pi̱c i̱ ɣöö ni ti lät community ni ŋi̱c kɛn mi lɛl kɛn dee kɛn nhɔk ɣöö nɛnɛ diɛ kɛ consolidated kɛn diaal kɛn ŋuak. Dee na ben la Gajiok together. Dee na ben la Gajaak together. Dee na ben la Lɔw cäŋ wer dak, Lɔw kui̱ kɛ dee kɛ kual Lɔw kä kɛl. Ji̱ Pangak dee kɛ ji̱ Pangak kɛl ruacɛ kɛ Western world wanɛ. Okay. So ala wee mi kui̱ yɛn dee yɛrɔdun mat la kɛl. Mi ŋuan yɛn dee yɛrɔdun dak bä ciɛ riak. Ɛn jɛn. So dee ciɛ kɛ Gajaak tääm mi cikɛ ben kɛɛl. Dee kɛn economic hub mi di̱i̱t dee kɛn cak. But mi wa da̱ŋ rɔ̱diɛn Maiwut mi kɛ ciɛ rɛŋ, kɛ ciɛ ŋa̱t, kɛ ciɛ ŋa̱t, kɛ bi̱i̱ kɛl, kɛ bi̱i̱ diaal kɔn. Thil mi dee luäŋ kɛ läni kɛn. But ɣöö bi̱i̱ ti diaal ti kä kua cak cɛ ku gɔaa. But kuanɛ luny jɔk, kuanɛ Gajaak bä promote la ɣöö jɛn di̱t ni jɛn. Kä banɛ visionary leader kul banɛ rɛydiɛn. Kuɔ̱m guic kɛ kɛn wi̱i̱ Africa diaal pay cak ti. Kɛ nɛy ti te kä diaspora. Nɛy ti te kä diaspora la naŋ ji̱ ji̱n Ga̱a̱c Bol ɣöö jɛn ji̱n community leader duŋ Gajaak kä diaspora wanɛ. Min kulɛ jal kɛ idea in ba kulɛ wä lat on the ground thɔŋ mi. So mäni ma dee Gajaak jiɛn ɔ go̱o̱r nɛy state. Ko kɛn Gajaak puɔ̱nykiɛn kɛ rɔ ɛ state mi di̱i̱t mi leny Warrap ɛnan tɛn ta̱y kä di̱t. So wanɛ mɔ mi ci Gajaak survey lɛl kä kanunikiɛn kɛ payamnikiɛn kɛ ŋa̱t kɛ bumɛnikiɛn. Ko ŋuan kɛ raar wanɛ mɛ lɔŋ ko luäŋ kɛn kɛ ko ŋuan kɛ raar wanɛ mɛ lɔŋ. Ɛn guɔ mɔ dee ŋut teti. And then dee state mi ci kɛn request diɛ guic wä nɔ mɔ thɔk. Ko ŋuak diɛ lat kɛ yio̱w. Ɛmäni ko ɛn Gajaak puɔ̱nykiɛn ta̱ bä luäŋ kɛn banking system kɛ create kä Lɔŋ Cuk kɛn jɛn Maiwut bɔ. But the problem nɛy tin kɔn in kukɛ lɛ ŋa̱c ɛn ti diaal ti ni. Kui̱ kɛ lɔŋ rɛydan kä ni ɣöö dee raan riet kä kɛ ca nhök riet bɔ. So ɛn wanɛ mɔ cɛ kɔn cu jak ɣöö nɛy ni pɛl pɛl kä kɔn. La guic ni ɣöö ŋa̱c jɛ ci lɛ guic ni ɣöö ŋu ŋäc ɛmɔ. I̱ ji̱n ɣöö ŋi̱c ji̱n i̱ ɛ baŋ cɔal ɛ Ga̱a̱c Bol ɛ raan ci nyɛ ŋa̱t ɛ baŋ i̱ ŋu kɛ ŋu. Thɔɔt ɛ bɛth. Bi nɛy dee kɔn ɛn go̱r kɛ ɣöö dee liɛŋ kɛn ŋuc thilɛ mi lɛ liŋ kɛn ba guic ni ɣöö gaŋ na. And then mänɛ mɔ bi na cu wä gua̱n thi̱n wä kɛ thi̱n. Ɛ ɣän i̱ kɔn thilɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ci ji̱ kɛ ma pa̱a̱r kɛn diaal. Na la pal kɛ nɔ rɔ̱diɛn floor ni jɛn kual a go̱r kɛ nɛnɛ ɛ conference a lɛl kɛ kɛ ni naŋ kɛ ni naŋ kɛ ni naŋ diɔk. Ko ɛ nɛy diaal wi̱diɛn ma lat. A jɛn gua̱a̱ŋ kua leader la nɛn thi̱n jɛn gua̱a̱ŋ nɛn ka idea ni thi̱n tɔ̱ diaal ba kɔ kulɔ compile run kua mi dɔ̱ diaal ɔ nyɔk. Ɛn idea ca kulɔ mat nɛy diaal ba kulɔ pursue. Bi leader kɛ kulɔ ben jɔɔc tin dee jɛ kulɔ champion. Ɛ ɣän i̱ yes. Min nɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Nɛ kɔn tin majority kä kɔn. Cikɛ cäät kɛ system ɛmɛ mi ci na wä thi̱n ɛ. Ala wä di ran jek ŋuäŋ ɛ ciek ɛ ŋuäŋ ɛnan ala wä ŋuäŋ jɛ baŋ ɛmɛ ŋuäŋ kɛ jɛ mɔ nothing wrong wä di ku ŋuäŋ kɛ wä mi tɛth lɔcdu di ŋuäŋ. But ji̱n ɛmɛ ŋuäŋ ɛmɔ ŋuaŋ ɛmɔ ŋa̱r ji̱n baŋ kɛ wä go̱o̱r ri wä cie mi la wi̱i̱ kä club. Kiɛ bɔn ji̱n la thuɔk pi̱c ala wä tiek ka idea mɛ kua pursue mi dia cip. Ɛna. So tämɛ mi guic yɛ ca naŋ ni wi̱c thɔŋ mi thilɛ mi dee luäk kɔn ni ko̱r tɛɛr kɔn yɛ kɔn dee luäk thi̱n. Kä ni mi dee kɔn luäŋ lät kärɔ kɛ nhiam bɔ kɛn kɔn wä ko̱r bɔ thil mi dee kɔn luäk thi̱n. Ko̱r thil mi la luäkɛ a ci na disintegrate. Disintegration cɛ na luäkɛ. But mi cia rɔ united a gɔaa kɛ common purpose. A jɛn kuɛ la tɛm mi luäŋkä. Tämɛ mun nhɔk Kuoth ɛ wät kɔn wä tekɛ leader ti gɔw ti diɛ liŋ ɛna. Kä diɛ competition diɛ päl i̱ ɣöö ŋak thɛm leny ɛŋä. Kuö ɛ ɣöö lany kɛ ji̱ ŋak wanɛ mɛ cɛ lon ɣöö i̱ leny gua̱nh diaal bä tiɛm mi bi lo̱w leny ɛ bä. Okay, kuö jɛn ta̱a̱n tekɛ na kɛɛliw. Dee ŋak gɔaa känɛ mɛ. Cɛ bi wä gɔaa känɛ mɛ mɛ cɛ lɔ känɛ gɔaa thi̱n bi rat diɛn dhil gɔaa thi̱n no matter what. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. I̱ yɔɔk kä kɔ kɔn ka jiök guɔ̱mɛ. Kɔn ka jiök guɔ̱mɛ. Te rik ti ŋuan tekɛ thi̱n kä te rik ti ŋuan te dee ŋuak lat tekɛ thi̱n. Ti ŋa̱c jɛ ni pua̱nykiɛn ni kɛ rɛw diɔ̱k. Ko kɛn ka jiök mi guic ikɛ. Mëë ran in ɛ kulɔ kä Makal kɔn gat my friend mi ka jak rɛ thi̱n. Mëë ba bɛɛr kulɔ cuŋni. Ɛ ka jiök wä la tëë ni kɛ tuth dhɔaal mi di̱i̱t mi ci wut ɛ low mi da̱a̱ rili ja̱ŋä kä ka̱n ɛ gar kä kän ɛ thuɔ̱k high school, but cɛ supply liŋ ɛ jɛ rɛk kɛɛliw. Tekɛ thi̱n cuɔ wä la ga̱a̱c ni wä liɔk tekɛ thi̱n ko̱c ni jɛ gua̱l in ɛ mi di̱i̱t ni thi̱n. Mi ka̱n thuɔ̱k kä university. Kä dhɔl mi ka̱n gar kä rɛk kɛɛliw liŋ ɛ system kɛɛliw ko̱c jɛn cɛ grew up rɛy kɛ jɛ lam ni kɛɛl. Cɛ experience kɔ cieŋ jɛn guɔ cieŋ de. Wä rɛk ciɛ wä ji̱n ci supply wä ci gɔ̱a̱r. Ɛ wä nɛy tin lɛ system ja bɛ gɔaa kä nɛy ti yɛ kä nɛy ti̱ti̱. Nɛy ti yɛ nɛy ti̱ti̱ ti ŋa̱c kɛn system baŋ kɛn kɛn kɛ gɔ̱a̱r. But liŋ kɛn system ɛ gɔaa, liŋ kɛn ciaŋ yio̱o̱ni gɔaa, liŋ kɛn ciaŋ yio̱o̱ni ti kɛ gɔaa, development kɛ liw liŋ kɛn ɛ gɔaa, ŋu liŋ kɛn ɛ gɔaa. Nɛy ti ŋuan kɛ kä Gaa-jiök ɛlɔ̱ŋ. But kɛ da̱k ci ben da̱k kɛ wecɛ nɛy ti diaal ti cikɛ ben thil lɔ. Ni Gaa-jiök ram mi wä ku power in major, power in wal kɛnɛ power mɛ guan power in wal. Ko power in wal. Nhɔk kɛ ram mi ŋäc ŋuak kɛ kɛn mëëdan. But ɛn täämɛ mi ci wä guic yɛ thil ram mi ŋäc ŋuak lɔŋ mi lɛn value lɔŋ. Mi ci a täämɛ ruacɛ kɛ tam yɛ tam kɛ luɔt dɛŋ ni mëëdan tam piri cal man ni mëëdan. Gaa-jiök täämɛ mi wä guic yɛ mi kulɛ cuc kɛ ji̱ käny lɔŋ ɣöö kɛn cik ben kän. Ci ta̱a̱ walɛ tekɛ ciɛn ta̱a̱ di̱t kɛ Matthew ni mëëdan ta̱a̱ dee waŋ ni mëëdan. Ɛn jɛn cikɛ ben kään cikɛ lɛ wuɔ̱ŋ guɔm ɔ ko̱ ci ŋuak cikɛ ben duer ko̱ di ko̱ li ɛn power lɛ rɔ shifted. Ala shifted, yep. Ai nɛn tämɛ power tämɛ la wen ɛn dee rɔ shifted ɛ Gaa-jaak ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa tekɛ Gaa-jiök. Ɛ ɣöö jɛn ci rɔ shifted ni. Ciɛ jɛn ɛ tämɛ ko̱ cɛ rɔ shifted ɛ power. Ci Gaa-jiök ɛn tämɛ la wen ɛn cikɛ tekɛ ta̱a̱ mi ciɛn ta̱a̱ ɛ wal. Ko̱ ni ɛn tämɛ mi wä guic yɛn government of South Sudan. Thilɛ Gaa-jiök ti gɔw ɛn tämɛ ti di jek ti di ti gɔw ti thi̱n gɛr nɛy ni tiɛn ni kɔn thilɛ kɛ luɔt ŋuɔ̱t thilɛ kɛ experience kɛ kɛ. Ɛ jɛn. So nɛy rin dee na nuŋ guɔ kɛl ɛn tämɛ kä na dee na ben jiö can nɛy start from here banɛ kulɛ wä nhiam. Ɛ tämɛ ŋuɔ̱t ɛ ti na go̱rdiɛn. Teni naan ɛn tämɛ ka thi̱n ci ɣöö thilɛ kɛ ka thi̱n, but kän kɛn ben kä leadership mi cɔal i̱ new leadership. Ko new leadership mi cɛ ben kɛ new ideas ti gɔw kɛ new goal kɛ new objective kɛ new strategies. Bi na kulɛ tekɛ energy, bi na direction kulɛ nɛn, bi na kulɛ wä nhiam kɛ jɛ. But at the moment thilɛ jɛ. So ko thilɛ jɛ. Bi ŋuak nyin kɔn ŋuan bikɛ dhil delay. Thilɛ mi bi mal wä forward. Ko ŋuak wä bikɛ wä forward wä nɛy ti yɛn nɛy pay kuɛn bikɛ dhil te nhiam nak. Bi ni kɛ na kulɛ jiök i̱ lanɛ nɛmɛ kä wanɛ nɛ bi ŋuak bi kulɛ wä. Mi ci nɛ ka̱n ciɛ läŋ kärɔ. Ciɛ läŋ kärɔ ŋuan bä kä America ŋuan kɛ bä. Ciɛ jɛn dee kɛn duɔ luäŋ läni mi tëëkɛ leadership mi ca put in place. But mi ci wä guic yɛ bä they are divided bä. Kä mi cia rɔ̱dun divided ŋuɔ̱t bä bia pa̱a̱r ni kɛ ji̱ Pangak kɛ rɛm yio̱w guiy ɣän kɛn kui̱ lɔ̱ŋ kä America wala kɛ ŋa̱ni dee lɔ̱ŋ dɔ̱ kä diaspora. Ɛn kɛ Juba. Yeah. Okay, kä ŋuɔ̱t bä dee kä leny ji̱ Pangak ti tɔɔr ɛn tämɛ ti ci rɔ united. Kɛ lɛ wä ba ŋuak ba kä la̱t. Ko cia ɣöö cia wä kä floor wanɛ mɔ cia rɔ da̱a̱k kä diɔ̱k ŋuan yɛn in la ga̱ny ka̱ŋ wee. I̱ go̱o̱r nyaal di̱t ɛlɔ̱ŋ la bɔl ŋuan pua̱t thi̱n walɛ bikɛ rɔ dup dup in diaal. So jɛn gɔmɛ mi kän yɛ rɔ̱dun mat ɛ la wee nɛy da̱ŋ wäl puɔt kɛn bul kui̱ mi nɛy da̱ŋ wäl kui̱ nɛy ŋuɔ̱t ɛ lany kɛ yɛ ɛ nɛy da̱ŋ bä kɛl kɔrɔ ti ca rɔ̱dun united ti te kɛ common purpose. Mi gɔaa. Ɛ ɣän kɔn ji̱ ri cieŋ kä kɔn ŋuan ni kɛn. Ko̱mi ca wee ji̱ ri cieŋ kä kɔn ŋuan ni kɛn. Ciɛ ɣöö wee ji̱n ki̱n wä duɔl gɔ̱rä. Di wä duɔl gɔ̱rä bä kä di ŋuɔ̱t ji̱ raar cieŋ. Ko̱ ɣöö ci gɔ̱a̱r kä cin tin diɛ la̱t kä cikɛ bi la̱t. Ŋuɔ̱t ɛ bä a jɛn ji̱ raar cieŋ. Ko̱ ɛmɛ lo̱k ciɛ ɣöö lo̱k in ländiɛn ti ri. Ɛ ɣöö ji̱n kui̱cikɛ. Ko̱ ram la cɔal raar riak kä raar riak ci ɣöö ɛn system kɛɛliw ŋäcɛ. System la̱t kɛ ŋɔak kɛɛliw bɛ dhil ŋa̱c. Ɛ ni ɛ jɛn puɔ̱nydɛ dee yio̱w ri ŋuan la̱t lɔ̱ŋ. Dhɛ ram mi ci thuɔ̱k bä duel gɔ̱rä bä. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ wee in lät ɛ ŋɔak kɛ jɛ. So ji̱ ram mɔ ba cɔl raar ɛ. A cäŋ ji̱ wut mi la cuacni ɣɔk kɛ 20 years ago la gui̱cni ɣɔk ŋak mi ran la cuac ɛn ɣɔk. But ɣöö cɛ mal bä nuɔrɛ kä ji̱n dämɛ ciɛ dee mal ŋa̱c ji̱ ram mɔ. Kɛ ɣöö reason gula cuac ɛ ɣɔk ni walɛ ɣöö system liŋ jɛ. Kum ni ram ni ɣɛ tam ɛ dee ma jɛn gulɛ system liŋ. Ŋäc jɛ jɛ ɣöö yio̱w gual kä la di̱di̱. Dhɛ ram mi la rɔm ni bɔŋ ni baŋ ni wee duel gɔrɔ ba. Ko̱r a didiɛn derɛ guic wee duel gɔrɔ wee ŋa naŋ dun a bɔŋ wulɛ wa thil yor bi jek. Ciɛn ko̱r a don't wanna do that. Bä cuany ni wä kɔ ti ko̱r kɔ guɔ tɔt ni na ɛn bä cop guɔ mi ni ni na. Nɔmɔ ɣän dream mɔ mɔ tɛcä mɔ ma ji̱n kui̱ yɛn ni. I̱ ji̱n nɔŋ la rɔm ni bɔŋ ni baŋ dɔŋ tiɛm di̱t mi lätdi. Kä ci wul ba. A jɛn kua la gör kɛ ɣöö kɛn idea kä mɛr ciɛr. Ba kul guic i̱ ɣöö nɛ a ŋa dɔŋ dee wä survive. Ko̱ ci nɛy diaal ci come together. A jɛn. So jɛn bi nan ca yɛn. Ci jiäkni puɔ̱nyni, jiäkni nɛy di yɛnɛ. Ko nɛy di yɛnɛ, yɛn kɛnɛ ko nɛnɛ, ci kɛn mi yɛn kɛnɛ jɛ, ci kɛnɛ liŋ. Ko ji̱n mi lot ni ɛ pi̱c ɣöö kɔn ciɛ rɛŋ cak ɣöö bi mɛ tɛm. I̱ ko ɣöö ba kɔn nɔmɛ la̱t kɛnɛ nɛmɛ, kä bi nɛy nɛmɛ guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nɛmɛ. Ɛn i̱ thɛmɛ dee jiäk thi̱n derɛ cu gɔaa lɔ. Yeah. But kä mi yɛn yɛn ɛ baŋ ko ba nɛy nɛn ɛ ciɛ nyɛ ŋa̱t di. Ɛn nɔmɔ thil gua̱dä kɔn naŋ thi̱n mäni cäŋ dɔ̱diɛn. I̱ ŋa̱r ca number one. Ai, i̱ ŋa̱r a number one kɛ ŋu ciɛ jɛ lam mi di̱t ɛ, but ɣöö ɛn tämɛ mi dee kɔn public luäŋ kɛ mi kua educated. A ɣöö yɛn mi cia nhɔk ɣöö yɛn ciɛ nyɛ ŋa̱t di bia te kɛɛl. Ta̱yɛ kɛɛl kɛ ɣöö tëëk mi lät yɛn. Nɔmɔ mi lät yɛn ɛ cia cuth ni ɛ bia la lat dundun. Go for it. Kä mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia la ɣöö nhɔk yɛn jɛ bia la mi la duŋ community thɛm mi go̱o̱r yɛn thi̱n yɛn kɛl. Go for it. Ɛn guɔ̱mɔ yɔ bɛ naŋ ni time mɔni mɔ bi nɛy diaal ɣöö guic ɣöö gat let us come together. Ko̱mɔ nɛy diaal ɣöö come together ko̱ tëëk ɛ goal mi ca ku nɛn kɛn kɛn diaal. Kä guic kɛn objective ni kɛn diaal mɛ strategy ni kɛ guic kɛn kɛn diaal. And then bikɛ tekɛ energy ɣöö ba rɔ united ba mɔ di̱i̱t mɔ ba la̱t kɛn kä ba luäŋ kɛn. A jɛn diɛ tɔt diɛ mar nɔ. Thank you. Sure, thank you, Tulual. Thank you very much. Welcome, Stephen Dual. Ban take about 5 minute break. Ban ku luny jɔk. Ku ci ban jɔk dan ring. I think, I know ti jɛ thor bi dɔŋ. Bi na luny jɔk kina bi jany, maybe less than 5 minutes. So, but Cɛ rɔ bar kɛ nyiŋ. Nyiŋ la kɛ na disturb. La tuɔɔk, la tuɔɔk, yes. Thank you. Ban take a quick commercial break. Ban luny jɔk. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn luny jɔk. Welcome Stephen Duol Thoŋ. Ɛn i̱ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ci ben tamɛ ba podium ba kam ji̱ ca tam bi wes. Ɛn i̱ welcome. Wa tɛni Ga̱a̱c Bol, mal, mal dhɔlar ji̱n. Mal Simon Gatwec Mamur Kuan. Mal Tut Lual ma Kuac. Ma Kuac. Gua lɔŋ, gua nyɔk bä audience kɔn ni nɔŋ guic baŋ bä kɛ ner bä mal. Gat Bol di lar mal ɛlɔŋ kiɛ di ji̱ lar ta nɔŋ, mɛ guri jɛ wä dɔŋ dee community dan dee rɔɔdɛ gɛr. Ɛ puc ci lar kɛ wä ni ta kɛ wä i̱ lath kɛ bieyni. Ci cieŋ ŋak tem kɛ bieyni, ci cieŋ ŋak tem kɛ bieyni. I̱ jɛn nyuuth mɔ. Ala ni mɔ cɛ ri mëë cɛ kɔn naŋ ni buul mëë dan. Ala ɔ kɛ tamɛ la bol la ka lɛl ka. Ɛnɔ. Dɔŋ di cieŋ ŋak jek ci rɔ̱diɛn moc kɛ rirɛ mi dɛɛr, wala rirɛ mi bo̱r, rirɛ mi car. Ɛnɔ. Ɛn te mɛ ca no̱o̱ŋ rɛɛ kɔn nɛ bi na rɔ̱diɛn moc kɛ bieyni tɔ̱tɔ̱. Dɔŋ ci män lɛ la ca lɛ la lawni. Ci lɔw dɔŋ ci rɔ tim lawdiɛn bo̱r cär. Ci ŋa̱a̱n ci rɔ tim lawdiɛn. Thiɛŋ bɔn ci rɔ tim bi mi li dool. Ɛnɔ. Ala wä tɔrɔ. Nyuuth kɛn liak ki nyuuth kɛn wä nɛ bi lɔcdu tɛth. Kɛ jɛn guamɔ kɛ wä nɛ bi lar ɛn ŋak, ɛn proud kɛ wä ca dap ɛn guamɔ. Mi ji̱n guic yɛ. Cɛ jiɛk. Ɛnɔ, cɛ jiɛk ɣöö diri nɔmɔ diri lat. Bä puɔ̱nyni tiɛnɛ bikɛ mat kɛ mäth kɔnɛ Tut Lual ma Kuac. Ɛnɔ, kɛ ɣöö ti tiɛnɛ ti nyat thi̱n ni ɣöö nɛ cɛ dee jiɛk, cɛ rɛ mɛ ca ji̱ dap ɛ ji̱n Ga̱a̱c Bul ɛ ciɛ muɔɔrɛ. Di lar ɣöö nɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ ca dap kiɛ ca dap ɛn dhɔr ɛmɛ ni, I'm so proud. Dɔŋ ɛ jɛn ku ben rɔ ku lɛ nyuthɔ. Ɛnɔ, kiɛ dɔŋ ɛ jɛn kua bi mɔ kua lath kɛ jɛ bi ku lar ɣöö dap kɛ ɛn dhɔr ɛmɛ. A puc duɔɔr ca ɣöö mi lätdi mi go̱o̱r ɣöö bi duɔɔr tok kɛ lätni. La tok ni duëëlu. La tuɔk ni duelu and then bi kulɛ wä. Kɛ ɣöö ci kɔn bi wä bär. Kɔn mɛn yier kɔn a thiɛk ŋäthä. Ci ɣöö thilɛ nɛy ti tekɛ ŋi̱th ti dɔ̱ŋ dee duɔl la̱t. But ci thil ŋäthä cɛ ben. Kä thil ŋäthä mɛ no̱o̱ŋɛ. Kɛ ta̱a̱mɛ dɔ̱ŋ pay kɔn ben kä Western world guamɛ nɛy rɛy dɔ̱ŋ ci ben kɛ nhiam. Rɛy dɔ̱ŋ kua Nuäär community yath piny kiɛ ŋa̱a̱nɛ community in diaal tɔ̱n rɛy kua yath piny. Ala ɣöö nɛ thilɛ kɔn mi cɔal accountability. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cal ala ɣöö nɛ duŋ ku ruɔ̱ɔ̱p. Kä bɛ wä kä nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k ɛ kɛn bi benefit wä jek tɔ. La ŋuan no̱o̱ŋ ala mi cɔal mistrust la no̱o̱ŋ ala thil ŋäthä kɛ ɣöö nɛ ci ram mɔ ci dee lɛ mɛn nyɔk ŋa̱th wä di jiɔk kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö ci di wä lat inɛ ɛ ja̱ŋ. Kɛ ni jɛ. And then bi nɔmɔ bi wä lat kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn nɛ kɔn mä walɛ ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk ɛn mi ciɛ nɔmɔ. Ko la nɛn ɛn la public la kɛn a guic ɣöö nɛ ram ni dɔ̱ŋ pɛl ɛn rɔ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ mi wecɛ pɛl yɔ wee wä tetdɛ dee bɛ naŋ. That's it. Bɛ ruac ɛn latdɛ kä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r wä lat kɛ jɛ. Bɛ wä kään cɛ bi wä lat. Ruac mɛ mɛ ni̱n dee cɛ kɔn ruac thi̱n. Ba dee dɔ̱ŋ kɛn tha̱a̱ŋ nuni jek dɔ̱ŋ i̱ tha̱a̱ŋ nuni jek. Kɔn nɛ mi jiök na ɣɔn nɛ kɔn cieny ŋa̱t ki kɔn nɛ ri ti̱n can nɛ mɛ lat. Kä run bɛ wä jɔɔc la ɣɔn nɛ thilɛ mi cu jɔɔc thi̱n. Na mɔ run mi cäŋ ji̱n wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn nyɔk lat. Bɛ wä tɛn i̱ ti wec i̱ jiök ɣɔn nɛ ma ŋakɛ cɛ nɛ mɛ kɔn lɛl nini. Ɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bɛ duunɛ bɛ rɛp kiɛ bɛ ŋuani bɛ pel na thiɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Kä mi thil evidence lo̱k nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Ɛ nyɔk mi thil accountability bɔn. Bɛ jɛ. Cɛ gɔaa. Bä ku ben kä puɔ̱ny. Ala kɔn mi go̱o̱r kɔn ɣöö nɛ bi community ni kɔn bikɛ gɔw kiɛ bi community dan as a Nuer community bɛ gɔaa. Kɔn dɔ̱ kɔn kɛ luaŋ dɔ̱ kɔn kɛ buɔ̱m. Especially yɛ kɔn nɛy dɔ̱ kä West ti guamɛ. Dɔ̱ kɔn kɛ buɔ̱m. But bum kɔn ci kɔn kɛ läth gua̱a̱th kɛl. Kiɛ ci kɔn ŋi̱eth. Ɛnɔŋ dee duɔ car kɛ jɛ ci kɔn läth gua̱a̱th kɛl. Köl a ram a wä ba liŋ ni mɛn latdɛ lan. Ba liŋ ni mɛn latdɛ lan. Ɛnɔmɔ kɛ ɣöö thilɛ kɔn ŋa̱th ni wän kam ni kɔn. Kɛ ɣöö guɛc ni ɣɔn nɛ mi wa rial wa jɛ ɣöö kam wä rial Ga̱a̱c Bol ma Ga̱a̱c Bol cɛ bi wä la lät. Ma bɛ dun ɔ cam. Bɛ wia benefit kɛ jɛ. Kiɛ ŋak mɛn wa rial ɔ la kɛ jɛ cɛ bi wä gua̱dɛ. Ɛn nɛ mɛn dɔ̱ŋ bi kɔn ni ŋuɔ̱n nɛ dee ti ci ti dee kɛ thuk. Kɔn dee mi ci kɔn ŋa̱c canɛ dak ni kɛ 2013. Mɛn mi yɛn tɛmɛ ŋuɔ̱t tɛ kɔn däkä. Ala mɛn guɛcɛ mɛn nɔŋ guɛcɛ mɛn nɔŋ dee kɔn mɛn dee a foundation system kä kɔn. Mɛn dee system mɔ dee jɛ kulɛ jakä ja tuk kä ɣöö nɛ ba duɔ tuk. Ba ŋuan kulɛ lat kɛ kɔrɛ. Ɛn kɔn dee kɔn target ni duŋ kuan. Kuan. Kɛ kuan ni wal la ɔ jɛn puɔn nuɔri nakɛ jɛ mɔ. Mi ci kuan, mi ci kuan, mi jilik kuan. Ɛn raan da raan maarä du. Ɛnɔ, mi jilik kuan. Ɛn raan da raan maarä du. Da raan ben dee ji̱ bɛ lim kuan di moc kuan. Da raan du dee yɛn cɛn kɛɛl. Okay, kä kuan banɛ target di. Kuan ɛ banɛ target ɛ easy. Ɛ easy. Cɛ nan. Cɛ nan. Ban mɛ nhiam. A ta̱a̱ ko̱n nɛ, ɛ nɛy diaal ɛ kä mal, ɛ nɛy diaal jɛɛrɔ. Ɛ nɛy diaal ɛ ŋäc ɣöö nɛ mi ci ŋak nɛ mɛ, mi ci ŋak wä lät, cɛ nɛ mɛ cɛ la̱t. Nɔmbɔ ɛ duunä tëë benefit däbɛ mi dɔ̱ŋ bä jek thi̱n. Ala ɛn duɔl, ɛn car ɛn mɛn cɛ car kɛ ko̱r run tëë ni kɛ mëë ci ko̱r South Sudan cɛ tuɔɔk. Mɛn ɛ kɛn ti diaal na nyieny kɛ jɛpɛ lɛl kɛ ŋu, lɛl kɛ ŋu. Tëë mi la na lar ɛ ɣöö nɛ duŋ mi dee car mɛ dee liŋ. Diɛw jɛ derɛ Nuääri derɛ kɛ tɛk. Kiɛ derɛ Nuääri derɛ kɛ kɛn. Ala idea ci ben kä kiɛ mɛ lan a car kɔn nɛ dɔŋ dee Nuääri ben gua̱a̱th kɛl kɛ jɛ. Ɛ wonɛ kɔn Nuer community kɛ kɔn organization mi di̱i̱t. Ni kä West ɛn guamɛ. Amäni wecdan wuni mi kiɛ kualar wonɛ nɛ nɔŋ tekä Ethiopia a wä jɔk. Tekä Ethiopia a wä lɔɔkä. Ɛnɔ ala wä dee kɛn mi di̱i̱t dee kɛn lat. Cä wä mi cäŋɛ ni kɔn ji̱, let's say, ni te Gambɛl. Nuäär ni te Gambɛl. Mi ca duɔl lɛl kä wä ni lat kɛn jɛ la thuɔk ba duɔl ba rial kä. Cä wä kɔn dee, let's say, kɛn ji̱ Gambɛl diaal kɔn kiɛ Nuäär kɔn te ro̱l buny. I think mi cikɛ kuɛ̈ɛ̈, cikɛn 1 million. Cikɛn dee dak. Ɛ kuɛ tɛm ni puɔ̱ny Gambɛl kiɛ tɛm ni nɛy te kä Adith ɛ wä kä Gambɛl. Ɛ wä ni kä warda ni Ethiopia diaal. Kiɛ ji̱th nɛy te kä Gambɛl kä rɔ̱diɛn cikɛn 1 million, cikɛn dee thɔl. Ɛnɔ ɛ wä kä refugee ni kiɛn. Okay, kuɛ lar wä ni ɛn tɛm mɛ ruac kɔnɛ. I think yio̱w wäl bir tekɛ ɛŋu dee kɛn kam ji̱ tɛ. I think di math ni cay ɛn dɛɛr. I believe. Ɛnɔ an cä wä ŋuɔkä kɛ wä kɛ 2016 kan nyɔk loc ɛ guami. Ɛnɔ, but I don't know, Ga̱a̱c Bol cir mi pay i̱ wä ni dan. I'm pretty sure pay i̱ luny jɔk bä. Kiɛ mi dɔŋ tëë ram pay wä. Dee lar wä wä nɛ value yio̱n wäl ɛn tɛ. I think ɛ value mi tɔt cɛ di̱t ɛ wä ni. Kä yio̱w wäl diɛw jɛ mi cikɛ thöp ɛ ci raan jiö ja̱ŋ. I don't think dee kɛn dhɔr lo̱ töl. Okay, ɛn nɛ. Ko kä kɔn guamɛ kɔn in la diaspora guamɛ mi wä kɔn lɛ la kɔn. Kä ji̱ dhɔran win mi la kɛn a guic ɣöö ni ŋuan i̱ yio̱o̱k kɔn ko la yio̱o̱k kɔn la kɛn wi̱i̱ a pat win mi. Ŋuan kɛ la ɣɔn ni cikɛn nɔmɔ cikɛn bi nhɔk. Ɛn raan derɛ yio̱w wäl bir dee kɛ mɛn lath gua̱a̱th kɛl. Yio̱w wäl bir times 1 million, I think dee kɛ 10 million nöŋ. 10 million bir. Okay, 10 million bir. Dee kɔn cu käp, okay, canɛ mɛn agriculture section, canɛ mɛn naŋ. Dɔ̱ŋ dee kɔn cu moc kɛ mun in guamɔ. Kä jɛn Ethiopia mɔ la ɣɔn nɛ, dee kɔn rɔ kuk kuak tin la lat kɛ, tin la mun lat kɛ kɛ. Kɛn Nuääri kɔn diaal tin thil lɛt nɛy ni nɔŋ yi thuɔk duel gɔrɔ thil raa lat dun te dee ŋa̱t kä ba cuɔ̱ŋ ni jɛn. Dɔ̱ŋ la wä nin gua̱a̱ cay ni, you know, yɔk ɛ wäär yɔ dɔ̱ŋ bi raan ɔ go̱r ɔ dee mi jiɛk wä lat kɛ wä dee kual dee rɔ jek mi bɛ cam ruun. Kiɛ mi dee nyuɛc cat. Mi ca lɛl kä wä ni ɛn ram mi go̱r ɔ dee lɛt wä dhɛ dir pur di ŋu lɛl. Dɔ̱ŋ dee kɔn lar ɔ dee kɔn ma curuɔm di cop rɛw kiɛ diɔk dee kɔn kɛ la lɛt. Kɛ kɛn tha̱a̱ yio̱o̱ni tɔ̱ kɛ ci yio̱o̱ rɔ cikɛ dee wä thin. Kɔn 10 million bir kɛ yio̱o̱ ŋuan ci yio̱o̱ tɔt. Okay. Ala ɣöö mi canɛ pur diɛw jɛ. Dee Gambɛl kɛɛliw derɛ riɛŋ. Mi ca lɛl gɔaa ciɛ gua̱th ɛ ŋa̱cɛ. Let's say ɛ tɛmɛ ni kä, ɛ tɛmɛ ni wec Makɔt. A wec jɔk. A wec jɔk. Wee ni Gaaguaŋ. La ɣöö ɛn nɔmɔ la mɛ cɔal kak jɔk kiɛrä. La mi ca pur nɔmɔ kɛɛliw. Kɛɛliw, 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 kɛɛliw. Ɛn ram go̱o̱r lat dee jiö lɛni. Ɛnɔ. Benefit ɛmɔni. Dee kɔn jek kɔn in reality. Dee kɔn jek. Ala ɣɔn nɛ ɛn raan dee tekɛ benefit. Okay. The big benefit ɔ diɛn jɛ nɛ. Bɛl ɛ tɔ mi cikɛ ciɛk. Dee go̱r ɣöö nɛ dee kɛ lath gua̱a̱th kɛl ci jɛn. Ɛ tɛmɛ kä Buny ɛn tɛ la ɣɔn nɛ bɛl tin kɔak kä Buny. I think Matthew Kila ci rɛ mɛ liɛŋ ɛ wat wëë kä ki̱n ŋuan wal ki̱n dhieec. Kualɛ kui̱c. Okay, ku lar ɣöö nɛ ɛn Matthew Kila mɔ. A tekɛ ki̱n diɔ̱k wi̱cdɛ ku dhieec bir. Kiɛ a tekɛ ki̱n ŋuan. Ɛnɔ mɔ ciɛ ben pin Nuäärä. Okay. Ɛnɔ kɛn yio̱w tɔn kuk nyɔk lɛ rɛc la ɣɔn nɛ kuk nyɔk put in. And then dee ŋu lɛl. Dee ɣɔk dee kɛ target kɛ ɛn ni gat dee go̱r ɣɔn nɛ derɛ tekɛ cak te dee math. Kɛ thil kɔn ɣɔk ɛn tɛmɛ te kɔn thin. Ɛ kä kua lath gua̱a̱ la ŋa̱c kɛ ɣɔn nɛ dɔ̱ŋ la ɣɔk la kɛnɛ te thin la dɔ̱ŋ ci yaŋ dee mal te jɔk. Ɛn mëëdan cɛ piɛthɛ kä wec cɔl Oluŋ Jɔŋ, but kan mɔ thi̱n kɛ jɛn ta̱a̱m mɛ kɛ li̱w. Kuac environment ɛ ta̱a̱n ci lɔ te thi̱n. But ta̱a̱ ɛ ŋa̱cɛ. Ala ɣɔk kɛ la kɛn ɛ dhok ɛlɔ̱ŋ kä la ɣɔk kɛ la kɛn te cak ti ŋuan. At that time kɛ 2003 wä jɔk ki 2004 wä jɔk. Ŋa̱cɛ. But kɛ 2004 bä nhiam mɛ kan la ben nyɔk loc thi̱n. Kuacɛ ta̱a̱dɛ. Ɛnɔ mɔ la ɣɔn ɛ dee go̱r ɛn ɛ gat dee te cak. And I think wi̱lɛ kɛl cɛr mɛ liɛŋ ɛ tëëkɛ jɛn da̱a̱r ɔ bir. Wal wëë kä jɛn diɔk dharu. Let's say a luɔc kɛ thi̱n kɛ ɣöö nɛni wi̱lɛ dee tekɛ yio̱w wäl bir. Nɔmɔ nɛ benefit gaat gan kɔn kɔn Nuɔri. Okay. So ɛn nɔmɔ mi ca target ɛn kuän mɛ ɛ jɛn kula basic foundation. Min di ti diaal kulɛ nyɔk leni kɛ kɔrɛ. Ko mi canɛ ku nhɔk wɛn raan dee tekɛ peace. Thil ram mi dee raan dɛp thil ŋu mi dee ŋu lɛl di. Dee nɔmɔ dee la lät. Kä lat dee lat kɛ jɛ. Dee kɔn i̱ di go̱o̱r ti la ɣɔn nɛ go̱o̱r kɔn i̱ nɛ ti la ɣɔn thil rial mi go̱o̱r anɛ dɔ̱ŋ dee la rɔ kɛ kä Western world guamɛ dee na go̱o̱r ti la ɣɔn nɛ ti decent people. Ti luäŋ raar rɔɔdɛ la ɣɔn nɛ ci raan guic ni mɛn ni yio̱o̱ ram mɔ kiɛ ci guic ni ɣɔn nɛ inɔ mɔ tinɛ. 'Cause I'm pretty sure ɣöö ku duɔ̱ɔ̱p mani kiɛ kuc lat inɛ. Cɛ ji̱ dee heard. Maybe dɔ̱ŋ dee ra time consuming. For example, ɛn tɛmɛ ci ɛn luak Kuɔth ɛ ci kɔn wä thi̱n. Ku la nɛy ti la wä luak Kuɔth kɛ yio̱w ti la duɔl kɛ million of dollars. Ti wä. But as soon as ci na luny jɔk, that's it. Cikɛ riaw. Ɛ thilɛ tuur ba tuɔŋ ni mɔ dɔ̱ŋ. Okay. Kɛn ŋa̱a̱r diaal kɔn dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ guic guamɛni kɛ yio̱w ti wä. Kɛ yio̱w ti ŋuan. Ala mi canɛ wi̱dan lath kä ɣöö nɛ canɛ kuän canɛ target kɛ nhiam. Ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛ ɛn raan derɛ dee kuän derɛ ro̱ŋ. Ɛn raan derɛ te kuän la nɛ dee kuän derɛ ro̱ŋ. Ci ko̱r di̱i̱t mɔ bä cɛ dee lɛ te thi̱n. Komɛ no̱o̱ŋ ko̱r mɛ mɛ guic ɛ la ɣöö lo̱kɛ ni nyam mi ca ruet wi̱ni diaal ɛ ɣöö ro̱k. Gakna go̱r gak gakni ko go̱r raan ɣöö nɛ dee tekɛ mi dee cam. Ɛ buɔth. Ɛ nyɔk te kɔn ni diaal ti te kä Western world ti kiɛ ɛn ram mi te kä Gambɛl in guami. La kɔn go̱r bi kɔn math kɛ cay mi cäŋ bi kulɔ lɛt. The same thing. Ɛ ɣän system mɔ canɛ go̱r. System mɔ canɛ go̱r kä ci kɔn bi go̱r la idea a jiɛn kä kɔn guamɛ. But wä ba lat a wa lat guami. Ko mu kɔn lat guamɛ ci nɛ kɔn bi ŋa̱th wä nɛ i̱ jɛn gua̱dɛ bi kɛn gui̱ni wä nɛ wa. Ma nɛ ti tekɛ kuak ko temɛ ɛn raan kä kɔn guic kɛ jɛ wä nɛ wa tilɛ. Ɛn ram tekɛ West guamɛ guic cie manɛ kɔn ti wuni mi wä til kɔn. Kä cie jɛn gua̱dɛ. Ti than nath ila nɛ ti ci ra luäŋ ni bilɛ kɛ mi kuɛ yuɔr piny gua̱d tɔ̱ɔ̱cä dɛ. Dɔ̱ŋ dee wä liɛm ni rɔ. But ci kɛn kɛ guic ɛ tɔ̱rɔ. Guic kɛn wä mi ci ben wi̱c ɛmɛni ci ji̱n ram mi yi riaŋ. Kɛ wä ɛn raan kɛɛliw la ti thurbil guam. Ki dɔ̱ŋ ŋuan ni ri thurbil kä kɔn. Guic kɛn wä riɛŋ kɔn. Ɛn system mɔ mi canɛ la lɛt, ɛ canɛ la lɛt kɛn wɛy ɛn dee la lɛt kɛ jɛ. Mi cɛ kula ɣöö nɛ ci pastor cikɛ wä kä ta̱a̱ kä ɣöö nɛ bi ŋak duunä lɛ la jɛn. Go̱o̱r ram mi la raan wec mi dɔŋ lɔcdɛ mi bi lar ɣöö nɛ ɛn nɛmɛ dee la̱t. La thilɛ mi go̱o̱r thi̱n. For example, cɛ ɛn duɔl mi ca lar ɣöö nɛmɛ go̱o̱r ba la̱t. Thilɛ mi go̱o̱r thi̱n. Just min go̱o̱r thi̱n ɣöö nɛ bɛ gɔaa. Bɛ gɔaa kä ɣöö nɛ bi ɛn gat ci buɔth bi näk. Ɛn gat bɛ tekɛ cak ti bɛ cam. Ɛn gat bɛ tekɛ mi bɛ jek thi̱n. A jɛn go̱o̱rä kärɔa, but go̱o̱rä ba manage. Kɛ wɛy mi la ɣöö nɛ mi thuɔ̱k. Mi la ɣöö nɛ mi wëë kɛ wä nhial. Ɛn ɛmɔ is a business idea. But diɛw jɛ mi canɛ la lät. There are foundation mi dee kɔn diaal fix. Ko thil ni di la bum ti la ɔnɛ ti thil kuɛn. Ni mi kun in diaal a wäk America ŋuɛyɛ kiɛ bä kɔn kä Western world kɛ jɛ. Ɛ ɣöö di ro̱ŋ kuakɛ. Duŋ mi ro̱ŋ kuak kɔn ci kɔn dee ben wi̱i̱. Okay. Riwdan cɛ dee ben. Okay, Stephen Duol. Kɛ yɛ kuɔ kä puɔ̱ny kɛ ɣöö tamɛ tamdan giŋ rɔɔdɛ. Ɛn puɔ̱ny ɛnɛ. Ala ɣöö mi go̱r kɛn ɣöö banɛ basic system go̱o̱r ɛnɛ banɛ ŋa̱a̱r kɔn diaal ti nɔŋ guic kɔn kɛ cɛ kɛ kɛn la ɣöö ni ŋun tin canɛ la guamɛ canɛ kɛ la lɛt ɛ. Canɛ jɛ use kɛ way mi gɔaa mi la ɣöö ni canɛ duɔl lat as a Nuer community. Ala ɣöö ni mi bia foundation kɛ nɔmɔ bɛ lun ɣöö di bɛ lun ɣöö ni banɛ kuɛn banɛ target kɛ nhiam. Kuɛn nɛ jɛn nɛ kɔn. Okay. Ɛ jɛn puɔ̱ny ni mi nɔŋ di guic ɛn mɔ. And thank you. Thank you very much. Thank you very much. So cɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tamɛ tamdan giŋ rɔɔdɛ la bi bä moc ram kɛ riet kɛ pay nɔl bä tuɔk ji̱ Doctor Dhol Larjin. Bä tuɔk ji̱ kɛ nhiam a go̱o̱r mi nan. Sorry, ca yɔrɛ. Doctor Dhol Larjin. Yeah. Okay. Malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yeah, ca a tɔkɔ wula gaadɛ rɛw dɛ mi dɔŋ diɛn a diɛ wä jɛ ɛn topic is getting interested la wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ko goro ba, yani goro bene ti ŋuan ba kɛ engage. Min din ni jɛn ɛlɔ̱ŋ a wä kɛl in banɛ ŋa̱c. Ɛn nɛ mɛ thuk duelɛ mɛ, mɛ tekɛ root kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Tekɛ root kä culture an. Mëëdan thaban la na jek kɛ jɛ la wä ko thilɛ wä internet ni ti ni yuɔth kɛ ti thilɛ wä warɛgak ni te gɔ̱rkɛ thilɛ wä ŋu. So la yuɔth kɛ nɛy dee wal yuɔth kɛ ni wä ɛ wei mɛ ku communicate kɛ na. Ko ba mɛ ji̱n gat tuɔt kiɛ ji̱n käär kiɛ ji̱n buk in di̱i̱t kiɛ buk in tɔt. Welcome, Panambuk. A i̱ jak ko ji̱n bi section nɔmɔ kulɛ communicate kɛ easily. A thiak. And then luno instead o da mɛ tɛ mɛ mat kɛ ba nɛy tɔnɔ ba kɛ lɛ jäl bi na wä thuk tecnɛ. So nɔmɔ a kɛl mɛ cɛ nɛ kɔn te wal cɛ kɛ jak ko kukɛ succeed ɛlɔ̱ŋ. Kɛ lär kiɛn dee kɔn te la la̱t kɛ. Thil na crisis ti ŋuan ti tuɔɔk ti yɛ kɛn ti. But in kɛ lan banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö di ɣöö kɔn nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɔ̱c di̱t mi cuc kɔn kanɛ mɛ cuc kɛ jɛ garɛ. Nuɔr ɛ ram mi riäŋ riäŋ ɛlɔ̱ŋ dhɔrɛ. Ji̱n ciëndun mi tiakɛ ɣɔ̱k kä ti kɛ ka̱a̱du ti ciëndu. Leny ram mi tekɛ thurbil kä tekɛ maybe kɛ cieŋ kä Western world leny jɛ kɛ riaŋ. Kodi ko mun yani ti kɛ mun mi di dɔ̱ŋ ti kɛ ka̱a̱t ti ŋuan. Kɔɔku ti kɔn tekɛ ji̱. Ɛn tek mɔn tämɛ guiy guiy nɛ jɛ. Cɛ yani ca bath. Go̱o̱rä mi riawɛ. Kä ɣöö ba liŋ kɛn ɣöö banɛ loc thi̱n is going to be hard. Bala difficult lɔŋ gal. Wala da mas ne. Kap kɛ yɛ thi̱n, kap kɛ yɛ thi̱n. Ma, ala wä kam dom. Lät kä kɛɛl. Ala wä kam. Sina kara cina bat. Yani, tekɛ kɛɛl lat kɛ nä kɛɛl, kɛ lɔc kɛɛl, kɛ puɔ̱ny kɛɛl, kɛ riɛm kɛɛl. Jɛn la rɛy la lät na walkɛ. Tämɛ lun nɔŋ ɛn mi nan go̱o̱rɛ bä mention. Ɛ wec nan dee wëë kɔn raar thi̱n. Kä ɣöö ɛn thuk tecnɛ ti ni dee kɔn kɛ päl ɛ di. Okay, number one. Go̱o̱rɛ ɣöö kɔn ɛ la ɣöö dee kɔn car kɛ ɣöö dee Nuäär Union dee form. Mi dee form dee county ni kɔn da̱ŋ wäl wi̱i̱ bä kɛl dee rɔ nɛn thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Ciɛ Australia, ciɛ ŋu. Nuäär Union mi dee form kɛ li̱w. County ni kɔn da̱ŋ wäl wi̱i̱ bä kɛl. Dee kɛ jɔɔy rɛydɛ. Nɔmɔ, ala ɣöö dee yu moc kɛ bi̱i̱dɛ. Mi lun ɣöö bi̱i̱ mɔ, jɛn bia pride dun. Yɛ kɛn pride, let's say maybe now. Mä kɔay kɛ bi̱i̱ mä short, mɛn cuɔ̱ŋ, dhɔlär yɛn mɛn cuɔ̱ŋ, sorry, ci interrupt. Okay. Panam Puk ɛn ti kä Africa. Panampu. I don't know. Ci lɔc tɛth puɔ̱ ta̱a̱ Gambel ni ruac kɔnɛ. Tëë Gambel, amɛ ta̱a̱ Gambel. Tëë network issue. Okay, jɛn tëë Gambel, eh? Tëë Gambel, a read, a read. Yeah, I know. Yeah, ta̱a̱. Okay, ka ci lɔc tɛth gɛrɛ. Kɔn mɛ tini gua̱a̱ garɛ guic ni yɛ cia wä wec mi jiäk ni jɛn. Ko mɛ lät yɛn ɛ ci riɛn kɛ nɛy ti ci lat in lät kɛ yɛ ci ni yɛn nɛy ti ca gak. Gua̱a̱th ben ni jɛn kɔn gua̱a̱th mɛ go̱o̱r ni yio̱o̱kun. Kä lat ɛn naan lät yɛn thɔ̱ŋ mi kam duun ram bo̱o̱r lon ɣöö lät ɛ cär ni kɛ mac lon ɣöö mɛn ni gaat gankun thil mi dee yɛ gɛr thi̱n. Dee ni ta̱a̱dun lɔ̱ŋ. Duŋni ruac yɛn ku la ruac gɔaa. Ala wä kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɔn ta̱a̱ mɛ la modern life ɛn dee kɔn ɛ dɔp kɛ jɛ mɛn luäŋ na rɔ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱r kɔn dee kɔn car thi̱n. Kä mɛn näkɛ ɛ kɛn thuk duël di ya lat. So as long as mari raan gui̱n ɣöö bɛ duɔ̱r cam wi̱c kɛ marun ci ɣöö dee yɛn tëk lɛ rɛy lɔra. Mi jiön ɛ wan lät ci ɣöö bɛ pan mi̱th. Lätni bi duɔ̱ɔ̱r nööŋ bä duɔ̱ɔ̱r nööŋ. Mi̱thni bä kä lätni ɛ kuak ti piny. Kɛ nɔ ca nhɔk. Ala kä to my contribution guiɛ dee kɔn culture an guic tin jiäk tin in bi mi̱th kɔn kɛɛl ɛ ci wä lätni kɔn kɛɛl. Ɛ kɔn thɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk yɛn mɛ ti yɛn raar ɔ thɔ̱ŋ mi ga ŋuan yɛn ti yɛn kɛ yio̱w bä. Ɛ cäŋ lɛp yɛn ni bɛŋ ɛ gua̱a̱mɛ luäŋ yɛn ɛ dee yɛn yio̱w la̱t rɛy duundɛ ɣöö management yɛn thɔɔl kɔn ɛ management yio̱o̱ni. Jɛn kɛl ci kɔn thɔ̱ŋ. Mi ci nɛy diaal tin mat kɛ ji̱. I̱ rɔm kɛ la kɔn wec cua päl bi raan wi̱i̱ gui̱n dee kac dɔɔdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jäl lɔ be displace nɔmɔ. Ca culture mi jiääk kɔn. Ɛn guiɛ jɛ ruac lat yɛn ɛmɔ duŋ ci ɣöö ta̱a̱ lät. Lon dee guɔ̱ɔ̱r ɛmɛni guutdɛ. Ka̱n liɛŋ gɔaa ɛn täämɛ. Duŋni mi dee la̱r yɛ gɛrɛ. Lɛl yio̱w. Lɛ mi la̱t ɛn ti ba tɔ̱w. Kɛ tɔ̱w mi dɔ̱ŋ ci tɔ̱w kɔn kuaŋ ɛmɛn. Ɛn ɛ jɛn dee la̱t yɛ gua̱a̱mɛ ti yɛn kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi cia bok lɛp ala ka̱n gua̱a̱mɛ ci yɛn yio̱w la̱th rɛy lɛp ɛ yɛn cia loc jɔk ku yɛn länh kɛ rɛy ku yɛn länh kɛ rɛy gaar thäm mi dee yio̱w riɔ̱r. Dee yɛn mi di̱i̱t lɔ̱ŋ la̱t. Kɛ kɔn can thäk ŋa̱th kɛ rɔ. Ciɛ kac cam nɛ yio̱wkun lɔ̱ŋ la raan ɛ wec ŋak li̱w bä köp yio̱w ti lät raan kɛ tetdɛ. Bikɛ jek di lon ca kuël mi jiäkni ci kuël gɔaa kuël in jiäkni ɛn moc kɔn baar. Ɛn ɛ jɛn dee lat nɔmɔ wiak wä nhiam thi̱n. Te kɔn kɛ baŋ ni ŋuan lɔ̱ŋ wec ɛ ta̱th thi̱n täämɛ. Ɛ ciɛl mi gɔaa mi thilɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r yɔr mi ca duɔ̱ɔ̱r la̱th ɛ gɔaa. Dee yɛn raan jɛ kɛ ruɔ̱n kä kɛɛl kɛ pay bä dee kɛ ben ciɛk dee loc jɔk. Nɔmɔ gaat dee kɔn luäk kɛ jany di lɔ̱ŋ. Täämɛ ciɛ go̱o̱ri bi kɔn car ɔ banɛ mi̱th di. Go̱o̱r kɔn ɔ banɛ car gaat duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɔn duɔ̱ɔ̱r jek ŋu. Ri̱i̱ndan cä wa naŋ jɛ dee wee ti in thon ta̱a̱ gaat dee jek rial. But ŋot ɛ kɛn in tuɔɔk. Yɛn lath wi̱cdun nɛy ti ti in kɛɛl kɛ ta̱a̱n cuk kɛ kɛ. Mi dee dɔp mi dee ta̱a̱dan päl. Mi dee dɔp. Mi dee dɔp dee yɛn cɛr kɛ rɛy dee yɛn lɛp kɛ wecdan rɛy kɛɛliw. Sardin la ni ɣöö thɔ̱ŋ dee la̱t gua̱a̱mɛ gaat dee yio̱w ni ɣöö gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɣä. Dee kɔn ca̱r gɔaa but canɛ fail kä ɣöö dee na ɣä lät. Ci succeed ni kɔn ɣöö banɛ mi̱th kɛɛl. Canɛ jiääk ram mi dɔ̱a̱ŋ ɛn gat tɔt ni i̱ pa̱a̱r. Car kɛn yɛn kɛɛl ɣöö bä ŋu cam a ka̱n la̱t. So ɛn täämɛ ko̱ ta̱a̱ lät. Dee mɛ tɔt mɛ dee thop ka̱n liɛŋ gɔaa duŋ kä kɛɛl mɛ cä liŋ mɛ naan. Ɛn duŋ ci ɣöö dɔ̱ŋ bä ti wä lät yɔ. Dee go̱r dee guɔ̱r mɛ guutdɛ. Kɛ nɔmɔ cɛ bɛc can te buar. Gɔ̱r kɔn tin gɔ̱r kɔn kɛ cikɛ do̱ran change. La gɔ̱r kɛ PhD ba ŋi̱ni ji̱ ɛ culture an nyuur piny guɔ̱mɛ. Nyuur piny guɔ̱mɛ bi liŋ ni ŋuɔ̱t cieŋ i̱ thok lɔ bi liŋ ni ŋuɔ̱t thil ti kɛn gɔ̱r. Ala bi gɔ̱r nan cua baŋ no̱o̱ŋ ni certificate bi lat jek ɛ ci ɣöö bi nak ɛ. So can te bɔr mi di̱i̱t la ya kuany kɛ la kuäär. Lun mi cak nuäär bi nuäär diaal ben kɛ ciö duk dee kɛ mi̱eth kɛ dee moc yio̱w dee ku la kuäär dee kɛ jek ni̱n tɔ̱ cäŋ ji̱ ram mi wä gɛr ni naath kɛn kuäär ɛmɔ. Ci nuäär dee luäŋ ɛ mi̱eth ni kɔn can te bɔr kɛ ti ŋuan. Ala kɔn a lar ni iŋak cɛ na ruac kɛɛt thil wi̱i̱ kuän ka duɔ kuän dee la wi̱i̱ kɛɛt kɛ di ba jek ni diaal kä na wi̱i̱ ruac ni kɛ dee kɛ lät kä. Kɔn go̱r ɔ banɛ nyin kɔn banɛ kɛ ribai. Mi jɛ lap ci kɔn nyuɔr jiɛk ɔ. Ey. Kä gɔaa dee kɔn nyuɔr guic. Kɔn cuan lö ɛ maran ciɛ wee cam kɔn i̱. Maar kɔn kɛ riɛm ɛ ken kɔn kuɛn ni cam. Dee kɔn maar kä wen kɔn lät. So tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛn in dee so in ci lɔc tɛth kɛ ti yɛ lat ɔ. Mɛn tuɔɔk kɔn cäŋ wä kɔn kuäär mi di̱t jek kiɛ kɔn ro̱l ruac run gɛr mi thil lat bɛcɛ. Ala kuäär mi ruac wec kä dak kuakɛ kui̱cɛ gua̱a̱n ti kuak thi̱n garɛ. Bɛcɛ kä nɔmɔ tɛ la diaal tuɔɔk ɛ kɔn ta̱a̱. Cä wä kɔn kuäär jek run. Lo nöö bɛ kɔn thok kuak guɔ̱n kɛ lim lipɛ kä te kɔn wi̱i̱ nath ni kɛn kui̱ la̱t puɔ̱ny. Kɔn ɛ mi̱eth kɛɛl ɛ kɔn jaak kui̱ la̱t. Mi ci bä kä ta̱a̱dan ɛ wal duundɛ diɛ jɛn luäk ɛ di̱t ɛ ci kɔn ɛ ŋi̱c nɛmɛ. Cɛ kɔn displace ciëëni nɛ wi̱i̱ luaak guul a lo̱k ni ɛ ko̱ ti la̱t buɔ̱m lo̱k ni ɛ go̱o̱r dee rɔ wil mi̱th kɔn nath. Lo nöö mi cia ben ji̱ mɛr kɛmɛ dee nɛy lät a päl bakɛ go̱o̱r bakɛ go̱o̱r rial dee nɛy kac yɛ. Päl nɛy yɛ ci yɛn ko̱o̱r ɛ cia thom mi cam yɛn ɛ. Bi na rɔ ri̱t bi na loc gua̱n la wee la nɛy la wee guur ni wän. Ca buar kɛ kɔn. Nɔmɔ go̱o̱r ruac mi di̱i̱t. Tha̱a̱ŋ dee kɔn gɛr go̱o̱r ruac di̱i̱t. Cuanɛ culture ni nɛ kɔn cuanɛ pal la Kuoth. Kɛ culture ni tɛmɛ cie min jala ji̱ luaak Kuɔth na ji̱ luaak Kuɔth ni luaak Kuɔth na. A ka̱n ŋuak tin thop kɛ la wa kɛ nyin Kuɔth ba cam ca tɔ̱ wä ni kɛ bikɛ cäŋ luaak ci kɛn ɛ gɛr ka. Mi na thok pal la yɔlɛ kä bi na wä lɔ̱ŋ ni kɛ. Ci dup ji̱ bath. Wä na kɛ hotel wa cam ni nyin can ni kɔn i̱ ti den mat lär kɛ Kuoth kɛ. Lun thok yio̱w luaak Kuɔth ci luaak Kuɔth ciɛny. Ti ba tɔ̱ ni kɛ jiɛk kä thil ram wä ciɛk. Canɛ pel luaak Kuɔth. Ɛn täämɛ mɛn kum mi ruac na yo̱o̱ pak ni wä ŋuɔ̱t banɛ pel thi̱n kɛ kɔn la ŋa̱a̱ni. So carɛ thi̱n. Ɛn ɛ jɛn in tɔt in dee thok. Mi wa dee ta̱a̱ mi yɔɔ bä ɣɔn kɛ guuri. Ɛmɛn mi bɛ guurä. Cia puɔ̱ny mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cia lat. Ɛn mɛn ni lɔc ɛ tɛth. Ciötdä jɛn Panɔm Puk. Gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n ɛ Gambɛl. Panam, Panam, thank you very much. Ni dɔ̱ŋ ni jek yɔ mɛ ni dɔ̱ŋ gua bi lui bu thin. Thank you, thank you very much. Kɛ ruany ti gɔk loŋ kɛ kɛn dial, kɛn dial yɛn ciɛ nyɛ go̱r kɔn. Tamɛ ji̱ kɔn tekɛ ji̱ kɔn tam di spend kɔn Nuɛr thimi kɔn lɛ kɛ rodan. Kɛ yɛ loŋ kɛ Africa, kɛn yɛ loŋ kɛ West. A ji̱n ku ran support. Duɔr jɛ kɛn bi lɛ moc kɛ duɔr. Business jɛ kamɛ dɔ̱ŋ loŋ rɔ wala rɔ duk. La wee jam ni nyɔk go̱o̱r luny jɔk la wee ci kɔn ti kɛ thuɔk thilɛ ŋuak ca kual kɛn ɣöö ŋäc jɛ ta̱a̱ gaat nyin ŋuan thil bi nɛn dee lat kɛ yio̱w dee jak la wee moc jɛ kɛ yio̱w nyɔk. I think diɛw jɛ right now ci ti gɔw ci kɛ lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ rɔ di change 21st century. Mi wä raan depend kɛ ɣöö ba ji̱ moc jɛ wat mi tekɛ America ci rɔ di ci cɛr kɛ wi̱cdu kɛ mɛn bi lät kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn diaal ci nɛ tɛk experience right now bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ bi raan moc kɛ yio̱w. 20 years ago kɛnɛ this time cɛ rɔ bɛ cɛ ka different. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lo̱ŋ rɔ kɛ ɣöö ji̱n bi car kɛ mɛn bi cam run kɛn gua̱a̱ bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ dee mi ciɛny kɛ ɣöö ta̱a̱ dämaan tekɛ America kiɛ Canada kiɛ Australia kiɛ kɛ West in general. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi car kärɔa kɛ mɛn bi cam kɛ ɣöö kɔn cakɛ cuuc a lo̱ŋ rɔm na kä West. Ko la ti kɛ dämuɔɔri kɛ guulen kɛ nyiee muɔɔri ca kuɛn wal. Ala wal kɛ luny kɛ gaatkiɛn kɛ gaat gaankiɛn nyɔk. Bikɛ bɛ rɔm bikɛ ben dhɔrun. Ji̱n kuɛn Gambɛl ba guam tɔy na. So this time ba na ŋiɛc kɛ ji̱n. Ɛ cɛn ɛ moc kɛ duɔɔr. Kɛ mi wi̱ran jiɔ cɛn ɛ moc kɛ duɔɔr bɛ ku lɔ car kɛ ben bɛ cam kɛ thɛr adɛ diɛ moc yio̱w America kɛ kɛ West. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi ciɛny tuɔɔk thi̱n moc puɔ̱nydɛ rol Nuɛrɛ jɛn moc nakɛ can. Ɛ ruac na bi nakɛ wɛl ni wɛl problem. Ci kɔn buɔ̱ny cɔl i̱ buɔ̱ny i̱ ji̱ tiɛɛl. Ci kɔn buɔ̱ny cɔl i̱ ji̱ tiɛɛl kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ wälä ni ji̱n. So mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk man i̱ kɔn mɛn lät kɔn ɛ kɛn tɛmɛ yɛ mɛn kɔn gua̱a̱mɛ kɛ rɛw kärɔ. Kɛ kɔn ci kɔn rik ki kɔn la̱t. Riɛk i̱ kɔn la̱t ki kɔn ji̱ bi na rɔ daap ɛ ca ɣɔk thop ɛ lɔ kɔk kɔr kärɔ kɛ kuën ɣɔk. Wan kä kɔn Nuäär kä go̱o̱r kä kɔn go̱o̱r kɔn kuay kä kɔn banɛ kuay banɛ kɔn mi̱th bi kɔn kuay wala cam cä kuay la piɛth kɛ ji̱ cieŋ gaar ca kuay kɛl kɛ kä ca ka cam kɛ kɛ kuay nath mi ca kuay bɛl kɛl. Ŋu cam kɔn kuay nath a go̱o̱r kɔn bi Nuäär kuay kɛ go̱o̱r kɔn dee Nuäär dit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä mun an te ba kɛl. Kueŋ ɣɔk jɛn lät yɛn ɛ kä jɛn lät yɛn ɛ kɛn ta̱a̱. Thɔrɛ ɛŋu kɛɛliw. Lunɔ kä Western world ley di kuer amɔ kɛ ɣöö cɛ car gɛɛrɛ ca la cä ruet yaŋ. Mi jɛ ruet kɛ na guɔmɛ yuɔth kɛ thɔrɛ dee ɣɔw jiɛk ɛlɔŋ. Ɛ ɣöö bi na mi̱th go̱o̱r kɛ thɔrɛ bä. Ɛ ɣöö pakä ni jɛ nyal mi ca jek thop jɛ baŋ ka dee thil mi thɔrɛ kä cakɛ dee ruet bä kɛn nyɛr. Nyal bä ruet jɛ kɛ ɣöö mi cam kɛ guic in guic in thi̱n in bi cam in ɛ jɛn bɛ rɔ wi̱i̱ moc ran piny ba wi̱i̱ ruet. Thil ram mi dee lar i̱ dee ruet kɛ jɛn ruet ɔ kɛn cɔwdɛ. Ɛn ɣöö ci kɔn kuën jakä mi te duŋ ko̱kä mɔ gaarɛ. Ca riɛk kɛl lät kɔn ɛ kɛn ta yɛ lät yɛn ɛ kɛ lät nɛ ɛ kɛ guam ɛ kɛl thuk ɛ kuak. Min tɔ diɛn cä nyi thuɔ̱k lɔw, ci thuɔ̱k lɔw ti PhD kɛ lɔw. I̱ yɔ bi yuɔr thɔrɔ piny. Mi ciɛ gɔ̱r in thɔrɔ kä gua̱c ciɛ gɔ̱r thi̱n ɔ is unknown. Bi yuɔr piny la ci gui̱ ŋi̱eec na ɛ nyɔk. Mi ca raan näk, ram mi ca näk garɛ. I̱ yɔ ɛn i̱ thet dee ram nan ci raan näk käp dee wä lath gua̱a̱k ŋut gä. Liŋ ni i̱ cieŋ ŋak nɛn ɛ näk. Ɛn cieŋ ŋak dee na näk. Kiɛ ram kɛl dee na näk ɔ. Ɛ kɛl mi lät kɔn ɛ kɛn te yɔn ca raan näk ba wä thol ɣɔk. Ala wä ɛn i̱ thet dee kɔn a lath gua̱a̱th ɛn dee ram mi ci duer te thi̱n dee nɛy kɔ̱kiɛn wä ɛ jal. Ba wä nööŋ ni ɣɔk ba ɣɔk naŋ thi̱n ba ki̱n ni yɛ bɛ cua ɣöö ɣɔk ca lɛ gui̱ni ɣöö ba tɛr yu jadid. Rɛw wä tɔk gaarɛ kɛn lät kɔn ɛ kɛn tɛ ji̱n tho̱ŋ ya yio̱t ti in kɛ tho̱ŋ ɣɔk ɛ ben rial ɣä. Lo̱k kɔn ɣöö gɛr kɛ kɔn lo̱k kɔn ɣöö bi ŋuɔ̱t ni nan yi kɔn ɛ gɔ̱r i̱ bɛ kɔn change. Lɛ kɔn wi̱i̱ dal lɛ riɛm rɛy nɛn diaal. Mi lo̱n lät kɔn ni rɛw tɔ̱ɔ̱kɛ kɛ kui̱ tho̱ŋ mi ka̱n luk ɛ ŋuɔ̱t ɛn tɛ ɛ jɛn thuk kɔn ɔ. Ɛn i̱ ŋuɔ̱t ɛ kä ci kɔn ɛ go̱r kɔn ɛ ci gɔ̱a̱r ɛ ɣöö ban na jiök thilɛ tho̱ŋ. Yes, liŋ yɛ. Hello? Hello? Liŋ ji̱. Lo̱n lät kɔn tho̱ŋ kɛ. Lät kɔn tho̱ŋ kɛ ŋu ci kɔn tho̱ŋ woc ɔ. Lɔ dee kɔn ram mi ci raan näk dee wä luk ni ŋuɔ̱t ku kɔn ŋuɔ̱t ɛ gɔ̱r ŋu. Banɛ na luk ɔ kiɛ banɛ na luk ŋuɔ̱t. Kɛl rɛw dɔ̱ŋ te kɛn i̱ kɔn tho̱ŋ lät kɔn ɛ kɛ thil dɔ̱ŋ lät kɔn ɛ kɛ. Ɛ kɛn i̱ kɔn rial kɛ ɛn te mɛn ciek ŋu kɛɛliw mi cɛ ben nɔmɔ lɔ nɔ thilɛ question. Ɛ buɔth ɛmɛ no̱o̱ŋ ti diaal ɛ buɔth ɛ ɣöö na. Hold on. Kä buɔth ɛ ya kua̱ buɔth kä buɔth canɛ nhɔk din ɣöö buɔth na näk. Kɛ lat nɛ ya päl guic ni ɣöö mɛn in kɔn gua̱a̱r wa dap ɛ kɛn mi na mi̱eth ɔ. Ɛŋu ca lar ɛ thilɛ mi ca ŋuk thilɛ kuën ɣɔ̱k ɛ dɛ bi na mi̱th ni dee ram ɛ guic gua̱a̱m bɛ mi̱th ni puɔ̱ny nyal puɔ̱ny dɛ ɣöö lät kɛ bɛ mi̱th. So ɛn buɔth bä ɣöö bi kɔn rial ɣöö buɔth na näk ma te kɔn kɛ contribution thi̱n. Ɣöö kuën ɣɔ̱k rɛy bɛ buɔth wun mi te gua̱a̱r wäl ya kuën dɛ cɛ diɛɛr jɛ la nyɔk mi guic ni ɣɔw. So culture an jakɛ buɔth bi rɛw rɔɔd. Kɛ kɔn ci kɔn bi lät kɛ tet kɔn jɛ bum kɔn bi lät ɛ nyier ɛ kɛn ba cam dɔ. Ca problem dɔ ɛ wä ba cam ni nyier. Ba cam ni nyier bi ran lat päl ca ni wä nyan ɛmɛ ram bi dɔɔbɔ la tuɔc kɛ nyal tuɔc kɛ nyal tuɔc kɛ run nan ŋut dɛ kuɛ i̱ ba kuɛn bi lät kɛ päl. Kä kɔn mun kɛ ba. Mëë kul li̱w kam. So ɛn buɔth ci kɔn ti dan mat. Ɛn sorry. Mɛn dee lɛl. Yes, mi cɛ li̱w kam ŋut dee wulɛ cam. La kurun mil thuk in thil li̱w jɔp kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nyin gu. Lun päl lat kɛ ɣöö nyamɛ. Cäŋ ca kulɛ dɔp kuël wä kuënɛ. Bɛ cua jɛn kɛ jɛn kuän. Ciëër li̱w run ŋuan. So kɔn dee kɔn guic ni wee riɛn thi̱n ka kuɛn kɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Lueek kuth kɔn thi̱n dee ka lueek kuth dɔp kɔn kɛ kuɛn kɛ rɔ ɣɔk kɔn garɛ. Ciɛ mɛ ti yɛn thɔŋ mi dee ka Australia. Ɛn ɛ ji̱ Australia kuɛn kɛ rɔ ɣɔk kɔn garɛ kiɛ kuɛn kɛ rɔ yio̱w kiɛ thop kɛ rɔ baaŋ. Kä mi thop kɛ rɔ baaŋ kɛn riaŋ riaŋ ŋu kɔn nal mi kɔak kɔn ɛ can. Ɛ lat bi kɔn gɛrɛ kiɛ wee ci kɔn nyier kɔak. Bi kɔn gɛrɛ. So ɛn buɔth ci kɔn tɛn lath thi̱n. Mi kɛn kɔn nyier kɔn thop baaŋ canɛ bi loc la̱t. Canɛ bi loc la̱t kɛ te kɔn da̱k rɛw wuni. Thilɛ kɔk ti jɛ jɔɔr mɛn gɛ kɛ la ɣɔk ca guic la ni tek, which is jɛn bä guacɛ kɛ ta̱a̱ ciɛŋ ŋut kɛ mɛn la cuŋ ran. Mi ken kɔn nyier kɔn ni thop baaŋ kɛ ram mi go̱o̱rɛ. Ci gaat kɛ dhil luny jɔk ɛmɛ la luny gaat jɔk ɣöö tɛɛrɛ ni ɣɔk gun ɣɔk luk ni kɔr ɣɔk kɔr ku cok ɣɔk dee kɔn ɛ ci tëë ca thop. A distraction itself. Kan yɛ guic dɔ̱ŋ. So, sorry, dɔ̱ŋ cä yɛ dominate kä duŋ nɛn diaal. Cä yɛ guic. Pastor Tut, cä yɛ guic. Oh. Cä thilɛ mi liɛŋ ɛn tɛ kä cɛn. Network problem. Kä dämandan mi liɛŋ yɛ. Kä ji̱n gat bol liɛŋ yɛ. Kɛn ɛ rɔ bä la gak raar. Okay. Ɛ ɣän Pastor Tut ɛ. Yɛn täämɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ, yɛn täämɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ, yɛn a lar ɣöö nɛ, yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Ya, yɛn ji̱ raar, mi ca wee ca nyɛ i̱ dee kuën ɣɔɔ muc. Yes. Hello. Ɛ liŋ nɛ. Yɛn te yɛn ti ɣaar mi ca wee dee kuɛn ɣɔ̱k woc dee kɔn. Yɛ dee kɔn ciek kɛ döt. Dee rɔ gak raar wä. Not coming. Not coming. Hello. Hello, liŋɛ ji̱. Oh, malɛ, malɛ, malɛ. Gaar cɛ iŋic gaarɛ. Okay, jɛn la ɣöö cien tɛm mi ca wee dee kuën dee la tiek tɛk kuën ti yɛn thi̱n ɔ. La ca lar kɛ i̱ nyalɛ bɛŋ gar bɛŋdan kɔn, bɛŋdan kɔn. Ya. Hello, hello, liŋɛ ji̱. Hello. Panam continue. Hello. Tëë ram ci nɔŋ show mi ruac ni again. Yeah, Gatbol. Hello. Yeah. Gat liɛŋ ji̱. Okay, okay. Ala ɣöö kɔn, ala ɣöö kɔn la kɔn ala ri nyal i̱ ɛ bɛŋ. Gar bɛŋ, gar bɛŋ nan dee di cök da̱rä. Ɛmɛni te Western world ɛn bɛŋ nan dee ram mi dee cök da̱rä. Ɛ ci kɔn dee ku lɛp ni bɛŋ mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn benefit jek thi̱n. Mi ci cɛɛt kɛ bɛŋ ɛ dee kɔn thi̱n. So ɛn generation banɛ gɛɛr i̱di ci banɛ kula kɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱di mi ci bɛŋdan raan. One thing ɛ nyɔk bä ci yɛn ji̱ Western world mi ci yɛn wee kuën yɛn ŋä nɛ yɛn tɛmɛ yo̱o̱r naŋ ŋä yɛn tɛmɛ. Jɛn ɛ contraband kɛ bi yo̱o̱r ŋuan thöp ti thilɛ guarantee, thilɛ accountability. Thok kɔn kuak bä ti ci wä kä kɔɔr ti kui̱ kɔɔr kɛ arun la wi̱i̱ tuɔɔk bi ji̱ kɛ safari cum ni kiɛ ŋun ni bo kiɛ kua̱r wec in kɔn la wä thilɛ ŋun lɛp kɛ. Mi lot ni ram mi ci nyin wun naŋ bä lot ni thilɛ ŋun mi yiɛɛnɛ mi dee lath rɛc. Mi dee kulɛ piɛk kuak, dee kulɛ piɛk kuak a tëë rɛc jɔ ba kulɛ ŋäc raan ni cɛ ŋuɔ̱t dui̱r. Thok kɔn yio̱w kɛ ti ci ŋut kɛ ŋäc. Primitive law, primitive law. A yɛn thuk kua kɔn. Ɣän gee jɛ ɣöö kuën ni mɔ. Kuën ni mɔ mɛ te ɣɔk ɔ. Mɛ go̱o̱r kɔn kuay kä go̱o̱r kɔn miɛth ɔ. Lot dɔɔ bɛ Nuäär yar lo̱ŋ. Cɛ yar in tääŋ. Cɛ yar thilɛ wur mi di̱i̱t mi ŋot luth ɣöö go̱o̱r ni maar go̱o̱r ni dee na mi̱th. So kɔn nɛy ti ji̱ gɔ̱a̱ri. Ci yɛn ji̱ Western world. Dee yɛn a go̱r ɣöö nɔmɔ dee kɔn cieŋ kɛn mi no̱ŋ nɛy ti lɔar dee kɔn dɔp. Dee kɔn dɔp, dee kɔn kuak lɛ lät kɔ̱kiɛn. Raan bɛ ɣɔk ti jɛn da̱a̱n dhieec bɛ kɛ thöp kä yɔɔ bɛ kulɛ bi nyal kulɛ gua̱c kɛ ɣɔk bɛ bɔth kulɛ guäl. Nɔmɔ garɛ mi kɔn guic kɔn nhɔk kɔn Nuäär kiɛ kɔk kɔn jɛ. Kä Nuäär bä cɛ rɔ dee kɔk rɔɔdɛ ɛ wä kɔk Nuäär rɔɔdɛ kä go̱o̱r ni kuaykɛ. Ɛ thäŋ ɔ dee kɔn nyiee kɔn wä kuak guɔ̱ɔ̱m ni kɔ̱kiɛn. Dee bi gɛr kɛ kuak duŋ ŋuan kɛ ci kɔn go̱o̱r tëkdiɛn. Nɔmɔ mi ci kɔn gui̱c jɔɔdɛ. Ci kɔn bi pɛl ɔ ci raan bi pɛl ci bi dɔŋ ɛ lät rɔɔkä. Min pen a lat mal puɔ̱nydu lat ni ci puɔ̱ny a mal ko guic i̱ bi duɔ̱r ji̱ gua̱dɔ. Duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn luɔc lät tɛmɛ gɔaa bi raan bi ni nhiamdɛ bi ku la̱t luɔc i̱ puɔl puɔ̱nydɛ lat ɛ kä. Wut kiɛ ciek gar cɛ nan. Cɛ nan yaŋ in tɛmɛ na yak rɛw. Mi ji̱n wut mi te run wäl bädäk bi ŋot bɛ i̱ pen Kuoth ni yaŋ i̱ ca kuɛn mɔɔr. Wut i̱ ci kuɛn i̱ jɛn i̱ ben i̱ rok. Ji̱ raan dee rup nath ca i̱ cuɔp kä rup ran. Ala ɣöö wëë kä deform mɛn pa̱ny gan wa dee rom dee gaat ci gaat Kuɔth. Lon ci gaat kum bä kɛ gaat ram in ti mɔɔr kuɛn. Ɛ nyɔk bä bi cieŋ in ca kuɛn i̱ jakä thiec cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cieŋ jɛ gɔ̱a̱r gaarɛ cieŋ thilɛ dee wec gɛr. Ɛ thilɛ dee wec gɛr. Thilɛ gua̱a̱r dee na gɛr ɛ koc ca kuɛn ɣɔk. Liŋ ni ɣöö ŋäc li guec kɛ ni la ɣɔk dee naŋ. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ guec mi gɔaa kɔn. Koc canɛ gɔ̱a̱r kä ŋot i̱ kɔn kɛ naŋ duel gɔ̱a̱rkä. Duŋni ɣöö mi kɔn ŋot mi kɔk kɔn ɛ bɛ. Cäŋɛ pɛl pɛl mɛ ni a dee kɔn luäk ni täämɛ ci bi luäk ni kɔn. La ɣöö bi luäk ni kɔn di mi kɔn luäk bi ka ɣɔk dee kɔn ɛ kuɛn kɛ. Ɛ jɛn bi kɔn wi̱i̱ tëk ni tëkdiɛn kɛ ɣɔk. Kä dɔ̱ŋ dee kɔn change. Ɛ dɔ̱ŋ ka li̱ŋ in täämɛ kɛn dee kɔn luäk ɛ cap mɛ. So guiɛ jɛ rɛw tɔ̱ guiɛcni kɛ gɔaa. Mi̱eth wee kɔk kɔn gaat banɛ kɛ cam. Ca culture in jiäkni. Duŋ ruacdä ci yɛn nɛy raar tɔ̱ cia kuën wä dee legalize. Dee yɛ reduce puɔ̱ny in jakä free. Nuɛr yɛn rɔ dee kuɛn ɣɔk wä go̱r ni kuay. Thilɛ kuay dee kɔŋ dee kɔŋ ni dee yom ni kɛ. Okay, ɛn sorry. Sorry, dee lɛ liɛŋ i̱ yɛ bä. Sorry, dee lɛ liɛŋ i̱ yɛ bä. Yeah. Te wur kɛl ŋi̱i̱c nɛ kɔn lat ɛn. Ci nɛ kɔn discuss issue mɛ. Cɛ nɛn kä live ɛn gua̱a̱ni. Ɛn ɣöö ca mɛn dee kuɛn kɛ ɣɔk. Thil ram dee ran kɔk. Kiɛ thil ram dee kuɛn ɛn mi duɔth thop. Ilɛl ma. Kɛn gɔaa ci lɔ tɛth ko cɛ lɛ join. Ɛn topic jɛn contribution. Wani mɛn ca lat ni kuɛn. Ciɛ jɛn lar kɛ wal mɛ. Lar kɛ ni section. I think, yeah, jɛn ɛn ni ci thuɔk. That's true. Okay. All right. Cɛ gɔaa. Cɛ thuɔk, yeah. Ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ Panɔm ci ti gɔw ci kɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Mi nan ci tok gɔaa kä dundan, jɛn cɛ gɔaa bɔ mi lat bɛ part of Nuer community kɛn diaal jakä na. Duŋ kuɛn mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ gɔaa ci cop gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Di ɛ luɔc kä topic kɔ mi tɛk mi dee lar kɛ kui̱ topic. Ɛ course ɛn wa Martin ko ɛ course ɛ ri mɛ ri. Okay. Okay, topic, huh? Ya, cɛ rit kɛ nhiam ya, a kua conclude. Topic jɛn wä duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɔn thok duël woc kɛ jɛ. Thok duël wä ni pek ɛ gual, tëë la tɔŋ ni gual kiɛn. So, go̱o̱ri geri bec bec nɔ, go̱o̱ri ta̱m gɔaa. Go̱o̱ri wä bi na pek ɛ raan. Kä bi gɛ lat lɔŋ ciɛ min ca lat nan. Mu yɛ lat yalä kä bia duɔl lat kɛ tet kɛ duɔl mi ci kɔn ŋɔak bi riɔr kɛ jɛ. Ɛ jɛn bi thɔr gual mɔ. Ɛ jɛn bi ɛ woc ɔ. Ɛ jɛn bi ɛ woc ɔ. Ani lɔc tɛth. Thank you. Kɛ cɛ join. Thank you very much. Del liɛŋ bɔ yɛ. Okay, thank you, thank you. So, te ram bä mɔ yɛ riet mɛn anan bä mi tekɛ Middle East. Däbuɔl ɛn ber. Ba ji̱ liŋ, but ca ji̱ na bi liŋ. That's the problem. Okay. Ba ji̱ liŋ. Okay. Duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi liɛŋɛ cäŋ a kɛl. Ɛ ɣöö ci nööŋ rɛc kɛ wɛy dɔ diɛn. Däbuɔl ɛ lar mal. Okay. Ca ilar mal ɛ. Panɔm puk ilar mal yɛn pay ruac ɛ Panɔm. Kɛ nhiam, lar yɛ mal yɛn ɛ jal in, dɛ ne jɛ na close ŋa ya. Mɛrɛ wudɛ lar ɛ wun mi cɔal i̱ Tu Lual Makuac. Lar jɛ mal cɛ riet kɔ loŋ cɛ kɛ lät. Ɛn mɛn daan tiɛm ya gɔr kä comment ɛ ca lar i̱ topic mi ci lɛl ɔ cä disagree kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Tin mɛn kualɛ, mɛn lar ɣöö ni cä disagree kɛ jɛ. Riwdiɛn ca cop wut yɔl i̱ Tu Lual Makuac mɔ. Tu Lual malɛ. Cɛ liŋ dɔ? Ner ji̱, ner ji̱ lɔ. Okay. Liɛŋ ji̱, liɛŋ ji̱ ya. Liɛŋ ji̱. Ɛn guɛy jɛ ji̱n mi ken rɔɔdu liak, ken rɔɔdu liak. Ɛ ken rɔɔdu liak dhɔrun ɛn ɣöö nɛ dhɔra jɔc. Yɛn dee jɔc. For example, ci ji̱n ga̱a̱c ɛn tämɛ nɛmɛ ɛn cio̱k mɔ mi ken yɛ lat ca i̱ dee ŋa̱c. Kɛ ɣöö ciɛ lat bi na luäk kɛ jɛ. Luäk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ tämɛ kɛ jɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti kuna lɛn jɔɔdiɛn. Luɔtdɛ ɣöö nɛmɔ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛrɛ wudɛ, kɔn ci ji̱n ga̱a̱c kɔn thiäŋ mëë ci kɔn pen rɛy dhiŋ lat ani kɔn lɛt kä Mathiaŋ Pen ci ni tämɛ kä larɛ. Mathiaŋ Pen ci ni mɔ mëë ca lat ɛ community thiäŋ ni kä larɛ. Cɛ bi luäŋ ni ji̱ larɛ kä ro̱o̱diɛn. Ɛn ɛ Nuäär bɛ luäk kɛ raan wu raan ɛ ben. Mi turuk bɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c mi gɔaa bɛ jek bɛ kuän mi gɔaa mi ca lat kä Pen cin larɛ mi ca lat ɛ gaa larɛ bɛ jek. Bi lɔcdɛ tɛɛk. Nɔmɔ lätdɛ ŋa ci lät Nuäär. Lätdɛ Mathiaŋ community. Nɔmɔ gɔaa kä ɣöö ci thiääŋ cikɛ ŋar cikɛ ro̱o̱diɛn liak. Kɛ ɣöö bi dhɔra ti nɛy kɛ cieŋ bi nɛy dhɔra bi nɛy dalikä. Tɔmɔ a kɛl mi gɔaa kä community thi kä community dhɔaar mɔ kɛ ɣöö ji̱n kɔn jɔɔc dhɔrun ba i̱ cɔl i̱ ŋak dhɔrun. Dhɔrun mi ca ciötdu ca ŋa̱c thi̱n ëë la ɣöö nɛ ci nyin cieŋdun cik rialikä bi nyin da̱a̱ wi̱c bikɛ ɣöö rialikä bi nyin rööl bi kulɛ ɣöö nyɔk rialikä tuɔɔkä ni dhɔrun. Ɛn ɣöö bi ji̱ bi gɔaa. Luɔtdɛ ɣöö nɛ mɛn dee jiääk. Dee ci kɛ mɛn pay pan nɔmɔ lat in tɛmɛ lo̱r in na pee luaak Kuɔth ko̱n luaak Kuɔth dol kɛ yio̱w thi̱n. Kä yio̱w tɔ̱ni thilɛ mi nyuɔth ɣöö nɛ tëë mi tëë kɛ ti ca lat luaak Kuɔth. Nɔmɔ kɛl mi jiääk. Ɛnɔnɔ mi ŋa̱r na cikɛ ŋa̱r na kä Adith. Ci cieŋ ja̱a̱n ŋa̱r cieŋ ëëdan ŋa̱r i̱ kɛn ŋa̱r kɛ jɛ cieŋ ëëdan mi tiɛm mi bi kɛn lat kɛ jɛ cikɛ bi ria̱a̱n. Dee ŋa̱r cieŋ ja̱a̱n dee tëë luɔt. Kɛ ɣöö mi wä kɛn lat, mi wä kɛn lat kä Makuei. Kɛ ɣän wä kɛn lat kä Luŋ Cuk. Bɛ tëë mi bi nyoth ɛ no̱o̱r nɛ ci cieŋ ja̱a̱n cikɛ mi gɔaa ci kɛn lat. Bɛ Nuäär bɛ kɛ luäk kä bɛ Nuäär ɛ ɣöö kiɛn bɛ kɛ luäk. Nɔmɔ nhakɛ jɛ kɛ ɣöö liak kɛ ro̱o̱diɛn kɛ ɣöö dee kɛ nɔmɔ lat. Dee kɛ ŋa̱r mɔ, dee kɛ ŋa̱r. Nhakɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn, Nuääri puc. Ciɛn topic ji̱n, ga̱a̱c la bi raar kɛ cɛ kɛ gɔw, la bi raar kɛ topic dɛ gɔw. Topic kɛ caŋ ëëdan. Luɔt ɣöö mëë ca go̱r nɛ dee ben piny. Topic mɔ, diɛ jɛ cɛ ila than bɔ ni kɛ Facebook mɛ ruac kɔn kɛ Messenger. Cɛ ila riwdɛ. Ɛnɔnɔ. A puc. Yɛn nɛy ni te kä America tɔ. Yɛn dee yɛn a cieŋ. Yɛn dee Nuäär cieŋ dɔn kɛ ɣöö ta̱a̱ cieŋ ɛ kumɛ. Ɛn ɣöö nɛ ɛn kɛ ɣöö dee na te kɛɛl i̱ gɔaa yɛ. Ci yɛn ɣöö ŋa̱c gua̱a̱th cia wä thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cia wä ŋa̱c. Cia development, duɔ̱ɔ̱p in jek development cia wä ŋa̱c. Ɛ cäŋ ram kɛn gɔ̱a̱r bä. Cɛ liɛŋ. Cia ŋa̱c. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n in lat, mi lat Tut Makuac yɛn in ɣöö nɛ tëëkɛ ka jiök. Mëë ci nɛ ben duɔl kɛ naath tëëkɛ wun di̱t li̱th ja̱ŋ ka̱n ga̱r tëëkɛ rɛɛk. But cikɛ na thil mi luäk kɛn na. Luɔt ɣöö nɛ ɛ ɣöö nɛ mi ci ti rɛɛk. Ci ciaŋ rɛɛk ci ŋa̱c. Ɛn ɣöö mɛn gɔaa rɛɛk ciɛ buk kulɛ lar nɛ kun tin go̱o̱r ɣöö nɛ dee bɛ rɛɛk kɔn te rɛɛk ca nhɔk mɛ jiök. Mɛ guiy jɛ mɔn te lar. Mi guiy lar ɛn täämɛ thilɛ jiök ka ji̱ cäŋ lar bikɛ bi buut ji̱ rɛɛk in diaal. Ɣɔk diaal bɔ yɔc a ɣɔl in cik bi lar bikɛ luny bikɛ bi ti wi̱i̱ ŋa̱t kɛ wi̱i̱ a pal kɛ. Mɛ jɛ ni nhɔk rɛɛk in diaal. Luɔt ɣöö nɛ tin mɛn gɔaa ɛn te rɛɛk. Dee bɛ lat naath. Ɛ nɛy tin kɔn ci mɛn gɔaa wä jek rɛɛk. Mɛn jiɛɛn te rɛɛk. Dee lat naath. Nɛy tin ti dee wec. Dee lat kä. Ɛ nɛy tin kɔn ci mɛn jiɛɛn ti kɛn wä jek rɛɛk kɛn mɛn gɔaa. Dee wä mɛn gɔaa rɛɛk jɛn kä mɛn jiɛɛn rɛɛk jɛn. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee ji̱ daa wec dee kɛ luäk. Mɛ rɛwdɛ, ɛn i̱ Nuäär, ɛn te a bi Nuäär wä ruac a bi liŋ rɛw, Nuäär i̱ ci kɔn jiääk, ci kɔn jiääk. I̱ tin ɛmɛn ɛnɛ. Jiääk ɛ Nuäär kɛn kɛ jiääk. Kɛn kɛ jiääk. Ɛn, kɛ ɣöö mi lar ɣöö ci Nuäär i̱ jiääk, mɛ ji̱n bä ci jiääk. Mi ŋäci mɛn jiääk Nuäär i̱ bi lat ni ɣöö mɛ yär Nuäär i̱ jɛnɛ, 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 jɛnɛ. Kä mɛn dee Nuäär jaak gɔaa jɛnɛ, jɛnɛ. Tiɛɛn ruac ɛ cä lat cäŋ ëëdan. Ɛn ca go̱r no̱o̱ŋ nɛ mɛ dee Nuääri mat ɛ bikɛ gɔw kɛ jɛ. Ci party. Ciɛ kɛ mɛn ti IO, ciɛ kɛ mɛn ti thua, ciɛ kɛ mɛn ti government. Dee kɛ luäŋ ram mi ci rɔɔdɛ jek no̱o̱ŋ bɛ Nuääri rial kɛ ciɛ kɛ yɛn mi yɛn te dun mat yɛn Nuääri tin te kä Western world. Ɛ cia yio̱o̱k ku rialikä yɛn lar ro̱o̱l nɛ thilɛ organization mi go̱o̱r nɛ yɛ thilɛ party mi ruac nɛ kɛ jɛ ruac nɛ kɛ ɣöö nɛ Nuääri bikɛ nyuur di. Ŋuɔ̱t tëë gɔw tëë kɔn tëë cieŋ na bakɛ luɔc thi̱n di bi Nuääri ji̱k di Nuääri tëë ci ŋuan ŋu Nuääri mɔk kɛ ro̱o̱diɛn duundɛ ɣöö dɔk na bɛr. Ɛnɔ ci naar luäŋ kɛ jek. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn in moc naak riɛk in tɛɛ ciɛ Nuääri tɛɛ mi jiɛn yɛn tɛɛ ku yɛn wä. Bia ka̱n ti̱ni Nuääri da̱ŋ wäl bäkɛl. Bi yɛn kɛ collect kɛ county kɛnɛ county commissioner kɛnɛ diɛt kɛl, commissioner kɛnɛ diɛt kɛl ba naŋ gua̱a̱ wut na duɔl thi̱n, Nuääri duɔl thi̱n. Gua̱a̱ ca rial kɛ mɔ bi Nuääri wä rem thi̱n. Dee riŋ Nuääri dee ɣöö la kä ciaŋ Nuääri mëë wal dee wä ciɛ Nuääri mëë mëë dan Nuääri gɔw kɛnɛ di. Ɛnɔ. Kä ŋu mëë jiäk kɛ tek rɛy Nuääri mëë dan dee kɔn ka̱m raar jaani. Dee ka̱m raar kä mëë gɔaa yɛ gɔaa mëë dan dee gɔw Nuääri ŋu. Ɛnɔ mi ca jek nɔmɔ gɔaa dee lät dee nyɔk mi lät jɛ thi̱n. Ɛnɔ kä dee ŋuɔ̱t dee yɛ yan piny ro̱o̱ Nuääri ɛ na kuäni ni. Kä yɛn ciekɛ tiɛk mi gɔaa mi ca lat thar kä jɛ. Ci dhɔl Gaa-jiök gat, dhɔl Nyagan Gaa-jiök yɛ ben ji̱ ben gat rɛy Gaa-jaak. Mëë ci na mëë ya guic ni ɣöö dee ji̱ käny dee nyieny kɛ ro̱diɛn ci diɛl ji̱ käny cikɛ ro̱diɛn cɔl. Mëë cikɛ ro̱diɛn cɔl ci na bi duɔl Malual Gawoth. Mëë ci na duɔl kä Malual Gawoth gari, ŋäc dee lɛ ti jiäk tɔn gari canɛ kɛ luek. Yɛn Gaa-jiök ɛ dhɔlkun la bi tɔn gari lueekɛ. Yɛn Gaa-jaak dhɔlkun la ro̱diɛn mat kɛ gari tini ɛ lueekɛ. Mëë ci diɛɛn ruac thi̱n kä ci kumɛ ruac thi̱n tɛ diɛɛn yɛ thil mi rɔɔr nyɔk tɔ. Ɛnɔ duɔ̱ɔ̱r la gɔaa ɣöö ya la mëë kɛn na ruac mëë dan jɛ dee tekɛ ɣöö nɛ bi na jal i̱ tëëkɛ ti tëë ɣöö bi na ro̱diɛn kɛ. Mëë ca bi lat ɛn ta̱a̱ diɛw jɛ cɛ gɔaa. Mɛni ɛ Nuääri bä. Mi ruac na bi na ro̱diɛn ruac kä ɣöö nɛ yɛn canɛ titini canɛ kɛ päl yɛn lat ɛn titini nɛ. Luɔt ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ mi ci Nuääri mi cikɛ wä duɔl gua̱a̱th kɛl cikɛ ro̱diɛn wä moc ŋuɔ̱t kä ca bi nyɔk dɛɛk kä county ni cikɛ wä ni kä payam ni kä ŋuɔ̱t tɔ̱ dee kɛ luɔt. Ɛnɔ tɛ Nuääri mɛn jiäk kɛ riɛkdiɛn mɛn di̱t kɛ riɛkdiɛn ɛlɔ̱ŋ Nuääri. Cikɛ ro̱diɛn cuɔl kä nɔmɔ mëëdan tëëkɛ ŋuɔ̱t ni ɣöö mi ca raan näk a cuɔlkɛ. Ba ŋɔak lath bi na loc kä ɣöö bi na loc kä ciaŋ mi gɔaa. Bi na loc kä ta̱a̱diɛn ɣöö ɛn tɛ̈ ci na ro̱diɛn cuɔl. Kɛ ci na ro̱diɛn cuɔl ɛn tɛ̈ ci na Nuɛr. Ci Nuɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɛnɔnɔ. Ko a mi ca lath kä biɛt ɛ diɛɛni. Ŋuɔ̱t ɛ jal ɛ jɔkdan ɛn tɔ̱. Bi raan näk bi biɛt. Ɛnɔ ɛnɔnɔ wee luk kɔr ɛ la riɛk ciɛ ŋäc. Ta̱a̱ kɛn tɔ̱tɔ̱ni go̱o̱r jɛ nuɔ̱n ɛnɛ mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri ro̱o̱diɛn ni rialikä ci na wä duɔl gua̱a̱th kɛl ca kɛ wä rialikä ci na wä loc wä ŋuɔ̱t. Ɛ tɔ̱ bɛ jɛ dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ gɔw. Bi jɛ ta̱a̱ mëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri gaak ni mëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri gaak ni kɛ bɛr ci Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci kɛc ɛmɛni Nuɔ̱ɔ̱ri ti dee Bentiu. Ɛ jɛn wä Nuääri mɔk kɛ ro̱diɛn. Mëë ci Nuääri gak wäär wee yɛ gak kɛ tiaat ci Nuääri gak ben ni kä Gambɛl. Ɛ wä ni kä Bentiu. Ci lɔcdiɛn jiääk. Ɛ jɛn wä Nuääri mɔk kɛ ro̱diɛn. But ɛ ɣöö ku kamdiɛn kuël ɛ nam. Kä mɛn dee kamdiɛn jakä thia̱k. Ɛ ram mi tekɛ yio̱w. Ɛnɔnɔ. Kɛ nɛy ti yio̱w ti ci ro̱diɛn dol kä ti ci ro̱diɛn jal kä ci kɛ ɣöö nɛ bi Nuääri ti ɣöö gɔaa kɛl. Ɛnɔnɔ dee kɛ Nuääri dee kɛn kɛ ka̱n. Ɣöö ta̱a̱ mi kua lar ni ɣöö ni nɛ ci ram mi te Africa ci gat di commissioner ci kɛn dee nhɔk ci kɛn dee lɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ kiɛ buɔ̱ŋ ni da̱a̱ wec ci kɛn dee lɔ̱ŋ. Commissioner bä mi ji̱n ni nɛ mi jɛn ni nɛ ɛn bɛ na thol bä dee wen na ca ka̱a̱c raar. Ɛ pa̱a̱t mɛn ti thi̱n. Ɛnɔnɔ pa̱a̱t mɛn ti thi̱n dee lar ɣöö ŋak mɛ cɛ wä lar ɣöö nɛ bä wä duɔl nɛy ti̱ni bä wä duɔl nɛy ti̱ni nɛ ca ka̱a̱c raar. Ɛnɔnɔ dee kulɛ luäŋ nɛy ri kiɛmɛ ku yɛn ɛ te yɛn nɛy te kä West Bengal. Ɛnɔnɔ a yɛn dee a luäŋ bä pa̱a̱t ni mi thilɛ nɛy dee wä pa̱a̱t diɛn päl. Ɛn ɣöö nɛ bi nɛy wä pa̱a̱t ni mi jɛn bi nɔɔr wä mat thi̱n cɛ bi tuɔɔk. Ɛnɔnɔ ɛn ɛmɔ. Okay. Go̱o̱r wä dee lar kä naŋ jɛn ɣöö nɛ kɛn naath kɛn ŋa̱a̱r ci tin ŋa̱r naath ci ŋa̱a̱r kɛ tɔ̱ni. Na ɣöö dee nɛy tɔ̱ni dee kɛ duundiɛn lɛ kɛn dol kɛn yio̱w kɛn jɛ mɔ dee kɛn dol dee kɛn dol dee kɛn kɛ wä lɛ kä mi gɔaa mi ba nɛn. Ɣöö bi na ŋa̱r ba dol kɛ kuäär kɛl. I̱ bɛ kɛ wä cam nɔmɔ jiäk. Ɛn mɛ rɛwdɛ yɛn ji̱ mɛr kɛmɛ bɛl i̱ yɛ. Bɛl i̱ yɛ lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Mɛn bɛl i̱ yɛ ɛ ɣöö nɛ ci yɛn wä. Ɛn pek wi̱ec muɔ̱ɔ̱n ci jɛn ci yɛn tuk thi̱n. Mi lar jɛ pek wi̱ec muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th tin lat diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin tekɛ na kɛn tin jiäk na jɛn gua̱a̱th ti thi̱n. Ɛnɔnɔ mi lon ɣöö nɛ dee yɛn min gua̱a̱n yɛn dee yɛn kulɛ nyuɔ̱th na yɛn ɛn ta̱a̱ cɛ tuut tuɔɔk ci yɛn tuut tek kɛ ŋa̱k nɔm ci yɛn kɛ kua̱r da̱a̱r rɛw. Kä kɛ yɛn Nuääri. Ɛ tëë ni kɛ ga̱a̱c cɔk cɔk tëë ni kɛ mi cɔl i̱ da̱ŋ riath thua̱a̱n kä kɛ kɛn yɛn Nuääri kɛl. Ɛŋu thɔɔl yɛn wä bi yɛn rotdun mat ni thɔm ɛ wä thɔɔl yɛn wä bi yɛn rotdun mat ni thɔm ɛ jɛn ci yɛn na bi luäŋ ɛ mat ɛ dee wi̱c thɔm i̱. Ɛnɔnɔ nɔmɔ bɛl jɛ lɔŋ kä ji̱ Mɛrkɛ mɔ. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱n dee daar nɔmɔ bä loc kä cow i̱ ɔ mi tiɛ ram mi dee a thiec bä lɛ wä luny jɔk. Thank you. Ɛ kɛn go̱o̱r. Thank you very much, Double. Thank you, thank you. So, lɔcna te, thank you. Ɛn ɛ kuro. All right, ci kɔn luny jɛ kɔn diaal, I think they were just a good topic. Thank you, Double. Kɛ riet com kä. Gat Bol mɔcä gua̱a̱th i̱ yɔn path tut bä tɔ̱ɔ̱c. Ci kɔn diaal, ci kɔn ben for sure. La wun mɛ cieŋ gɔaa Monday, tämɛ wä kɔn kä Tuesday kɛ run waŋ. Good topic, nɛ mɛ part 2, bɛ kɔn dhil tekɛ part 1, bɛ kɔn dhil tekɛ part 2 kɛ weekend. So, kɔ ja tam did spend, bɛ riet kam, welcome, Panom, thank you kɛ your time. Lai mɛ kɛ riet yɔ. Bɛ kam Pastor Tut kɛ Midwest, Pastor Tut kɛt. Thank you. Thank you, Gaj Bol. Cɛ nɛ diaal an kɔn in te kä cɔw cɛ kɛ nɛr ma yɛ kɔn in guic. Jɛn ci ɔli cɛ liŋ cɔl a Pastor Tut. Cɛ yɛ guic ni kɛ gua̱t tɔr in dan. Kä cɛ tɛ mi ci lɔcdɛ bɛr mi dee rit. Nyin community dan go̱o̱r kɛ ruac. Kä mi la issue mɛn dee kɔn kä yɛr nyin kɔn kän kɔn ni jek. Why? Ɛ kuɛ kan ni ɛn gua̱dä kɔn thinɛ, ɛ wänä kä South Sudan, ɛ wänä kä Ethiopia. Kɔn diaal bel kɔn rɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋi̱ jɛ kɛ action. Mi cɔl a one voice and one mission. Ciɛ lar ɣän Gaj Bol, I will do this. Lo̱k jɛ wala nhɔk jɛ, I will do it. Jɛn biɛ moc kɛ mi cɔl a 100 Bol commitment. And 100 Bol commitment biɛ moc kɛ mi cɔl a 100 Bol sacrifice. And the more sacrifice ma no̱o̱ŋɛ, ɛn Nuäärä mi lo̱k kɛn li̱eŋ kä duɔ̱ɔ̱r mi bi yiëë ku bath, yiëë ku bath. 100 Bol commitment ma no̱o̱ŋɛ. Jɛn tämɛ la ti kɛ live video kä la bi lät kä ti kɛ family. So ci mi cɔl a 100 Bol commitment ciɛ provide. 100 Bol commitment nɛmɛ ɛ family du, nɛmɛ your job, nɛmɛ community du, kɛ mi lɛl mɔ a la tra. Mi la riɛk kä kɔn kärɔadɛ cɛ ruac kä cɔw di gua̱th ti ŋuan mi la ŋa no̱o̱ŋ wanɛ mɛ. Ɣän liɛŋ cä liŋ ciöc kiɛ ruac Kuɔth. Ɛ different kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ciöc mi ci wä kä mi ca yi ŋi̱eec kä theology gɔaa. Ba yi ŋi̱eec kä culture ciöc ɛ kɛɛliw. Ciöc ɛ community. Ciöc puɔ̱nydɛ ɛ community thilɛ gɔaa bi thi̱n gɔlä. Jɛn ɛ jɛn kuäl lät ti cɔal ɛ disciple. Disciple lät kɛn outreach kɛ ɣöö ba na ciɛny kɛ lät jiäkkiɛn. Ba ti gɔw ba kä la̱t jɛn bi kula community church. Mi ciɛn nɔmɔ ka̱n liŋ kä liɛŋdä ca liŋ nɔ. A jɛ la ŋa get involved kä ti lat kä community. A wakä ma no̱o̱ŋ kɔn riɛk kɔn Nuɔri. Ɣän cä pi̱i̱th a wec la wut wec cä lom mɔ nyier cä ko̱o̱r kɛ mac. Tuk dee kɛ rɛk wä bä rɛk nɛn. A bä wäk mi la cɔal i̱, what I call it. Tëë class mi yɛ ka̱n mi cɔal i̱ world view. Mi cɔal i̱ world view. Lot nɔ ɣän mëë jian dhɔra. Ŋa̱cni thok duëël dhɔaarä mëë jian thi̱n la ciɛ maarä kɔr peta. Cua jiɛɛn mëë cop rɛy Gaa-jaak cua cop mɛ lɔ̱ŋ jiöni. Mëë cop lɔ̱ŋ jiöni ci nɛ nyuur jɔkal. Cu nyier ciëny ja̱a̱n ŋuan rɔ̱diɛn jiɛc ɣöö nɛ Gaa-jiök wä nɛn. A wanɛ mɔ cä wä kä different world. Ca ŋä guic la different world ɛ world view. Cä la world view nɔ. Kuɔ̱ŋ Gaa-jaak liŋ kɛn ɛ tëë Gaa-jiök tëë kui̱ rööl. Tha̱a̱ŋ nath kän kɛn kɛ nɛn. Gaa-jiök liŋ kɛn ɛ Gaa-jaak ɛ thi̱n ɛ wanɛ mɔ. Ɛ mi ca kɛ jak nɛn ba ji̱ go̱r ba nɛn ram mi tëë di tëë biɛl ɔdiɛn ki jɛ biɛl ɛ kɛl. Cu nyier Gaa-jaak ben cuanɛ ben guic. Ɛn Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak ɛ ji̱n ɛ thi̱n thi̱n. Nɔmɔ cua world view kɔ. Cua jiɛɛn cua bɛ ro̱l buini cua buɔ̱ny mi lual bä nɛn. Mi ruac kɛ thok mi dɔ̱ŋ. This is another world view. Cɛ ti mi kän kɔn ŋa̱c inɔ. Ri kɔn ŋotkɛ cikɛ bä thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱mɔ mëë cop ro̱l bunyni mëë cua culture ro̱l bunyni. Kɛnɛ culture ɛ jiɛn a thi̱n luaak gua̱a̱r cu kɛn ben different. Lar buɔ̱nyɛ a ɣöö yio̱o̱kɛ kɛ very important. Lar kɔn ɛ ɣɔɔ kɔn kɛ very important. Ala ɣöö dhɔran ɣɔɔ ku ci nyimuɔɔr kɛnɛ dämuɔɔr cikɛ dämuɔɔr yaŋ ɛ bɛr man kiɛ bɛl. Ɛ cäŋ ni rɛc bi ci na thop ni cäŋ rɛc in dee bi yiër. Cɛ ben jɔɔc ɣöö kɔn kɛn yio̱w ti ti jɛn kɛ paper kɛ warɛgak thilɛ kɛ luɔt. Puɔ̱ny maar i̱ Nyapan cɛ ŋä kɔn jiök one day gat dee di ŋä dak yio̱w UN. Man dak puɔ̱nydɛ. Kɔn yio̱w lät kɔn kɛ ti kɛn ji̱ Africa kɛn ni kɛ warɛgak ni kɛ yio̱w UN. Kɔn riɛk in no̱o̱ŋ kɔn riɛk kɛ nɛy tëë bä la päth puɔ̱c jɛ nhiam. 95, 96. La kɛn yio̱w ti ca lath kä warɛgak la kɛn ŋa jɛ kɛ kuey. Bakɛ jɛ kä wut ka jiök kɛnɛ wut lɔk mɔt ɛ gɔn mi jɛl kɛ rɔm ni kɛ jɛ bä nyuur ka dit kä lath kilo naŋ ciɔlɛ. Liep yio̱w ria jɛ kɛ kuey kuey gua̱p bä kɛ thi̱n cɛ dee loc rɛy luaatdɛ bä kok nyɔk guec. Kuec yio̱w jɔɔc la jakä kɛ kuey kä bi̱i̱ni ri cieŋ. La jiäk kɛ ɣaar ath kilo kä mi la cɔal mɛ gɛn a nyanan. Cikɛ nyuur wi̱c ca̱rä kɛ do̱c ni kiɛn kɛn di̱t ji̱ käny kɔn män kɛ ŋuni liɛp kɛ yio̱w. Ti bä kɛ kueyni kä mɛr kɛmɛ. Riɛk wä däk kɔn luɔ̱ŋ kɛ däk. Cɛ rɛ lɔ. Cɛ tuɔɔk wä tɛmɛ ji̱ ŋa̱c bol mi kin duɔl lat ba jiɛ ji̱ ŋa̱c ciɛ muɔɔr ŋak ɛmɛ. Leny ji̱ ŋu. Ma kin ɛmɛ lat. Ca dhɔran kɛɛliw ca päl. Ca puɔr bɛl päl. Ca wä thil mi cɔal i̱ yaŋ. Ca gui̱n yur la jakä kuec wa kathin. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱m la raan amoc ni ciaŋ. Mi kuec wä däk yɛ ci thil ŋɔak bi rɛw tuɔɔk kä yɛn ɛ jɛ. Bɛ ji̱ näk kiɛ bia da̱k thilɛ kɛ diɔ̱ɔ̱k yɛn. Kuec jɛn tɔ̱ kathin. Te ti lät kä kɔn. Thilɛ gua̱a̱p bä kɛ thi̱n gɔ̱lä lät kä kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä bä na ciɛɛŋ kä bi duɔ̱ɔ̱r la̱t. Ji̱n kɔn ɛ puɔ̱r la ji̱n kɛ rɔaadu bi kɔn mi cɔal i̱ genuine and authentic and sincerely. Ci rɔ puɔ̱r kɛ rɔaadu. Cu ruac kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɔn nɛy kɔ̱kiɛn ca i̱ bi ciɛɛŋ ɛ kɛn. Ɛ ji̱n lar mɔ ɣän puɔ̱ny ni ɣän ka i̱ puɔl a wä ludis. Ɣän lɛ ɣän ŋɔak lat kɛ cäät ni kärɔɔdä. Ɣän gua̱a̱ ba thi̱n gua̱a̱ ruac thi̱n ɛ tɛm ɣän i̱ jal kɛ ciök naŋ ji̱ 100 years. Hello. Oh yeah, I want to get some. Gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n ɛ tɛm ɛ te lat ti kɛn ɛ gua̱a̱ jiɛn ɛ thi̱n ni luaada. Mëë ba̱ny ɛ yɔk ɛ luaak kɛn ɛ jɔ̱ŋ gɔ̱dä kɛ macdä. Kua̱r ɛ nyɔk ɛ tuk thi̱n kua̱k ɛ lɛ bä nyɔk ɛ go̱r ɛ näk ɛ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ 100 years. Ɣöö ca lar a wäl duth känɛ mat kɔn cie mari känɛ mat kɔn gɔlä. Ca lar a wäl mɛ kɛ change myself. Ca lar mɛ nan däman nan pay pay ɣöö ji̱n ca i̱ ŋa̱c ni diaal. Tɛpɛ kä wä man dɛ brak wanɛ mɛ. Cieŋ cuŋ rɛ ca rɛ thi̱n police. Ɣän go̱o̱rä gut a path a tut i̱ jiɛ tal puɔ̱n jɛn kiɛ dee naŋ muk tɛpɛ ko̱ ŋäcɛ ɣä. Kɔ I did something. Mi ciɛ nɛ mɛ mɛn bä la̱r yiëë. Cɛ jiök ɣöö yɛn ti la kɔn a la ni ciaŋ social media kä thilɛ ɣɛk cin ɛ waste of time. Wi̱c muun lɛ ni duɔ̱ɔ̱m mi ciɛ carä ku nɛy ti cɔp kɛ dhieec ku rɔ rut. Mi cuk rɔ rut bikɛ influence. Mi lat yɛn ɛ kac cia jiök ɣöö ji̱ käny diaal kiɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal bia lat kac a year kiɛ 2 years. Kɛ kɔr 3 years bikɛ a nɛɛkun. Kä lat yɛn yɛn puɔ̱ny kac jɛ mɔ kɛl. Ci na jiɛn ci na wä tun lual mɔ kuay luɔt ba wä thiec ba jɔ̱ŋ jɔk a lat a gac bom. Jɔk ca lat a ŋak a jɛn the same thing. Rɔn ɛ kɔr 3 years ni diaal bikɛ a nɛɛkun. Lat kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ banɛ ba̱ny piny manɛ cak ni dɔ̱diɛn ruun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cɛ mi lat kɛ ŋɔak. Mi ti yɛn mi cɔal i̱ brainstorming lat ɛ jɛ yɔ cia lat. Thokdun thi̱n bia lat mi cɔal i̱ assignment mi ba kap raan. Ŋak ji̱n ɛ wër nɛmɛ canɛ tɔ̱ wanɛ lat kɛ kɔr juɔk ɛ no̱o̱n mi jek thi̱n ɔ mi te kɛ diw. Go̱o̱r luɔ̱k kiɛ ci luɔ̱k go̱o̱r. Mi cɛ luɔ̱k go̱o̱r bɛ wä ŋuɔt ɛ thil cɛ luɔ̱k go̱o̱r. Okay, ji̱n tuut mɛ kuac. Wä dhɔrun yɛn gaat ciɛ lɛŋ kärɔ. Mi ri nɛy da̱ŋ wäl mi ni kɛ influence kɛ kɔr 1 year mi ka nɛ kɔ. Mi ci nɛ go̱o̱r kɔn ɛ jɛnɛ. Ɛ mi ci nɛ go̱o̱r jɛnɛ cia set up kɛ 5 to 10 years. Dee yɛn luɔ̱ŋ alɛni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la baŋ ni ji̱n la jɛn ji̱n la ni mëë pan thil wa wi̱th. Ti diaal a ti nyuɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn dämɛ mi na yiɛn na kɛ ben ɛ kɔn thuk dueli. A jɛn ɛ tuɔɔk ni kɛ 1985, 86 ɛ la jakä yio̱w kɛ kuey. Jakä näk ram bä ni cieŋ bɛ kam ni yio̱w ti ni̱n ɛ ti känɛ mi nɛn mɛn man känɛ bä jek. Kä cakɛ jek kɛ 1 minute. Riɛk mi dee rɛ thuɔ̱k di. A ɣän i̱ yɛn a ɣöö la̱rkɛ development ciɛ duer. Development mi la̱rkɛ kɛ violence is real wrong. Development a la̱tkɛ ka nɛnkɛ. Dhɔran mi la̱tkɛ i̱ diɛ ciɛŋ kɔn ji̱ Mɛrkɛ mi ci kɔn dee ciɛŋ. Ga yɛn mi dee kɔn rɔp ji̱ kɛm. Kɔn ni ti rɔp ji̱ kɛm kɔn diaal ti gɔ̱r thi̱n. Kɔn ca kɔn ŋi̱i̱c ala wan ala cuɛɛr. Ni ca ŋi̱i̱c ala cuɛɛr wä bikɛ cuɛɛr kulɛ päl bikɛ kulɛ naath. Naŋ kä 20 years to 30 years. Ko̱o̱m kin wä kuɔ̱k kɛ bɛl. Lɔŋ ni thil bi jek. Jɛ min rɔp ji̱ kɛn yi dak ti ca ŋi̱i̱c kɛ bara mac. Ɛ jɛn ci ben la jɛn ni tik rɛy riɛmdan kä gaat kɔn ɛ ci gaat kɔn mɛn jiɛn cikɛ gɛŋ mɛn jɔɔny. A kual kɛ thur biɛli kä math kɛ taak lɔŋ ni ɛ jɛn rɛy ci ɛ ŋa̱t ɛ riɛm ɛ daak kɔn ɛ kä rɔp ji̱ kɛm. Ci riɛm ɛ jɛn kɔn lueni kɔ. Can you see that? Wä bɛ rɔ kulɛ nyɔk ɛ transform rɔ change ɛn ɛmɛ ɛ genetic ɛmɛ. Bɛ kɔn nyɔk naŋ two generations. Ɛ jɛn guic jɛn ɛmɛn te mɛn raan go̱o̱rɛ kuäär kä kɔn raan go̱o̱rɛ kuäär kä community. Kɛ jɛn ca kɔn pith kɛ duɔ̱ɔ̱p macɛ. Ala wan mëë dee kɔn ɛ kɛm tuut mɛ kuac mɛ dee kɛl. Ɛn ka jiök kɛn ka jiak kɛ ram kɛl. Ɣöö bakɛ däk bakɛ cɔl ka jiak kɛn ka jiök tɔk kɛn kä kɛm. Kä lɔw ti pa yɛn ruac kɛ wut yɛl pal kueth ɛn piɛth rɛydiɛn. Lɔw tok wut kɛl ɣöö bakɛ cɔl lɔw ni wal tëëkɛ lɔw tëëkɛ moor kɛnɛ gɔn. Wut kɛl mëë cɛ la lät kiɛ ben tok ɣöö mi cɔal a bo̱r cä lɔw nuäär. Bo̱r cä lɔw nuäär cɛ duth thi̱n mɛn wal. Kä ni kɔn ji̱ käny mi ca wä thiec kɛ ji̱. Ruany ji̱n la Gajak, ruany ji̱n la Gajiök, ruany ji̱n la Gagwaŋ, thilɛ wee gaat thilɛ. Kä nɔmɔ la biɛ tëë kä kɛ wä banɛ ciɛ. Aŋa tɛ gaat wi̱i̱. Please. Hello? Hello? Okay, yeah, ca woc, ci mi ca mute. Okay, okay. Lɔŋ ni wä kɔn ko banɛ ciɛny, te diali la lat ɣet tit. Ɣän ciɛ jiök yɛn ɛ. Tɛm kɛ ruac kɛ thok. Tɛm ci dɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tɛm lat. Ji̱n lar duɔ̱ɔ̱r kä lɛ tok lat latdi. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruacɛ kɛ la̱t kɛnɛ ruac. Kä wun nuɔɔrä bä ca puɔt kɛ ko̱r kɛnɛ kuëëth ko̱n ɛmɔ. Ɛ ji̱n kä kɔn. Ji̱ndan ɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ dan näk. Ji̱ndan ɛ ɣöö banɛ kuëëth banɛ da̱k. Min bi puɔ̱n nuɔɔri ɛ la̱t yɔ mi ci la̱t mi ci lɔ̱ŋ lätni. Bikɛ ben cuɔ̱ŋ raŋ du ba min cam mi kiɛ min ci la̱t bi kɛnɛ min go̱o̱r bikɛ a nɛɛk kɔ. Kɛnɛ nɛn kä mëë tuɔɔk kɛ pan lo̱k kɛnɛ. Ti diaal i̱ lat kɔn kɛ ti mäni nyin kuën kɔn ɛ ca lat gɔw kɛ kɛn cäŋ mɛ dee kɛ lat. Ɣän puɔ̱ny cä ruac thi̱n ɣän a jiök kuën ɛmɛ. Ɣän mëë ca research ɛn kuën puɔ̱nydɛ kä lät dee ca lat. Mäni ŋuan kɛn ca kɛ kääth ɛn tämɛ. Guic kɔn mäni ŋuan ɣöö jɛn kɛ lëër kɛ cikɛ da̱k. Wä ram kä cɔwä, wä ram kä cɔwä ɛ kääth. Ko̱ŋ kääthä ɛ mi jiääk mi ca lät kä ji̱ mi ca rɛ wä rɛn cäŋ däär. Mäni kɔn ni ca kuɛn kä Ethiopia cɔw kɛn kä America mɛ. Ca raar ɔm kä Ethiopia kɛ run 5 run 4 mäni ciɛ mani. Mäni a ko̱r cɔw ɛn ni wanɛ ni cop dɛn gua̱a̱m bɛ wut ben guic ɛ wut jiɛk bɛ wut cany bɛ wut lɔk. Kä ca nyin wut mi cam ŋän diaal kä wut nɔŋ la rɛ kä mi̱i̱t kɔmpɛn ɛ ya yat ɛŋok. Ci jɔk rɛ bɛ yi bec. Luak ni bap ɛn lo̱k ɛ ciɛ. Luak ni di̱n ɛ nyuurä ciek mɛ cɔw bi jiäk mɛn mɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Bi kɔn in ɛ wut ɛ kä wut ca käth. Kä nɔmɔ lät ɛŋa lät ɛ ciɛ man ɛna thin a kut jiök yɛn ɛ. Kuɛ mɛr kɛmɛ tëk in tëk ɛ jɛ guɛcnɛ jɛ. Ɛn kuën lat ɛ nyal kɛnɛ cɔw rɔ kɛn da̱a̱r rɛw. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ pastor luak Kuɔth cäŋ nɛ mandiɛn cɛ wä thi̱n kɛ gua̱ndiɛn. Bɛ dun lat bä ba ciɛkdɛ. Cikɛ da̱k run thilɛ family mi nyuur. Ca rɛ separate, that's it. Ɛŋu kuɛn ŋi̱i̱c rɛ ɣɔk. Ɣɔk di ɣɔk dun cɔl kɛ yio̱w ŋu cɔal kɛ ɣɔk ni ro̱l ɛmɛ. Ɛn yaŋ mä dɔm nɛ ni cɔl kɔn ɛ yaŋ. Ɛmäni yiet ni cɔl kɔn kɛ ɣɔk. Ɛ what kind of mentality? Generation to generation go̱o̱rä ba change. Ɛn ni ci rɔ̱diɛn commit ti ŋa̱th kärɔ̱. Thil ŋäthä kɛn ram mi ci ral diɛn ŋäth ram mi cuɛr. Ko cuɛr cɛ cuɛr dee ba̱ny duel kä ram mi dhom cɛ ram mi dhom dee ba̱ny dhɔr. Dee ri bɛ cir lɔ dhom. Okay, Pastor Tut, I know cɛ tek along this and cɛ lɛ jiɛn. A ji̱ thiec kɛ ko tam tam nan wee a ji̱ thiec kɛ one question kɛl kä ŋun la guic di mɔ. Kɛ ta̱a̱ la kɛ community kɔn ji̱ keny a kuala kɛ la ji̱ keny. Ɛŋu la guic di mɔ kɛ wee ɛ la ji̱ keny community kä West amɛn Africa ku ci kɔr da̱a̱k thuk dueli ci kɔn ji̱ nathɛr kɔn mɔ thuk dueli kiɛn. Ɛn jɛn ji̱ Maiwut kiɛ Gaa-jaak kɛ moc kɛ thuk duëlikiɛn. So thuk duël ca moc kɛ bɛri, la ca moc kɛ diit. And then tam ca la kap kä Africa, jɛn lät kɔn kä West, jɛn di nɛn kä Africa lat jɛ. So ɛŋu la guic di thin ɔ, something ku support, kiɛ something ci support. Mi ku support ba lɛ ni mɛn gɔaa thin, kä mi ciɛ support, lɛ ni jiɛɛr. Okay, in short, cɛn support. Why mi cɛn support jɛ mɔ? Ma no̱o̱ŋ ti diaal a ti thuk duëli ma nhiam. Kɔn ji̱ ri cin. Ji̱ ri cin walɛ bä toŋ ni rɛk i̱ pär kɛ ta̱a̱ rɛk. Kɛ ta̱a̱ bi̱i̱ni dɛ kɔn bɛ kulɛ jɔɔc ɣöö ba liak bä nhɔat thi̱n. Rɛwdɛ kɔn ca kɔn pi̱th. Ala nɛy ti tëkdan kɛ kɔn hunger kɛ kɔn ji̱ gak. Ti la gak ni kɛn ni ciaŋ all the time. Ɛn ji̱ gak tɔ̱ mi ca mi tɔt rɔ lat cikɛ nɔŋ kɛ bɛ kɛn handle. Bɛ jiɛɛn bɛ wä kä section ni kiɛn. Kɔn kɛ kɔn ji̱ ri cieŋ rɛwdɛ thilɛ kɔn ŋa̱th kɔrɔ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛn ti la̱r ji̱ mi naan ɣöö rɛy kɔn diaal kɔn cuɛɛr. Kɛ ɣöö ca kɔn rɔm ala cuɛɛr kä rɔm ji̱th kɛm. Guic ram ɔ ɣöö dee rɔɔdɛ wä wänikä dee wä tëk kɛ ji̱. Ɛn ɛmɔ ja̱ rɛy riɛmdan cɛ bi jiɛɛn. Cɛ lɛ support a ɣän ni kɔn mi go̱o̱r kɔn ɛ diɛn ɛ lat. Ka̱n ɛ nɛk actions. Cɛ run ŋuan bi naŋ ɛ ka̱n ɛ change. Mi ca loc biɛ lar ca loc mi ca loc di nyɔk loc. It's okay, it's okay. Cɛ loc. Thank you. So make your point ko tam tam bro. Okay. A ɣän ni yɛn te lat yɛn kɛ ti gɔw kɛ. In short, go̱o̱r kɔn action. Ti canɛ kɛ lat ni kɛ year 2013. Thil mi ci rɔɔdɛ gɛr. Mi ci kɔn ɛ jiäk ci rɔ gɛr. Kum la lɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä mëë ca lat kɛ rɔɔnɛ dan. Ɛŋu ci na benefit thi̱n? Kä ŋu ci tekɛ diw thi̱n? Tämɛ canɛ tok ni kä IO. Cɛ thil change mäni tämɛ thil ɛŋu. Kɔn ɔmnɛ kɛl lan nɛ banɛ target kɔn diaal. Baŋä ɣöö nɛmɛ canɛ mat banɛ cu lät ikä. I̱ yɔɔ mi cɛ ruɔ̱n naŋ banɛ luny jɔk banɛ ma thiec ŋu ci tekɛ diw banɛ mɛ. Yɛn ɛ guɛcä ala weakness kä kɔn wä lat kɔn ŋɔak banɛ kɛ pal ɛ ŋuak ba dɔr i̱ muɔr ba tɔŋ dɔ̱diɛn. Banɛ ma thɔŋ kɔn. Let's take the action. Change bɛ kä ga̱a̱c bol kä rɔaadɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cieŋ ram kɛl ɛn mɛ ji̱ history Mɛrkɛ mɛ kuɛn cieŋädan. Wut in cɔal i̱ George Washington. Kɛ 1788. A ji̱n ɛ kua go̱o̱r ɣöö ba election ba tok. Cu bä ni kuäärä kɛ pay diɔ̱k. Kɛ 1789. Lat jiɛ tet ɛ mi cɛn ɛmɔ. A wanɛ mɔ ca ŋɔak ben change bä ci ɛn tuk ɛ tuɔk election diɛn ciɛ tuɔk ɛ ta̱a̱diɛn cua ben change. Kɛ tuɔk kɛ ni jɛ cua ben change la mi gɔaa. Kinɛ nɛ. So ŋɔak la cɛŋ ni kɛ. Ɛn ɣɔn ni jɛ ɛ ɣöö min lat kɔn ɛmɛ. Min a pɔk kɔk kä kɛl min yɛr nuɔ̱ɔ̱r min a pɔk kɔk thi̱n. Lanɛ ni jɛ mi canɛ luɔt ɛ jäk. An na luɔ̱n ɛ jɔk kɛ pay kiɛ kɛ jɔk. Gaari mëë can lat pan ɛŋu ci ɛŋu tekɛ diw. Bɛ kɔn kulɛ luäk mɔ kɔn ɣɔn anɛ banɛ päl banɛ ɣɔn ɛmɛ jɛ kɔm luäk. And thank you very much. God bless you. Yeah, thank you. Welcome, Peter. Panɔm ti kɛ connection issue kä ti kɛ long distance. Duɔr go̱rɛ ca wär kä kɔn mɛ lɔŋ. Ca wär. Panɔm ɛn gɔaa network du. Go̱rɛ rɔ dee thil mi di̱i̱t bä mi dee lat. Okay. Ŋuan ya kɛ. Ci garɛ kɛ min cɔn kä Pastor Tut bɛ yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ti nyin ŋuan lɔ̱ŋ. Mi yɛ guic cɛ guic ni on topic dɔŋ di̱t ji̱ jɛ tɛ kɔn ɛ lɛl. Lakin tɛ kɛl mɛ go̱rɔ banɛ ŋa̱c. Min nhiam culture mɛ la gɛr rɔɔdɛ. Culture cɛ te thi̱n. Cäŋ ni ɛn garɛ te wi̱i̱dan tämɛ. Mi yi kɔn ɛ guic. Kɛ gua̱a̱k ɛ dan bumɛ lɔ̱ŋ ɣöö mi ka̱c gar ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ mɛ di luäŋ lɛnɛ, including ni ɛn kuën bä kɛ ŋu. But kɛ ɣöö gɛr culture ɔ ɛn tämɛ lon ɔ thilɛ luɔt. Mɛ ca yi gar ɛn tämɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä la guɛc kɛ yi yani. Dee yi guic ci rɔ ram bä guäth mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛ rɔ gɛr, right? So nɔmɔ go̱r ɔ banɛ ŋa̱c ɣöö anything mɛ lät kɛ kui̱ culture, after 10 to 20 years la gɛr rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö nɔ kɛn society ti tekɛ tɔ̱tɔ̱ la nyuurkɛ ba min an yier na ba yɛ lɛl kɛn. So min mɛ lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ mɛ. Min di̱t ni jɛn culture cuɔt ni jɛ mat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö kä South Sudan tɛ mɛ lɛr yɛ wänɛ mi nanɛ. Ta̱a̱ nan te na kɛ section nɛ. Nhɔakɛ jɛ ɛ adu. gɔaa ɛlɔ̱ŋ, for example, yɛ kumɛ Salva Kiir. Nhɔkɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ko̱rɛ Jubɛ mi nan mi ruac i̱ kɔn Gaa-jaak, kɔn Gaa-jiök. Ɛŋu dee ku lar yɛ du yɛn wur mi yɔal Salva Kiir. Ko jɛn in kual go̱r ko bi na bikɛ däk community, bia wä la ne nyin community. Okay? Lakin mi wi̱i̱ wä ruac. For example, ŋa̱r ti kɔn ŋa̱r ka Adis, ŋa̱r ka cia ŋa̱r ala ji̱ IO. Ŋi̱i̱c jɛ nɔmɔ ma it create very strong. Kodi ko matdɛ ciɛ nuɔrä kärɔ̱diɛn tɔ bɛ matɔ. Matdɛ nɛy diaal kä Jinub Sudan, lakin ca go̱r. So kɔn cieny lazim lun nɔ jɛn nan banɛ ŋa̱c culture gɛr rɔ. Tämɛ lun nɔ kɔn mi nan banɛ focus in jɛ nɛ. Kɔn, especially nɛy ti kɔn tɛra. Cɛ dee la nɔ ca na ca yio̱w jɛ kä ya ŋulɛl. Kɔn go̱r kɔn organization, political organization, mi la duŋ nuɔrä, mi mɔ kɛl. Ca bi moc rɛw kiɛ diɔk kɛ ŋu, ba moc ni branches. Ti lun nɔ ti lät. Bɛ lät, ala kuäärä ba kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi nyin kɔn gɔw. Yio̱w diaal kɔn in kua lɛl kɛ ŋu, ba kä bɛ lät. Ni duɔ̱ɔ̱r ɛ kua̱r ti a kuany ɛ law nuɔ̱ɔ̱rä. Rɛw dɛm dɔ̱ŋdiɛn checking and trust. Nuŋ ɣöö ŋu ɣöö pal kɛ na lät. Trust bɛ kɛ ɣöö kɔn mɛ a kɔn kam lat kɔn nɛ ti. Ma bɛ tekɛ mɛ yualɛ checking. Bia rɔ ciɛ yɛn diaal jɛn kual nɛ nɛn canɛ bɛ nɛn kä Western world ɣöö mi lɛl kɛ tɛk mɛ yualɛ balance and check. Ɛŋu ɛ ɣöö human being naturally ca ram mɛ corrupt. Kɛ ɣöö nɔ ba kulɛ moc kɛ condition, bia rɔ moc kɛ ŋuɔ̱t. Lun nɔ te bia ciɛ ni rɔɔdun, ba kuëth ba ciɛ, ga̱a̱y bol ba ciɛ, ba ŋa ciɛ ŋa. Ɛn nɔ circle, ba mi nan mi la riɛk, mi cam ŋä ni yio̱w ba mal nɛn. Mi no̱o̱ŋ ni riɛk kiɛ ya cɛ luäŋ ni lat, ba nɛn ba woc. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn di kɔn in guɛy dak mäth. Lakin organization nɛ jɛn go̱r ɣöö dee form 16 counties. Ba Nuɔr organization ba form mi lä ne nyin Nuɔrɛ kä wä Nuɔr bɛ tek di wi̱i̱ muɔ̱n. Nɔnɔ lun nɔ bɛ section ti kɔn bɛ kɛ däk ni ya. Bɛ kɔn jakä wä ban unite. Kä bɛ kɔn jakä wä ban la strong that ni politically. Kä South Sudan. Kɔmɛ yan ɛ wä lar ɛ kɔn ɛ ban ɛ IO support. Ma lun nɔ ban ɛ ral ni IO ban kɛ lɛl. Canɛ wä ban ɛ kumɛ support. Ban ɛ ral ni kumɛ support. Mɔ mɛ canɛ support ɔ. Bɛ kɔn jakä wä ban ɛ nyuur dhorɛ kɔn. Ca kɔn bi displace. Gua̱a̱du mi ca i̱ dap thin mi ciɛ nɛn ca i̱ displace life in cieŋ kɛ ji̱ wanɛ mi cɛ riar. Aiwa ti yiëk ti kɔn pay lat ɛ pastor tu lazim bi jɔɔc kɛ yɛ. Kɛn ti diaal kɔn lazim thim pen kɛ. Kä bikɛ get worse that as long as cia ti mun nan min ca i̱ ca thin ɛ Kuoth. So kɔn bi kɔn ŋa̱cnɛ gɔaa nɔmɔ ɛ factor mi te thin. So ɣän di ɣän ɛ kɔn man na gueth kɛl, especially kä West, nɛy diaal tekɛ hope belong. Ɛn ɣöö Western world ɛ part mi dee na change. Ɛŋu guɛy kɛ ni resources, guɛy kɛ ni knowledge nan ya jek kä Western world tɔ diaal tɔ. Lakin Western world nuɔrɛ look kɛ ɣöö ba rɔ develop kä Western world. Ɛ kɛn ni lun nɔ development ba wä lɛl cäŋ. Ko kɛn resources ti kɔn tekɛ mi ca kɛ lɛl kɛ thut duel dakɛ. Min kualɛ kui̱ kɛn ɣöö resources mi ca kɛ nööŋ kɛɛl kɛn. Dee kɛn mi bum mi lun nɔ mi yi̱i̱kɛ mi ca dee ɣɔn dee kɛn a lar kɛ Western world garɛ. Kä nɔmɔ jɛn dee yɛ luäk cɛ lar yɛ wun nanɛ mi yia ciɛr kɛ mi yia yɛ kɔ. Ciɛr kɛ nanɛ ca dee kɔ thiɛŋ. Ciɛ mi lar kɛ wan mɛnɛ kä ca dee kɔ Gaa-jaak, ca dee kɔ Gaa-jiök garɛ. Ciɛr kat ti kɔn tekɛ yo̱o̱r ŋuan ko mak kanɛ nɛ kiɛn tekɛ mak yani naŋ kɛ yo̱o̱r ŋuan ɛlɔŋ. Lakin dee kɔ nuɔrɛ in general. Mi ca yio̱w la thi̱n ɛ 1 million ɛ 2 million go̱rkɛ down payment. Bia ciɛrkä bia kɔ ciɛrkä mumkin tekɛ lat ɛ 2000, 3000 people te lät thi̱n a day. Ala wä within 1 month bia 1 million to 2 million yɛn ɛ mek. Kinɛ gui tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛnɛ dee yɛn ɛ tuun ni jɛ role Western world. Ɛn nɔmɔ kärɔadɛ dee lɛl ɛ nuɔr. Lakin ca bi lɛl ɛ thok duël is a big idea. So nɔmɔ jɛn nan dee min dee sectionism bɛ discourage. Bɛ rɔ woc kä cɛr kɔn banɛ yo̱ ben kɛ cɛr te go̱o̱l. But canɛ yɛ ku ŋa̱c canɛ nuɔr canɛ yɛ ku secure kuanɛ lät la nuɔr ɛn tämɛ. Aiwa banɛ yɛ wä kä South Sudan. Thank you, thank you. Kɔn kulɔ luɔt so ŋanɛ jɛn nan dee min dee peth nɔ ŋanɛ cɛ gɔaa lɔŋ, thank you. Cɛ gɔaa lɔŋ lɔŋ. Kuɔr ga ŋu yɛn pirɛ kueth dhɔŋ a tam mi liba wana kä go̱ri dee conclusion yu lɛl yɛ dee yu liŋ ni yɛ. Okay, kɛ lɛl. Ka pirɛ kueth ner yikɛ mal ma kä Ɛn päl ni kä koc ci nɛy thi̱n kɛ 5 hour. Ɛn kuël lɛl ciɛ pay ben. Ɛ thilɛ riɛk, thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. Ɛn cä bi lɛ jäny ruac ɛlɔ̱ŋ a kualɛ li mi ciɛ conclusion ko tëë mi diɛɛr ɛ guɔm mi a bä timni. Jɛn kɛn nyin kɔn bä cɛ ku tuɔɔk ɣöö banɛ lät thi̱n kɛ ɣöö bi na lät thi̱n jɛn ɣöö tëë ti kua identify ko ti dee ka rik. Bi na diɛl kɛ kɛ ba kul nyɔk kɛ naŋ kä right direction. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ca ti ŋuan ca kɛ tɔc, gat i̱ diaal tin ci ruac. Leadership in ca kuany. Kɛ ɣöö na mi kuany yɛ leader. Kuany jɛ la wä bia fail kɛ wä fail bia fail. Kä kuany jɛ la ram mi gɔaa mi wä yɛn mi wä wä path kä leadership dɛ nɔmɔ yɛn diaal bia ci path. Guɔmɔ a jɛn guɔ ŋot kɔn kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ thi̱n kuäär ga̱a̱c. Kɛ ɣöö ji̱n mi lo̱k kɛ ji̱ wanɛ nɛ i̱ dhɔl na a ca lo̱ŋ ni ji̱ kɛ ɣöö ciɛ bo̱o̱ luäŋ. Ki̱n yɛn ɛn different ɔ. Cuarɛ raan kuany mi ŋäc yɛn kɛ ɣöö cɛ bo̱o̱ luäŋ i̱ kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ i̱ nɛnɛ jɛn i̱ thɛm mi leny ɛna. Yɛn ram mi guɛc kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thɛm mi leny ɛna ɛ jɛ ram mi la kuany kɛ. Bɛ tin diaal kɔn ŋɔ̱ŋ na bɛ kɛ kul ɣöö luäŋ kɛ rialikä. Ɛ jɛn la wa bum bum ciɛ ŋak, bum bum ciɛ ŋak. Mi la wa nhɔk kä ciɛ ɣöö tëë mi ci ca luäŋ ɛn i̱ ŋuan ti luäŋ ɛ läni. Ba yu cɔl bum bum ciɛ ŋak. So bum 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 nuäärä ti guɛc kɛ ɣöö bum bum. Ko ram mi bum bum a. Jɛn cɔrɔ liŋ kɛ na ko tëëkɛ mi guic jɛ wä jiäk kuël ɛ kuäär kɛ na kɛ jɛ. And then kun i̱ rin diaal kɔn la ji̱ tɛɛr ɛ kuan i̱ kɔŋ lɔ kɔn ben jɛn i̱ ram mi jiäk kä ciɛ ram mi jiäk. Dɔ̱ŋ tëë mi guic jɛ ni jɛ wä a lat ciɛ ruac pay lat ɛ panɔm puk ni wä kuën ɛmɛ is against Nuer progressing. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö nɛ. A why dee kɔn human ŋot läth kɔn kɛ market until 21st century. A riet ɛmɔ ca bi ja bɛ materialize a nɛy tia̱a̱ thi̱n. Okay, kä idea mɛ bi na rɔ dhil kɛ wä thi̱n. Yɛ lar kɛ wä ruath lual mɔ bi na rɔ dhil kɛ wä thi̱n. So ɛn mi di ku tin yal kɔn cien kɛ bol cop, let me cut it short like this. Kɔn tin diaal ɛn kɔn lɛl kɛ. Jiɛtdiɛn ɛ fail leadership kä Nuer community mi kula umbrella. Ɛ ɣän ni kɔn Nuer community ni mɛ mi go̱r kɔn ɣöö vɛ go̱o̱l kɔn, objective ni kɔn, strategies ni kɔn, mission statement an, vision and mission statement an of Nuer community. Mi go̱r kɔn ɣöö ni nɛ bä kä la̱th. Kɔn mi kuany kɔn kuäär Nuer community kuany ni kuäär mi bi la̱th bɛ luäŋ. Kuäär mi qualify. Ciɛ kuäär ciɛ ŋak. I̱ ciɛ ŋak kä kän kɛ mi ruec. Ko jɛ riak i̱ ci kɔn jek ɛ täŋ. Dee Ga̱a̱c Bol mi bi la̱t ɛmɔ bɛ wä luäŋ. Dee päl ko cäŋ ɛ dan gat gua̱n Ga̱a̱c Bol i̱ jɛn ɛ la kuäär. Look at it. So kɔn go̱o̱r jɛ ɣöö nɛ ɛn kueny kua̱r ɛmɛ ban rɔ challenge kɛ jɛ. A ɣöö kuany ni raan ko bɛ wä luäŋ ca kuany ko raan ciɛ ŋak. Ko raan ciɛ ŋak mi ɛ fail la wä fail i̱ nɛy diaal ciɛ fail i̱ ciɛ ŋak kɛ tɔkɔrɔ. Kɛl ɛmɛ mi wä kɔn wä la̱t bä kul ben kä jɛn ɛn question ɛmɛ bɛ kɔn luäk. Ɛ jɛn ɛ ko Nuäär ɛmɛ mɛ bɛ ben ɛ. Kɛn guideline ni diaal kɔ la cual a cual kɛ community guideline kiɛ guideline diaal. Jɛn bä kä luäŋ kɛ develop. Bä kä luäŋ kɛ kän kɛ na kä bä kä luäŋ kɛ develop kä bä kä luäŋ kɛ put into use. Nɛy diaal mi ca thuɔ̱k nɛn. Lɛ ja guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn. Ala ɣöö raan kɛɛliw ci ma Nuäär kärɔ. Leadership mi ca guic ɛ ɣöö ɛ very energetic. And then lɛ ja guɔ̱ɔ̱r kɛ kä ɣöö ba energetic. Ɛ ɣöö kɛ activities ni ti kɔn in kuël na lɛ jiö lan kɛ. Ti guic kɛ na ɣöö ti ri̱t kɛ na naŋ nhiam. Ɛn jɛn bi leadership mɔ bɛ nɛy diaal bɛ kɛ jak ɣöö nɛnɛ bikɛ la̱t. Kä Nuäär community leadership mi wee la̱t. Kä bɛ Nuäär ala kä muɔ̱ɔ̱n go̱o̱ri diaal a ba kä nɛn ɛ 16 counties. Ko mi kɔn a lɛl 16 counties yɔ jɛn bi jɛn bɛ kula gɔaa mɔ ko bɛ kula thiak. Kɛn 16 counties ti di bikɛ kula ben very active along ko kɛn tëëkɛ core value ti ca guic kä Nuäär community nhial thɔŋ mi wee nɛnɛ gɔw kä kɛ na. Including wee tin banɛ la̱t 1, 2, 3, 4 kɛn ti kɛn diaal. Amäni kɔn tämɛ dee kɔn ŋuɔth thilɛ kɔn dress code. Mi lot kɔn jɛ pi̱c banɛ rɔl lɛ dee kä as a nation. Ci kɔn dee ŋuɔth thilɛ kɔn dress code. Kɔn dress code nanɛ a tok Gambɛlɛ tä tëë ni ŋuan dee ŋuɔth bɔ. Kui̱ kɛn biɛl ɛŋɛ ran jiön ɛmɛ mɛn biɛl ɛ mar yɛ duŋ kɛ cɛ ŋäc. Ɛ täm bi lɛ wä guic män kɔn bi ran lɛ dress cɛr kɛ India, bi lɛ guic cɛr kɛ India. Ko cɛ wä lam ni dress lɛ India nɛ dress kɛ jɛ bi mɔ nhɔk kɛ jɛ. Excuse me. Diɛl guic bɔ lɛn kɛ lɛ wä nhɔk ni biey puny ti kɔn bɔ. A wä di a wä kɔn ciɛ dueriɛn kɛnɛ itɔtɔ. A wä Nuer community leadership worldwide kɛɛliw. Jɛn thilɛ go̱o̱li ti gɔw. Kä thil objective ni gɔw kɛ strategy ni ti gɔw kɛ mission statement kɛ ta̱a̱ la tekɛ dress code kɛ ŋu mi dee rɛ develop. Ni bi rɛ puɔ̱ny ni wee ji̱n Ga̱a̱c Bol rɛ mi ca nɛ yu lar ɣöö ji̱n bi danɛ nɛmɛ. In ba la̱th kɛ wuni ba la̱th kɛ män kɛ vanity yɛ kɛ ti ri. Dee kɛ yu a la̱th kɛ nɔnɔ. Ciɛ yɛn. But in term mi wee guic in wä ri yɔ lɛl kɛ wedding ɛ kɛn. Thilɛ dress code mi la duŋdiɛn. Thilɛ cua̱ŋ mi cua̱ŋ kɛ la kɛn. Thilɛ ŋu mi la ŋu ala wä kɔn kurɛ ma la wä mɛŋ ni mɔ ciɛ ŋäcɛ mɔ cɛ wä ŋa̱c guɔrɛ diɛn. So kɛn ti diaal a ti a jɛn kual ala community go along ko community bɛ na kulɛ moc kɛ way forward. Ko ɛn society scholar kɛ kɛn käm na way forward. Cikɛ ti te thi̱n wal kɛ ti la develop ni kɛ ko human being bi wul cäŋ kɛ kɛ. Tämɛ ya kɔn jiö Jesus dap jɛ kɛ on 24 kɛ on 25 kɛ 24, I believe. Ɛn tämɛ guɔ̱r jɛ ni diaal ni turu. And a work of society scholar. A work of society scholar. Ciɛ wee cɛ tuɔɔk ala thuɔk kɛn tuɔɔk. But kɔr society believe that way. Okay. So ba na nyɔk jiök bä ɣöö nɛ ɛn holiday ba tuɔɔk ca tuɔɔk cäŋ mɛn ba ja lɛl kɛ ɛn mɔ bä a work of scholar, a society scholar. Mäni nɛy ti yɛ kɔn kɔn Nuäär bä jɛn ta̱a̱m bi tekɛ kɔn kɛ ŋuak diaal kɔn research nikɛ. Mi guic kɔn kɛ wa̱i̱ la jäl wi̱i̱dan mëëdan. Tëë ti jɛ ka̱n in tämɛ ti lät kɛ kä ti jɛ kɛ ni ɛ ro̱l Nuäär mi nan pany. Ca bän modernize kɛn kɛ wecdiɛn bä rɔ wä gua̱a̱k kɛ kɛ. Ɛ jɛn kula jäl kɛn a ba yio̱w ba kä ŋun kɔn nɛy tɔ ba nɛmɛ wä go̱r kɛn. Cäŋ ni ɛn bi̱i̱ nan in dee la̱th kɛ wuni tämɛ dee lar ni yɛn lɛn East Africa mɛl jäl ɛ bi̱i̱ nɛn dee gɔaa lɔŋ ɛ kɔn. Dee kɔn nɛy ti guic kɛn cieŋ kɛn bi̱i̱ mɛ cieŋ kɛn bi̱i̱ mɛ cieŋ kɛn bi̱i̱. Okay, kɛ ɣöö nɔ bi kalar mɛ can nɛ ka̱n. Nɛmɔ dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti yɛ kɛ wun da̱ŋ ŋuan yɛ kɔn wanɛ mɛ kɔn da̱ŋ ŋuan kɔn bäth. Ɛn idea mɔ yɔ banɛ kul no̱o̱ŋ banɛ kul ben kam Nuäär community. Kɛ ɣöö ɛ sellable kä kɛ ba kul put to use. Run wa wä nɛn puɔ̱ny ni bi̱i̱ mɔ immediately ba ŋa̱c ɛn lɛl kɛ India ba ŋa̱c ɛ wä ti̱i̱ kɛ Nuäärɛ. Okay. So kɛn ti diaal ti cikɛ thiak kɛ wä kɔn thi̱n kɛ wa ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ca question, that mean nɔmɔ tämɛ jala wä na lätdɛ. Ciɛn tämɛ ti lat kɔn kɛ ti tämɛ cɛ jɔɔc wä kɛn diaal. Cikɛ na gua̱c kɛ wä nɛmɛ ruac kɔn rɔ thil ram de Christian nɛmɛ wä ŋuli period kärɔadɛ. Kɔn ɛn te period yan ɛ bit out kɛ wä jɛn kärɔadɛ. Ɛn te kɔn kɛ traditional name kɔn diaal. That mean we are in a good direction. Kä mi kɔn nyam nyam ni kɔn diaal dama di yɛn ɛn jɛn Michael kɛ Peter, Simon kɛ ŋu kɛ ŋu. So kɛ ɣöö di ɣöö kɔn te mi kɔn Nuäär mac ɛ jɔɔc ɣöö kɔn kɛ right direction. Kɛ mi kul thil kɔn Christian name mi gua̱a̱th dee gat kɔn kul thi̱n ɛn ŋi̱c yio̱w thil ram bi rɛ Christian name ɣöö yɛn ram kɛn. Inɔ kɔn ca kɔn näk ni kä religion dan. Kɔn human being ɣöö biɛ luäŋ näk, näk kä ciöt, näk kä religion. Bɛ cu tänɔ. So ɛn tämɛ ko ci kɔn kɛ luäŋ kɛ question kɛn ti diaal ti ca jɔɔc wä nɛnɛ bi Nuäärɛ bikɛ lat thi̱n. Ɛ jɛn kɔn tin go̱o̱r kɔn wä banɛ lat, wä ci puɔ̱nyni ti ŋuan ci kɛ lat inin. Tin go̱o̱r kɔn wä banɛ lat, yes, ni ti tɛr kä America mi gɔaa kä kɛ. Ɛ wä tëëkɛ ti ŋuan ti ca learn kɛn physically. You don't need to go to school to learn this in America. Ko system jathin ca lat ni wɛl. Go̱o̱r ni wä bi absorb ni jɛ. Biɛ kul naŋ rɔ kɛɛl, biɛ kul utilize wi̱dun. Tämɛ mi ci wä guic ji̱ banking system. Ji̱n mi ti kɛ bank account kä United States wanɛ mɛ. Ŋäc ji̱ jɛ wä banking system mi la yio̱w la ka tɔ̱w kɛ di la ka kam kɛ raadi. Ɛ mi ca wä la di wun mi yɛ panɔm puk run yio̱w kä banking system na lar ban lät jɛ jɛ mɛn. Ni te raar kɛn diaali link kɛn banking system la di mɔ. Go̱o̱r kɛn luɔt kɛn benefit ni tin di jek thi̱n. So ti diaal ti wä ŋot kɛ ci kɔn kɛ lät di tämɛ. Cɛ la duŋ kä wä thil ɣɔw na ɛ thil leadership ɔ. Ti ka thi̱n kä nɛy ti kɔn ɛ dään mɛ jak kɛ wä bɛ succeed. But leadership is not there. Kä leadership ciɛ mi la luɔ̱ŋ kɛ ŋäc jɛ nɛy. Mi la bä kä ram mi ciɛ car wä nɛy ti jäl kɛ jal mɛrɛ ɛn bä kɛ rol ɣän. Bi ram mi yɛ pan nɔ puk bä kul bä raar. Ɛ wä ɣän min go̱o̱rä bä lät kä yɛ jɛ mɛn. Kä without your support cɛ da̱ wä. Ɔ kä bä dee la di bi nɛy kul convince. Amäni mɔ bi nɛy wä ŋi̱eec kɛ jɛ mɔ, amäni mɔ bɛ cua duundan kɔn diaal. Kon technology kä wɛth mɛ dan dee ŋuɔt lɛ attack ɛ kɛn. Cua ben jek ɣöö gula jɛn la juɔk ɛn a kä jɛn la ca progress kɛ jɛ. Technology ba päk mi guɛc kɛ diɛ ka̱n kä community. Ba ka̱n a päk mɔ ba ŋi̱eec kɛ jɛ. Ko̱ mi wa wä ŋi̱eec kɛ jɛ yɔ bɛ kulɛ tekɛ effect mi di̱i̱t kä community. So kɔn a banking system mɛ. Tɔ kɔn kɛ nɛy ti thok ka̱n tekni ti ŋuan. Tɔ kɔn kɛ nɛy ti lawyer ti thok thi̱n. Tɔ kɔn kɛ urban planner, tɔ kɔn kɛ engineer, electric, ka thi̱n kɛ nɛy diaal ti. But thil kɔn leadership mi ku manpower mɛ lɛ activated. So kɛn ti diaal i̱ kukɛ lɔ lo̱ŋ ruac. Ɛ jɛn ku kɔn a la jiök yɛn. Cua ram nhɔk ni video mi kueth na thi̱n. Kumɛ lɛl mɛ lɛl kɔn ɛn tämɛ ɛ conference. Kɛ ɣöö conference mi di̱i̱t la ruacni nɛy da̱ŋ ŋuan yɛ kɔn bä. So mi go̱o̱r kɔn ɛ dee liŋ ɛ ram mi te lät ɛn tämɛ kiɛ wëë mi tɔ̱ɔ̱c ɛ wi̱i̱ köli ɛ ɣöö ji̱th ɛ kɛ liɛŋ kɛn ti̱ti̱. I̱ yɔ wa calling, yes, but tekɛ time ba kɛ put into use. Ɛn kua agree kɛ ji̱ ciɛ topic ɛn ɛn duŋ kuën. Kä ŋa̱c jɛ jɛ bi Nuäär diaal bi wä thi̱n soon. Kun tämɛ banɛ tok näk kä gat kɔn. Ŋak mi ca nyaadɛ ruet. I̱ tekɛ duŋ ɣɔk mi latdɛ. Ba jiɔŋ jɛ ɣɔk kɛ naŋ nyaadu ba nyɔk kɛ ruet run. Ji̱n biɛ jek ɣöö ɛn mɛ latdɛ mɛ kathara. Kun ɛn ta̱a̱ Nuäär mi wal tämɛ wiɛ mi gɛɛr rɔɔdɛ. Kun Nuäär mi dan la rɔm yɛ gatdä. Kä bi gaat kɛ lɔ rɔm. Okay, kän time ni ɛn puɔ̱nydun life biɛ kulɛ enjoy ni. Nyal mɛm leri jɛ a ɣöö ram mi bi ruetdä, ram mi bi nhɔkɔ. Ɛ jɛn cɔwdu. Kä ci luny jɔk kɛ gaat kök kɛ yɛn ɛ jɛ. No, ciɛ ni mɛ nhɔk dhɔrɔ. Ɛn wanɛ mɔ bɛ rɔ cu gɛr nɔ, ciɛ ni mɛ ja gɛr ni. Ɛ tämɛ, ji̱n mi ci nyal ruet ba i̱ jiö naŋɛ. Mi wi̱c jɛ ŋa̱c kɔ naŋ nyal bɛ jɛ run ciɛ bi thɔk ruet nyal bi go̱o̱r kɔn yio̱w la̱t. Ko̱n te bi min gɔaa kä kɛ min ŋot ɛ la wä jiäk ɛ ciaŋ rɛ. Ɛ wä jɛ la ruet ɛ nyal kä ba nyal ɛ ka̱n ɛ gat ɛ kɛɛl bɛ ku lɔ duɔth ɛ la ŋuɛt. Lɔ go̱o̱r nyier ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛn te mɛ can ɛ kuɔ̱m pɛl kɔn kä can ɛ yio̱w ŋa̱cä. Ko̱n te mɛ ruac kɔn ɛ 20% of Nuäär ci kɛn yio̱w ŋa̱c. Ci duɔth ni 80%. Ɛ thaar ba 30 inɔ 40 mani wä bɛ wä inɔ. Ko̱ min ŋot ɛ wä nɛnɛ inɛnɛ ŋot ɛ la wä nɛnɛ ɛ 20% ŋot ŋäc yio̱w ɔ. Ɛ te bä mi yio̱w käp ji̱n pa nɔm bä na lim kɛ ji̱ kɛ yio̱w. But mi wa yɛ luɔt yɛn ɣɔ̱ŋ ŋa̱c yɛ yio̱w run cakɛ bi lim. Ɛ te mɛ ko̱o̱ can yaŋ liŋ, yaŋ te mɛ ca liŋ, yaŋ liŋ yɛ pa nɔm ti ɛ ɣɔk da̱a̱ŋ wäl. Cikɛ nɛr rut ɛ jiɛn te mɛ ya liŋ wa ti wä wäl ni rɛ gär wa imɔ ɛ yaŋ kɛl. Ko̱o̱ ŋi̱c kɛn wä yaŋ ca ja thop kɛ ko̱o̱ liŋ kɛn value of yaŋ. The same bä banɛ value of yio̱w banɛ liŋ soon kɔn diaal. Ala wä yio̱w cakɛ thop bä nikɛ ta̱a̱ yio̱w ɣɔk nɔ. Ko tämɛ dee raan ben kä ji̱ panɔm mi ta̱a̱ nɛ ci maarä jakä kɛ ŋu ji̱n panɔm bi ri jiɛc bi wä duel bi kɛc mɔni bi kɛ wä no̱o̱ŋ dee kä kɛ na. I̱ ko gat ruac riw kɛ gat ŋa̱t. Ɛn nɔmɔ wä ŋot kɛ ka̱n kɛn liŋ ɛ nɛy diaal. Ma ba kä liŋ ɛ nɛy diaal ɔ nɛ ji̱ panɔm ci ri bi puɔ̱r kɛ gak bä ŋu gat ri ŋul yɛn a thap ko mi nɛn ram gak guiy jɛ i̱ obligation kä jɛ ala wä yuɔth kɛ maar ala obligation. I̱ ji̱n di̱i̱ŋ ɛ moc kɛ yio̱w ko maar kɔn. A ji̱n dee maar in di̱i̱t kɛ ji̱n ŋu yio̱w tɔ̱ di̱i̱t dee kɔn kɛ nyuak kɛn. So kä gua̱c a thi̱n ciɛ gua̱m mi bi jäny jɛ lɔŋ niɛŋ kä kɔn generation ɛmɛ bɛ rɔɔdɛ gɛr. Amäni ɛ ɣöö dhɔr wi̱i̱ ɛ päl mi da̱ thar jiath ji̱n bi wä dhɔr dɔ̱ muɔɔr kɛ gɔl kɛl. I̱ ko̱o̱ muɔɔr run kɛl in jɛ cikɛ bi thi̱n gua̱c a beni. So ɛn wanɛ mɔ bi ŋu cu tet bi pɛl bi cu te thi̱n ji̱n bɛ nyuur kärɔa. Ko̱n dämɛ mi wä wi̱i̱ Gambɛl mi nɛn ram mi la wä wä lär kä thuk kä bɛ lat ɛ päl kä thuk ŋäc jiɛ wa. A wä ŋäc jɛ dhɔr däman thi̱n kiɛ dhɔr guan thi̱n kiɛ dhɔr ŋuan thi̱n. Ɛ täämɛ banɛ wä kä tek bunyɛ. Ji̱n ci lat bä päl baŋ kä kɛ jiɛ duel ti thi̱n jur ni yɛn gaat kɔ. Ciɛ bä päl. Ɛ tɛl nyaŋ gat a wä wee yɛn gat jiɔ cay mɛ thɔl ɛ bɛ ɣɔn jɛn ɛ bɛ päl jɛ. Ko̱ŋ ɛ jɛ cikɛ da̱k ɛn cɔwdɛ cɛ loc dhɔr däman jɛn yɔ ci kä man kiɛ dhɔr man bä wä thi̱n. Ala lat mëë ciɛ big deal kä yɛ lɔŋ. But kɛ gua̱a̱th a beni ba big deal kä everybody. So wanɛ mɔ bi civilization bɛ cu wi̱i̱dan kɔn diaal nɛy diaal bikɛ car bum kä bikɛ pɛl ɛlɔŋ. Ɛ ɣöö ɣän ɛŋu dee lat ɛ kɔ dee yio̱w ti dee kɛ lat. Okay, ɛn pɛl ɛ di̱i̱t ɛmɔ bia ga̱a̱c kɛ ŋaŋ mi il te yio̱w ŋuan gua̱c jɛ kɛ thi̱n. But ci jɛn cɛ car kä ci pɛl ben kä jɛ ɣöö yio̱w dee kɛ jɛ because of this. So yɔ, to cut the story short, ɛn ɣöö Gaa-jaak community a jɛn banɛ dil bä thi̱n. Gaa-jiök community, Lɔw community, Pan-Gak community, ŋa̱t a jɛn banɛ wä thi̱n. Mɛn banɛ wä thi̱n kɛ jɛ a ɣöö mega project go̱o̱r nɛy ti ŋuan. Kä human being ca cäŋ kɛ ta̱a̱dan an cäŋ na thär a thilɛ thuk. Kɔn go̱r kɔn gua̱th ti bia thuk. A ɣöö banɛ gua̱th kɛl banɛ cakɛ la thuk, for example. A ɣöö Gaa-jaak pua̱nykiɛn bikɛ dhil a kɛl, bikɛ mɛn ba la̱t a kɛn bɛ dhil a kɛl. Kuɔn tämɛ Gaa-jaak diaal mi a ben ɛn jak kɛɛliw walɛ kɛ fundraising mi di̱i̱t. Ɛ mi ni̱n dee kɛn ikɛ luäŋ a länum. Kä bi ram mi ciɛ jiök kɛ cu jɔɔny, bi ram mi ciɛ Lɔw kɛ cu jɔɔny kä mi lät kɛnɛ. Ko̱run, they will do the same. Walɛ dee kɛn lar lat kɛ Gaa-jaak community center mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛn cu dhɛ la Maiwut, dee cu dhɛ la ŋa̱t, dee cu dhɛ la Lɔŋ Ciök. For example, nɔ. Dee lat worldwide, ma Australia, ma ni Africa, ma wi̱ni. Dee friend ni diaal la Nuɔr, Nuɔr friend kɛ dee kɛ pɛn. Ko tɛth lɔcdiɛn ko Nuɔr kɛ ɣɔn nhiam. Nɔmɔ dee kɛn cɛ bä nhial la mi di̱i̱t mi dee na ka̱a̱c kɛ yɛ. So kɛn plan ti diaal ti bakɛ lat ko te ni diaal kɛ wa leadership. So ko min jiɛ ko bi na rɔ lɛl kä different community kɔkiɛn ci na rɔ bi ŋa̱c. Ko ŋäc mɛ go̱o̱r wä nɛ na bikɛ tey together ciɛ. Kä mi lɛ ŋuak wä nyuɔn wä jɛn, mi lɛ ŋuak wä nyuɔn a jɛn banɛ kɔn ra during the point ko te bi can tekɛ good spirit. Mi nyuɔn ŋuak ciɛ mɛn ca lat ɛ than wun mi na. A ɣöö tëë ram mi la wä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ jek ala wee kual ala wee buar a ɣöö bi liŋ ci duɔ̱ɔ̱r kual ciɛ buar kä jɛ. A jɛ reason ni wä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r leadership kɛ ɣöö yio̱w tɔ bɛ kulɛ tɛ wä wa jek kɛ. Mɛ di̱i̱t ɛ lat kɛ mɛ ciɛ ɛn lat mɛ. So kɛn ti diaal di banɛ kɛ cu address. Kɛ ɣöö te bi system te everywhere ni Gambɛlɛ te mat diaal an yɛn thil ram i̱ yio̱w cam mani thok. So that mean ti diaal ti go̱o̱r ɣöö nɛ banɛ ka̱n kɛ banɛ regulation banɛ gɔ̱r in our own term. Ti bia te against ram mɔ thilɛ ɣöö ran ciɛ ŋak. Kɛ ɣöö yio̱w ci wä cam ciɛ ŋak diaal. Ɛ jɛn ŋak mɔ kärɔadɛ community. So ba ram mɔ ba yɛn mi wa wä yɛn run mɔ ram yɛ Ga̱a̱c Bol ben cɛ voluntary kɛ ɣöö ŋäc tëë yi kɔn tuɔɔk. Kä banɛ ram mi hard worker bä ba recognize. Ɛ tämɛ ji̱n bi ci lär lɔŋ ji̱n ba ji̱ recognize. Ba nyuɔth i̱ ɣöö ji̱n you did a good job. Hard work paid it off. Ba nyuɔth i̱ achievement ni ti kɔn ba kä kami ba recognition ba kami ba ŋu lɛl ba kami. Ba jɔkɔ jɛ ɣöö run ma dɔ̱diɛn bi go̱rɔ ti kɛ bɛk a buɔmɛ. Biɛ jek ɛn go̱o̱r ɣöö di a member of parliament di riɛl a commissioner di lɛ waŋu biɛ jek. Ɛ jɛn ku wi̱i̱ diaal ɛ mäni United States ɛ wanɛ thilɛ cuer mi la reward. Ɛn ni community kä ciɛ community Nuäri bä kɛ ɣöö kɛn kɔn tekɛ community mi strong. Ciɛ ɣöö Nuäri kui̱c kɛn ŋuak no. Ɛ jɛn ta̱a̱ Nuäri jɛn ta̱a̱ human ni kɛɛliw. Ram mi tekɛ bad credit bɛ bad reputation bɛ jek. Ram mi tekɛ good credit bɛ good reputation bɛ jek. Ti diaal ti lat kɛ tit ɛ jɛn ku America la wä nhial kɛ wä nhial di̱i̱t ɔ kä mi ci wä kuɛn history kɛɛliw ti lät kɔn kɛ ti. Ci kɛn kɛ kɔn lät. Ɛmɛ ɣöö ciɛ ŋak mi ci da̱k ca dee kuɛn rɔl America mɛ kɛɛliw ci kɛn kɛ kɔn lɛl nɔpä. Kä mëë cua ben jiäk kɛn ci kɛn ben nyɔk päl. Mɛ kɔn bänɔ ti jiäk ti banɛ kɛ päl. Banɛ wä kä thok banɛ ram mi jɛn wä ciɛ nyaŋar ciɛ raar kɛ ɣöö ɛ jɛn cɛ fit kä Gaja competition di̱i̱t mɛ. Bɛ tɛn tik bikɛ given bä ti banɛ develop. Mi nɔ ma Gajiok ma rɛy lɔk ma ni inɔ. So banɛ cu wä kä system ni wä kä ni dial ma ni technology mɛ banɛ use. Ma ni bar kä thok nath mɛ banɛ promote. Kon ɛn tämɛ ŋa lɛr ruac kä kɔn tɛ ŋa ki ŋäc ɛ thok kawayni lɔŋ kiɛ ŋäc ɛ thok jalami lɔŋ bɛ na threat kä yɛ ka̱ny cot tɛt kä jiɛ bi cɛ cop. No, ŋäc kɔn wä thil kɛn ɛ cop. Ɛn cop cop jɛn thok ruac kä kɔn. Because this is our language. Ɛ thokdan pa̱nyɛ ni mɛ kɛ kɔn bi promote. Komo China ni kä waŋ path kɛ thokdiɛn. Ɛŋu dee kän ci kɔn wä waŋ path kɛ thok nath? Kä mi wä i̱ ŋän North Korea kɛ thokdiɛn, kä mi wä kawayni kɛ thokdiɛn, a thok ni ci kɔn dee wä kä jɛ mɔ. Kä language is a language. So ti diaal dim ni wal kui̱c kɔn kɛ. Ɛ tämɛ can kɛ ku ŋa̱c. So kän ti diaal ti kuäär Ga̱a̱c. Yes. Community ti kɔn tin tiɛɛni ti kɔn. Wädiɛn jiäk ɛ ɣöö ca kɔn dee luäk ɛ kɛn a ji̱n jiäätdiɛn. So min gɔaa kɛ community mi di̱i̱t mi yɛ ɣöö Gaja community ɛ ɣöö derɛ kɔn luäk. Ɛn Gaja community ɛ ɣöö derɛ kɔn luäk ɛ Lɔw community, Gajiok community, Pangak community, Bentiu community ɛ ɣöö kɛn diɛ kɔn luäk ɛ kɛn. Kä wen kukɛ lɛ come together nyɔk and then ba mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kulɛ nyɔk kɛ luäŋ kɛ lätni kɛn. Ɛ jɛn. So ɣän ɛ jɛn in diɛ mar nɔmɔ tam bä ci wä mi liɛŋä ni yɛ bä ŋa̱t bä ŋa̱t. Bä rɔ woc. Yeah, jɛn ci do bi yo jɛn ka daŋ rɛw ba gɛŋ ni jɛ ko ci cɛ let kɛ tɔy. Gɔalo. Cɛ gɔalo. Thank you. Thank you. Liɛŋä ni yɛ bä yɛ kulɛ support. Yeah, thank you very much. So tamɛ bä diet bä kam ji̱ panɔm bä kulɛ ben kä Peter Kueth ko ti kɛ long distance ko network ko ci strong. Jɛn ba yɛ mɔ riet kɛ nhiam before Peter Kueth. Panɔm mɛ liŋ kɔr. Ci rɔ mute. Wala ɛn. You mute yourself. Panɔm ci rɔ mute. Wala ɛn ci mute. Okay. Panɔm ci rɔ gat raar ɛn. Yeah, network ci strong. Anyway, Peter wër. It's okay. Bɛl ben yɔ. Gɔalo kuäär Ga̱a̱c Bol. Min an jɛ kul kɔm. Yeah, min an jɛ kɔm gɔaa jɔw dɛ mui. Yeah, clear. Jɔw gɔaa. Liŋ ni gɔaa. Jɔw dɛ gɔaa. Okay. A liɛŋ a ji̱ gɔaa dee kui̱ni kuäär Ga̱a̱c. Okay, network gɔaa, gɔaa. Ŋuk rɔ. Jɔw di gɔaa lɔ. Okay. Jɔw di clear. Network dee yɔ la ŋuk rɔɔdɛ. Kuɛ yɛ ŋu la riɛk thin ɔ. Yeah. Thank you lɔŋ kuäär Ga̱a̱c Bol. Wä ci show mɛ ci nuŋ. Mi naan dee comment jɛ wä show du ci rɔɔdɛ rit, it turned to be a good idea shows. Yeah. Yeah. Ku ti lat kɛ thin ti mɛ. Kɛn ti kɔn la tëëk kɛ naath. Mi guic ji̱ ŋän nhɔkä la nhɔkä guic forum ni. Whether nɔŋ i̱ ka America mi ca ŋa̱c i̱ program, whether it's political kiɛ ŋu, la nhɔkä guic diet. Ko la te di ŋuan ti la wä ben nhial thin. Yeah, good idea. La political forum ɛn duɔ̱ɔ̱r. Yeah, to la nhɔkä guic diet. And then I come to realize wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciaŋ yɛ kɛ ruac. Ci na bä dual ko mi tëëk mi latkɛ whether gɔaa. And then bi naar bɛ thiec thin ɛŋu mi gɔaa thin kä ɛŋu mi ci jiäk thin. Bɛ te ni mi jiäk thin mi ba jiäk. Ko̱r ci wä mi ci nɔŋɛ tɛ ti ŋuan ti bɛ raar thin ti gɔw. Yes, issue mɔ duŋ community. It's a big concern. Ŋän cieŋä kä Western Australia. Kä Western Australia mi ti nɛy thi̱n. Ti nɛy kɛ mi cɔal Nuer community jɛn kɛɛl mɔ. Kɔn ji̱ Perth. Duɔl ti kɔn la duɔl kɛ sub community tekɛ thi̱n. But a raan ŋäc jɛ wä nɔ ti nɛy kɛ public place. Public place mɔ thilɛ small community mi cu mi ben cuɛ mi ben wi̱i̱dɛ bikɛn wee bikɛ tekɛ duɔl thi̱n. Näk rɔɔdiɛn la kɛ rɔɔd gak ba wä dul cäŋ kɛn. Thil ram mi la ja̱a̱ŋ ŋäc. Because of ɛ ta̱a̱ nani ɛ wee ci naar nature kɛ jɛ nɔnɔ. Ciɛ jɛ nɔ. Society la rac ciɛ jɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ca guic gɔaa, it become bɛ la nyin cia nun mi cieŋ kɛ yɛ. Kä mi cia ti jiɛk mi cia kɛ example. Bikɛ la nyin cia nun mi cieŋ kɛ yɛ. Ti diaal la diɛn ŋa yɛ kɛ sub community kɔn thil mi kɔn benefit as we speak, to be honest. Nɔŋ kɛn division mi di teni yɛ wee tɛk development mi nɔŋ ɛn inan. But thil development, creating a destruction. Kum failure wo ji̱n you don't try. Mi ci duɔr ɣɔn cɛ nyan bi rɔ moc kɛ option tɔ kɔkiɛni. Ɛ jɛn tɛk kɛ nuut kɛ kɔnni. Ku ci naar luɔ̱ŋ wä bi naar ba ŋuan lat in one umbrella. Ci na wä kä wee dee kɛ la Gaja kiɛ dee kɛ la Gajio kiɛ dee kɛ la ŋa̱a̱ni, all this. Dee kɛ la ji̱ Pangak and then mi ni nyin ku lat ba Nuer community ba päl and then from there failure jak ci kä fail nhiam thɔŋ mi. Wä ciat piam a wän bɛ bi ŋut a bä bɛ bi nyɔ däk piny jɛn biɛŋ nɛn bi naar a nyɔ wä ni thun duel bi na jiɛn from small to the tiny community. And then wä ni na kɛ wä jɔk. Ciɛ jɛn nɔn. Wä na kɛ wä jɔk instead wä na kɛ wä nhiam. So kɔ ca challenge ca nhɔk. Ciɛ jɛn nɔn. Kä thil mi dee mi lat. Mi dee thil wä bɛ ji̱ peth bɛ tekɛ ti ba ji̱ peth thin. Bɛ te ni ba yio̱w cam. Bɛ tekɛ ni ti bi rɔl tuɔk gua̱ dolkä. Ɛn tɔ dialɛ kɛ test. You know, and then become kɛ solution ɣöö mi na nyin gua̱ dolä walɛ. Ci bi la ni ɣöö ŋak ni tuɔɔk jɛ. Dɔ̱ŋ bi ko̱r ɣöö a ŋak min tuɔɔk jɛ. Ɛŋu mi ci situation mɔ ci ŋak ciɛ agitate to that extent. Ɛŋu. You know, run kiɛ muɔlɛ ci bi gui̱n a physical fight ji̱ nyin kɛ na bi gui̱n a riet kɔn ci tuɔɔk. And then bi na deal kɛ di ruany tɔtɔ. Cakɛ bi nɔŋ threat bä, bi na ben kɛ strategy how to deal with that. Bi ti ram ci yio̱w cam bä. You learn from it. Biam la mistake dun min mu ram opportunity wä ci yio̱w tɔ jɛ kɛ cam kɛ jɛ. Ma bia identify. You know. Ba well, ram mɛ cɛ yio̱w cam tɛk mi ci jak wä let him to do that. Kä lat kä wee yi kɔn kɛ design kɛ organization dan. Cɛ ram mɔ cɛ mu kɛ opportunity kɛ yio̱w tɔ cɛ mu kɛ wee mɛ derɛ cam kɛ yio̱w. Let's say mi ca wee ba na la luak a community. Ko yio̱w ko ban rɔ dan la luak nɛ kɛ. Ma definitely there will be too many people will coming tomorrow. Ti bi wee nɛ go̱o̱r luak, go̱o̱r luak, go̱o̱r luak. Bia kui̱ wee cia yio̱w cia kɛ thuk. We are there nɛ kɛ bɔ. Bɛ te nɛy ti ŋuan run kɛ muɔl bi la ɔ go̱o̱r kɛ bä den, bä den. Nɔmɔ mi wɛ kä ram mɔ ca nhök den bi wä te riɛk. So you keep checking. Ɛn duɔ̱ɔ̱r bia guic in te diaal tɔ ti kɔn dee duɔ̱ɔ̱r. So organization ciɛ one time, you don't do it one and you done with it. Tɛk ti ŋuan ti bi ben. Bia kä bäl and then you learn from it. Bia kä bäl, you learn from it. Ciɛ wä nɛ bia mi ciɛ, mi yɛ ben a problem bi cu däk ni yɛn piny, bia wee ba loc kä dho̱r kɔ yɛ mi lat kɛ tul duɔt ku wa mi nan, which is very true. Te ni lo̱k wä nɛ ba ŋuan naŋ kɛ duɔ̱p nan bi ran wä, bi ran wä moc kɛ duunɛ mi dɔ̱diɛn mi wɛlɛ. Dɔ̱ŋ bɛ na jiök kɔn laŋ ni dee kɔn duun nan mɛ form. Dɔ̱ŋ banɛ mɛn cɛ gɔaa bi kɔn rual thin bɔ. It's good right now. ruac gɔaa, la wa ti ŋuan la wa kä wä lɛl piny, which is one of the bigger problem. Tɛk mɛ cɛ kulɛ kɔn la one day in the land muɔŋ kɛ duŋ Gambɛl. Now, so I'll say the name. La nɛ ŋa ruac kɔn nɛ wut, I think dɔŋ ŋa jiɛ wut yɛ tɔm yɛ wut. So guan mɔŋ dämɛ di la nɛ muɔŋ. Yeah, wek kɛ, wek kɛ. La nɛ muɔŋ la nɛ ti ŋuan la dämɛ. Te nɛ wek kɛ. So la nɛ ti ŋuan la lɔŋ, la nɛ jäny lɔŋ lɔŋ, la nɛ dian naŋ ni cäŋ. So and one mɛ what we identify kä problem mɛ ci duŋ Gambɛl tuɔk ɛ wo Gambɛl ci nar la cɔl wo what is the problem kä our state banɛ ran di ɛŋu la problem ɛŋu. So ci na thilɛ brainstorming gathering where bi bär dee nuɔr dee kɛn mi la riɛk diɛn duer riɛn rɛy kä riɛk kä problem dee kɛn ŋa̱c dee nuɔr dee riɛk dee kɛn mi la problem diɛn duer riɛn rɛy riɛk kɛn mɛ dee kɛn ŋa̱c. Ciɛ jɛn ɛn mi ci na nyuurä bi na ba ŋuan ba ki ba luet ci mi la problem duer ru ciɛ bi nɛ rɛy kä duɔr. You know, you be pointing finger somewhere there kä ram pointing finger jɛn nɔmɔ dɔŋ tuɔk ji̱n dɔŋ bä dee tuɔk ɣöö thilɛ te thi̱n nɛmɛ no̱o̱ŋ riɛk kä thilɛ te thi̱n bä ko̱ kɛ yɛ ruac. And then bɛ raan jɛ nɔ wä bia bel rɔɔdun. So guɛ yɛ gɔaa lɔŋ ciaŋ la raa gɛrɛ, especially dɛ mi yi wä guic yɛn dɛ mi yi wä guic gaat kɔn ɛn ruac de gɔaa yɛ la rut turut. Mi yi guic gaat ti ci ben kuec kɛ guamɛ ti kuec kɛ tin gɔr ti gɔr kɛ university kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Cikɛ rɔ̱diɛn yi̱r kɛ ca rɔ̱diɛn ca cream ca läth kɛn. Ciɛ jɛn. Why? Because ɛ ciaŋ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö ci kɛn ŋua ŋa̱c ci kɛn ŋa̱c ɛ ɣöö kua̱r kukɛ rɔ ba liö compare to nɛy dee kɔn. So ciaŋ la ra gɛɛrɛ. Ɛn guɛc ni ɣöö it's a good show. Ɛmɛ bɛ ɣä bɛ rɛy ba bɛ comment ŋän ba bɛ jiɛŋ ni ji̱ ɣöö it's a good show. Thank you. Very excellent show. Guɛc yɛ gɔaa la nuunikɛ. Nuunikɛ. So ti ti̱i̱ kɛn gɔaa ɛn kui̱c ram yɛ panɔ. Ni kar kɔrɛ kä Africa. It's a good ɣöö kɛn da̱a̱ tuŋ mi ci wä gui̱ci kɛ. Cɛ gɔaa wä ca ŋa̱c kɛn bä ɣöö thil mi te kɔn guamɛ. Ciɛ jɛ. Ɣöö wul kɔn thil ŋɔak. Cɛ gɔaa bä ɣöö ruac ni ti te kä Africa nɔ. You see now, it's like we come now to understanding. And we know a solution bɛ ben kä kɔn, you know. So ɛn ɛ nyin guɛcɛ ni mɔ ku kɔn mɛn ŋa ruany dial kɔn gɔw kɛ cu pɛŋ division na ni na wä small community is not benefiting us so whatsoever. Thilɛ duɔ. It's all failure. Ɛn ɛ nyin wɛn wɛn. Thank you, Peter. Thank you so much. Thank you very much. I know ci kɔn tekɛ thani dhiec la ca too late along kɛɛr along. Very, very late. It's okay. Tëëkɛ ram kɛl ma muc kɛ riɛn pay ben ram muc kɛ. Thank you, Peter. Ala Gatwec, Gatwec. Ya, liɛŋ ji̱, liɛŋ ji̱ ya. Liŋ yɛn a muc. Kac Bol, ɣän ma ci lɔcdä tɛth ɣän ma, ɣän wa ker nin that, I don't know. Thank you. La wee yɛn cia topic in nyir dee yiey kä jɛ kɛ run ŋuan gari cia wä jac gari kä ca wä lɔŋ thil ɣän time cia yɛ gul join ni mi nan, but cä bi lät. Tekɛ part two kɛ weekend. Part two. Oh, bɛ te part two kɛ weekend muc. Yeah. Okay, bä ku luar kɛ weekend. Yeah, bä luar. Kac Bol, la duŋ community mɛ cual i̱ canɛ wä ni dhori kɔn ni jɛn däk, jɛn däk, jɛn däk Nuɛri kä jɛn näk kɔn. Nikɛ mɛ bakä kɛn nɛr nikɛ 2004 ɛ ɣän gat nyiɛrɛ jɛ kɛ nyiɛr mi kin nɛn kɛ 2006 cua ben jɛ kɛ NCA Nuɛri mɛ dan cua ben däk duŋ ka jiök cua däk, cua däk. Cakɛ thil mi la nɛ kɛ bä nɛ la gaat rol mɛn yäŋ raan ci raan dɛ riɛt. But in term in ni wun di dit ni. Ɛŋ ba nɛy lɛ lo̱k bäni bakɛ ku rieth thi̱n bäni ko mëëdan mi ci wee lueek ran mëëdan ba i̱ jiök i̱ ji̱n gat mi tɔt. Täämɛ ni ci nɛy lɛ ŋo̱o̱r la gaat ci nɛy wun ti di̱t. Ɛn bä man ni kɛ riet in ca lar wut i̱ cɔl i̱ tun mi kɔc luɔt ni. Community ni kɔn Gajak mëëdan kɛ very powerful mëë cual kɛ kɛ Gajak. Lɔw mëëdan kɛ very powerful kä nɔmɔ ŋot thi̱n mɛn mi yɛn te ni jɛn luäŋ, jɛn luäŋ kɛn ko̱r mɔt ley ni kä jɛn ŋot kɛ ro̱o̱ lɔɔk kɛ jɛ. Ko mi ci riɛkdiɛn cɛ cak tuɔɔk bikɛ rɔɔdiɛn cɔl Lɔw. But gar kɔn ni ri te rɛɛk ti gar kɛ kɔn mɛ cak kɛl gar kɛ ko problem ti ri Gac Bol tuɔɔk kɛ kɔn kɔn ni ri te rɛɛk ti ni ɛn ram mi te rɛɛk kɛ jɛ la problem ni. Especially ciɛ kɛ kɔn ji̱ North America te ci ben kä Western world rol mɛn ti te kä Canada ti ni kɛn ti te kɛ kɛ la kɔn la mɛ problem ti ni. Duni ɣöö mi cia nir Gac Bol wurɛ guamɛ wurɛ ku cuɔ̱ŋ thi̱n mi ni lat ben ni kɛ kɔr path kiɛ kɔr run ŋa̱t kä. But ti dial ti bikɛ rɔɔdiɛn gɛr ko ɛn ciɛny ɛn ɛmɛni. Ɣöö nɛnɛ banɛ wä dho̱ri kɔn ɛ jɛn ɛ näk ti ŋuan. Kä jɛn ɛ näk Nuer community. Kä nɛmɛ ni ca kɔn lat cäŋ ɛ dat mi a cä wä kä Calgary ni cä kɛ jiök mi näk politic kä Nuɛri ɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn näk ɣöö bi ram ɣöö ni kä dhɔriɛn. La ji̱n ci thil room completely rɛy Nuɛri kä ci thil room kä society dun. Ko yäŋ ni ɛn däm ni Gaa-jiök mi ŋot kɛ la Gaa-jiök dee ram mi leader mi cie mi lar gan ma kuac ni tuudɛ dee jek rɛydiɛn. Dee kɛn gaatkiɛn ti engineering ni dee kɛn kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱ni. Dee kɛn gaatkiɛn ti beri ti accounting ni dee kɛn kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱ni. But tɛm ni gari ci na yic gari. Ko rol Gaa-jiök yäŋ ni kuany lual thɔn la lar kɛ ni ɛn ci dan. Kɔn Gaa-jiök diaal kɔn ɣɔn diaal luäŋ ni duel wal kɛ tath kä luäŋ ni duel gɔrä kɛ tath in. But tɛm ni thilɛ jɛ mi ci wä lat jɛ ɛn tɛm ni. Mi ji̱n gat rɔ ci wä lat jɛ jɛn kun ni diaal kuek demolish ɛn tɛm ni cɛn. Kac Bol bi tekɛ cow nɔŋ ci bi lar ni kɛ cow bi ben ni. Bi rɔc thin gɔaa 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 ko nyiɛrɛ jɛ rɛy tekɛ däm cakɛ kɛn rɛ kɛ run 19 tini. Nyiɛrɛ jɛ kɛ nyiɛrɛ thil yɛn thil gual lat yɛ thin. Duŋ community ɛn nɛmɛ ni. Very good. Ko jɛn nä kɔn bä mäni weth kä jɛn dä kɔn bä ni. Ko jɛn dä män kä jɛn dä wuni kä jɛn nyuɛn kɔn mäni rɛy cieŋ kä jɛn nyuɛn kɔn bä mäni politic bä ni. Ko ci na thil space mi dee na la ruac thin wä bia ŋuani bia kä lat di di. Cɛ thil. Ci ram mi cu guic ni ɣöö nɛnɛ wa wä lat yɛ ciɛ min cia puɔ̱ny mi nan ɣöö yio̱w. Ram mi nyuɔ̱n la cua bee kɛ yɔp yio̱w bɛ kɛ cu bä lat mi ca wä lɛl kɛ jɛ ba bɛk a bɛ gat gua̱n. Gat duŋ gat guur min go̱o̱r jɛ ba cuth wi̱i̱ nath ɣöö nɛmɛ ciɛ gat guur. Gat guur mi go̱o̱r ɣöö bi na wä lät kä bi na tek jɔɔdɛ. Lät jɔr mɛ no̱o̱ŋ na mɛ dan no̱o̱ŋ ni ŋa̱ni. Ni tëë no̱o̱ŋ. Kä kɛn all entire Nuɛri diaal tëë te thɔŋ mɔni kä no̱o̱ŋ kɛ di. Ɛn i̱ ɣöö cɛ thok dee cɛ yuth muc kɛ thil kɛn na muc kɛ yio̱w lät jɔr. Yep. Ka dee na ben nyot dee na rɔ ben luɛr gari kɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r kɛ nɛy ti tekɛ technology kɛ nɛy ti te di. Conference ɛ pay lat cäŋ ɛ dan la duŋ yu Nuɛr ŋädɛ mɛ dan duŋ lät politician in tämɛ ni thɔth la rol an kɔn Nuɛri ciɛ cɛ gɔaa. La luak Kuɔth ŋu banɛ jek thi̱n in dee wä gua̱n luak Kuɔth lɔŋ then community. Kä te wuni tek thi̱n, wuni ti te ji̱ ga̱a̱r tek thi̱n, kä te wuni ti ka̱n gar bä ti ruëëc ti gɔw kä tek thi̱n. Kä mi kɛ yio̱w cäŋ ni ruëëth ɣɔ̱k ri kɔ la ka kɔakɛ. Dee ram mi te dɛl dee dun kɔak. Ɛn mɛm ci lɔcdä tɛth kɛ cɛ yɛ jɔɔny cɛ gɔaa lo̱ŋ, cɛ gɔaa lo̱ŋ ɣän ma ci lɔcdä tɛth lo̱ŋ. But nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ni topic mɛni. Yeah, ci lɔcdä tɛth. Thank you, thank you. Gatwec. Cɛ gɔaa lo̱ŋ yɛn diaal ci lɔcdä tɛth, Peter, and mɛni, Tulual, thank you. Yɛn diaal, mɛni diaal guic tɔni. Thank you. Ram ci duɔ share, ram ci ben liɛŋ. Ban dhil ti part 2 kɛ Saturday kɛ thiaŋ. Kɛ gua̱a̱th tɔɔt in tuɔɔk jɛ ba 7 PM ba tuɔɔk jɛ kiɛ 6:30 ba 7 PM ba tuɔɔk jɛ kiɛ 7:30. Ci lɔcdä tɛth kɛ cia ben India. Ɛn i̱ bi ram kɔ gak raar, lɔc tɛth. Kuäär Gaac, ɛŋu yɛn thok du bɛl kɛ 1 second. Gɔaa lɔ, anyway. Tëëkɛ point mi gɔaa mi cä notice ɛn diɛ wala, ɛn diɛ la kɛ conclusion ɛn wa yu par wec. Kɔn a la Jikäny in particular. Ciötdɛ mɛ go̱o̱r jɛ wä banɛ loc thi̱n kɔn diaal kä banɛ nyɔk kɛ ŋi̱i̱c kä kɔn mani nyiŋ te canɛ tap ala kɔn. 'Cause there is no Gaa-jaak, there is no Gaa-jiök. Kɛn they are Jikäny. Ciötdɛ mɛ ɛn wä Gaa-jaak Gaa-jiök wä ɛ ben nhial thi̱n. Kɛ community lɛ kɛn nyieny thi̱n kärɔɔdiɛn ko thil ti lät kɛn kɛn ɛ. Kuɔn ciötdɛ mɛ mi wä kän ci kɔn ɛ päli Gaa-jaak Gaa-jiök ci unity Nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ bɛ tɛ buɔt ni ciaŋ. Kä mi tɛ buɔt ni ciaŋ ɛn ŋäc jiɛ la mal jiɛkɛ. Yeah. Ko kɛn mi ci kɛn bi yuth ni ciöt yual, kɔn ciöt yual Jikäny mɛ jɛn ciöt an thil kɔn ciöt den, we have no another name. So thil reason mi bi kɔn wä Lɔw, bi kɔn wä ji̱ Pangak, bi kɔn wä ji̱ Kucieŋ, and then ba ben wä Gaa-jiök Gaa-jaak. So that mean ku kɔn Nuer community look ku wä ni nɛ bɛ tekɛ buɔt ni ciaŋ kɛn wä jɛn bi unity of Nuer community is lacking ni ciaŋ. So go̱o̱r jɛ wä ni nɛ kä platform ni kɔn, go̱o̱r ni jɛ wä ni nɛ Jikäny are always Jikäny. Ciɛ jɛn. So ɛn name ni ciaŋ mi la nhɔk kɛ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Name ɛ jɛ la ran. Ran thilɛ mi dɔ̱diɛn go̱l a gɛr ciöt in cual kɛ jɛ. Okay. Ni kɔn Jikäny täämɛ kɔn we are not majority, kɛ kɔn majority kä diaspora. Mi ɛ Jubɛ ɛn tämɛ yɛ min te kɔn kä Jubɛ ma kä Lɔw kɔn ka guic ji̱ yɛ kui̱di. Ma kä ma kɛ tu majority lɔŋ thɔŋ mi. Majority. A wä kɛn ben kɛn. Cieŋ däl a lar. Okay. So kɔn ŋa̱cni jɛ wänɛ nɛ kɔn we are not majority. Kɛ kɔn majority kä diaspora wanɛ. Ciɛ jɛn kä na bä ɣöö kɛ yɛn majority cɛ lon ɣöö nɛnɛ bia ri wi̱i̱ cɔal i̱ ci nyɛ ŋa̱t i̱ ci nyɛ ŋa̱t i̱ ko̱o̱ŋ wan yɛn. Okay. Kun yɛn täämɛ mi ci dee ɣöö guic yɛn täämɛ la ɣöö nɛnɛ lɛ nɛy ri yua nyuur la ci nyɛ ŋa̱t i̱ ko̱o̱ŋ wan kɛ. Bi ciöt mɔ kɛ bi kɛn yua guic i̱ jɛn ciöt in dee yuth kɛn. Thilɛ Gaa-jiök yua guic i̱ ŋuan kɛ cäŋ thilɛ Gaa-jaak bä thilɛ Riɛk guic Gaa-jaak bä ŋuan kɛ cäŋ thilɛ Gaa-jiök bä thilɛ Riɛk. No, there is a Riɛk. Ko kɛn mi a kän ci come together la ji̱ käny. And then ma that mean ca Nuer community ca moc buɔt mi biat thin all the time. So go̱o̱ri jɛ ɣöö kɔn yes. Banɛ nyuɔth kä kɛ Nuer kɔkiɛn ɣöö ciöt yɔal ji̱ käny mɛ. Jɛn ciötdan. Okay. Ɛn jɛn nɔmɔ di mat ni period mani Gatwec. Ko te yɛn kä lany. Ciöt ɛmɛ ɛ jɛn ciöt ban ca ko tämɛ ɛn society la gɛr rɔɔdɛ. Society dan cɔrɔ gɛr ta wä kä ti ŋuan ti go. So ni ɣöö bi kɔn tekɛ state. Ɛ ɣöö bi kɔn thil state ɛn tämɛ kä South Sudan kɔn ji̱ käny ti. Ɛ wi̱ŋ dɛn mi di̱i̱t mi ci nɛn. Kuɔn tämɛ mi wëë kän ci kɔn bä guäk kɛl ala ciön mi yual ji̱ käny mɛ. Banɛ wee na bä la wee kɔn biöl Makal cäŋ kualɛ wä dak state ni banɛ ben tuɔk from scratch. Ma ci kɔn bä wër bä happen nɔŋ. Tëë ti ŋuan banɛ question alɔŋ mɔ kɔn commander, what this name. Banɛ go̱o̱r banɛ tekɛ state mi banɛ tuɔk kä zero kɛ state ni South Sudan diaal kɛl. A kɔn state dan ci bi wä tuɔk kɔn ni market in kɔn wä kɔn cak tam ni wä kɔn kɛ no̱o̱ŋ riaŋ kɛ ŋa̱ni ma kɛ tɛɛt in te wi̱c kɛ ja̱a̱ŋ te wi̱c. And then ma ba wä lar nɛnɛ te state ji̱ käny mi kualɛ wä cak after banɛ bä nyɔk tuɔk zero after 40 years later. Ci kɔn go̱o̱r bä tuɔk ŋuak diaal in te mɛ tuɔk ni kɛ zero. Go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ Nuäär kɛɛliw bɛ bä ra access. Mäni Lɔw buɔ̱n tämɛ Lɔw puɔ̱nykiɛn ci ni ti diɛ wä mat ni kɛ rɛy nɛni tiɛni. Kä mi wëë tuɔɔk bä ɣöö Jɔŋley jɛ la capital city diɛn nɔ. Ba mi cual market mi la duŋ ŋa̱t mi la duŋ Lɔɔk kä rɔɔdiɛn ba create gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö yɛn mi cia man rɔɔdu rɛy nath ŋi̱i̱c mi la wä tuɔɔk kɛ ɣöö yio̱o̱kun diaal ba wä jɛn market an mɛ kä market yɛn cia rɛ thi̱n. So kɛn ti diaal ti banɛ kɛ luäŋ kɛ assess ni ɛn tämɛ mɛ tuɔɔk ni ŋɔak kä zero. Cuanɛ gaat kɔn bä ba̱ny biɛl mi kän kɔn luäŋ yɔr piny mi ba lɔ yɔr piny kɛn. Kuɔn tämɛ kuanɛ lar mi loc kɔn kä Makal today. Kä canɛ wä nhɔk ni thuk yɛ wal i̱ jɛn thuk wa yieth ni mi wä tuɔk ma kɔn diaal banɛ wä thil thuk ni kul jiɛn i̱ yio̱k kɔn käm kɔn kɛn wä kɔn economy dan wä kɔn ɛ kam ni kɔkiɛn. Ɛ jɛn kual a lar ɛn tämɛ la wä yɛn loc na kä Makal thil thuk Makal mi wa yieth ɛ ji̱ käny. Bä te kä area mi dɔr mi cäŋ ni mi la cɔal i̱ Mamath Jak nan ɛ jɛn dee kɔn wä yieth ɛ kɔn banɛ kul survey kɔn. Kä banɛ cɛŋ ɛ kɔn ko̱ŋ i̱ kɔn wä nɛy diaal bi kul ben kɛn kä kɔn thil nɛy ti ŋuan la jiɛc ti wä kä nɛy ti tɔt la bä nɛy ti tɔt bi ben kä nɛy ti ŋuan. But mi thil yɛ many la tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Ɣän jɛn go̱o̱r ɛn ɛnɛ bä mat ɛn ɛmɔ. Ji̱ käny will always be ji̱ käny. Ɛŋu cɛ moc kɛ 1 second ni Gac Bol kä riet pay lat gɛn mi kuac ni tut. Oh, go ahead. La ruac mi ciɛm ruac pay lat gɛn mi kuac ni ci nɛ yɛ wä lat ca wä mɔŋ ni jɛ la wä mɔŋ ni jɛn ciɛ gua̱a̱k kɔp, ciɛ gua̱a̱k kɔp kɛ. Tɛm ni moth ɛmɛ di ŋuan ni cia nɛni cäŋɛ dal la than a rɔ a lar i̱ ɣän wut ɛmɛ nɛnɛ. La community ni kɔn Nuɛri. Ɛ kɛn naŋ diɔk kärɔ, kɛn naŋ ŋuan kärɔɔdiɛn. Ɛ kɛn ji̱ käny kɛ Lɔw kɛ ji̱ Pangak kɛ Bentiu. Kɛn i̱ ti gaari cɛ kɔn dee dhal kɔn wuni ti di̱t. Kɔn warɛgak ɛ ca gɔ̱r te nath thi̱n ti dee kɛ implement. Dee rut dee bɔk na buni dee ŋa̱c wuni nɛ na bɔk winith. And then mi cia ben cɛ ji̱ yɔc la ba wek la tëëk guɔ̱m tɔn wa lɛl jɛ mäth. Ni ɛn puɔ̱ny Gajak ɛ wäät Gajak ɛ nɛmini ɛ Gajak ɛ gan ma thia̱ŋ Kiir kɛnɛ jiök Kiir ɛ cɛk thilɛ kɛ ɣöö dee kɛ lɔ wä lat i̱ tëëk ɛ ga̱ jiök kɛ ŋa̱ni. Ɛn nɛmini mëëdan ca kɔn lat cuaŋ wul jiök i̱ wurɛ go̱o̱rɛ jɛ bi wi̱c Nuääri bi ɛ kɔn ŋa̱c. Wi̱c Nuääri mɛ la da̱k bath kɛ na ni bä. Wi̱c mi bɛc bɛc bä sometime. Kɔn tɛm ni yɛn wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r ba jiök guic la ɣöö nɛ bi rɔ wä jek bä la thil i̱ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ ɣä Gambɛl ɛn a jiö duŋ mi ta̱ yio̱w dee ji̱ in puɔth tu. Deal with it. La market lat gan mi kuacɛ jɛn ɛ näk nak kä Gambɛl ɛn tɛm ni Nuääri kɔakɛ ni nyin buny kɛn. Kɛ buny di bä ni kä guam nanan. Kɛ wä kui̱c kɛn market kä cikɛ rɔ jiɛk bär ti kui̱c kɛ market. Gari wuni canɛ waŋda lɛp la thok. Ɛ jɛn gua̱n tɔɔri dee mathin nɔ ni. Oh, wow. Thank you very much. Cɛ gɔaa loŋ, ko banɛ tekɛ path, banɛ tekɛ. Kuäär Ga̱y, second, a lar a Panɔŋ cikɛ Gambɛl ciɛ yɛn. Kɛ riet pay lɛt tuut. Jiɛn Panɔŋ, ɔ ciɛn Panɔŋ ti nɛ mui. Thaa Gambɛl ni wal. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Okay, jɛn ji̱n ay ɛn tämɛ kuanɛ ka̱n nɛ kä yɛ kä Gambɛl ɛn tämɛ ciɛ jɛn. Ɛn kɛ kɔn kɔt ba̱nh rɔ. Kä kɛ kɔn kɔk bieyni tɔ kä kɛ kɔn kɔk kuan tɔ kä ŋu ŋuan ni kɔn ciɛ ɛn i̱ thuɔk ɛn ɛmɔ. Jɛn. Okay, kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö bi ka̱n mi bä rɔ kul luɔc kɔn. Ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö bi ka̱n mi bä rɔ luɔc kɔn. Ala ɣöö ɛn bus station ɛn an puɔ̱nydɛ. A cäŋ ba gä däk mä duel diaal ni kɔ̱kiɛn. Banɛ rɔɔdan cak thukni kɔn. Banɛ rɔɔdan ni cɛ ala ɣöö bieyni kɔn banɛ gä kɔk kɛ kɔn. Banɛ kuɛnan kɔk kɛ kɔn. Banɛ license ni kɔn, banɛ kɔn math kɔn, banɛ wuni kɔn ŋuan ni kɔn. Bi riaŋ bɛ rɔ kul luɔc kɔn. Kɔn mɔ kɔn nyuur la wä ci kɔn market create. And then banɛ jaŋ ni buny kä riaŋ mäni cäŋ dɔ̱diɛn. Kä buny will always be our first class in Gambela. But ko ŋuan ni kɔn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛ area mɛ mi canɛ lar da̱ŋ ni jɛ. Mi cäŋ ba dhɔr ba däk. Area ni diɛ wä däk area mi wa däk mi ka lar gɔaa ni wän mi ji̱kɛ ca lar ni jɛ kɛ juac. Guɔ mɔ diɛ däk. Ɛn duel juac ni duni mɛ ma dak mɛ ko bɛ kula thuk. Ma ji̱n bi cu wok riɛŋ ɛn tämɛ. Ko mi cäŋ ji̱n nɛnɛ kui̱c riɛŋ ni wän bä bɛ ŋɔaŋ bɛ ŋɔaŋ ɛn ko kuak lɛ kɛn ya ku wä bi ra riɛk. A ɣän kɔn market na mi ŋuan yɛn. Lɛ yɛn na go̱o̱r bia market bia create bi yio̱w diaal kul ben kä yɛ. Amäni yio̱w ri kɔn kui̱c kɔn pägɛt yɛn i̱ dee ma ban pägɛt yɛn ŋa̱c mɔ kɔn wä lɛl inɔ. So ti diaal ti go̱o̱rɛ leadership mi la duŋ Nuäär community. Go̱o̱rɛ leadership mi la duŋ Jikäny community. Go̱o̱rɛ leadership mi la duŋ Lɔɔkä, mi la duŋ Bentiɛw. Ala wä nɛy ti la diɛn all the time. A research. Ku ɣöö human being ɛŋu la go̱o̱r ɛmɔ kɔn ci kɔn bia jɛy. Banɛ rɔ lɛl ciek ɛ Jewish, banɛ rɔ lɛl ciek kɛ Somali, banɛ rɔ lɛl ciek ani. Ala ɣöö kɔn market ɛmɛ go̱r nɛ jɛ ɣöö jɛ banɛ ŋa̱c ɔ kä ɣöö jɛ riäŋ nɛy diaal thi̱n. Ɛn wec mi canɛ wä thi̱n cuanɛ a go̱r nɔ banɛ rɔ mana lam na go̱r nɔ banɛ nyuur la kɔn banɛ market ɛn banɛ nyiak piny la kɔn. Ɛ jɛn guɔ̱tɔr jɛ mat kuäär ka cieŋ ki ɣöö ciɛ lɛ ja luɔc ɛ thi̱n kɛ wan. Okay, yeah. Thank you, thank you very much. Kuäär ka tem dee lat kä ruac lat kä ruac lat kä tut. Okay, ri guɔ̱tɔr. Tem mi tɔ dee lat kä ruac lat kä tut. Wet, wet, wet. Liŋɛ? Okay. Okay. Tëëkɛ riet mi dee lat riet tɔt guamɛ tëë mi ca lat tut nin kɛ duŋ community a kɛ yɛn wä Jikäny. You know, ŋä jiɛ gɔaa tut, thaban, ala blessing. Mi ca wä puɔth la lat kɛ Kuoth. Tɛ ram mi la kämɛ jɛ kä family wä. Bɛ kam jɛ. And then bɛ nɛy kɔŋ bɛ kɛ luäk kɛ jɛ. Yɛn Jikäny dɛ mi wä guiy yɛn dɛ ŋuan yɛn kä Western world. It's a blessing to our community and it's up to you wä bi identify di. Ciɛ jɛn. One day tɛ ram mi ci nɛy kulɛ kɔn ruac. Cia kulɛ thiec a went deep into ɛŋu mi guic kä ja̱a̱ŋ ciɛ man ɛn ja̱a̱ŋ. Ɛŋa dual kɛ ɛlɔŋ. Cɛ rɛw lat. Cɛ ŋäc ji̱ ɣöö mëë danɛ ca wut i̱ cɔal ɛ Tɔm mi Duɔth mëë ca woc. Ɛn thɛn inɛ ruac kɛ ram ran a ɣöö cɛ ŋäc ji̱ ɣöö Tɔm mi Duɔth ɛŋ lat tɛ woc. Tɛ rɛw ti cɛ lat tɛ kɛl mëë lɛn kɛ banɛ kɛl lot tɛ rɛy diɛn jɔk. Cɛ ŋäc ji̱ ɣöö, you know, cɛ ŋäc ji̱ ɣöö ciɛ man ɛn ja̱a̱ŋ. Kä a kɔmiɛn dual kɛ kɔmiɛn nan. Dual kɛ low, dual kɛ kɛ bul. Ɛ jɛn. Cɛ ŋäc ji̱ ɣöö community kɛn dual kɛ. Ɛ ran dhɔaara. Mi ɛ liak da yu jiö ni ŋä dual kɛ kɔn wut ɛ kɛ. But he's telling me the truth here. Cɛ ŋäc ji̱ ɣöö what is happening ɛ ɣöö nɛ, they are working hard on with the Jikäny they can neutralize the politically. Jɛn guic jiɛn täämɛ. Thilɛ ci kɛn go̱r tɛ gat Jikäny mi dee ben nhial. Mi la nhɔk kɛn ti thap thap. Ci kɛn ram mi very serious ci kɛn nɛ. Lɔw go̱r kɛn dee kɛ lɔw dee kɛ neutralize di. Cɛ ta̱a̱ ca lɛl bul. Cɛ ŋä jiöŋ kɛn nɔ. You see now. Ɛnɔ mɔ, ɛŋa nɔ mɔ, ɛ gua̱n tɛɛran cɛ kɔn assessing that. Ŋä yɛ power kä community wä power tekɛ gua̱a̱mɛ. Ciɛ jɛ ni. It's up to us now how to identify that. Yɛ lar yɛ nɔ, kua yɛ nɔ mɔ kɛ wä nɛ. As Jikäny, yes, ŋuan yɛn. It's a blessing to our community, you know. Duɔ̱ɔ̱p direct ci nan wä bia kɔn direct, ne bia kɔn direct. Mɔ bia la dɔ kä Western world, te kɔn kä Western world wanɛ mɛ. Mɛ gɔaa bɛ kɔn benefit kä mi cɛ gɔaa, and then bakɔ nyiath kɔn duɔth na banɛ wä thin gɔaa kɔw. So direct ci nan tɛkɛ yɛ. Ɛn ɛ yɛn wian dee lɛt ni mɔ. Cäŋ yɛ la ni wä te mɛ wä ne ka community. Ɛn ɛ policy ci ben. Mi ya wä community ka community tuɔp tuɔp di te te ŋa̱n ni. Cikɛ gɔw. Kɔn duɔth na dee guɔ̱ɔ̱r yɛ. Duɔ̱ɔ̱p bia kɔn bo̱o̱th kɛ jɛ mɔ banɛ wä thi̱n ɛnɔ. Kɛnɛ ɛ jɛn wian lat ɛnɔ mɔ. Yeah, thank you. You guys have absolute power. It's up to you guys wä bia identify di. Thank you. Thank you. Yeah. I think Rodamir, thank you very much. Tämɛ ɛn gat puk ni panɔm. Panɔm ba jɛ moc kɛ gua̱a̱th. I think tut kiɛ wä ti nɛ jek la kua wrap up. Ɛni ba jɛ bit panɔm. Ti kɛn ruɔk bec bec. Ɛni ber. Yeah. Yes, network there. Yeah. Agɔ along. So ci lɔ tɛth, ya kɛn system ni structure kɔn tan ca la lat ni. Cikɛ jiɛk along ko kɛn dee mɛ lat kɛ kul naŋ kä ground kä grassroot level. Luaŋ kä kɔn ko dee kɛ nɛy tin te piny dee kɛ ruɔy cuɔp. Ɛ wan mɛn guiecä dee kɔn guic ɛ gɔaa kɔn culture mi jiɛk mi la wa thunduk mi dan mi a lɛp mi ci na tekdiɛn bat nɛn ba cam nɛy dan diɔk wa ca duŋ wec ɛ gɔany kɛ. Jɛ riɛk te kɔn kɛ riɛk audit, auditing. Yɛn te dee yu la̱r yɛ bieyni tin kɔk nɛ wec in gua̱a̱m ɛmɛ wa̱a̱r kɛ bekɛ wee ti yɛn thi̱n in. Lɛ kɛn ɛ bi ba nööŋ ba cuɔt duëël kɛl mi tɔt mi ci thia̱a̱ŋ bɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ bi nɛ diaal kuth in kɔk thi̱n. Ala ɣöö ram min kɛl in ca la̱th thi̱n in guickɛ ci guic ni ɣöö bɛ kɛ kual, guic ni ɣöö bɛ la̱t mi di̱i̱t la̱t. Mi ba la̱t ɛ lɔaac kä bi yio̱o̱k in ŋot dee kɛ kä kuëc yio̱w naŋ rɛy. Ɛ kɛl dee yɛn la̱t ɛ nyɔk. Ɛn täämɛ yɛn te yɛn kɛ yio̱w. Cäŋ lar yɛn gaat Nuäär te thɔŋ mi in diaal. Bi yɛn system rialikä mi ca yio̱w bi lɛ jakä duɔ̱ɔ̱r bi yɛn jakä bia lɛl nɛ bia lɛl nɛ lɔ dee yɛn mi di̱i̱t dee yɛn bɛŋ lɛp. Mi dee lɛt gua̱a̱ŋ dee yio̱w dee yɛn yio̱w jakä rɔɔdun yɛn tɛk yɛn jak yio̱w tɔ kui̱ yɛn jak ni ɛ kɛn thäm jek yɛn thäl. So ɛn ɣöö dee yɛn te run yio̱w rɔm kä thil yɛ duɔ̱ɔ̱r rɛydiɛn garɛ. Ɛn la na guic bɛc ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ kɛl dee yɛn lat duŋ riɛkdan kɛl ni auditing. Kɔn dee kɔn yɛ thil wut pa̱ny garɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r lat mi dee cua muɔc kɛ ni jɛ likɛl kɛ mɛn mi kɔc lɔcdɛ. Mi dee duɔ̱ɔ̱r cu lat mi di̱i̱t mi dee nɛ diaal kɛn ɛ thil ɛ thi̱n mi dee yɔ kac dɔɔr ɛ kuak. Nɔmɔ weakness ɔ banɛ guic gɔaa gɔaa bi kɔn guic gɔaa. Mi ci yɛn mi duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t kɔn diaal jiɛn ni piny wëë kä ram kɛl kä wëë ni kä yɛ. Ɛŋu dee jiɛk ɔ riɛkdan ɣöö ro̱o̱m kuak ni kɔn mi ca ran kuany la yɔc ciɛ bi yɛ mi̱th in ji̱ dhuaar mɔ kɛɛliw ji̱ dho̱o̱r mɔ kɛɛliw ɛ jɛn däk kɔn. Te kɔn lua̱ŋ di̱i̱t lɔ̱ŋ. Location an gɔaa. Ro̱o̱m kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä te cial wä kui̱ mi dee kɔn te ŋuan lɔ̱ŋ dee kɔn yath. Piny ci thɔr biɛl kɔn bi dan ca Nuɛl i̱ math ca lat in gua̱a̱mɛ. Cua te kam nhial kɔn part of it. Cua jiök gar in thɔr biɛl la kɔn kɔn ji̱ thɔr biɛl bath ni tɔk gar dee kɔn yu thet wuɔr thi̱n. Kɛn kɔn nhɔk gua̱a̱ nɔmɔ. Cu, I don't know, liɛŋ liɛŋ kɛnɛ guic kɛnɛ dɔ̱ŋ kɔn pel kiɛ ŋu. Kɔn kɔn kɛ thilɛ kɔn ti kuatkɛ. One. Okay, dee diɛn ɛn gaat duɔ̱ɔ̱r dee thil thɔr biɛl dee ku yɛn kɔk ɛn thɔŋ te ku yɛn ko̱r ɛn thɔŋ mi. La thɔr biɛl tɔn ɛn te buɔ̱m buɔ̱m ni gɔw te dee ben dee yɛn logistic mi gɔaa lɛl gua̱a̱mɛ dee ya jɔr ni gaat dee yio̱w jek. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal cɛ jek kɔn kɛ manpower problem. Kä min jak kɔn bi kɔn thil manpower ŋuan kɔn duni ram a go̱o̱ri mi cɛ te gua̱c jek dee mi̱eth ci ma diaal bi min dee ku la̱t ni diaal bi bath. Go̱o̱r guic kɔa. Topic lat kɔn mɛ wee dee wec dee gɛr di ɛ topic di̱i̱t. Cause ni kɛ diaal jak na kä nyuan. Ci lɔc tɛth ɛn thil mi di̱i̱t bä lat duni kɛ time bi yɛ ruac jɔ kɛ Saturday dun diɛ bi kula Sunday kɛ ni. Go̱o̱ri di time dee ŋa̱c. Yeah. Ɛ jɛn gua̱a̱n dɔ̱ŋ dee thi̱n kä tukdɛ. Ɛmɛni mɛ dɔ̱ŋ dee guur jɛ kɔ mɛ naan wa yɔni yɛ rɛc. Yes. Wa yɔni yɛ rɛc. Wa yɔni yɛ rɛc kɔ cɛ liŋ ɛn ɣöö thil luäŋkä. Wa yɔni yɛ rɛc mɛn tɔl dee la̱r yɛ ci lɔc tɛth mëë dan mëë ci gak guɔ̱ŋ mëë ci gua̱c kärɔ̱diɛn mëë gak guɔ̱ŋ gua̱c kärɔ̱diɛn. Cɛ thil gua̱c nyuun a thi̱n. Gua̱c ɛ cu na nyuɔ̱ɔ̱r lar kärɔadɛ mi ji̱n wi̱i̱ jiök kɔk kak na rɔ̱diɛn. A wee jɔk thɔŋ mi kɛ ɣöö te lar kɛ mal, kɛ ɣöö te lar kɛ mal. Cua Catholic mi di̱i̱t cua la̱t, cua la̱t, cua la̱t. Catholic cua la̱t. Mëë wee ji̱ raar ben wee bi ga̱a̱c jaak diaal ben duɔl gar gua̱c ɛ cua jek dee na lɔ̱ŋ thi̱n jɛn Catholic. Nɔmɔ kɛn diaal la ka nɔŋ mal. Mäni ɛn täämɛ bä mi lät yɛn duɔ̱ɔ̱r. Gɔaa wee bia guic bä wi̱i̱ nith dee gɔaa. Mɛ dɔ̱ŋ thil mi dee ma diaal. Nɔmɔ kɛɛl ti kɔn kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni wec ɛmɛ mëë däk na mëë dan duŋ nɛy tëë däk duŋ cikɛ rɔ moc kɛ yiër yiër tɔ̱ kɛn gua̱a̱k gar ci dee luɔ̱c kɛn jiɛ yiër kɛ baŋ. Dee luc ran ji̱ kɔaŋ ni gar. Business kɛɛliw ci min kul la dee dɔ ɛ kɔn dee rɔm dee te tek dan mɛ yio̱w dee te dan ti yɛ raar ni guamɛ. Ni rin jak thuk ɛ lät kɛ kɔn. To tell you the truth. Ni rin kɔ kuak kɔn. Kuak kɛ guamɛ kɛ yio̱w ri jek ni guamɛ ri kä kuak kɛ bä kɛ yio̱w jek yɛn thɔŋ mi. Mɛn dee kulɛ thil kɛ kɔn luaŋ ɛ thil cɛrɛ rɔadɛ. Kä thil cɛrɛ bee kɛ ci na ruac. An te ruac mɛ mi wa dɔp. Cɛ bia ruac baŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi na ŋɔŋä. Nɛy ri gɔ̱a̱rä kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä te wen te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wuni ci Kuoth na te thilɛ nɛy te kɛl ti mɛk rɛy nath dee nak gɛr. So jɛn dee la̱t jɛn ɛmɔ ci lɔc tɛth kɛ ɣöö cär in di̱t ni ɣöö bi kɔn nak gɛr di. Mɛn dɔ̱ŋ dee la̱t i̱ kɔn cien tok Kuɔth. Kɔn cien tok Kuɔth ban mun te kɔn kɛn kɔn ni a cie tok Kuɔth kɛ ɣöö thil mi can ni cam thi̱n kä kɛn kɔn la̱t gua̱a̱r dee kɔn la̱t wä gaar. Nɔmɔ cäŋ lat kɔn ɣöö pur kɔn kɛ te rɛk rɛk nɛ la puɔr jɛ raan baaŋ dee yio̱w jek. Ci bɛl mi a duɔl gua̱a̱ kɛl yɛn mi ya la tɛ̈ ɣöö kɔn bi nɛy bɛl kɔk. Bi nɛy pur bi nɛy bɛl kɔk la ɣöö tok yɛn kɔk bɛl di yɛn riɛl di yɛn guäth tɔ̱ di̱t di la̱th karɛ. Nɔmɔ bä dee na wä kɔk dee yio̱w jek. Täämɛ guiɛ mun baaŋ kɛ ɣöö kɛ kui̱ riɛŋ di gööl tin mi̱eth kɛ nɛy rɛ̈ gaar kɛ bɛl bi gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Ni kɛn tin bɛc bɛc tin kɔn i̱ cia lat mindan pen a lat. Ɛ lukar na pen a lat kɛ mi wee pur kaadu kɛ buɔ̱m di ben ŋuan te kɛn pur bikɛ ben. Ɛ nɔmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ŋuan. But mi ti yɛn thɔŋ mi dee yɛn mi gɔaa dee yɛn dɔp kä kawaii kɔn te yɛn kua̱ ta̱a̱ kawaii kuɛn la diɛl liŋ ni kɛ yɛ math. Dee yɛn nɛy lɛ nyɔk kulɛ gɛɛr bä kɛ ta̱a̱ dee na wä thi̱n kɛ kɛn nɛy kɛ nɛn kulɛ a dee liŋ nikɛ yɛn nɛy ti cikɛ nɛn tɔ karɛ wuni cuarkɛ jal lɛny. La wä cɛn bi lar wä cua luny jɔk la Nuɛɛr luny jɔk la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɔ kiɛn la ji̱ päth wäl ti bi na gɛɛr ka. Cuarɛ nɛy naŋ kɛ puɔth wäl. Kɛ one second. Cɛn tɛ kɔn ci nɛy third world bɛl wä nɛy puɔth wäl na. Ai ta̱a̱ kɛ wa jɛn ɛn cieŋ ŋun ni gat i̱ yɔ. Ta̱a̱ kɛ wa jɛn ɛn nɛ li̱eŋdɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛn ɛn nɛnɛ. Yeah. Ɛ tämɛ kɔn kɛ kɔn nɛy ti ŋual ran gɔl a naŋ kɛ matu bɛ naŋ kɛ jimɛ bɛ naŋ wi̱ni ko jɛn bar rɔ kɛ na. Ciɛ jɛn. Ba ta̱a̱ kɛ wa jɛn ɛn gat cäŋ a displacement, a culture kuna displace. A jɛn kualɛ lar rɔ gatdu cäŋ cɛ mi cɛ turn 18 a dap ji̱n puɔ̱ny ji̱n panɔm wee turn 18. Cä ŋot a la wee diri yɛ support ko tämɛ ca wut cɛ ɛ tämɛ wee wi̱ny muɔ̱n bɛ jɔɔny ji̱n mi wi̱c a wee ŋi̱eec kɛ muɔc ɛ nyɔk. Ciɛ näk kä ti nyin ŋuan. Ji̱n ciɛ näk kä wee ɛn ta̱a̱ lɛn ni nan ca dapɛ. Ɛ tämɛ cɛ mi utilize. Ko ciɛ ŋi̱eec kä wee la na tɔ̱ juɛl baŋ, ciɛ ŋi̱eec kä wee la puak baŋ, ciɛ ŋi̱eec kä wee la mi̱th baŋ, ciɛ ŋi̱eec kä wee ŋot kok yɛ war. Kä mani girlfriend bä ciɛ ŋi̱i̱c kä wi̱i̱ kɛ kok bieni ma girlfriend kɛ kɔn ŋa̱ cɔl man kiɛn kɔn thil kɔn wial girlfriend. Kɛn diaal. So tɔtɔ mi kän kɔn gɛ ni päl. Yeah, that's true. Kɛn kulɛ ŋuɔt nɛ kɔn ala wär raan wär dämuɔr wä jiök yɛ ku nyuur gɔɔlu kiɛ dap ji̱n ci wä jiök ku nyuur la ji̱n kɛ wä ci di̱t. Cä lon wä lo̱k yɛ. But ji̱n go̱o̱r ni wä jɛn. Bɛ wä decide jɛn ɣän bä li̱w thar jiath kiɛ ɣän ba buɔ̱m yi kuoth a ka̱m ɛmɛ. Ba la̱t kä ɣän ɛn bä kula rak kɛ yɛ. Yeah. So ɛn tämɛ mɔ kɔn wä lɛl inɔ ala wä thiak ɛlɔŋ. Kä wa ciɛ wä ram mi ciɛ kä wa lo̱k ɛn ɣän ta̱r lɛn ca dap bä ma a ci bi li̱w ba. Kuɔ ji̱n mi wi̱i̱ turn 30 years old thɛm mi ci la̱t ma run tëëk youth. That's true. Kä tämɛ la jiäk ɛ wi̱i̱dan la wee ɛ 40 years old i̱ ŋot ɛ jɛn dara dhɔt däman kiɛ dhɔt kuɔn. So ca thok ɛ run tëëk ɛ den dara ŋɔak ku la̱t kɛ ci kä näk ci ram wee ci nhɔk nhɔk ku la̱t kä ci nhɔk ni jɛ. So nɛmɛ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r go̱o̱r nɛ ɛ earlier. Ɛ tämɛ la raan la̱t kiɛ ya wä päl. Bi raan nɛ la̱t construction ɛ wä päl ŋi̱i̱c mi lɛ kɛn a päl kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ŋäc jɛn bä wä dhɔr Panɔm yɛ bä tɔc thi̱n kä ciek dee bä män ri gat dämɛ rɛc juɛy bi Panɔm bi naŋ duel wa. Jɛn mi ŋäc yɛ ciemɛ rɛ ni wanɛ mɛn dee ɛn te mɛ mɛ lat dämɛ dee ciɛ lat dee päl baŋ dee ko ŋäc jɛ nyin kä ti thɛrɛ. Kä mi ŋäc jɛ wä te dhɔr mɛ kɔc luɔt bä te thi̱n yɔ mi bä gɔl wä naŋ thi̱n kɛ ŋu ŋu dee nhɔk wä bä lär wanɛ kɛ tha̱a̱ŋ da wä. Ala wä jɛn a jɛn mɔ bä go̱o̱r wä banɛ wä thi̱n ɔ kɔn banɛ päl bɛl bɛl ko maar ciɛ obligation. Maar puɔ̱nydɛ jɛn nä kɔn rɛy culture da. Kɔn i̱ wä lɛ nyan lath kɛ kɛ market kä ci kɔn ŋäc canɛ lath kɛ market. Kuɛn nyi kɔn a mar wä tuar mi jɛn bɛ yio̱w jek kɛ jɛ mɔ. A kamɛ di lät mi jɛn därɛ yio̱w jek kɛ jɛ mɔ. A mar gua̱r mi jɛn därɛ yio̱w jek kɛ jɛ mɔ. Bä därɛ luäŋ kɛ lä ni la wä ta̱a̱ lɛ ni mɛ ca dap mɔ. A lɛ dɛ. So wänä mɔ yɔ banɛ cu tiɛɛd banɛ cu ben kä kɔnɔ. A ŋut kɔnɔ kɔŋ jɛ buny a yath market piny a wanɛ. A market biɛ kul yath kɛnɛ i̱ piny kɛnɛ i̱ kul a nyur yɔ kal. Ciɛn dämɛ mëë ɛ däm yɛn jal kä Gambɛla bä dhɔl ŋuan jek jɔk kal ŋak. Ca cok kɛ lɛl inɛ. Kualɛ lim ni ɣöö dit kulɛ ben yio̱c lɔcdi jiääk dit ram mɔ jiökni kɛ ŋak mɛ yɛŋ a yak bi wul ja wä kɛ na näk kiɛ wakä näk. Ɛn culture mɛ cɛ ŋot mi lät kɔn kɛ jɛ däm ruac kɔn. Jɛn ɛ la ɣöö ya ɛ rɔŋ. Ai go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dhɔru ji̱n pan ɣöö bi te ni ciek ji̱n kɛnɛ gaat in ci dap ti ŋot kɛ kuɛ gaat in ci dit bikɛ tuk ciek. Ko̱m wä kän cikɛ tuk ciek jak ɣöö nɛnɛ bikɛ pi̱th ala nɛy ti thil mi ba luɔ̱k kɛ dik. Ɛ jɛn so ɛ jɛn gua̱n tɔɔt riɛ mat kä guɛc jɛ kɔn we are getting there. Thank you. Ai. Yeah, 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 yeah. Yeah. Thank you. Panɔm te. Kar mal yɛn. Yeah, Panɔm ji̱n thin ta. Very good. Okay. Ɛn thin ya liɛŋä ji̱ lɔŋ. Kɛ ruac ti gɔw lɔŋ. Liɛŋä ji̱. So, okay, thin tɔ di rit. Ko tamɛ bɛ ya mini gua tɔ rit nan ci rɛ cia yukul ka cuɔŋ mɛ ti tu duɔ kul ma thin den tëk mi di rit ni la final. Ala ɛn. Ɛn kɛ ram dɔŋ. Yin Panɔm. Ala ɛn ya it's okay banɛ kuc jek. Thank you. Banɛ kuc jek ya time cɛ wä lɔŋ banɛ kuc jek kɛ Saturday mi ya. Ban jek gua kɛ Saturday mi. So jɛ gua lɔŋ ɛn ta Saturday kɛ nɛy ta ba tuɔk kɛ 7 PM kɛ West Coast kɛ nɛy, which mean ba thaa 5 kɛ run waŋ kɛ Gambela kɛ Addis. Cäŋ bi wä ben kɛ thaa 7, thaa 8 kɛ run waŋ. Kɛ Saturday kä yɛ kɛ Sunday kä yɛ kɛ gɔaa bä cäŋ kɛ thaa 10 bä, thaa 9. Okay. Okay. Thaa 9, thaa 8 kɛ run waŋ. Yeah, Sunday I will be free. Yeah, Sunday I will be free. Kɛ thaa 7 kä nɛy. Which mean thaa 5 kä yɛ kɛ run waŋ kɛ Sunday. And then di ti nin bä di wä ben kɛ thaa kɛ 2 hours. Okay, that's good. Yeah, that's good. Yeah. Thank you very much. Ɛn tämɛ. Ey, thaa 10, thaa 9, thaa 10 wä thaa 9 wä thaa 5 lɛn lɔr. Yeah, bi jek, yeah. Bi nɛ jek bä. Ba bɛ jek ji̱ bä. Bi liŋ bi jek. Bɛ jek ji̱. Cɛ lɔcdä tɛth. Oh, yes, yeah, that's good. Gar mal, gar mal yɛn nɔ ka. Tu da ci kɔn ci nɛ jek yɛn gak nɛ jɛ kɛ topic dan. Ɛn gɔaa, mal na, mal na. Cɛn bi ruac, cɛn bi ruac bä ba dee gɔr ɣöö dee liŋ a gɔaa, cɛ rɛ mi ca duɔn nɛn ni kɛ gua̱a̱r tɔ talet. Bä tekɛ part two kɛ man kɛ Saturday. Topic dan ruacɛ kɛ pi̱i̱ kä ti diaal ŋa̱r ci ŋa̱k tɔni all this thing bi ca thok duel, ji̱ kɛny ca ba̱ny piny. Ni kɔn ji̱ kɛny kɔn thuk duel kɔn daar ci kɔn lɔ ba̱ny piny na thuk duel ci ŋa̱k, ci ŋa̱k. Yethin da ja ci kɔn ba̱ny piny a pɛt. That was symbolize thuk duel da̱ŋ bäkɛl. Wek kä Nathir ci kɛn na da ji̱ community kɛn pɛt. That was symbolize thuk duel da̱ŋ bäkɛl kɛ da̱ŋ bärɔw. So ɛ jɛn ruac kɔn kɛ jɛ wun nɛ kuɛ beth kɔn ti kɛny. Ɛn ti ni naŋ kɛ naan ni kɛ loc kɔn kɛ jak jak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn 21st century yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn kɛ dunia compete ben kɛ mentally. Kɛ wun nɛ bia technology bia gɛɛc di bia gan ɛn duel kɔn ready. And then bia develop. Kɛn ti ni kɔn ti kɛny ni bi lɔw cuŋ cuɔ̱ŋdiɛn kɛn ti kɛ tu community ti kɛ cieŋ. Ku wi̱i̱ kä ban Pangak. Kui̱ kɔn ni ji̱n mi la ji̱n nɛ kɛn ka wä ni thuk duel kiɛn kiɛ dee mi la rɛ. Kiɛ wi̱i̱ kä la kiɛ dee lɔŋ la. So jɛl kɛ kɛɛl la thuk duel kɛn kä Bentiu ŋuan ni kɛn kiɛ thuk duel la rɛ. Kiɛ bul pua̱ny kɛn kiɛ dee la rɛ kiɛ thuk duel tɛk in da̱ŋ di. Kiɛ ji̱ kɛny kɔn te kä wɛ thiec kiɛ dee la rɛ. Tuur nɛ kui̱ kɔn kɛ jɛl kɛ kɛɛl la thuk duel kɛn cɔl kɛ ji̱ kɛ cɛŋ. Kä kɔn ji̱ kɛny. Ji̱ kɔn di kɛny, ji̱ kɔn ba̱ny piny, ji̱ kɔn ka jak ba̱ny piny, kɛn ti na thɛ di kɛn ji̱ ka jiök ba̱ny piny. Ji̱ kɛn thuk duel kiɛn. That's you can na busy the weekend all the time, all the time. Ɛ jɛn topic ci na ruac thi̱n mi dan ɛlɔ̱ŋ, ci na jɛn ta thi̱n na kɛ thɔni DH, almost thani bäkɛl. So jɛn the topic right now, kui̱dɛ wun. Gɔaa, cia jɛn bɛ. Ya, ɛ topic mi gɔaa, go̱rɛ ruac mi pɛl piny cɛ kan liɛŋ gɔaa lɛn a bä gɔaa tɔt jɛn a busy lɔŋ a walɛ kɛ lɔŋ. Cɛ dee bɛrɛ jɛ nin mi kɛ tuk duk jɛ nin lɔ ni dee bi liŋ mi lɔ dee cual tekɛ mi lɛl. So anyway, dee lari yɛ malɛ, Peter yɛn tu luɔl kɛ Panom. Ɛn gɔaa mi ba lɛl kɛ Saturday, jɛn Saturday la gɔaa dee mi gɔaa kɛnɛ Friday night, you know, ɛn bä kulɛ thɔk kɛ Friday morning. Ɛn lat la lɛt ɛn jɛn tam in cia tok Monday dee a pan. Yeah. So cɛ gɔaa ga ti kɛ ti gɔw ɛn jɛn mɔ. Mi gɔr kɔn banɛ jɛ guic a gɔaa. Ruac a gɔaa nɔmɔ. Ci lɔc tɛth, ci lɔc tɛth. Ɛn niɛn kɛ mal banɛ jek. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, yɛn diaal, yɛn diaal ci lɔc na tɛth ku bɛ raar ku gak raar. Ci ram kɛ kut kɛ cuɛ ba lɛl kɛ ba kut kɛ weekend. Am kɛn ben. Cɛ go̱r am kɛn ben kɛ ŋa̱t kɛn ɛn kɛ wun nɛ ben go̱r dɔ̱ŋ nɔk kɛ topic dɔ̱ŋ ti lɛt. I know ɛ Monday. Banɛ jɛ, banɛ luc jɔk kɛ Monday, kɛ ŋa̱t kɛ Saturday, kɛ part 2. So yɛn the same thing, banɛ bi lat kɛ bɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛ riɛt kɛ cu bi ruac. Ɛn i̱ lɔcdä tɛth bɛ raar ku gak raar. Thank you. Kɛ cia ben kɛ show tonight. Ɛn i̱ yɛn diaal bɛ raar ku gak raar. Okay, ci lɔcdä tɛth yɛn nɛy diaal ti ben walɛ kɛ Naath News Network, te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram kɛn gua̱th jek wä dee riɛt, sorry, bi lɛ jek kɛ part 2 kɛ mɛn kɛ ŋa̱t kɛ Saturday kɛ thiaŋ, lo 7 PM ba tok, 7 PM Pacific time, which means 7 PM ɛ thaa 5 kä Africa, kɛ Ethiopia thaa 5. So ci lɔcdä tɛth kɛ ca ben. Ɛn ɛmɛ good topic mi ba loc. I know bi tha̱a̱ŋ nath disagree kɛ jɛ, it's okay, but go̱r kɔn wä community nan bi gɔaa kɛ jɛ. Ku ti lät kɔn kä West, cakɛ naŋ Africa. Kä kɛn thim ci kɔn achieve kä West, ci kɔn ci achieve ni division, kɛnɛ liak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak. Particular kɔn ji̱ kɛny lat jɔk. Tin ŋuan kä West. Ci kɔn ji̱ kɛny nim, ci kɔn ba̱ny piny, thilɛ ram dee nyuɔth symbol of ji̱ kɛny mi ci kɔn moc kɛ bi̱i̱. Ci dee jek. Kiɛ Gaja community ba moc kɛ bi̱i̱ symbol thilɛ jɛ. Kiɛ Gajiok community ca moc kɛ bi̱i̱ mi symbol thilɛ jɛ. Bi jek thuk duël Gaja ba kɛl kiɛ thuk duël Gajiok ba kɛl. Tëkɛ ɛn thuk duël tëkɛ symbol kɛ bɛɛrɛ. Duŋdan wä kɛ nhiam nhiam kiɛ wä kɔn kɛ jak jak. Mi pal kɛ center mɛn kuala mɛn the chud in kuala cɔl na. Wä kɔn ni. So ɛn tämɛ cɛ lɛ wä kä Africa, bakɛ lɔ keep busy, bakɛ lɔ bi nyɔk keep busy kɛ go̱o̱r kɛ yio̱w ti kɔn ciɛ ŋak banɛ ŋa̱r. Ci ciɛ ŋak ŋa̱r pan ŋäcɛ jɛ. Liak, after liak. So ɛ jɛn topic ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Ku disagree, bi explain. Ku support, bi explain. Kui̱ni na rɔ fair kɛ kɛn diaal. Mi ji̱n gɔaa yɛ. Yes, bi explain mi gɔaa kɛ jɛ. Mi ji̱n cɛ gɔaa, ŋotdɛ ba go̱r kä ji̱. Cäŋ ci agree kɛ ram ci ruac kɛ nhiam. Bɛ tekɛ wɛy dɔ̱diɛn bi ma thi̱n mi guiy jɛ nhɔk jɛ jɛ. Kiɛ ku disagree kɛ jɛ at the same time. So time ku bi na focus kɛ reality. Kɔn ci kɔn ni di dit. Ɛ wä bi change ben, change cɛ bɛ la point, change point, the word change thil point de. Ɛ ji̱n ɛn kɛ kɔn change. Tin dee mi gɔaa dee kɔn car kä cɛ kä dee kɔn mi jɛ dee kɔn car. Dɔ̱diɛn dee ma thi̱n ku wä nɛ ruac ni di ŋuan kɛ action, kɔn diaal nhɔk kɔn action. Action kɛ community mi jäl kɛ jak jak. Go̱r yɛn strategy. Bia action kul use. Ku cia action bi use kɛ tha̱a̱ŋ jäl na kɛ jak jak. Go̱r yɛn wä bia rɔ̱dun organize yɛn ɛ diaal. Ku nyin kɔn ŋuan kɛ. Ku ruac kɔn kɛ political, ruac kɔn kɛ Nuer community, ruac kɔn kɛ Ji̱kɛny community, ruac kɔn kɛ church community, kiɛ thuk duël kɔn community kɔn diaal. Ji̱ kɛ yɛ kɛ lɔ kä Pangak kä Bentiu. Ruac kɔn kɛ gua̱th diaal i̱ gööl. So kɛ South Sudan mi ca establish wrongly. And then ci di̱t ni political jɛn ti diaal cɛ kɛ destroy. Ci kɔn bä kä politics kɛ do̱r kiɛn kä South. And then yieth kɔn kä ro̱o̱dan. Then ku kɔn disagree, ci nɛ kiɛn ku disagree. It take time ku ba action ba use. Ku mi ji̱n action bi naŋ a political action, a community action, a business action, a church action. What kind of action is that banɛ use? Yɛn ku kɔl go̱o̱r nɛ ban wee banɛ tuɔk jɛ go̱o̱r kɔn diaal. Nɛ mɛ cɛ ram mi ŋɔaŋ ciɛ go̱o̱r. Ram mi tekɛ a temper. Ram thil patient. Cɛ kɛ go̱o̱r. Ɛn ɛmɛ go̱o̱r ram mi tekɛ dhieel mi ci duɔ̱ɔ̱p pɛl. Ku mi lɛ ti duŋdu mi bi succeed tin la duŋdu mi bi moc kɛ benefit. Ɛ jɛn wee bi lɛ duŋdu ɛn ɛmɛ. Ciɛ simple. Ba ji̱ attack dup ti go̱o̱r. Bi ji̱ ram mi thil luɔt. Ji̱n gua̱n luɔm, gua̱n kackɛ, all the name ba kam ji̱. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal cu guic, cu lic wut kɛ nhiam nhiam. Ku min go̱o̱r kɔn wee bi gɔaa kɛ Nuer community. Cɛ go̱o̱r community dan bɛ jiɛk. Ci kɔn Ji̱kɛny. Ben luny kɔn. Kä wɛth mɛ ŋuan ni kɔn thi̱n. Mi ti Nuer community kɛ wrong direction mi jiɛk. ba guic kä kɔn ko kɔn majority. Ku majority ni ciaŋ a jɛ la blame. If something ca achieve ba wä ko ti majority thin. Something ci na fail jɛ wä ŋuan kɛn ci na fail. Ko kɛn tekɛ control. So kä kɔn yɛn ɛ diaal tin kɔn ɛ diaal te Western ti cieŋ rol kɔr yɔm diɛn an duel gɔr kɛ, you go to learn, you learn all these things. Ci kɔn dee ŋut kɛ jal kɛ jak jak. Wuni thuk duel kɔn diaal te ŋäcni kɛ lɔcdu ci kɛn dee focus thin kɛ ji̱n go̱o̱ri ciɛ nyi run ji̱n mayor kɛ run ji̱n county commissioner kɛ run ji̱n governor kɛ state kɛ ji̱n state minister bi ji̱n national minister bi ji̱n foreign ambassador. Run ci bi ruacni thuk duel run tɔt kul ci wi̱c focus thin. Bi ruacni kɛn diaal wi̱i̱ tɔ̱ wi̱i̱ kɛ ji̱ tɛɛru. So mi ji̱n mi ci mi ŋäc ji̱ national agenda. So ji̱n bi ŋa̱cni wur nɛ thuk duel Nuäär kɔn kɛ di kɛ wɛrɛw. Kiɛ bi lɛl kɛ nɛnɛ kɛ ŋuan. A political division kɛ ŋuan. But mi cɛ ben kɛ reality kɛ Nuääri kɛ thuk duel da̱ŋ di kɛ kɔn wɛrɛw. Bentiu kɛɛliw tëëkɛ thuk duel da̱ŋ bärɔw. Mi bi kä Central Nuer Pangak tëëkɛ thuk duel da̱ŋ diɔ̱k. Bi lɔw cu jiäk kɛ do̱r kɛl kɛ kɔn ji̱ kɛny lat jɔɔ kɛ kɔn do̱r kɛl. So banɛ rɔ dan eradicate amɛn gaat kɔn kɛ ɣöö min di̱t ni jɛn. Cɔal kɔn ji̱ kɛny bi raan a ŋa̱c. Bi thuk duëël ŋuk kä ji̱ kɛny bi cu ŋa̱c ku ŋi̱i̱c gua̱ bi thi̱n ku tuɔɔk kɔn thi̱n ku kɔn ben ku kɔn la jiɛn piny ku kɔn la wä nhiam. And then ci kɔn in loc thɔk kɛ jak jak gua̱n a wä kɔn kɛ wä nhiam ku banɛ cop kä South Sudan, banɛ wä kä Africa, banɛ wä kä world diɛn. Okay, jɛn wä jɛl na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So nɔmɔ jɛn topic lat kɔn. So jɛn te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kun nɛ ŋäcni rɔ kɛ reality. So this topic is good. Ba lat kɛ weekend ku bi na ruac kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ci kɔn la wu thuk duel ci kɛn too small kɛ kɔn kɛ shallow kɛ kɔn. Ɛn raan ŋäc yɛ gua̱ bɛ thin but kiɛ go̱r bi kɔn focus in. La wu tɔ̱tɔ̱n dee muɔ̱cni kɛ representative ni ti wuri nɛ bi message naŋ kä section dun mi ti Gaa-jaak kɛ meeting bɛ tekɛ representative thuk kä section mɔ min kul tekɛ liŋ kɛ kuäär Gaa-jaak. Mi ci kɔn ti jiɛn kä Gaa-jaak kɔ mi kɔn ji̱ keny ram kɛl kä ra kä Gaa-jaak bi na represent bɛ wä ruac kɛ kuäär ji̱ keny. Ɛn kɛ thuk duel da̱ŋ rɛw kɛ thuk duel da̱ŋ diɔ̱k. That's the jɛn way wee kɔn. Bi kuäär ji̱ keny jɛn bukula representative mɔ kä Nuer community. Run dee rɛ make to be a leader of the Nuer community ba share kɛ nɛ diaal. Okay, mi jɛ jiɛn ba gua̱n mɔ jɛ represent mi dɔ̱diɛn mɛ representative mi wi̱c jɛ keny represent. Bi kɛn wul communicate kɛ kuäär Nuer kɛ ji̱ keny but lɛt kɛ Nuer interest. Nuer kɛ kui̱ Nuer diaal. Nɔmɔ jɛ lany la jäl kɛ na wi̱i̱ mɔ. So community dan bä ci kɔn bi politicize ko bɛ tekɛ laat ti ji̱ community kɛ ti lɛni Nuer community kɛ la wä duŋdiɛn kɛ laat Nuer community kɛ ji̱ political ti kɛ ta̱a̱diɛn go̱l kɛ. Ko ti diaal ti gua̱c nak politics bikɛ thuɔ̱k ti diaal tɔn bikɛ thuɔ̱k cieŋ bi system mi gɔaa ben kä South Sudan. Bi kɔn diw ni kɛ ji̱ na kɔn ji̱ na look. Yes, it's all about money. It's all about money. Thilɛ mi a thin diɛn kɛ. Run mɛ kɔn cu da̱a̱k bɛ ram lɛni politics. Thili title kä Nuer community ba go̱r your contribution bi dhil tekɛ politics. It's okay bɛ lɛt gua̱a̱th mi ben ji̱ community kɛ tin go̱r bi lɛt kɛ kui̱ community kɛ before ban politics kɔn join bikɛ lɛt kɛ interest, but the best interest of Nuer community bi kɛn a develop. Bɛ tekɛ financial, bɛ tekɛ everything. Okay. Tin riö kɔn wuɔ ci ca kɔn dhɔŋ yow system. That's why ca na dhɔŋ yow. And then ca community ca riany. Think about something mi cu pɛr wei. Ba yɛ dak ba yɛ ruac. Yɛn yɛ dhɔran ku dhɔran ca riany ɛ nɛy tin nhɔk ku bi na bɛ dak ku nhɔk yow. Thil lɛ kɛ interest ku Nuer community they establish. They don't like it. Dup kɛn ca gor. Ku mu wa community bɛ tekɛ system very strong. So kɛn puɔ̱ny kɛn kɛ ŋa̱n bi ŋa̱ ŋa̱c. Ci kɛn go̱r bi kɛn target ni nɛy tin lat kɛ Nuer community bi na ben gua̱a̱th kɛl. So nhɔk kɛn Nuer community ba ruac kɛ la political. Yɛn kul wec ci na liŋ kɛ ɣöö di ci kɛn nɛy tin thil luɔt tin dɔ̱ŋ tekɛ politic kɛ Nuer kɛ Nuɛri. Thil kɛ interest kɛ Nuer interest tin kɛn kɛ their personal interest. Yɛn kul wec ku campaign in anywhere in South Sudan. Kɛ thil kɛ interest Nuɛri. They don't like unity. Ba gui̱ni pa̱ny kɛ thil rat diɛn mi go̱r kɛ mi Nuer community ci kɛn go̱r. Ba gui̱ni kɛ politician at the same time kɛ kuan Nuɛri. Thil kuan Nuɛri mi dil ti kɛ title kä ŋa̱t kɛ position. Kä government in anywhere in South Sudan ca go̱r. Kɛ bi tekɛ political party. I̱ ji̱n minister bi kuan Nuɛri bi ruac. No, kuan Nuɛri thil mi lɛ dee la Nuɛr chairperson kä rɔaadɛ thil la diɛn go̱r. A latdɛ. Ɛ non political, thil puɔt te within. Mi ku title Nuɛri use la ji̱n kuɛ Nuɛri. Thil political party. Thil title diɛn mi go̱o̱r ba buk lɛ thin, bi lɛ la Nuer community leader. Jɛn job dun mɔ. Community Nuer bɛ tekɛ yio̱w, ba i̱ pɛy kɛ yio̱w. Bɛ tekɛ yio̱w. Yio̱w Nuer community kä tin ba pɛy ji̱ ko ji̱n kuɛ Nuɛri. Bɛ tekɛ liŋ ni yɛ kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuer community. Believe it or not, jɛn wɛy ba naŋ thin. Ko ci bi ti bi det kui̱c ɛmɛ ji̱n bia kuäär Nuɛri bi na ruac kä ji̱n political, no. Nuer community kuäär cäŋ kɛl bɛ tekɛ yio̱w. Ŋɔk la ni kɛ tet ko bikɛ happen. Okay, so tɔ̱tɔ̱ ni kɛn diaal go̱o̱r kɔn kɛ kɔn ji̱ keny ŋi̱i̱cni rɔ kɛ thuɔ̱k. Cɔal kɔn ji̱ keny thil wä ba wä lar ɛnɛ, ba wä lar ɛnɛ, i̱ Gaa-jaak, i̱ Gaa-jiök, i̱ kɛ Lɔw, kɛ ji̱ Fangak, kɛ ji̱ kɛ cieŋ. What is this? Mi la di bi ce̱tkɛ nɔ ji̱n thil education. You don't know, go̱o̱r ni wä ba ji̱ ŋi̱i̱c. Cɔal kɔn ji̱ keny kɛ kɔn do̱r mi tɔt mi kua compare to Lɔw. Cɔal kɔn ji̱ keny ŋuanan kä west ci ŋuanan piny. Opportunity ko ci kɔn ben rol mɛ. Ŋi̱i̱cni gatdu, ŋi̱i̱cni rɔ puɔ̱nydu cɔal i̱ ji̱ keny. Cu moc ni thok thakiɛn mi tɔt mi rɛy thok community Gaa-jaak bi moc kɛ bi symbol dhɔaarun. Pɛli symbol Gaa-jaak ca go̱r bal kä cɔal na cɔal ŋa̱c kɔn Junub cɔal kɔn Gaa-jaak. Ŋa̱c ji̱ Junub, ŋa̱c kɔn Nuɛr cɔal kɔn ji̱ keny. Di kɔn use symbol ji̱ keny. Instead of di kɔn ben kä thakiɛn kɔn da̱r cɔal kɔn ji̱ keny. Lany mi di nan ŋuth thin dhal nath kä kɔn i̱ dit ti kɔn gar dit ti ji̱ thuɔ̱k la wä bikɛ ben kä leadership kɛn kan ŋut kɔn nuɛn kɔn. Bi na guɔ lɔŋ inap ci na lɛn kɛ reality. A jɛ ruac ti ca lar tu luɔt kɛ wac kɛ tu nɔ kuac luɔt. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱n na kɛ ti na thil na knowledge. Tin lɛ ti kɔn kɛ ɛn knowledge wec rol anɛ wal ba jɛn ca nööŋ rɛɛ kɛ ta̱a̱ rɛɛ ca ŋäc ci nɛ ŋuɔ̱n ŋäc. Ram kɛl cɛ lɛn tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛ lɛn i̱ ben guɔ lɔŋ inap. Ŋut di bi wä kä ŋa̱t di Walgreen kɛ somewhere bi go̱r symbol dhɔaarun bɛɛra ti nɛ kɛ bi yɛn bi dun lɛ bi cieŋdun. Tɔ̱tɔ̱ diaal cakɔ go̱r. Go̱r kɔn Nuɛr symbol jɛn go̱r kɔn kɛ wɛ jɛn ŋa̱c kɛ ni Nuɛr community. Ti lɛ ti kɔn kɛn diaal ŋäc kɛ kɔn kɛ nyiŋ ro̱o̱l la. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ läny cuan ŋot kä ti duɔth jɔk. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ history kɛ nyin kɔn bakɛ la̱t kɛ wɛydiɛn kɛ wɛy la la̱t kɛ kɛ. But ci kɔn focus in kɔn i̱ dit tɛ gaat wun nɛ bi cuɔ̱ŋ thok duël wun mi tɔt mi duɔth jɔk. Ɛŋa kui̱c thok duël yɛn. Go̱r kɔn i̱ change ɛn change kua la go̱r bi na ben gua̱a̱ kɛɛl Nuɛr bi kɛn ben gua̱a̱ kɛɛl. Nuɛr cikɛ dee te pan cikɛ dee ben gua̱a̱ kɛɛl ci kɔn i̱ tekɛ unity mi ŋuur kɛ ji̱ ran wi̱i̱du tëë wi̱i̱ thok tëë thok duël. How did Nuɛr tekɛ unity? Kä ji̱n puɔ̱nydɛ ji̱n disunity of Nuer community. Loc inan ni jɔk. Ci ben lar kɛ nhiam. Bä pek Gaa-jaak community mi tëëk mi lak event du Gaa-jaak, I'm done. Thilɛ thok duël in wa thil nyɔk. I will stop kä Gaa-jaak community event. Lo jɔk Gaa-jaak ben ji̱ keny. Bä kɛ Nuer community, bä kɛ South Sudan, bä kɛ Africa, bä kɛ world. Cin guarɛ. Wa gunä Gaa-jaak community, thil gua̱diɛn wa thil nyɔk. Any event mi lat kɛ mi nan Gaa-jaak ɛ duŋ thok duël diɛn cin ti thin. Guɛcɛ jɛ bat cin ti thin bɛ lar kɛ nɔ. Pek any Gaa-jaak meeting, Gaa-jaak event, jɛn ɛn gua bä cuɔ̱ŋ thin. Bia nyɔk jɛ kɛ ji̱ keny jɛn the best. Bia jɛ kɛ Nuer community jɛn the best. Bia jɛ kɛ South Sudan, bia jɛ kɛ Africa. Inɔ kɛ world. Kɛn thuk duël tian kɛ mɔc kɛ small representative. Bikɛ ben bi riet bikɛ nööŋ Gaa-jaak union. And then Gaa-jaak bɛ tekɛ representative kɛ ben naŋ ji̱ keny union. Ji̱ keny bɛ tekɛ one union ben naŋ Nuer union. One representative ben naŋ Nuer union. Yɛn wee lɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti nyi ŋuan diaal a moc nɔk tin ba ŋu jek thin. Thilɛ benefit, thilɛ fine, nothing ca achieve kɛn. It's all about division and lokoro. It's all about looting money in the name of banɛ mi lat. How many project ti ca rialikä? Nothing. Community diaal ti a lat, community event kɛ run diaal kä ŋa̱t kä Western world guɔth mɛ. Ɛŋu ca achieve? Nothing. Jɛn ɔ bi ji̱ ŋu ci na wä rɛy luɔk ca yo̱o̱ kual ci ŋak ca yo̱o̱ cam ram mi ci kuɔn kuäär ca yo̱o̱ cam cɛ bä kä meeting nyɔk kä yo̱o̱ naŋ gothi kä yo̱o̱ jɛ ci ruac nath gɔr. La tɛm na go̱o̱n ɔ bi na nyiɛ. Ɛŋu nööŋ ɛmɔ kɛ small community issue. Ruac mi gɔam cɛ la dan wun cɔl i̱ ŋa̱t i̱ Panɔm. I like it. Kɛ kɛɛl bä moc kɛ show bä nööŋ ni point. I like this. This is a non-topic ɛn mɛ. Ɛ kɛɛl bä moc kɛ topic dɛ ku kuɛn kɔn kä Africa. Kuɛn na gua̱a̱th lɔ. Kɛ la Nuɛr mɛ wal. Mi cia nyiŋkun naŋ i̱ ciek kɛ da̱k nyamɛ i̱ kuɛn ji̱ cia nyiŋkun naŋ. Bi ŋa wä gɔny? Thekɛ proof kä court. There is no court. Kuɛn nyal kɛ ɣɔk diaal kɛ yio̱w nyiɛɛri kɛ yio̱w manthun, no. Ba na wä kä police, ba na wä kä judge. Ba kɛ bi na wä tha̱a̱ny kɛ nɛy kam kɛ yio̱w. Ram number 2, in case ram ka̱n a jiɛk bi tha̱a̱ny bi yio̱w bikɛ piɛk kiaŋ kɛl. Cakɛ lat geeni, no. Bi na wä kä court. Bi na wä tha̱a̱ny thi̱n. Ba video tape. Ba kɛ save. In case cɛn kɛl yio̱w nyiɛɛr, yio̱w manthun, yio̱w manthun, ba kɛ pay back kä ji̱. Ba yio̱w yɔ̱t kä a court. Go̱o̱r kɛ yio̱w de kɛ ni̱n 15 day. Ni tini. We need this money, yio̱w kɛ nyadu ni dak. Bia wä lar judge kiɛ bia lar court ji̱n ɛ go̱o̱r. Bu diɛl court kɛ yɛ thilɛ wä bi na lɛ wä jiɛɛn. Bu diɛl court kɛ yɛ ci ruacni thuɔ̱k. Kɔn moc kɔn kɛ thaar ba. Kɛn kuën kɔn kuën diaal kɔn moc na kɛ thaar ba ti ŋuan naŋ run mi nyal dak thil ma kam ji̱. Ya nyiŋ i̱ kɛ thaar, kɛ thaar mi teti. Kɛ wä lät kɔn ŋuak guath ŋuɔt. Kuën diaal ti ba tok ram go̱r kuën gɔn anything mi lat kɛ thil time a wee ti diaal ba connect kɛ authority. Bi judge na, bi na kut judge kɛ ba kuën mi lat. Ba bi puɔ̱n ni ŋut. Ca kuën lat ni wän. Ɣɔk tin ba thop ca gɔ̱a̱r piny. Yio̱w ti ca thop, yio̱w nyiɛɛr ca gɔ̱a̱r piny. Yio̱w manthuni ca gɔ̱a̱r piny. Yio̱w manthuni ca gɔ̱a̱r piny. Kɛ yio̱w di kɛn diaal kɛ part of kuën. Thil kɛ mi cɔal free. Kɛ part of kuën. Lat ŋuani bɛ jɛ. Kuën kɔn cikɛ bɛ expensive ci nɛy diaal cikɛ riŋ nuɛr community kɔ thil kɔ rul. Tuɔ̱c ram kɔ tuɔ̱cdɛ, tuɔ̱c kä US, tuɔ̱c inyɛ wä nyiɛɛt, inyɛ wä manthun, manthun mi tuɔ̱c tuɔ̱cdiɛn, bi nyiɛth tuɔ̱c tuɔ̱cdiɛn, gua̱nthun kɛ tuɔ̱cdiɛn. Ji̱n wut kɛl mi kuɛn ni nyal, i̱ go̱o̱r ɣɔk diaal nyɔk, ti dee diaal ti kɛ thuk. I̱ bi kɛ ciek duk i̱ bi nyɔk kɛ thok puɔt, bi ŋuak kul jiäkni, ti broke. Ya kɔn rɔ kiɛ go̱r kɔn na, go̱r ni maar kiɛ yaŋ na rɔ̱diɛn. Kar banɛ thuɔ̱k lɛl. Mi ci wä kuɛn kɛ buɔ̱ny in tamɛ dee diaal dee kɛ naŋ. Mi ci wä kuɛn kɛ bar ti diaal dee kɛ naŋ. Nothing. Why? Kɔn yak ɣɔr rɔ̱dan jɛn put kɛ ni ŋuan. Kɛ too expensive. Kɛ run ci nyal cɛ dak cɛ luny nyɛŋku. Bi lo̱ guɔ̱ny ni naath jɛn ɣöö ti diaal ba connect authority kuɛn nuääri ba outside without court. Nope. Cɛ lɛt kä tha̱a̱ŋ nath. Bi na wä kä court. Ba ti diaal ba kɛ ba kɛ gɔ̱r kɛn diaal. Ni diaal a di kuɛn a ciötkiɛn ba gɔ̱r piny mɛn phone nikiɛn kɛ bɛl nikiɛn. Kɛ yio̱w di ci kɛn naŋ tɔt ŋäc cäŋ mɔ. Kɔɔt di kɛn diaal ba gɔ̱r piny. Document thani bi dɔk kä court. Bi kɛn puɔt kɔm thani bi kɛn kɛ tɔw. Ni di kuɛn kɛ nyal bikɛ nyik bi tekɛ dɔk kɔɔt nikiɛn. Ba kɛ ki ba kɛ tɔw. In case wä na dak. Ba kɛ pay back in diaal. Pek la go̱r ba pay, ba pay. Jɛn guɔmɔ mɔ bi kuën kɔn kuën yaak ni la kuën kathar ni bikɛ cu thuɔk. Bi na thok buɔth. Ti diaal la ciɛny kɛ tet. So kɔn ni moc kɔn buɔth wun ne i̱ moc ram kɛl jɛ ŋi̱c ni moc i̱ moc kɛ ni jɛ. Dɔ̱ŋ ca i̱ ja $1,000 wadu kä wɛk. Yio̱w di ki̱th kɛ yio̱w di ŋuan kä Africa kä Ethiopia, a lot of money. Cikɛ jak bɛ go̱o̱r ɣöö bi yio̱w, ci yio̱w thuɔ̱k bɛ wä luny jɔk. Kui̱c how to do business. Karɛ di na di kɔn ban dɔŋ rom na thu na wä dɔŋ. Ci dɔŋ rom duaŋ. Ci tekɛ gaat wäl nyi muɔɔr mɛ dämɔ ɛ kuɛn mɛn di. That's not my problem. Mi cala tu mɛ kɔc lot. Not my problem. Ca i̱ daak mandun guandun ca i̱ pieth kuey than dit cu gua̱a̱du cu ca bu car bu tekɛ mɛn ŋuan mɛn dhieec mɛn ba dɛk. My own decision thim naŋ däma thin bä cu ɛn nöŋ rɔ diɛw. Bi cie bi dämuɔr bi moc ka pa̱a̱r ji̱n nyal ca i̱ kuɛn kɔ̱k mëëdan. Ci wä cieŋdu bi lo̱ bin kɛ gaat ŋuan bi dämuɔr bi keep busy. That's not my problem. Ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ rɛɛk lät bunyɛ lät tat jɛ liŋ liŋ lät jɛ ji̱ kinyɛ ca lät. Ti diaal kɛn moc kɛn kɛ buɔth. Mi go̱o̱ri gaat ji̱ ŋuan ŋäcni kuɛn bi kɛn ɛ cam. Mi kuäni kɛ mɛni ji̱ ŋuan ŋäc duël kiɛn bikɛ tɛth. Gaat bi dap tɔni bi ŋa̱c bikɛ bi tekɛ gaat kɛ mɛn ŋuan tɔni bikɛ gɔ̱a̱r kɛ yio̱o̱ di kɛ yio̱o̱ tekɛ account tɔni bi gaat naŋ duël gɔ̱a̱r kä. Mɛn ku mɛn pen na mɛn kuäl kɛ gaat ciɛ jɛn mɛ. Ku bi gaat dap nhɔk ni bi gaat ni ŋuan bi dap piny, you don't even know how money you save kä bank. So this is the other talk, another topic, one day. So mi ɣöö ca raan jiök thilɛ rial. Mi yɛn a ŋa̱c kɛ nɛ ji̱ ram mɔ mi ca ji̱ jak yio̱w wat mëëdan. You need to think about how to make, to do business. Otherwise, mi wi̱i̱ li̱w kɛ puɔ̱ny bä ba ji̱ kuɔ̱ny ciɛ problem wat kädu. Not my problem too. Not my problem. Kɛ ci moc ni wal. Cɛn di moc ni every day, one time. Ɣɔ̱kun, for example, ɣɔ̱kun mi ca puɔ̱t thol luaak. Bi nyimuɔɔr ben ba moc kɛ yaŋ, bi dämuɔɔr ben ba moc kɛ yaŋ, bi mec ben bi moc kɛ yaŋ, lak a thopi. Ɣɔ̱k kɔn ku ɣɔ̱ yio̱w dhɔl kɔn kɛ. Ɣɔ̱k tin ca pua̱t. Ti ɣɔ̱k, ti dhɔrun ti ɣɔ̱k jɛn dhieec. Di ɣɔ̱k dhieec di kɛ thop kɛn di kɛ muɔc ɛ thiec kɛ 1 month. Mu nyi maar kɛn yaŋ mɛ, dämaar kɛn yaŋ mɛ. Waydɛ kɛn yaŋ mɛ, meydɛ kɛn yaŋ mɛ. Di kɛ thop. The reason why ci ɣɔk dee thok bɛ jɛ ji̱n the same thing kä kɔ. Cakɛ yio̱w dee thok. Kɛ yio̱w kɛ ɣɔk kä kɔ. Te nɛy kɛ ka̱a̱k. Wec te nɛy thi̱n ɛ very expensive. Kuän through bill, like, lay mɛ kɛ internet. Money, they cost a lot of money. Am kɛ la yun 4,000 a month. Dollar. Kä US, kä Canada, kä Australia, jɛn same dollar. That's why ji̱n ɛ stress. Rol mɛni ŋuan ci stress. Yɛn a guic ti ca jak ca naŋ a pek ya deport. Ci lɔcdiɛn ŋɛɛr, they cannot do nothing. Kä ci kɛn ti diaal ci kɛn luɔ̱ŋ resist. Sometimes yɛn ya pek a yɔ̱ŋ yɛn ɛ. Ya i̱ jak yio̱w. Ci ɣän tëë i̱ duɔth ti ŋuan dɔ̱ŋ ca tha̱a̱n yɛn ca kuɔc nɛnɛ. Ci ca tha̱a̱n yɛn ca kuɔc. Ca kuɔc nɛnɛ. La pal kɛ ni bil. Ku li̱w gat waydɛ, li̱w dämaar. Watdä mi tekɛ juey mi ŋa̱cɛ, li̱w nyaadɛ. La päl ni bil. Ci ca lät cɛ yɔŋ yɛn nɛy. I think diɛ ci nɛ weŋ a lɛp. So yɛn wat kɔ diaal tɔni. Mi ci jek bi tekɛ gaar nyi ŋuan. Kɔn ŋäc gua kuandiɛn. Kɛn duel waliɛn kɛ yio̱w tin bi wä kɔk wal. Kɛ wi̱c mɔ ti kɔn thi̱n ɛ la min bi tekɛ ŋuak bi moc kɛ juey bi duel wal. Okay. Bi dhil tekɛ thurbil kɛ rol kɔn ji̱ rol mɛ kɛ bi kulɛ gɛɛr kɛ jɛ. Anything go̱o̱ri yio̱w. Ci di mi nyuur ba in case di thil lat bi ŋu cam ci mɛ ci na tekɛ coronavirus mi thil yio̱w kä account. Bi wä lim rol in li̱ni. Thul la ti gua̱ lim na thi̱n dee moc kuɛn bi lim wun a lim thi̱n. So kɔn banɛ cieŋ la liŋ li̱n yɛn mɛ nɛ kɔn bi rɔ luɔ̱ŋ ka Africa. Mi jɛn banɛ rɔ dan educate kɛ jɛ banɛ cieŋ la kɔ yɔm diɛni bi nɛ kɔn bi kɛ rɔ luɔ̱ŋ ka Africa. Kɛ mi wi̱i̱ cieŋ la wä ji̱n wut pany kɛ rol mɛ mi wi̱i̱ a wut pany bi ji̱n homeless. Kɛ wi̱i̱ diaal bikɛ jak ci wat ben li̱w gatdɛ tha̱a̱n yɛn kac kɛn kac. Ŋu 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 bɔ duel wal. Ci liŋ duel wal. Kɛn ci thiec ni kɛ yio̱o̱t di kui̱ jɛ. Kä sometime ta̱k wi̱i̱ muɔ̱n cɛ ca kɛl. Di ri ca duel wal kä Jimma kä Gambɛlɛ kɛ yio̱o̱t di. Kä ram mi tekɛ juey ɛmɛ. Kiɛ ram mi cia thɛm kɛ yio̱o̱t di doctor di yɔt kä. Di yɔt di yɛn communicate la pua̱nykun. So kɔn banɛ waŋ kɔn lɛp. So kɔn nɛy te Western ni. Ci nɛ kɔn nɛy tin jiɛk ɛlɔ̱ŋ tin yɔ̱ŋ kɔn tin lä ti jiɛk. Kɛ nɛy ti watkiɛn kä West. Ram thil watdɛ kä West. Ala wä guic ni mɛn dee jɛ mi duɔ jek. La dee bɛ kiip bɛ yök bɛ kɛ see. Ku thilɛ wat kä West. Cuk nɛy diaal tekɛ wat kä West. Kɛn tekɛ go̱r kɛn high, go̱r kɛn pound very expensive. Go̱r kɛn ben very expensive. Ca yio̱w save kä account. Nhɔk bɔ tɔ̱ kä hotel. Mɔ ya yio̱w bɔ gua̱th ɛmɛ. Kɛ kɛn nɛy tin lat kɛ ti jiäk. Guiɛ jɛ run bi nyimaar jakä yio̱w. Bi dämaar jakä yio̱w. Bi walɛn jakä yio̱w. Go̱o̱r ni nɛ bi kɔn te dan bi buɔ̱m ci liŋ li̱n jɛn bi kɛ luɔ̱ŋ. Jɛn the only way. North America rol liŋ li̱n tamɛ di wä liŋ wä yio̱w kä bɛŋ. Wä te kä bɛŋ wä liŋ yio̱w ba di ba yio̱w dɛn. Ŋäci requirement la go̱o̱r kä bɛŋ. Kɛ yio̱w go̱o̱r bi dhil tekɛ lat. Bi tekɛ good, bi tekɛ credit. Bɛ credit kɔn bi tekɛ good credit. Kɛ moc ji̱ kɛ 2 week kɛ only bi nyɔk pay back ba i̱ cac bä. Cikɛ bi late ba yio̱w ka̱n kä bɛŋdu. Bikɛ lɔ pay ba kam ni bɛŋ. Kari nɛ kɔn go̱rɛ banɛ la thuɔk ko ci kɔr bi luɔ̱ŋ. This is Ba la̱r jɛ go̱o̱r yut in kui̱c ɛ tɔ̱ wuni. Ca gua̱a̱mɛ ca jäŋ, ca jäŋ, ca rɛ ji̱n bi ben ca jäŋ ni raan cäŋ jak ni ji̱ bä di ŋua̱a̱ŋ. Ti na jiɔn ɛ gua̱a̱ cɛ rɔm jɛ jɔth ti yio̱k ɛ thuɔ̱k. So kɛ kui̱c kɛ nɔmɔ, ciɛny lat jɛ kɛ tet. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱c wi̱i̱r luɔ̱ŋ ci na dip bal, ci na dip bal kɛ moc na rɔ. Ku na dip bal ku bi car kɛ wei bi survive kɛ jɛ ɛ tɛk du. Ci na dip bal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci na cup. Guic ni diaal ti kɛ riaŋ Bill Gates ti ni kä thi̱t kɛl guam kä thiatɔ. Do you think dee yio̱k dee kɛ muɔc? Cak dee kɛ muɔc mɛn dɔ̱ŋ. Mi go̱o̱ri bɛ ji̱ moc jɛ la bi tekɛ company mi ci create. Kɛ mission statement mi ca gɔ̱r a gɔaa bi tek la wä bi kula apply kɛ ni lɔŋ bi luɔk a latdɛ. Bɛ ji̱ kam dɔ̱ŋ dee ji̱ moc only 10,000 ki 15,000 kuɛ depend kä your size of employees. One time a year. Maybe two time a year. Mi moc na rɔ ci na bi luɔ̱ŋ ro̱o̱ lan mɛn moc kɔn kɛ both kɔn weri moc dan moc jɛn moc kɔn riɛw. So raan a cär kä rak ben jɛ dap a gaar ji̱ ŋuan kɛ jɛ. Ci yɛn tek nɛy ti Africa dap yɛn kɛ gaar ji̱ ŋuan ti thil yɛ company lɛ yɛn thin dee lɛ ŋuɛn kɔ. Ti an tek mɛn ŋuan di luɔ̱ŋ, di luɔ̱ŋ rom. Yɛn bi tek gaat ba däk, gaat wärɛw, mɛn ŋuan, gaat di 20 maybe sometime kä tha̱a̱ŋ nath. Nhɔk ni kɛ bi tek gaat mɛn ŋuan nhɔk yɛ nyam a beautiful bi lɛ la ciek du. You don't even know gua̱a̱th ti kuɛn thin. Gua̱a̱th ti bieyni kɛn thin. Duel bikɛ tɔ̱ɔ̱c thin. Duel wal, yo duel wal tin bi an bɛ gat mɔ jiö mɛn point dɛ, mɛn point. We have nothing like this. Tɔ̱tɔ̱ bi kɛn, bi kɔn, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi dhil tekɛ yio̱w. Bi dhil tekɛ yio̱w, kɛ yio̱w bi kɛn save, bi problem cɛ bi ben. Duel wal ti kɛ yio̱w, kuɛn ti kɛ yio̱w. Gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckɛ ti kɛ yio̱w, bi jɔl, bi gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bi kɛn i̱ ŋuan ti guic, bi kɔn secure ni gua̱a̱th yio̱w, bi yio̱w bikɛ tɔ̱. Kär kɔn bä kɔn kuɛɛn thil yio̱w. Ni ni te America wa bi jiɛn bi kuɛɛn ki thil i̱ rial. How do you, what kind, who are you? You have to work kɛ run bi tekɛ yio̱w, kɛ tekɛ ciek bi kuɛɛn, bi tekɛ gaat, bi kul rɔm. Kɛ wi̱c mɔ ti kɔn thil money, ni run lan wal bi dhil tekɛ, bi la pur i̱ guun kuɛn. Tekɛ ɣɔk, tekɛ bɛl, tekɛ ni la lɛk before kä an kuɛn, bi kɔn luɔ̱ŋ. Bi tekɛ bor yi cieŋ, kä ti kɛ ɣɔk. Bi kulɛ kuɛn kɛ ti kɛ ŋɔak. You kidding me, kuɛn thil i̱ duɔ̱ɔ̱r run wen ŋic kɔn, nyɛ the same thing. How do you kuɛn kɛ thil i̱ duɔ̱ɔ̱r? How do you guard yi ŋuan di kɛ dap gua̱ kui̱ci puɔr? So guani ɣöö ji̱n kuäni kä ŋi̱c ji̱, you are responsible kɛ romdiɛn. Raan tekɛ juey, wat ku ben, up to you. Cuanɛ disturb. Rom gan becɛ. Mi becɛ ŋi̱c yɛn becɛ kä yɛ. It's too difficult kä kɔ gua̱th mɛ kɛ we live in a very expensive area. Very expensive. Cua guic nɔ ti na kä weather, riäŋ nɛy. Tha̱a̱ŋdun cikɛ ben ja̱l. Rol la lɛn na kɛ wee ram kɛl ɛ jiɛn kɛ thap kɛl kɛ run waŋ. Bä luny jɔk ni run thap kɛl kɛ thiaŋ. Baka ni run. Lɛ ni kuɛ depend kɛ tam gɔaa kɛ ji̱ kɛ kui̱ gaa. So I think I like this topic. Kɔn, rol lan kɔn ɛ te wɛl tini. Mi go̱o̱r kɔn ɛ bi nɛ gɔr luɔ̱ŋ. Cuan kɛ jɛ kɛ yio̱w. They will think gua̱a̱ bi raan duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n ni ku gaat ji̱ ŋuan ɛ tɔ̱n ti dap tɔ̱n kä mɛn ti guul. Not my problem. You have to think about mɛn bi kɛn cam wä kɛ li̱w ci bi ca bi ciɛn kɛn. Ba ciɛn ji̱ mëë wi̱i̱ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kui̱ gua̱a̱ kuɛn ni thi̱n. Jɛn the whole way bi kɔn ciɛny kɔn Nuɛɛr bi community bɛ rɔɔdɛ ciɛny. Bu cɛ, bu ci, bu te ci na luɔk. Bi raan, ɛ raan bɛ car kɛ gua̱a̱ bɛ kuɛn jek thi̱n, mi wi̱i̱ car kɛ gua̱a̱ bɛ kuɛn jek thi̱n, ɔ ci dämuɔɔr bi dee guic kɛ bɛ luɔk. This is the change in our community. Ku yɛn ɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ lat mi jiɛ, jɛn the only way. If you live in the West, kɔn ɛ diaal te West, we live, ci kɔn imitate, we own it. Ban nɛ kɔn educate kɛ jɛ. Kɛ muɔc dan jɛ la juɔyɔ. Muɔc, muɔc, bi naan tek kɛ muɔc, muɔc, muɔc. No, no. So wuni, cäri. Ci yɛn ɛ diaal ti jiɛn kɛ rol Nuɛr ci wä rol yɛ lam ci wuni, ci wuni. Wec mi yuth thin, you have to bi cieŋ ci kɛ kal kɛ ta̱a̱diɛn. Mi rol ni wan Muslim, be a Muslim. Mi rol ni wan Christian thin, be a Christian. Ɛn gua̱a̱c yuth thin na guuni culture yɛn. Wi̱i̱ mɔ dun a lat ni rol Nuɛri. Ni ti wan ca lat ca look. Wun a cieŋ refugee camp. UN ŋäc yɛn meaning dɛ ɛ gua̱a̱ mi jiɛɛŋ mi gaŋ na piny kɛ ciɛr bi luɔ̱ŋ. Gɔaa kɛ time being ci mëë ti nɛy thi̱n ci nɛy opportunity jek ci nɛy ben wek. Cieŋ kä raan jek dee lo̱cni pur dee lo̱cni dhɔr dee pur ji̱ cieŋ. I don't like UN way ɛlɛn. Ɛ duŋ can kä ti kuän ku live i̱ 45 day kiɛ 1 month. I̱ live i̱ kuän gua̱a̱ di̱i̱t ɛmɔ bi ŋuc jek. Gambɛl man thilɛ ko̱r ci South Sudan. Di̱i̱t pur jɔk kiɛ di̱i̱t pur kä Larɛ. Anywhere ro̱l Nuɛɛr kä Gambɛl di̱i̱t pur thi̱n. Kä kaadu thilɛ kuän UN bi go̱o̱ri. Ŋu lo̱k yɛn pur bi yɛn diɛm ni kuän yɛn jak li̱w. Ɛŋu cia pur? Puɔ̱ny mi puɔlɛ kɛn ciöt to̱o̱l ci ji̱n cɔɔr ci ji̱ ram mi di̱i̱t. Ɛŋu pen puɔrɛ ji̱n nyal ji̱n ciek ji̱n dho̱o̱l ji̱n wut? Ɛŋu pen puɔr? Ti ro̱l du nath lat ŋäc kɔn lat ni ro̱l Nuɛɛri ji̱n thil kɔn buɔth. Ɛn tamɛ ci UN ben ci kɔn ŋi̱i̱c ni jɛ la gua̱a̱ buɔth. Gua̱a̱ mi thil ko̱r ci Ethiopia dee raan tuur. You have to work kɛ min bi jek kɛ min bi cam. Cu believe on cu ram dee diɛn ŋɛth i̱ bɛ ji̱ dämuɔɔr i̱ bɛ ji̱ moc kɛ kuɛn, no. Dara one time ku ni dap rodiɛn. Dee ji̱ moc one time but ciɛ ni ciaŋ. So kɔn cɛ gɔɔy cɛ ben duɔth kɔn nɛy gaar kɔ, do you think bi kɛn yɛ jak, bi kɛn yɛ jak yio̱w? Kɛn gaar kɔ cikɛ jiɛn dho̱ri kɔ. Do you think bi yɛ jak yio̱w? Nɛy kɛn yɛ piny. Gaar kɔ liŋ li̱th ni ca ni bɛc bɛ i̱ ŋuɛn gɔw ni nɛy. Tam ci kɔn ci nɛy rɛt ci nɛy ku thuŋ dɔ ta̱a̱ i̱ guala ci dɔ gua tɔt kɛn i̱ nyuɔn than a dhil a ta̱a̱. So bi duɔth ti gaat kɛ cikɛ ni dhori kiɛn. Bi ŋa̱c thil rial bi kɛn jɛ kä yɛ i̱ gaat ama i̱ guel ni yɛ. The language kɛn liŋ. Mi la di ma bi jaw yio̱w bɛ yio̱w, sorry, I don't have money. Bɛ gaŋ yio̱w phone. Don't disturb me, I have no money. Ci ruac din ko liŋ liŋ ni. Gua kɛn in dɔŋ kɛn in rɛtaay kɛ gua la ni, please, please. Think about yio̱w tëë ji̱n ɛ jak ɛ run diaal cikɛ lɛl ŋu. Bi ri keep kɛ gaat ti nyi ŋuan kui̱ci mi kɛn ɛ cam duni dap duni dap yɛ ŋi̱i̱c yɛn nyɛr yɛn mɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ birth control bi youth ci bi dap, ci bi dap. Gaatkun bia kɛ limit kɛ kuän in tekɛ yɛ mi cɛ rɔm. Bi gaat limit birth control bi youth. Yɛn wuni yɛn nyɛ diaal ci gɔ̱a̱r ŋi̱eec ɛna kɛ birth control ci bi dap. Ɛ jɛn wɛy lɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko kathar ca ri lä kä tha̱a̱ŋ nath. Gua̱a̱k ku yɛn ɣöö go̱o̱th thi̱n wi̱i̱ yɛn ti ŋuan thi̱n tham ŋäcɛ. Okay. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɔn, kɛn diaal go̱o̱r kɔn kɛ so kɔn gua̱n wä bi na la thuɔ̱k. Yɛn ɛ diaal tɔ̱ ni duŋ thuɔ̱k right now. Ca right now wän. Bɛ tekɛ part two kɛ Saturday. Thram bä nööŋ ɛn tëë gua̱t tɔt mat ni thi̱n dɔ̱ŋ bä lɛ la cu kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Thram bä nööŋ topic dan bä tekɛ part two. Walɛ tuɔk ni jɛ ɛ part one. Kɛ Saturday, yes. Bɛ tekɛ part two, yɛn the same thing ba nyɔk repeat ko ram kɛ riɛt bɛ cu ruac. Okay. So ɛn bɛ lat mɛ bɛ lɛ bɛ nööŋ la topic ku bi nɛ dial debate thin. I like it ku kɔn banɛ nɛ kɔn tekɛ topic banɛ la thok. Raan mi kɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ 5 years ago, 10 years ago, kä ciɛ mɔ tekɛ wuɔth kɛ rɔ luɔ̱ŋ ŋut kɛ liɛŋ. Make sure you worth your time. Bɛ tekɛ time ko ji̱n ba ji̱ ca bi nyɔk liec. Kɔn ji̱ na wä dit ni ŋuan te bi te guune kɛ ci kan dit ti kɛ tay kualat. Thram te de la focus ko ne bɛ ran jak yok ko focus ko ba luɔk ko jaram di. Okay. Ɛ time ko ba new world order di na thin ɛ ba ŋi̱i̱c Nuɛr bä lɔcdiɛn. Economic bi ŋa̱c. Economic cu youth kɛ bieny ti gɔw ɛ jak kuɔr bi kɔk kɛ bieny ti good clothes. Ka del ŋuɛn kɔ. Ɛn la kɔ kɛ Goodwill mi ŋi̱c ji̱ la yɛn a liŋ Goodwill la yɛn a kɔ thin. Kɔ kɛ bieny kɛ Goodwill thil Walmart, I mean, kä mall. That's kɛn del luɔ̱ŋ very expensive. Bi kɛl tɛ ni kɛ kurɛ kut diɔk. For what? Goodwill youth clothes in gua kɔŋ nɛ thin bien ja youth ni kɛ kiɛn ni jɛn ni riwda kɔn ni dial dɔŋ guic. In gua kɔŋ nɛ thin kɛ bien ko ti ni gaat ni wan thil ti ni yu ti ni bien de rɛk bien ko bien de niw kɛ gaat ti ni lɔŋ rɛk. Ram ma dɔŋ te responsibility ca ko kɛ too expensive place. Liŋ liŋ ti ram kɛ te $1 million kä bank wune ko kɛ wune jɛ kɛ ŋat ko wor kɛ Goodwill youth clothes. Bikɛ kɔk bikɛ naŋ kä laundry ba kɔ lak kɔ kuɔr. Ɛ jɛn ɛ jek liŋ thi̱n ti million ram kɛ dee 500,000 US dollar kä bank. Ram kɛ dee 2 million US dollar wëë kä guut wiɛl. Kä tëëkɛ 2 million kä bank. What about us? Kɔn refugee ti pay ben ti thil guut dɔŋ mi ci kɔn te wi̱c mɛ. Ji̱n tuɔk ji̱n bi la kɛ IOM bag. Jɛl li kɛ imɛ ti kui̱n dollar. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔ̱a̱r bi na la thuɔ̱k. So Roland nɛ kɔn kɛn kɔn moc kɛ can kɔn ɛ te wɛth. Kɛ ci kɛn diɛɛr kɛ tin kɔn kam kɛ. Du na liɛm every day. Ɛ time kɛ bakɛ la thuɔ̱k. Wi̱i̱ gaat in wanda kuandiɛn ciɛ dämuɔɔr tekɛ wɛth kɛ nyimuɔɔr. That your own problem. Ku ti nɛ our own problem. Ti nɛ gaat in wanda wɛth a lot of children. Rom gaan kɛ kɛnɛ gaat ku ji̱n dämaar kɛ dämaar diɛn kɛ nyimaar diɛn kɛ nyawac dɛ kɛ nyawac dɛ kɛ ŋu. No. That's too much. Ca kɛ dhur gul. Bi na riɛm kɛl, but ti ka too much. Ti ka dee luɔŋ. Am kɛl kɛ wɛth ti ka dee luɔŋ. So kɛ kui̱ kɛn mɔ lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ wun nɛ bi na la thuɔ̱k. Kɛ wun ci na rɛ wi̱c muɔ̱n ɛ too expensive right now, getting worse. Wi̱c muɔ̱n ca wi̱c muɔ̱n yiöni. Kɔn ci nɛ ben wɛth lɔcdɛ ci nɛ ti kɛ la lɛ li̱ni. Cakɛ ti kɛ di lɔac. Ci nɛ ti kɛ future. Ci nɛ thil, ci nɛ thil muc kɛ jɛ thil. Ku ci nɛ liŋ liŋ di bo̱o̱r. Liŋ liŋ di car. So bay la thuɔ̱k. So ɛ jɛn kɛl dee mat kɔn nɛ mɛ ben ni la topic. Yes, Sarah Simon, we train them to be lazy. Yeah, good sister. Yeah, you put it right. We train them to be lazy. We train you to be lazy. Kɛ duŋ ci nɛ yɛ dak. So they didn't train to be rich, to be a hard worker. Kɔn gɔn banɛ join kɔn dial kɔn dial te wɛth ko ci man kɔn di kɛn kɔn thɔ. Banɛ tekɛ join show kɛ topic mɛ ɛn an dɛ lat. Ka ci kɔn yɔŋ ni ŋuan ci kɛ yɔŋ. Ci kɛ mɛn lɛl ŋuan kɔn wuni. Mɛn kɛ single mom. Cakɛ ba̱ny gaat kɔn. Bakɛ yɔ̱ɔ̱t kɛ ciɛ man kɛn moc kɛn yio̱w. Ciɛ man wut kɛ tëë ciɛ ba̱ny piny go̱o̱r kɛn yio̱w ko gaat kɛn gaat thi̱n. Yio̱w de jɛ kɛ kui̱c mɛ kɛ kui̱c mɛ. Wut yi thɔc ni kä ŋa̱t kɛ gua̱r mi thi̱n dɔ̱ŋ kɛn jur kɛ three bedroom kɛn nɛy ti bärɔw. Ciɛ ku lɔ yɔ̱ŋ ku jɛn yɔ̱ŋ ni ma yɔ̱ŋ mɛ. Ciɛ man wut kɛ mi ci ba̱ny gaat kɛ ciɛ man kɛ ciɛ mo̱o̱ri. I̱ rɔm kɛ. Kɛ bi ben kɛ thok mi gɔaa ŋot ji̱n ciek dak kɔ gaat kɔ gaat kɔ. Kui̱ nɛ däman a diɛ wän wi̱cdɛ ca bɛ luny jɔk mɔl. Bi jaŋ yio̱w 200. Ciɛ mɔl kɛ 200. What ciɛn tuacdu kɛ 200. This is too much. Ma kɛn diaal yɔ̱ŋ kɔn ci kɔn a ŋäc. Ci na stress jɛn kul kui̱ kä social media mi ruac raan kä media mi te kä wɛth a kuäth a ŋuni, please forgive that person. Ti kɔn lot of thing ti go̱r kɔn luɔk instead of bi video nyɔk a yɛri. A ji̱ kuäth a dun a biɛt. Something mi ŋi̱ci jakä jɛ dee tuɔk run kä ji̱. Juŋ ni thank you dɔŋ lɔc a tɛth. Ti kɔn rɛ yɔ̱ŋ kä ca nɛ ca kɔn yɔ̱ŋ nɛ kɔn. Kɛ dup ti gööl. Gɔɔy, gɔɔy, gɔɔy di̱i̱t mi pɛlɛ. Forget bɛ inäk. Mi ji̱n too nice ci ram ben i̱ kuɔr jɛn dhieec, i̱ kur rɛw, i̱ kur ŋuan bi jak jɛn ma kɛl run. No, cu rɔ näk. Cu rɔ du näk. Gɔɔy, gɔɔy kä wɛth puɔ̱nydɛ. La näk ni ram min jɛn i̱ gɔaa. Ko all the problem diaal bikɛ te wi̱i̱du. Ko ji̱n gɔɔy mi go̱o̱ri ji̱. Bä jɛ, bä ben puɔ̱ny la riɛk. Kɛ run ko ci ŋɔak lɔ ro̱ŋ tin kä mi na guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Ci ŋɔak lɔ ro̱ŋ tin te kä wɛth ko ji̱n jur duël bill cɛ ro̱ŋ, electricity cɛ ro̱ŋ, duël lɛn bi yor kui̱ kɛl piny, kɛ car insurance kui̱ kɛl, kɛ car payment kui̱ kɛl, kɛ gaat go̱o̱r kɛn bieyni, gak kɛ ji̱, ka appointment duel wal kɛ gaat, ci wut cɛ ji̱ ɛn cɛ gal yɔ̱r kɛ, cal dhɔ puɔt thil mi naŋ, thil mi ro̱ŋ mi kam ji̱. Bɛ mara la waŋ, la wieni ciek mi cɛ lɔcdɛ tiɛm. Don't kill yourself. Nɛ kɔn nak ni kɔn kɛ. They don't know problem te kɔn thin ɛ. Ci kɛn a ŋäc. All right, ci lɔc tɛth. Ɛni ban lɛ cuɔp kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. I like this topic. Very, very good topic. All right, all right, all right, all right, all right.